A saddleback. O, gwych. Amazing! Dyma ni, Holsteins wedi mynd â pencampwriaeth y tîm o 5. Pencampwraig y dagodron. Yn mynd nôl at y Fyrgwr! Waw! Teimlad fel, dim un geiriau i disgrifio, really. Pencampwriaethau y gorau y Cobyn Cymreig. Y ddwy hair. Oh, we're gonna party. We are gonna party. Roedd o'i diwrnod y pencampwyr yn un cofiadwy. Ond heddiw a hitha'n ddiwrnod ola sioe Sir Gaernarfon, mae yna gyfle i'w gwneud hi'n sioe fus gofiadwy. Croeso cynnes iawn i chi gyd ato ni ar gyfer pennod ola stori 2025. Y pnawn ma, mi fydd na hen edrych ymlaen at y chafbwynt y cystadlu yma yn y prif gylch. Mi gawn ni wybod pa geffyl ydy ceffyl gorau'r sioe, a dyna i chi deitl mawr. Ond cyn hynny, mae yna oriau lawer o gystadlu a chymdeithasu a rhyfeddu a dathlu hefyd, a'n criw ni yn ei chanol i. Dewch i ni weld, ydy pawb wedi cysgu'n iawn, wedi cael brecwast ac yn barod amdani Ifan Jones-Evans? Do, wedi cysgu'n da, wedi cael llon bol o frecwast ni ac yma yn barod am ddiwrnod arall o gystadlu brwd ynghylch y gwartheg. I ni'n gweld y gwartheg Byrgorn tu ôl i fi fan hyn am sioe maen nhw wedi cael. Nid yn unig y gwartheg beef, ond hefyd doi y stori fawr efo'r fuwch Byrgorn godron ennill. Pencampwriaeth y da godro. Mi fydd na mwy o gystadlu'n dod heddi wrth gwrs yn y cylch gwartheg, y trinwyr ifanc fydd wrth peth cyntaf, a wedyn cystadlaethau i'r teirw ifanc. A tybed, ai hwn fydd tarw y dyfodol y llo bach gwyn yma. Digon i ddod drwy'r dydd yma. Gymaint o gwestiynau, mi gawn ni'r atebion i gyd gobeithio, a hynny cyn 5 o'r gloch, da ni'n darlledu'n fyw tan hynny. Meinir wedi cyrraedd yn ddiogel hefyd, bore da i ti Meinir? Bore da, Nia. Wel, mi yna ddigon o ddrama ynghylch y defaid ddoe gyda'r brif bencampwriaethau. Ond pwch y poeni, mae yna ddigon o gystadlu eto i ddod fan hyn ynghylch y defaid. Ni'n dechrau gyda bencampwriaeth y pare, cyn symud ymlaen at un o fy hoff olygfeydd a chystadleuaeth, sef pencampwriaeth grŵp o 3 rhyngfryd. Fe fydd y cylch yn ferw gwyllt gyda defaid yna o bob lliw a llun. Maen nhw'n deud heddiw yma fod yna actor enwog iawn yn cyrraedd maes y sioe. A mae Iron Piw yma hefyd. Bore da, Iron. Yr anenwog yn Nia. Bore da, Nia. Mae'n bore bendigedig a mae yna deimlad neis ar ddydd Iau yn y sioe. Does pawb di ymlacio neu di blino falle. A cyfle i gael sgwrs dydd Iau, mae pawb wedi gorffen cystadlu yn o lew a jyst rhyw ddadansoddi. A lle gwell i fynd am sgwrs, mae'r i ganol yr hyn beiriannau. Felly fyna rai mynd gyntaf i gwrdd ar rai o'r cymeriadau a gweld y pethau yna yn y werth i gweld. A dwi eisiau mynd nôl i'r cylch moch i ddadansoddi. Mae'n wedi bod yn brysur iawn a lot o waith yn ôl o llenni, felly lot o siarad fe heddiw, Nia. Di hwnna'n newid dim na di, lot o ddadansoddi felly. A gyda llaw, Martin Clunes ydy'r actor enwog sydd yma i ddewis ceffyl gorau'r sioe. A chofiwch, da ni'n darlledu yn fyw hefyd drwy'r dydd o'r prif gylch. Dornod ola'r sioe a fydd hi'n dipyn o ddiweddglo a trawstoriad o ddrydiau yn y prif gylch. Fe welwn ni'r ceffylau gwedd, yr hanfryd Cymreig, Y merlod Cymreig teip cob a'r merlod Cymreig. A phwy fydd prif bencampwr y sioe eleni. Ac eto eleni, mae modd dilyn pob dosbarth o'r cylchoedd unigol o fewn y prif gylch yn ei cyfanrwydd drwy wylio'r ffrydiau byw o gylchoedd y gogledd, y canol a'r de. Mae'r manylion i gyd ar yn gwefan ni, s4c.cymru/sioe. Y cyfan yn fyw o 8 y bore gyda Heledd Cynwal, David Oliver a'r tîm ar Facebook, YouTube a Click. Ac ar gael yn fyd eang. Llongyfarchiadau mawr felly i Alun Elidir. Oedd roedd neithiwr yn noson fawr i frenin y shed gneifio. Alun Elidir yn derbyn gwobr goffa Bob Davies gan undeb am neithwyr Cymru.
am ei gyfraniad yn codi ymwybyddiaeth o fywyd gwledig. Ac mae'n dda gen i ddeud I fod o yma efo ni bore yma. Llongyfarchiadau mawr, Alun. Ie, diolch yn fawr. A dyma'r wobr. Ie. Ffon fi gael hardd dros ben. Ydy, ac os ti fe, mae bobl dod ata I de sy'n gwylio ffermio, maen nhw'n gofyn I fi ynde, lle wyt ti'n pwyso wsos yma, ynde? A rwan mae gen I rhywbeth I bwyso arno fo, sydd wedi I roi gan Undeb Ymwelwyr Cymru, ond hefyd dwi wedi derbyn I ar ran, ac o'n I dweud hynny'n yn araith neithiwr, de, ar ran y gwylwyr. Y bobl dwi'n cael y fraint o'i holi mwyn iddyn nhw gael deud I stori, ac erbyn hyn, maen nhw'n deud I stori mor ddifyr, mor ddiddorol, mae'n straeon cadarnhaol iawn allan yna am fywyd gwledig. Ond sut wyt ti'n ystyried dy rôl di, ta, fel darlledwr, fel llais yr ymieithwyr mewn gwirionedd yn de, a'r ffermio? Be sy'n bwysig, be di'r neges sy'n bwysig I ti chyfleu? Wel, esbonio yn bywydau ni fel amaethwyr, achos mae bobl wastad yn dweud, dydyn nhw'n dall ni, neu di llywodraeth ddim yn deall ni. Wel, felly mae gennym ni waith I wneud. Esbonio i'n cwsmeriad ni, y bobl sy'n prynu'n cynnyrch ni, y bobl sy'n mwynhau y cefn gwlad sy'n edrych fel mae o, achos bod yna amaethu yna. A wedyn dwi'n gwneud dipyn o waith ar y cyfryngau cymdeithasol, hefyd jyst tynnu lluniau cadarnhaol, jyst dyddiaduro fy mywyd I a bywyd y bobl o'n gwmpas I. Dangos be dwi'n wneud a be di wertho. A hefyd, dwi'n gobeithio pwysleisio pa mor bwysig ydi o i'r gymdeithas ehangach hefyd ynde. Dwi di angen hon y 5 pnawn ma, achos mae yna ddiwrnod arall, da ni ddim yn deall sut mae dy fatris di yn rhedeg cystal. Mae yna gymaint o egni yn does, a gwybodaeth hefyd ys gael ddeud wrth I ti sylwebu ar yr hyn sy'n digwydd yn y shed gneifio yna. Ac oedd neithiwr, o'n i'n dod allan o'r neuadd fwyd, ac mi glywys i'r anthem a gael ei pentre mawr yn canu. Waw! Oedd o'n fel magnet mi nes I redag draw na efo'n ffôn, do wir I ti. Ond mae wyrgylch arbennig yn oes, mae'n angredadwy. A da ni wedi redeg yn hwyr bob dydd o ran y cystadlu, achos bod yna gymaint o frwydfrydedd I gystadlu yna. Felly mae'r genhedlaeth nesaf yn dod trwad rwan, a mae hynny yn rhoi addewid I ni o ddyfodol llewyrchus, a mae hynny rhywbeth I ddathlu, dwi'n bod. A ddathlu, Cymru wedi curo Ffrainc a Llanelwedd, oi. Hollol. Achos, nid falle achos bod nhw'n gyflymach nhw, ond maen nhw'n cneifio'n daclusach bob tro. A mae hwnna'n newyddion da I ffermwyr Cymru a'r byd, really. Mae'n gneifwyr da allan yna. A ferchog, wel, a ni adael I wedi cael clywed nodyn ola Aled, bydde di'r heniaeth barhau. Rwan ta, beth amdani heddiw, Alun? Wel, heddiw, mae ddwrnod ychydig bach mwy hamddenol, chydig bach mwy hwyliog falle lle ti ddweud. Mae'r merched yn mynd I fod yn herio I gilydd yn y bore. Mae'r veteraniaid yn dod wedyn, a fydd yna dipyn o dynnu coes y fanna, allai sicrhau chdi. A wedyn, y ras gyfnewid gwallgo na rhwng y bwyellwyr a'r cneifwyr I orffen y dydd ar ryw nodyn uchel, ynde. A dwi'n edrych ymlaen yn arw fel arfer. Wel, diolch I ti am dy waith drwy'r nosos. Barod amdani ta, diwrnod arall, diwrnod ola y sioe, a chofiwch da ni'n darlledu ar amryw blatfforma a hynny yn ddwyieithog. Cofiwch fod na sylwebaeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentaries available on this programme and our main ring webcast. We'll be broadcasting until 5 o'clock this afternoon. Hopefully we can have your company during the course of the day. And we're also offering live subtitles throughout the day as well. Now then, if you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, then press the red button. TiVo Box or Sky Q Box viewers, go into settings and use the audio selection option. Any problems whatsoever, then ring S4C Viewers Hotline. They are there to help you. Y cwestiwn nesaf ydi, sut dywydd gawn ni ar ddiwrnod ola'r sioe? Mae mi gawn ni'r ateb rwan gan Alex. Bore da I ti? Bore da, Nia. Wel, mae'n hyfryd tydi. Does dim cwmwl yn yr awyr. Dyna tro cyntaf I fi ddeud hynny o'r wythnos hon. Bach yn oerach ar hyn o bryd, rhyw 12 Celsius yma yn Llanelwedd. Ond mae'r cymylau wedi bod yn ffactor yr wythnos hon, a dyn nhw ddim yn bell I ffwrdd dros y dyddiau nesaf. Mi fydden nhw yn adeiladu eto y fori, gyda rhai ardaloedd o gymylau'n aros gyda ni ar y penwythnos a risg o gawodydd erbyn dydd Sul. Felly dyna sydd I ddod. Ond gweddill heddiw fydd y cymylau yn parhau I glirio yn symud tua'r dwyrain. Felly rhannau o'r dwyrain yn gallu aros yn gymylog o pnawn o'r ben y bont fawr tua'r de. Hynny mi fydd I yn cynhesu rhyw 21 Celsius yma yn Llanelwedd yn hwyrach, 24 Celsius yn Rhefynwy, a'r gwyntoedd yn ysgafnu gymhedrol.
Heno felly, y cymylau yna yn clirio i ni gyd, felly noson sych a chlir a gyda'r awyr glir mi fydd hi ychydig yn oerach eto heno. 8 Celsius ar ei isa yma yn Llanelwedd, bach yn fwynach ar hyd y glannau. A'r gwyntoedd yn ysgafnhau. Felly fori, niwl yn bosib gyda'r gwyntoedd yna yn ysgafn. Mi fydd hi'n sych gyda chyfnodau braf peth cyntaf, ond mi fydd cymylau'n adeiladu o'r gorllewin. A gyda'r cymylau yma, y gwyntoedd ychydig yn fwy ffres y fori. Hynny mi fydd y tymheredd yn Rhyfynwy yn gynhesach 26 Celsius o bosib, sy'n fwynach na'r arfer. Ac felly, mi fydd y tywydd sefydlog yn parhau dros y dyddiau nesaf ar y cyfan. Nia ar y penwythnos, mae yna risg o gawodydd, ond mi fydd hi yn cynhesu fa yma rwan, felly dwi angen hufen ia heddiw yn yr haul. Wel, does dim dwy waith ma heddiw ma'n argoeli fod yn ddwrnod sawl hufen ia. Swn i'n meddwl, pa flas sydd y ffefryn di? Lemon. Lemon. Iawn. O'r gorau, nawn ni'n siŵr bod ni'n cael hufen ia ag i ni bawb arall hefyd. Achos mae yna griwiau galor o amgylch y maes. Mae wedi dechrau yn y prif gylch ers 8 y bora ac i'r fan honno da ni'n mynd rwan. I ni yn rhan ucha y prif gylch ar hyn o bryd, a dyma ni y rhanfryd Cymreig. Dyma'r adran. Ac wedi ennill, mae yna wobre yn dod yn gyflym iawn bore yma. Mae Trindod Celtic Lady fyny. Allan o'r march Brookefield Celtic Isle a'r gaseg Telynau Capri. In third place, 1307, Matthew and Adrian Everett and Chapman, Salter. Ie, mae'r pendroni a'r dyfalu ar ben. Mae'n swyddogol. Yn ennill dosbarth i'r ebolesi neu adferch blwydd o'd yn adran y rhanfryd Cymreig, mae Trindod Celtic Lady. Diwrnod i'w gofio heb os, a llon gyfarchiadau i'r perchenog Liz Hampson. Well, I'm joined by Ian Boylan, and you've just won the Royal Welsh in the Park Breads, the first class of the morning on this final day of the Royal Welsh. I know you're showing on behalf of the owner, but I can't see her. Where is Liz? Well, she'll be somewhere busy. She has a number of ponies here with her again today with her son, so I haven't seen her myself yet, so hopefully she'll have heard that. And have you got a busy week up here, or have you just come up here for today? No, we arrived on Monday evening. We did the pony breeding, which she also won in her class. And then we have another pony with us, so we're in the next class. I think we've also seen Liz doing quite a lot in this Section A, so she's obviously a very keen breeder. Absolutely, yeah. Her and her son are very passionate about it, so we were lucky enough for her to send the filly to us, so, you know, it's worked out really nicely for her. Well, a fantastic start to this Thursday morning in the beautiful sunshine. Many, many congratulations and good luck for the rest of the day. Thank you very much. Diolch yn fawr iawn i chi. Bye-bye.
Wel, bore bach ar ddydd Iau y Sioe fawr yw'r cyfle i'r to ifanc i serenu yma ynghylch y gwartheg. Y trinwyr ifanc sy'n wrthi tu ôl i fi fan hyn a dwi'n cael cwmni Gwawr Griffith o Fferm Cromlech, Sir Fôn bore yma. Siwr dwi ti, Gwawr? Dwi'n iawn, thank you. Dych chi'n iawn? Dwi'n dda iawn. Ydyn ni ddim yn bendigedig i ddangos gwartheg i'r criw ifanc yma? Mae'n lyflu allan yndi. Bydd Stephen wrth ei fod o'r hael yma. Bydd Stephen O'Kane yn beirniadu a ti wrth gwrs, doth i'r brig yn y gystadleuaeth yma llynedd yn y Sioe fawr, llynedd, geisir camp o gael i llynedd, a rwan dwi'n retirio. Pan oedd i slapio fi fyny llynedd, oedd o'n, dipyn o gamp. A wedi bod yn dangos gwartheg ers faint felly? Wel, nes i gychwyn yn 2017-16. 7 blynedd yn ôl, wsos yma, sioe gynta yn y sioe fawr, efo heffar gynta nes i brynu roed. A wedi bod yn cystadlu wthos yma hefyd gyda dy fiches dy hun, dwi'n deall? Do, efo'r un buwch a'i ferch. Ar bryd? Salers. Ond ydych chi amrywiaeth o fridiadau ar y ffarm yna yn Sir Fôn yn dos? Dy fiches di o'r salers felly, fo'n hobi i di cadw'r salers a adra efo dad a fy mrwd a fy mam. Wedi cadw rhyw 300 o gwartheg commercial limbs hefyd. Da iawn wir, digon o waith ac yn gweithio llawer amser fyd. Ynddo, dwi'n gweithio ar NHS fel podiatrist. Yn beti cadwaladr. Wel, arbennig iawn. Sy'n fi gwell na bod yn brysur o segwar fach. Dagos, digon i wneud. Ond fel wedi si, wedi ymddeol ar ôl llynedd, ar ôl y llwyddiant llynedd, ond mae'n gret i gael ti ma bore yma i weld y criw ifanc yma. Cyn i'n sôn fan hyn nawr am bobl ifanc o dan 11 yn y dosbarth cyntaf. Mae Stephen O'Kane, wrth gwrs, yn beirniadu, a mae Stephen O'Kane yn wyneb cyfarwydd iawn yn y sioe fawr a'r ffair a wedi cael sioe hynod o lwyddiannus ac yn ŵr profiadol iawn yn diwedd pan mae'n dod i arwain stoc. Yndi, mae o. Dwi wedi gweld ei wartheg o trws os a'i tîm o. A mae'n ddyn ofnadwy o barch. Efo digon o barch yn yr ring yndi. Like o Stephen. Mae'n gymeriad yn diwedd. Guaranteed yndi. A dyna ni'n gweld Stephen O'Kane yn yr anifel gyntaf. Yn neud i waith yn gweld yr anifel gyntaf yma nawr ac... Dwi'n ffeindio pan da chi'n gyntaf i fynd, mae'r pressure off dipyn bach. Felly dwi'n teimlo pan dwi'n y ring. Pan da chi ola yn y res na, mae'r pressure yn bildio fyny. Di e wir? Yndi, dyna dwi'n teimlo. Awen Davies sydd gyda ni fan hyn nawr a canolbwyntio wrth gwrs i ni ar y pobl sydd yn arwen y gwartheg fan hyn. Fydd e ddim yn beirniadu'r stoc yn hynny o beth na fydd o gwbl. Dim ond siwt mae'r person yn tywys ac yn arwen y rinfa. Yn union. Mae'n gweithio'n galad hwnna. Awen Davies yn 40 oed. Mi fydd y beirniad yn gofyn ambell i cwestiwn hefyd, bydd, Gwawr? Bydd, fel reol. Be maen nhw'n gofyn ty'r beirniad pan maen nhw yn neud cystadlu fel hyn? Mae'n dibynnu, fel Stephen, siwr fod o am gofyn oed. Guaranteed, os o bob un handlwr gwybod oed ar heffar, neu bystach maen nhw'n mynd o rownd. Ar fryd, really. A dyna Awen Davies yn ei gwaith da, dwi'n arwen yr anifel yn dda fyna nawr. Wedi casglu'r heffar yn dwt, fyna dwi'n mynd rownd fyna fan. Da iawn Awen, wedi gwneud gwaith da iawn fod y teg iddi, ac i'n symud ymlaen te at rhif 4, Molly Edwards, sy'n dod ato ni fan hyn nawr. A mae Molly yn dod o ardal Llandeilo. Yndi. Fiches Castell Carreg Cenen. Dwi wedi gweld Molly trws, os mae wedi bod yn gweithio'n galad efo nhw. Dwi'n cofio hi llynedd, a mae wedi tyfu fyny lot ers llynedd, Dyna hi nawr, jyst yn gosod y trad. Be maen nhw'n yn union, maen nhw'n trial neud? Be maen nhw'n trial Siwt maen nhw'n trial cael yr anifel i sefyll fan hyn nawr, Gwawr? Mae'r coesau gorau bod yn sgwar i gael top line i ddangos yn hollol syth. Fath o rhywbeth mae'r coes just angen mynd yn ôl dipyn bach, ond hefyd mae eisiau siarad efo Stephen, so mae catch-22 o'r beth ydych chi eisiau gwneud. Mae'n anodd gwybod weithiau. A dylen ni fod yn mynd at y goes yn hytrach na... Mae'n anodd. Bydde ti'n lwco gweld i'n gwthio'r goes ôl na nôl chydig bach, bydde ti? Mae'n dangos mwy o concentration. Ar ti yn dy de, da chi'n dangos o'r anifel dim i'ch hun. Yn cael sgwrs bach sydyn gyda Stephen O'Kane. Ond tipyn o ffordd i fynd yn y dosbarth yma wrth ni wylio'r trinwyr ifanc wrthi o dan 11 a dewch nôl ato ni felly am mwy o'r cystadlu yn y man.
Mi ddedon ar rywun wrtha I, os wedi ardal y hen beriannau, mae rhaid ti gael sgwrs efo Emyr Owen, neu M35, a dwi wedi ffindio fo yn ganol, coeliwch chi fydd, y 35s, y Massey Ferguson's 35. Ia. Ti'n o lew, Emyr? Dwi'n rhaid da, diolch yn fawr. Da iawn. O, ti'n dy holl agoniant fan hyn yn ganol y tractors yma? Ynddo'n ganol y tractors ac yn wedig yn ganol yr M35s. Be sy'n un o mor arbennig, te? O, mae'n tractor braf i gweithio ni. Mae bob dim mor hwylus, dim o'r electronics newydd yma. Sy'n angen nhw'n ei gael cadw? Hawsach i'w trwsio? Hawsach i'w trwsio, mae'r ffarmwr ei hun yn gallu trwsio hyn yma. Yndi. Di chwarae teg. A mae nhw, os ti'n meddwl am tractor, mae o y darlun sy'n gen ti'n dy ben bron yn dydi o'r hen ddyddiau. O'r hen, yndi. Gwerth i weld ydyn nhw. Mae yna amrywiaeth o stael a mae yna waniaeth yn y safon, ond mae yna un ar y pen yma. Oes. Mae hwnna'n arbennig iawn a ti sy'n gerchen hon. Hon yw yn delight i. Aw ie. Be di hanes hon te? Wel, yr M35 4 cylinder di hon. Di hon yn 4 cylinder? Tair cylinder ydi. Mae hon yn 4 cylinder. Oedd yn ddipyn yn anodd i'w thanio. Hondi? Yn ei dydd. Oedd isi start neu rhedag i lawr ochr bryn. Neu rhywbeth felly thanio hi. So ni wedi gwerthu sy'n mynd tanio, ynddi? Na, ond dyna oedd y drwg. Pan ddodd hon, mi brynodd yn had a'n haidi. Cyn i mi gael angeni 1968, tractor o gwneuthuriad 1957, mis Awst 1957 gwneithwyd hon. Right. A wedyn fydd hon yn 68 oed mis nesa. Daw. Ie. Asgo, mae'n edrych mewn cyflwr gwych. Ond mae di newid lliw gwbl o weithiau. Mae di newid lliw. Dyma oedd y lliw gwreiddiol ddoth i allan o ffactri yn Banarlen. Right. Ond am o'n nhw'n anodd i tanio, mi nath y cwmnia gwerthu nhw, newid i lliwio nhw. Hawsach i danio os dyn nhw'n goch? Na, hawsach twyllo dwi'n meddwl. O, reit. A mae yna dystiolaeth fan hyn bod wedi bod yn goch. Mae hwnna'n lun gwych. Hwnna'n lun, yndi. O'n i ryw 6 oed yn fanna, dwi'n meddwl, yn ista'r lun yn had, yn chwalu gwair yn y ffarm yn Griciath. Gwych iawn, ynddi. Nostalgia fanna, ynddi. Nostalgia go iawn, ynddi. Reit, Hems, o'ch chi'n dweud bod anodd i'w thanio. Awyr o sgyn o niwa be ddigwydd. Wel, ia, mi fydd na ddipyn o fwg. Wel, dwi'n mai bwsio, hwch chi'n maint ei danio, os na danio ti roi bwys i chi. A'i'r ochr yma. Ia. Watchwch bod i allan o ger i gychwyn. Ynddi. Mae eisiau hitar da iddi. Mae'n gynnes iddi. Mae'n gynnes mor yma, yndi. Sa ddim esgusodion. A'i roi hitar golew iddi hi. Neu siw bot hi'n. Cofiwch bod y sioe'n gorffen heno. Yndi, mae'n to glod yna faw. Cys. A ni ddim gwneud ar honna. Driwn ni eto. Ia. A i'n deitha chi, mae'n ddigon o fwg o hynny. Rwch chi'n go arall ni ac yn ei weld beth digwydd neu pws fi ddi. Cys. Efo'r anghofiwch chi. Anghofiwch chi. Doedd dim yn chwarae gyda dim o'r yma. Ond mae werth i gweld beth bynnag. Mae'n neis bod chi dod e lawr y holl ffordd o Ben Llyn. Yndi, da ni wedi cael cysur iawn ar y stonding ar hen tractors yma. Wedi cyfarfod lot o bobl o bob cwr o'r wlad, bob cwr o'r byd ydy'r gwir. A dyna gyd sy'n bwysig. Ia. Diolch am y sgwrs. Croeso'n tad. Diolch yn fawr iawn. Does dim rhaid i chi fod yma, cofiwch chi deimlo'n rhan o'r sioe. Ymunwch yn yr hwyl drwy gysylltu neu yn dilyn ni ar Facebook, Instagram, X a TikTok. Ond os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu'ch sylwadau chi, nodwch hynny os gwelwch yn dda yn eich neges. Dewch i s4c.cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. I ni'n edrych ar rhan isia'r prif gylch ar hyn o byd, a mae'n cyffroes David, achos mae yna newidiaeth wedi bod. Oes, mae yna newid wedi bod. Wedi symud wain fel un pom-pom. Enillydd llynedd o'r ail safle i'r safle gyntaf. Ben Orchard oedd yn drydydd wedi dod fyny yn ail. Y pedwerydd wedi dod yn drydydd. Sef Georgina Newsom gyda Trefalion Witchcraft. A mae'n dangos yn dwe. Gymaint mae pethau'n gallu newid yn yr eiliadau ola. A mae'n dangos pa mor galed wyt ti'n goffod gweithio gyda'r ceffyl i ddangos ar ei orau i sydiwedd.
Yn bendant. Di'r cystadleuaeth heb gorffen nes bod yr het na wedi diosg. Hyd yn oed rwan, mi gall Stuart newid I feddwl. Gall, gan bod e wedi nawr, mae hwnna'n ychwanegu mwy at y nerfau. Yndi. Stuart Morgan fyny, yn y siwt a'r ffon. Mae wedi bod yn pendroni dipyn bore yma gyda'r dosbarth cynta yma, wedi bod yn pwyso mesur y sbel. Yndi, ac wedi bod yn gweld llygau craff ar nhw yn canolbwyntio. Ysgwni am ba manylion bach mewn hwylom dan nhw, be sy'n hollti blew? Wel, mae hynny yn unigol I beirniad. Mae pawb, maen nhw'n deud, mae ddeiant i'w beirniadu, a mae pawb yn gallu maddu rhywbeth gwahanol. Felly mae rhai yn gallu maddu pen, neu ffordd maen nhw'n symud, neu penol, ac mae pawb yn wahanol, a mae pawb yn gallu maddu pethau gwahanol hefyd. Sgwni beth mae Stuart Morgan yn maddau bore yma. Ac a neiffau unrhyw newidiaeth yn yr eiliadau ola yma. Wel, Bertie Watson, a sydd yn bedwerydd, ac Georgia Newsom. Oedd yn trydydd, oedd yn cymharu pryd hynny, ond yn camu'r llinell na. A wy'n credu, oedd yr un oedd yn gynta bellach yn bimed? Yndi mae o. Yn amlwg wedi gweld rhywbeth bod o ddim cweit yn hapus efo falle. Lle mae hwnna'n dipyn o newidiaeth eto. Ydy'r het yn mynd I ddiosg cyn bo hir. I ni weld os fydd enillydd llynedd yn mynd â hi leni eto. Mae'n dal gafel ar hyn o bryd. Mae'r het yn sownd. Mae di dod nôl at y steward. Ond os na newidiaeth yn mynd I fod. Mae yna lot o hyn di digwydd hefyd yr newid ar wilod y llinell. A Sioe Frenhinol, mae'n holl bwysig bod y beirniad yn hapus a bod y cystadleuwyr yn cael ei beirniadu. Lly dosbarth cynta, yr adran C ar ddornod ola'r sioe. Na ni Beth Simons y steward, y tu ôl I Stuart Morgan fyny. Del Simons, mae'n ddrwg dy fi, Del yw'r fam, y stewardio. A Beth sydd yn cyd sylwebu gyda ni fan hyn drwy'r wythnos. Ti'n credu dim han Stuart? O, ar ei wyliau yn ydy o. Ma'n amserlen, felly bydd rhaid I penderfyniad cyn bo hir. Ti'n credu ni ffynewid? Dwi'n meddwl rwan, ond edrych ar Bertie Watson sydd yn bedwerydd y bachgen ifanc o Swydd Efrog. A het I ffwrdd. Lle ni anadlu chydig bach. Wel, Adrian Pasg, dwi'n siŵr. Mae'r teulu, mae Adrian wedi bod yn cadw'r adran ecys fynydde. Mae yna 2 ferch gyda fo sydd yn frwdfrydig iawn, a mae nhw'n dod fel tîm, ac mae nhw'n teulu hyfryd. A teulu hynod o dalentog. Profiad hynod o ddelys I unrhyw gystadleuedd yw codi i'r brig yn y prif gylch. Llon gyfarchedau gresog I wain felyn pom-pom ar gipio'r wobr gynta heddi i'r gaseg wag orau gyda'r melod Cymreig teip cob yr adran C ar ben I digon. Well, Adrian Pasg, when I said I needed to interview, you did not look that happy, but you are holding a red rosette at the Royal Welsh Show. Yet again, second time. Second time with this mare? Same mare, same mare. Is that in a row? Yes, she went last year, she had first, and she come again this year. She's 7, so she'll have a couple of years off now. She will have a couple of years off. So what is the plan for her now? She'll have a couple of years off, hopefully we get her in full, run her out the horse, and just enjoy her. I must admit, you look a little bit shell-shocked, Adrian. Yeah, well, 2 in a row, yeah, I would be, yeah. So what's the celebrations going to be now this afternoon? Have you got more to compete? She's got to come back in for the female championship. So we'll take her up now, give her a drink. A little bit more running for you then? Yeah, in this weather, it's getting warmer. It is getting warmer, but the tensions will be rising when you go into this championship now. Is this the only one you've got competing today? Yeah, today, yeah, she came up. My brother came up Tuesday, but he didn't do any good, but he's a bit immature. But she's, yeah, she's loving it. She absolutely loves it up here.
She absolutely does love this ring, and this ring seems to love her as well. Many, many congratulations. Good luck in the championship. Llongyfarchiadau mawr. Thank you very much. Well done, guys. Wel, dwi yn neuadd dim organwg yn yr adran cynnyrch a gwaith llaw, a fan hyn mae gennym ni ryw gystadleuaeth deuluol. Dyma chi Nia a Haf, pari o Drymeirchion, sydd wedi bod yn ddiwyd iawn, di cyrraedd, di cychwyn ys faint o gloch bore yma o Drymeirchion? 5 o gloch, ia. Mae hynna'n gynnar iawn. Ydych chi'n edrych yn ffres os gael? O, diolch yn fawr. Rwan ta, mae'r ddwy ohonoch chi wedi cystadlu yn yr adran yma. Dydwch wrthon ni rwan, clustog pwy di pwy? Ia, wel, dyma y clustog Nia yn fan hyn, yn dyma i ti yn fanna, ac un fi yn fancw hefyd, ia. Mae'n Haf wedi cael y wobr gynta, Nia. Mae wedi, nath ni ddod yma 4 blynedd yn ôl, yn y funud gystadleuaeth, nath i ennill hwnnw, a da ni dod yn ôl am fi mas, a mae di ennill eto. Felly mae 2-0 i mam. Mae'n 2-0. Ond dwi yn hoff iawn o dy glustog dithra hefyd. Mae'na waith. Lle'r ail? Na, cable di hwn. Felly, da chi'n defnyddio nodwydd ychwanegol er mwyn symud y stitches rownd, a cable di'n hoff stitchy o ran y gwe. Dwi'n rili mwynhau. Dwi'n licio bod o'n traddodiadol, mae o'n rhoi texture iddo fo, felly dwi'n ei lot o waith cable. A be... Ia, cotwm di'r glan yma, ia? Ia, mae o'n cotwm, ac
mae yna fwy o ferail fel petai, achos mae yna fwy o batrwm a newid lliwia yn mynd ymlaen yn yr clustog yna gyna i. Aran o'n i'n meddwl amdano fod y glistod i'n ferail, dwi'n gymaint o arbenigraig â chi, ond ia, da chi'n cael plesar yn amlwg o wneud pethau fwy na just knit one, pearl one, drop one. Da ni'n cael sialens weithiau yn dan i. Felly dy fam sydd wedi ddysgu di? Ia, hi nath gychwyn fi off. Dwi'n meddwl ni wedi bod yn gwylio hi ers gymaint o flynyddoedd. Nes i ddeud yn diwedd pan ni tua 19 gwon na i drio. A wedyn, ers hynna dwi just methu stopio wan. A pwy nath eich dysgu chi wedyn? Mam yng nghyfresu nath yn dysgu fi wei, ia. Pan o'n i'n canlyn y gŵr, a mae siw braidd ma ta, dwi'n ei, mon i ta 19 oed, mae'n debyg y bygynod hi. Ond mae yna lot fawr o bobl rwan fel ti, Nia, does ifanc felly wedi gafel yn y gweill. Mae isio yr eifink ddod i fewn i'r byd yma, da ni wirioneddol isio nhw wneud yn deu ganlyn yr sioea yn ei blaena efo'r gwaith raw. Wel, da chi'ch dwy wedi cefnogi'r sioe yma'n arbennig o dda. Mae yna fwy o dy waith di rwla fan hyn, does, Nia? Oes, nes i wneud y flanced yma yn y cefn, felly mae yna tua 15 o liwiau yn hon. Mae'n agor fyny i gwely dwbl. A wedyn, just iawn, a mae yna 224 o sgwariau dwi'n meddwl, dath o gymryd 4 diwrnod i fi just rhoi'r sgwariau at ei gilydd. So dath hwnna gymryd 6 mis i fi wneud y flanced yna. A mae yna waith cynllunio o ran gweithio allan pa liwiau, be di'r ddelwedd ti eisiau mewn ffordd? Oes, wel, dwi wedi ffindio app, so o'n nes i ddewis y lliwiau, a wedyn o'n i'n deud faint o rounds o'n isio, faint o sgwariau, a wedyn o hwnna'n rhoi'r patrwm i fi wedyn faint o pryd i roi pa liw lle, a wedyn rhoi o'i gyd at ei gilydd. Neithoch chi gystadlu yn yma? Na, ddo ddim yn hwn. Na, o 2 yn hen ddigon gyda. 2 beth gynnwch chi, a gen ti faint o bethau gyd? 4. Felly mae yna un y fanna, be arall o gen ti? Mae gennau ddafad y fan hyn, felly croesbwyth ydi hwn. Dwi'n neud y 3 crefft, gweu, crochet a croesbwyth. Yr un reit yn y cefn, y ddafad ar oen y fanna, ie? Ia, nes i wneud hwn llynedd i'r sioea sir llynedd, a wedyn Ia, mae o'n rhaid variety fi pan dwi'n neud y rei gwahanol. Mae hwn yn dafad unrhyw gyfring, a mae'r ddafad sydd wedi ennill, mae hwnna'n arbennig o dda. Yn arbennig yn dydi. A mae hwnna hefyd yn bleseru sy'n rwy'n fatha chi sydd yn cymryd i leis. Da chi'n cael syniadau, mae'n siŵr dydach. Yn diwedd y dydd gyda ni, da ni'n teimlo, mae eisiau llongyfarch pawb sydd wedi dod yma, efo bob peth yn Neuadd Glamorgan yma, achos mae bob peth, sa'n byd sal yma, mae bob peth yn wirioneddol wych, a dwi'n llongyfarch pawb am ddod a cefnogi. A da chi'n cystadlu yn y sioea bychan hefyd? Da ni'n trio cefnogi'r hengi hefyd yn dan o bryd i gilydd, beth bynnag, achos mae hengi yr un mor bwysig a deud y gwir, a mwyn trio cadw nhw yn mynd yn de. Ond mae gofyn i rywun ddechrau cynllunio. Ia, oedd o flaen llaw, does? O, mae o'n cymryd amser i ddod ar pethau mat i gilydd. Da ni wedi cael sketch o fwy nesaf heddiw, felly fe ni gallu dechrau fel os da ni eisiau dod ato. Nia sy'n deud hynny, dwi'n eisiau. Na, mae eisiau cystadleuaeth eto blwyddyn nesaf. Lle mae dy waith di nesaf ta? Nes i wneud y castell yma, felly mae hwn yn castell lleol, a nes i wad y patrwm fel, na i wneud hwnna at y gystadleuaeth. Dim ond dim bwchan ydi hwnna. A beth oedd unrhyw gyfrwng di hwn hefyd, ie? Ia, felly mae gennych chi lot o wahanol bethau. Mae gennych chi bobl di peintio, mae yna gwaith papur yn fan hyn. Ia, dwi'n licio cystadleuaethau unrhyw gyfrwng, da chi'n cael amrywiaeth wedyn. Ie, yn hollol. Rwan ta, Mam, lle mae'r nesaf gennych chi ta? Ia, dyma ni'r celiog yma'n hyn wedi wneud allan o teis ydi o. Eitem wedi hylchgylchu gan ddefnyddio sgarffia a neu deis. Ia. Waw. Ia, oedd na rhyw 5 neu 10 munud o waith arno fo. Oedd, bod na 5 neu 10 munud am oedd. Oedd, ac oedd hi'n panig slwyr, o'n i funud ola yn trio i orffen o hefyd. Felly, ewch â ni, esboniwch beth ydych chi wedi wneud yma, faint o deis i ddechrau? O, pobol bach, mae yna teis plaen a mae yna rei patrymau, ac o'n i'n rhoi a tynnu trwy'r amser i trio gweld be oedd yn creu yr delwedd ora efo fo.
A wedyn yn diwedd, dyma nes i benderfynu ar, ac mae yna lot o deis yna wedi'w torri mewn wahanol siapia. Mae hwnna'n syniad hyfryd, achos dwi'n gwybod am bobl sy'n creu fel y teddy bear fan hyn. I gofio am rywun, ynddo? Mae'n ffordd i ddefnyddio teis. Andros o bobloged gwneud y teddy bears mae rwan fel cofiant si. O, mae hwnna yn gofiadwy iawn, yn dydi? Wel, dyna fo, mae di wneud yn andros o dda. Mi o'n panic, so mae di wneud yn andros o dda. A mae di cael y wobr gynta. Yndi, mae'n neud i hwnna. Dau allan o ddau. Ia, tro ma. Mae'n llon gyfrchiadau mawr i chi, a diolch i'r ddwy'n chi am gefnogi a chystadlu, ynddo? Ac yn amlwg, da chi'n dod yn ôl flwyddyn nesaf. O, mae hi'n dweud, dwi'n ddim amdana i. Na, mae'r rhaid. Dwi'n mynd o bob blwyddyn. Dwi'n edrych ymlaen at eich cyfarfod chi'r adeg yma flwyddyn nesaf. O, ne, fi bliw. Gan obeithio fydd na rhyw gol i hon, ynddo? Diolch yn fawr i'r ddwy'n chi. Diolch i chi. Diolch yn fawr. Wel, croeso cynnes i chi nôl ato ni fan hyn i gylch y gwartheg ar gyfer dosbarth y trinwyr ifenc. A mae Gwawr Griffith o Fferm Gromlech, Sir Fôn gyda fi'n gwmni o hyd. Stephen O'Kane yn beirniadu wrth i ni weld y crwt ifanc nesaf yma yn dod fyny ato fe, sef Harry Glyn Roberts. Gobeithio mynd am y garden goch na heddi yn osbarth y Young Handlers, y trinwyr ifenc. Chydig o drafferth ar hyn o bryd, Gwawr, jyst i gael yr anifel i ddod fyny. Ie, mae eisiau. Mae rhoi chi mewn situation reit anodd pan ydyn nhw'n symud fel la, ond dwi'n nabod Harry. A dwi'n gwybod bod nhw'n gwneud lot o gwaith efo nhw adra. Harry'n gwneud gwaith da fan nhw, jyst yn gosod y coesau a'r trad yn y lle cywir. Fi wedi wneud yn iawn, ti'n meddwl neu fydde ti'n licio gweld y goeth na ti, jyst... A fo, mewn. Bron yna. So lle gael y goes ôl sy'n nesaf to ni draw chydig bach. Ia, dipyn bach. A mae'n symud o hi. Ond mae'n anodd, mae'n sefyll yn weddol fyna nawr. Mae'n anodd pan mae'r beirniad yn siarad hefyd ac yn gofyn cwestiynau. Yn yr felaf, beth o'n i licio wneud ydy troi hi ffen hi ati fyny. Be da chi ddim eisiau wneud ydy gael yr bystach i pwyntio lawr allt. Ie. Mae'n neud cyflwr nhw'n edrych yn wylach. Ydy wrth gwrs. A dwi'n cofio llynedd, past experience, oedd y judge yn chwota am heffarn yn sefyll fyny all bob tro. A dyna udodd hi. Bob tro. Pethau bach na. Ie, pethau bach. Mae'n mor bwysig yn yr clas yma. Oedd yr anifel yn chwarae fyny chydig bach, ond Harry wedi rheoli'r sefyllfa'n dda. Mae'r ffordd wyt ti'n dal y tenyn yn bwysig, y pethau bach na le mae dy ddwylo di ag ati. Yw hwnna'n bwysig? Mae'n mor bwysig, yndi. Mae'n rili anodd cadw dy llygad ar y beirniad a cadw dy dwylo yn y lle iawn. A cario'r ffon. Da chi ofyn baclu dros y raffa hanner amser. Llai credu. Dyma Gwion Jones Howells fan hyn nawr, rhif 5 yn 15 oed, yn dod at Stephen O'Kane. Jyst yn tra gosod y coesau blaen a ni llefydd ar coesau o. Ges ti gyfle i sgwrsio gyda Stephen jyst cyn y gystadleuaeth, yn dod beth oedd dag ei wei? Ges ti gyfle i holi am beth oedd e'n chwilio Gwawr bore yma? Wel, mae Stephen yn dyn reit precise am fe mae'n leicio. Mae o'n chwota am rwy'n efo cotwen sydd efo hoel gwaith arni. Digon teg? Ie, mae'n digon teg. Os da chi heb di bod yn gweithio bore yma, os da chi heb di bod fyny ers 6, da chi'n gwneud eich job yn iawn, dwi'n meddwl. Na, yn union. Mae eisiau gweld sgidiau brwnt felly. Oes. Mae pawb yn sathru mewn bach o baw ar y ffordd lawr. Wrth gwrs bod nhw, wrth gwrs. Ond Mae'n digon o wylltio chi cyn mynd i fewn ar ôl glanhau nhw, ond yna fo. Fel mae'n mynd. Gwion wedi chydig o drafferth jyst i gael y fyw chi i setlo'r anner fach i setlo. Mae'n neud fyny amdano fo rwan. Mae'n sbio ar y judge. Mae'n dwylo fo'n y lle iawn. Rili da. Symud yn dda. Mae hynna'n rili dda, yndi. Symud yn dda iawn. Mae'n dal yn sbio. Serch o Stephen ddim yn sbio nôl arno fo. Ond fel na ti fod, edrych ar y beirniad drwy'r amser. Trwy'r amser. Molly Higgins sydd gyda ni fan hyn nawr. Molly hefyd yn 15 oed. A dyma hi'n dod. Dwi'n meddwl erbyn y Dydd Iau mae'r gwartheg di hen gael digon. Wel, oeddi ma hynny hefyd. Ie, maen nhw'n blino. Maen nhw'n barod am adra rhywbeth fan hynna. Bod i ddim wedi bod yn boeth, mae'r tywydd wedi bod yn berffaith i ddangos bob anifel yma yn y sioe fawr yn do. Dwi'n cofio'r blwyddyn ar ôl Covid, arglwydd mawr oedd hi'n boeth. Chwilboeth oedd. Dyma ni rhif 7 fan hyn nawr. Molly Higgin yn cael gair sydyn gyda'r beirniad Stephen O'Kane.
o Iwerddon yn wreiddiol ond bellach yn byw yng Nghymru a Stephen yn un o'r pobl na sydd yn cadw gwartheg i bobl eraill ac yn troi nhw allan ar ran pobl arall yn dwi. A mae o'n dyn dda hannu swydd hefyd. Dwi. Ofnadwy. I swydd llawn amser yw honno ac yn cael llwyddiant ysgubol fel mae wedi cael yn y sioe eleni eto war y teg. Mae o wedi gael wsos da ei hun. A mae'n siŵr bod o eisiau plesio rhywun arall yn y ring yma rwan. Gwylio Molly'n cerdded i ffwrdd. Molly hefyd yn... Job really da. Dwt. Mae'r ffon yn dwt lawr. Mae wedi gafel yr affan dwt. Mae dal i sbio. Da iawn, Molly. Ie, le wyt ti'n cadw'r ffon? Ti eisiau'r ffon be lawr wrth? Wel, mae'n dibynnu, achos... Ochr dy goes neu beth ni? Fydda i'n cario fo fel bod o'n pwyntio ti lawr. Un y ti? Ond, ia, mae'r raffa o'ch flaen chi. Mae'n rili anodd, achos da chi'n eisiau baglu drosto fo. Mae siŵr fyddi di nabod y ferch nesaf yma, Mared Alaw Hughes, merch Llyr a Laura Hughes, Pabo Sir Fôn yn dyfa bichus Pabo Lims. A mae Mared yn 1 ac yn hynod o brofiadol hefyd yn dwi. Yndi. Ni wedi gweld i yn y cylchoedd ers blynyddoedd bellach nawr yn y ffair ei ar sioe fawr. Di bod y cystadlu hefo hi ac yn erbyn hi. Da iawn. Da ni'n enemies yn y ring a tu allan da ni ffrindiau. A mi'n hogan lyflu yndi. Mae'n gweithio'n ofnadwy o galad adra, dwi'n gwybod hynny. Mae di wneud yn dda fyna nawr, jyst i gael y fywch chi. Jyst i ysmwytho ci. I setlo. A gwen bach dlws ar ni. Na ni, arbennig. Mae di cael y goes ar nôl nawr i'r lle cywir. Falle'r goes ochr yma, falle nôl twtch gwawr, beth ti'n meddwl? Dipyn bach, ia. Ond os mae'r heffar yn sefyll yn gam, weithiau, os mae'n ddim bach eisiau symud, da chi'n meddwl eisiau symud coes yn o'i upsetio nhw chwaith, da? A dyna hi yn hawlio sylw'r beirniad, Stephen O'Kane. Dwi'n mynd tynnu llygad. Gydal y ffon, ni'n gweld y ffon fyna nawr yn dwt o dan i chesel fyna. Yndi. A'r rhaff yn y lle cywir, gwawr? Bob dim yn perffaith fyna, yndi. Oedd Mared yn reserve llynadd, so dwi'n siŵr bod ti eisiau cymryd y camp heddiw. Pob lwc iddi. Da iawn, Mared, arbennig iawn. Rhif 11 nesaf te yn dod tuag ato ni. Ia, dwi'n abod y ferch bach yma fyd. Mae'n deulu mi. Lia yw hon, yn dwi? Lia Eastwood. Ife wir? Ia. Faint o brofiad sydd gan Lia? Wyt ti di roi ambell i dip i fi? Llynadd oedd y tro gyntaf rioed iddi trio ring handlers. Ti di roi ambell i air yn eich listi ni na? Mi di bod yr brysur i gwrando bore yma. Mi di bod yr redag yn rownd a trio gael yn barod. A trio sychu'r heffar. Felly mi fydd lot o'r criw yma wedi bod yn golchi ac yn brwsio ac yn sychu'r gwartheg. Mae cyn do mewn i'r cylch heddi. Swn i gobeithio. Ie. Mae'n job hefo'r limousines achos maen nhw'n gorau gael sebon ar ôl golchi nhw. A mae rhaid i'r cod bod yn perffaith sech i sebonu nhw. Os tydio ddim yn mynd amwd. Mae'n rili anodd. So, gynt felly. Codi gynt. Codi'n gynt yw'r her felly. Ond dyna hi. Siw mae di wneud? Mae di wneud yn dda? Mae'n wneud yn arbennig o dda. Just eisiau sbio nôl dipyn bach mwy ar y judge. Da chi'n eisiau tynnu'ch llygad oddi ar y judge. Byth. Da iawn ti, Lia. Arbennig iawn. Ond mae yna fwy i ddod fan hyn yn nghylch y gwartheg yn nosbarth y trynwyr ifenc, y young handlers o dan 1 Felly dewch nôl am ganlyniad yn y man. O, mae yna enillydd gyda ni ar rhanfryd Cymreig. Dyma ni, Hatryl Countryman. Ie, Eirig Einon. Wrth gwrs, yn llwyddiannus yn magu'r ceffylau rhanfryd a ceffylau chwaraeon. Ac wrth y march, Lodor Ffrwlyn Llwyd sydd wedi magu lot o ceffylau rhanfryd arbennig iawn i Eirig. Enillydd yr eboles neu adferch blwydd oed. Mae'r carnau a'r ffroenau yn adrodd cyfrolau. Hatryl Countryman yn mynd â hi yn y dosbarth cynta i'r ebolesin i'r adferch blwydd oed yn y rhanfryd Cymreig. A llongyfarchedau mowr iawn i Eirig Einon fyny y perchennog.
Ond maen nhw'n dweud, os ydych chi eisiau'r atebion, gofnwch chi ddyn mewn cot felen. A dwi wedi ffindio dyn sy'n gwybod yr atebion i gyd am hen tractors. Yn sicr, Roger Edwards. Dych chi wedi cael wythnos brysur, Roger? Ofnadwy, ond dyn ni'n mwynhau o. Wedi bod bendigedig cael bod yma. Ac yn anrhydedd, cael bod yn y sioe de, i ddangos y tractors. Mae'n un beth bwysig bod chi'n deud yna, achos mae'n anrhydedd i gael bod yma, dydy. A mae'n bobl wrth i bodau'n gweld chi yma hefyd, cofiwch. A chi sy'n bia, mae gennych chi gasglaid o tractorau yma. Bod chi'n stiwardio stwff eich hunan, dych chi? Ie, lot nhw ar ei pob arall hefyd, de. Ie. Ac chwnnw'n efo hon, te. Be di hanes hon gennych chi, gychwyn? Prynu hwnna yn ddarnau, ta 15 mlynedd nôl. Reit. A wedyn chadwy yn y shed. A wedyn gweld un rhywbeth debyg iddi yn gwerthu am bres mawr, a nes i gorffen i wedyn. Darnau o ddau tractor mewn ffordd, te? Wel, mae'r injan sydd wedi newid, yr injan cyntaf wedi cracio. Maen nhw'n un injan ar bob un o'r ei petrol paraffin. Ffyrgu di? Ffyrgu di, ia. Ond dwi'n mynd i gweld un fo hwn o blaen. Maen nhw ar lot o'r industrials, roedd shunter yn hwthio pethau, de. Heb wneud dim damage i'r tractor nag i'r wageni yn hwthio fewn, de. Yn lle llusgo hwthio? Hwthio, ia. A wedyn, yn arall hynny, mae hon yn un smart hefyd. A hwn, 35X, ex-army. Dyna beth yw'r X yn 35X, ie? Na, ci. Reit, oce. Oedd yr armi o biaf am 10 mlynedd, cael ei werthu wedyn, a pwy brynodd o Builders Merchant Yard, a nes i brynu fod 350 oriau ar y cloc. Mae gen i fes dros 25 years, a sa mon 1700 ar y cloc gwan. Ond mae di gweithio o'r hyd i ni, de. Mae di mynd fyny o lew dod o lawr i Llanelwedd, cofiwch. A mae di wneud lot o'n ar tractor runs dros Bryden. Tractor runs, ie, mae hwnnw beth bwysig i chi fel cymdeithas, yn dydi? Codi lot o bres, dwi'n siŵr. Yndi, da ni hel lot o bres i bob air ambulance yn un, cancar, beth i llall, Hope House, de. Ie, unrhyw elusen. Unrhyw elusen. Yna lwyth o'n i mlaen i'r pen ma, mae hon yn un glem, fach i wedyn. A Dexta. Di hwnna ddim di trafeilio'n bell, mae di cychwyn o ryw 20 milltir wrth ein wreiddiol yn padog. A dyn siap bod i chael un yn diwedd ar y basio ffwrdd efo Covid. A nes i ffrynu a'i gorffenni. Wan, fo. Neis ynddo, maen nhw werth i gweld. A da chi wedi bod mynd rownd y brif gylch bob nos, efo, do? Do, a mae bob tractor wedi behafio dda i ni fynd rownd. Bob un di tanio? Bob un di tanio, do. A da chi'n dal i fynd fel y boi ar ôl wythnos brysur? Do. Gwych. Mae bron drosodd, gwch chi fynd yn ôl i'r gogledd wedyn. Ie, ond dwi'n mynd drifio nhw adre, de. Dwi'n cario nhw adre. Call iawn. Diolch am y sgwrs, Roger. Diolch fawr iawn. Mae sawl ffordd o ymuno â'r sioe ar wefan S4C. O 8 bob bora mae holl arlwyr prif gylch efo heledd cynnwyl ar tîm a'r holl gyfrifon cymdeithasol S4C a Click. And English commentary is also available. Yn y fan honno hefyd, mi fedrwch chi ddilyn cystadleuaeth benodol drwy ddewis gwylio naill ai cylch y gogledd, y canol neu'r de. Ac am y tro cynta eleni, ar gyfrifiadur yn unig, mi fedrwch chi wylio'r ffrwd ar Click gan fynd yn ôl i fwynhau'r cystadlu a hynny am dridiad. Y cyfan ar gael yn fyd-eang ar wefan S4C. Dyna ni ganol y prif gylch a chartre y Merlod Cymreig, yr adran B, ar ddornod ola'r sioe. Dosbarth cynta yr adran yma yw'r gasau gwag a'r adfeirch 4 mlwydd oed a throsodd. Mae yna gymysgedd fan hyn gan gofio bod yna ystod eang o oedran hefyd sydd yn rhoi llun eitha amrywiol o ddosbarth. Yndi, mae gennych chi gesig yma sydd wedi magu dipyn dros y blynydde ac felly'n cario mwy o ddyfnder a mwy o maint a rhai sydd llai eiddfed, rhai 4 mlwydd oed. Megan Lewis o'n blaen i fan hyn yn y siaced binc. Mae wedi pendroni dipyn yr dosbarth yma. Mae yna rhywbeth yn anesmwth. Ie, dwi'n cweith yn siŵr beth, mae'n amlwg wedi... y cynta'r ail wedi aros yn yr un safle o'r man cychwyn. Ond o trydydd i lawr, oedd hi'n cweith yn hapus efo sut oedden nhw'n rhedeg a sut oedd y gosodiadau. Felly mae'n debyg bod wedi gosod 1, 2, 3, 6 neu 7 a wedyn wneud ail rhes wedyn. Oes na newidiaeth yn mynd i fod nawr achos fi'n gweld y stiwardied yn cyd-trafod. Mae yna un yn cerdded yn bwrpasol tuag at y pen pella.
Wel, yn ôl gyda'r rhosglymau. Na beth oedd rhyddad. Lly, wy'n credu allan ni fod yn ddigon sicr bod yr rhai sydd ar y brig yn mynd i ddal gafel ar ei safle. A wy'n mynd credu bydd Megan Lewis yn newid i meddwl. Dyma ni, y rhosglymau'n cael ei gyflwyno. Ar y ferchog. Oedd yna dipyn hirach na'r disgwyl, ond oedd hi werth yr aros yn sicr. A Thornbury aperitif yn dod i'r brig. David James wrth gwrs yn arddangos ar ran Fiona Ledbitter. David o Brydfa Sianwood. A allan o'r march Gigman Bucks Fizz a'r gaseg Thornbury arbennig. Sianwood, ochrau Llanymddyfri. Llanymddyfri ac wrth gwrs ydi dad o John James yn beirniadu'r adran ec dan gyfrwy ar ddi llun yn beirniad y cyd-ymffurfiad. Chi ddim yn rhy bell o faes y sioe. 3/4 awr. A mi fydd hi'n daith hynod a hapus yn ôl gytre ar ôl cael gafel ar y garden goch. Lle buodd y nerfau bellach mae gorfoledd a Thornbury aperitif yn cipio'r safle cynta. A newyddion gwych i'r perchenog Fiona Ledbitter yn ennill y dosbarth i'r cesu gwag neu'r adfeirch dros 4 blwydd o'd gyda'r adran B y Merlod Cymreig. Well, David James, you've certainly kicked off your competing here at the Royal Welsh, taking a red card in the first class. How are you feeling? Oh, over the moon. Brilliant result. Chuffed to bits with that. This one you're showing on behalf of the breeder, Fiona Ledbitter. You have quite a few for Fiona, I believe. Yeah, we've had a couple from her in the past and that, so always lovely animals with her. And she's done the business today. And is she here today? She is somewhere in the crowd, yeah. So very happy, I'm sure. Oh, definitely. I know I need to let you go because you're in the next class. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Diolch yn fawr. Diolch. Wel, croeso nôl ato ni yma i gylch y gwartheg i ddosbarth y treinwyr ifanc o dan 1/15. Stephen O'Kane y beirniad ar y meicroffon. Felly beth am i ni dyweli am eiliad i glywed beth sydd ag i ddweud. Mae'n dipyn o gymeriad. Felly gweld ni dyweli i glywed beth yw i sylwadau fe am y gystadlu. Handlers, you will walk around one more time and line in the class order across this white line. I will then select my top 3 out. But remember, nobody's last, nobody's first. But the little information I just give you there should give you an insight on why you weren't selected and maybe in the top 3. So it gives you the heads up for the next day when you're out and young handlers or in the main judging ring and competing against adults like me. Yes, Stephen O'Kane fyna wedi anerch y dorf bore yma. Mae mynd i dynnu nhw fewn i'w trefn, y trefn maen nhw yn y dosbarth, a wedyn tynnu 3 ymlaen yn dyfe gwawr. Dyna'r syniad sydd ag efn hyn nawr. Oes gen ti 3 falle, bethau ti'n beirniadu fydde wedi dal dy sylw di yn y dosbarth yma? Oes, na i menwi nhw. Na. Ond maen nhw gyd yn ofnadwy o dda, maen nhw gyd yn trio gorau glas. Ydyn, maen nhw i'w camol, maen nhw wir i'w camol, achos i ni eisiau gweld hyn, i ni eisiau gweld dosbarthiadau cryf yn un, achos i ni eisiau'r dyfodol i fod yn ddisglair i'r diwydiant. Ffermwyr ifanc angen dod i fyny. Da ni angen mwy o bobl yn y ring sioe, de. Da ni'n desbryd eisiau mwy o bobl. A mwy o bobl ifanc? Ia. Dwi wedi rhoi suggestion i'r Sylwebaeth Society trio gael diwrnod o gwneud hefo gwartheg a trio leidio nhw. Lot o ffermwyr ifanc dyn nhw rioed i gael y brofiad. So, sy'n briliant gael mwy o bobl yn y ring. Ac unwaith am hynny, ti'n cael y buzz yna ac yn cael profiad a'r pleser yna fod mewn cylch. Mae'n cydion rhywun yn dweud, ac ti jyst eisiau gwneud mwy a mwy wedyn yn dweud am hynny? Ydy, obviously na chi ddim yn curo yr tro gyntaf rownd, ond mae hynna'n challenge am tro nesaf. O, di, wrth gwrs bod e. Ydy, yn union. Da chi eisiau bod y gorau, a mynd rownd bob sioe, de? Ie, yn bendant. A dyma ni felly'n gweld nhw'n cerdded o gwmpas unwaith to, a mi fydd yn tynnu mewn i'w llinell. Dwi'n meddwl beth sy'n bwysig pan mae Stephen yn tynnu nhw fewn
i'r lleill i cario ymlaen trio. Wneud Stephen Just rhagor. definitely sbio. Neith. Byth di gael o'n i, a byth meddwl dwi ddim yn ddiwrnod i fi. Wel, dwi wedi cael hynna o blaen fy hun. Do fe wir? Treinwyr ifanc, do. Nath i tynnu'n pawb i fyny, a pawb lawr y res, oedd i gillwng y raffa mynd a dechrau, ymlacio i dynnu. A oedd na rei lawr y lein yn trio gletach, so nath i symud o fyny. Digon tig? Mae'n cario ymlaen trio. Rhaid ti gadw trio tan yr eiliad o lain. A dyma nhw'n dod mewn i'w llinell. Ac edrychwn ni mlaen i weld felly pwy fydd y tri. Bydd Stephen O'Kane yn tynnu ymlaen i'r rhestr fer yn y man. Felly dewch nhw lato ni i gylch y gwartheg. Yn neuadd De Morgannwg, mae yna boteli dir i bob lliw a llun yn wynoedd a gwirodydd, ac mae Buddig Davies fan hyn, o Nebog er Abereiron, yn wen o glis i glis, achos mae wedi cyrraedd y sioe, a mae yna gerdyn coch wedi dod, llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch, diolch yn fawr. A hynny am y slow gin. Wel, Tro cynta erioed, ond wedi ennill. Tro cynta erioed? Felly, yr adran potel o wirodlyn ffrwyth, y fruit liqueur, ie? Na fe. Felly, ers faint wyt ti'n gwneud dy slow gin dy hun, ta? Ers rhyw 5 mlynedd nawr, falle. Mae fe'n tyfu'n yr casglu nhw, fi'n rhewi nhw, a wedyn, troi e mewn i fi'n. Ti'n rhewi nhw, rwan ta? Oes rhaid i rhewi nhw? Na, nes i just edrych sut i'n neud e ar y we, a na beth oedd e'n gweud i wneud. So, rhewi nhw yn bach, wedyn tynnu nhw mas, rhoi nhw mewn gyda'r siwgr a'r gin, a gadael e nes bod nhw'n barod wedyn. A rhoi drwy siglo nhw bob... Siwgwdad bach iddyn nhw bob hyn a hyn, ie? Bob dydd. A wedyn, beth ydy'r reisio siwgr i ffrwyth? Kilogram i litr. Kilogram o bopeth yr un peth? Kilogram, litr. Kilogram, litr. Fi'n rhoi yng Nghymru na chi. Wel, fel mae'n digwydd, am faint mae slow gin yn para? O, blynydde fi'n credu. O, reit, achos dwi wedi gwneud beth yn y gorffennol, dwi'n meddwl bod yna beth yng nghefn nhw gwybod. Gach chi'n codi awydd arna fi flwyddyn nesaf falle i roi rhyw botel i mewn, so hwnna'n wyl, sa? Na fe. Ond wyt ti'n gwneud diodydd eraill? Na gyd. Fi'n gwneud slow gin a eirin hefyd. Mae fe'n tyfu'n yr ardd. Neis. Mae hwnna'n liw dyfn, achos mae'r lliw hwnna, a mae galon lan ac yn glir, mae hwnna bwnd o fod yn bwysig iawn, yn dydi? Ydy, ond dwi'n yn anodd, ond mae jyst wedi gweithio mas yn iawn lenni, felly. Be nath i ti gystadlu te? Ni'n dod â pethau'r merched lan ar y dysil a meddwl wan yma'n trial. Mae'r plant yn gystadlu, ie? Ydyn. Ac athrawes wyt ti o ddydd i ddydd? Ydw. Gwyliau wan? Gwyliau nawr. Dim rhywbeth bod ti'n gwenu, nag na, fi'n gwybod. Na, mae'n just cyfle i gystadlu yn yr sioe yna fe. Felly, bydd hwnna'n cael dod adre fo chi heno, dwi'n cymryd bydd? 5 y gloch pan fydd fan hyn yn cael. A sut beth ydy'n yfed y slow gin? A ben i hunan weithiau, neu gyda bach o Prosecco. O fe'n eitha ffein gyda Prosecco. Chydig bach yn y gwylod, Prosecco i benno. Ydy, mae'n ffein. Mae llongyfarchiadau mawr a iechyd dau ti heno. Diolch. Diolch.
Wel, dyma chi olygfa i godi gwen a chodi calon yn rhan ucha y prif gylch. Mae yna dipyn o bwys leni ar y cyffyle trwm a'r cyffyle gwedd, a hynny diolch i Lys Genad y Gymdeithas eleni yma yn 2025, sef Rhys Eifion Griffith. Fe yn magu ac yn edrych ar ôl y cyffyle gwedd. A mae hon yn wirioneddol yn wledd i'r llygad yn dwi, Rob. Wel, yn dwi. Drech ar y gwaith bore yma. Dim ond hanner awr wedi 9 i wi. Mae rhywun wedi bod lan yn gynnar wedyn ni. Ie'r cyffyle gwedd mewn harnes teclusa a glana. Dyna chi y dosbarth fan hyn. Ac o'n i'n crybwyll bod na bwys mowr leni i dynnu sylw at y cyffyle trwm, nid dim ond y cyffyle gwedd. Ie, oes. A wrth gwrs mae rhaid cofio, mae rhyw bentre bach yn cornel y maes yn dos i ddangos y cyffyle gwedd a trwm i'r byd mewn ffordd. A chi'n gallu mynd lawr a dysgu mwy am bob anifel fyna. A cael wared nhw, a ti wedi bod lawr nhw ti? Ti wedi bod lawr ddwywaith. Dwywaith, oedd hi mor dda am fwy, do. Da iawn. Ac wyt ti'n gallu mynd, achos mae yna rhywbeth mor urddasol am y creaduried me, ac anamal iawn wyt ti'n gallu mynd lan yn agos atyn nhw, a dyna pryd wyt ti'n gwerthfawrogi i mawredd nhw'n llythrenol. Ie, a deall y nerth a popeth amdano nhw'n dife. Ie, na wedi clywed bod yn dda iawn, falch i glywed bod ti wedi bod, falle a fi, ar ôl benni. Ond mae rhaid i ni edrych ar yr harnes yma. Dychmyga'r gwaith, nid yn unig y glanhau o flan llaw, ond y taclu lan a'r paratoi. Ie. Tipyn o gystadleuaeth yn diwedrych ar wydd yn gwole i ddechrau edrych i wedi gwir a popeth sy'n am yr anifel hyn. Ond ti'n bod ni'n deall bod y cyffyle gwedd, cyffyle gwaith o'n wrth gwrs yn y blynydde cynt. Fi'n siŵr oedd yr ceffyl hyn ddim yn troi mas i ddwrnod o waith yn disgwyl fel hyn, ond wrth gwrs, mae rhaid i gael bach o sport gyda nhw fyd, yn dweud, a gwisgo nhw lan fel hyn, yn just dangos nhw at i gorau. Felly, Pulteney Statesman. Ie, i John Goodwin, wy'n deall, a mae hon wedi cael ei magu wrth y march Baden Matchmaker, the second matchmaker, yr ail, maen nhw'n gweud, ac allan o gaseg Pulteney Diamond. Mae wedi cael cardyn goch na, wy'n deall, am yr un fwy a glân a taclus a'r gwisg gorau wedyn ni. Drych ar yr uchder yr enillydd. Yn gwybod pwy uchder yw ond mae fe'n gawr o'n i fel. Odi, o'n i'n gweld achos yn y pentre sydd yti, mae yna stable a maen nhw'n dod yr mesuriadau a'r taldra y tu fas i bob un. Oedd yna sawl un dros 19, 19.1. Oedd un o'r tala, felly, ti'n modd, gallai ti fod yn weddol agos fan hyn yn gallai ti? O, gallai ti, ie. Ond beth sy'n o hyd yn taro fi am y cyffyle gwedd gwaith hyn, drych ar ei natur nhw. Ti'n modd i feddwl beth, mae'r prif gylch yn fysi heddi, a wrth gwrs a digon o bobl tu fas yn drech ar y tri hyn. Ti'n gallu gweld pam o'n nhw'n boblogaidd iawn yn neud y gwaith o'n nhw'n dife. Does dim lot yn siomi nhw. Lle os mae yna arbenigedd iddyn nhw o ran ymarferoldeb, ond maen nhw'n sicr hefyd yn wledd i'r llygad. A mae hon wirioneddol wedi talu ar ei ganfed. Wel, dyma ni felly'n cyrraedd y foment fawr fan hyn yn nosbarth ac yn cystadleuaeth y trinwyr ifec gyda ni'n ar 15 a mae Gwawr Griffith gyda fi fan hyn. O hyd yma, Stephen O'Cegwar wedi tynnu nhw mewn i rhyw fath o drefn fan hyn. Beth sy'n digwydd ar hyn o bryd? Wel, mae o jyst yn cael chat efo nhw ar y microffon ar y funud. A maen nhw dal i gyd dal trio. A mae o wedi symud ambell un. But just take this as advice from somebody who does it every day. The first place handler was struggling to walk up to me. I blame the ring steward. Where are you? Where'd he go? He didn't give him any help. But he didn't lose his head. He kept us cool. He walked. He didn't start pulling in the nose and try and fight with the animal. He put the effort in, kept us cool, and walked the animal forward. He needed help, granted. He doesn't need help in a show ring, he's a liar. I've been there where an animal has been out hundreds of times.
I'll probably experience it myself now in 20 minutes time over there, or half an hour. But you do need help, but you kept your cool and you kept paid attention. And that's what's got you there. So take that information and use it in future. Same with you, Darren, you didn't. You kept your cool, you paid attention. Your heifer played a bit and awkward with you, but you done it right. And the same with the rest. Everybody give the same effort and same attention. As I said before, some gave a wee bit better and some didn't. But learn from it and you'll get better at it. Because you people are the future of what we have here today. Thank you. A dyna ni, Stephen O'Kane, wedi cael dweud I weid. Do. A Harry. Harry wedi cymryd Harry wedi mynd ar garden goch. Harry Glyn Roberts yn fuddigol. Reit yn y dda. tynwyr ifanc o dan 1 ar 15. Wyt ti'n abod e'n iawn? O, yndw, dwi weld o gwmpas bo man. Y sioia bach lleol fyny'n Sir Fôn a dros Gwynedd. Mae o wedi gwneud yn dda, ofnadwy. Arbennig. A Mared Ia, yn Mared ail ail. yn y dosbarth yma. Da o Sir Fôn, na chi li. Ie, na chi, tweld. Chi'n deall eich stwff. Ac Awen Davies yn drydydd. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw I gyd. Arbennig. Being awarded the Young Stock Champion and... Wel, Harry Roberts, llongyfarchiadau llawn rhydd gen ti gwed. Diolch yn fawr. Na ti arbennig iawn. Siwr deimlad yw I boi I ddod i'r brig. O, uffernol a hapus. Wyt ti wir? Ynddo, dwi'n uffernol. Siwr brofiad oedd I mewn, o ti'n nerfus? O, dwi'n nhw'n nerfus y bach, da ddim yn actio'n dda iawn, ond nath I ddod yn diwedd. A wedodd y beirniad bod e wedi cael ei blesio'n arw ffordd nes ti gadw dy cwl achos oedd ddim yn dod fyny yn syth ben ag o. Siwr ti'n teimlo, o ti siwr teimlo rei trwysredig ar y pryd? O, dwi'n uffernol nerfus a O ti'n flin efo ar y pryd nes ti gadw dy cwl? Do, oedden ni yn flin y bach efo iawn. Nath I ddod yn diwedd. Arbennig iawn. A pwy sydd yma gyda ti'n gwylio ti allan? Mam a dad. Lle mae mam a dad? Lle mae mam a dad ti'n gweld nhw? Falle bod nhw wedi mynd I ddathlu'n barod? Mae mam a dad draw fyna I nhw? Ti'n gweld nhw fyna? Na. O, con nhw fyna. Nhw wedi droi'r camera rownd. Con nhw, mam a dad. A nhw yn wafio fyna wrth y polyn. Da iawn, mae wedi wneud I boes, mae wedi wneud I. Harry, pob lwc I ti, ti'n mynd mlaen nawr, fyddi di'n cystadlu yn erbyn pencampur y rhai dros 2 ar 15 yn felly. Pob lwc I ti fyny. A cofia, cadw dy cwl fel nes di. Arbennig. Da iawn. Pencampwriaeth parau'r defaid. Y par gorau o bob bryd, un fanw, un gwrw. Y bridiau cyfandirol sydd wedi bod blaena. A mae'n mynd am Texted glas amdani! Arbennig. A mae'n mynd am Sioe! A Dex Spotted! Chwarae teg iddyn nhw, a maen nhw yn bar enfawr. Ond peidiad â di-ystyru'r bridiau cynhenid, maen nhw di ennill I siar hefyd. Y safog! Waw! Southdown. Na, maen nhw'n par smart yn dydyn. Mae fe'n dod tuag at yr Hampshire Downs. Diwrnod olaf y sioe ac mae'r pencampwriaethau'n parhau. Tro'r pencampwriaethau pare sydd â ni nawr, a dwi'n ffodus iawn I gael cwmni bachgen ifanc sy'n prysur gwneud I farc o fewn y diwydiant defed. Sioe Roberts o Langadog, croeso ato ni. Diolch yn fawr, diolch am gael fi. Wel, fi'n gweud bod ti'n prysur gwneud y farc achos ti'n arwerthwr, a ti hefyd am y tro cyntaf eleni wedi bod yn sylwebu yn y man y sioe, sydd athi? Do, fi wedi bod yn ffodus iawn I gael y cyfle eleni. A na, wedi mwynhau mas draw. Mwynhau mas draw. Mae wedi bod yn brofiad da. A mae'n neis I gael sedd flan Cylch y Defed hefyd yn dwi, achos ti yn I chanol I trwy gydol yr wythnos. Ydw, fi'n teimlo fel taw fi sy'n ar sedd gorau am ambell I ring a gweud y gwir. A fi fed cofia. Ie. Felly ti sy'n ar sedd gorau gweud gwir, ie. Ond ti wedi bod cystadlu hefyd? Do, wedi bod yn cystadlu gyda'r clwb ffrind rifeng, so trwy'r cwbl fi wedi cael wythnos digon bysi. A mae llais wedi para'n dda. Chymod be fi wedi syni gyda fi'n unan hefyd. Digon o fel, efe? Wel, ie. Rhywbeth tebyg. Ie. Right. Yn y cylch ar hyn o bryd mae gyda'r eir pare. A dwi'n joio y pencampwriaethau, achos nawr chi'n gweld y gorau o'r holl fridiau sydd da ni. Ond fan hyn nawr, mae eisiau y par gorau o bob bryd, ynddo fe? Os, ie, yn bendant, ie, chymod. Chi'n wylo am doi yn ifel sy'n ategu I gilydd yn dda, fel fe. Chi ddim moyn imbalance mewn ffordd rhwng un i'r llall, de.
A mae hwnna'n mynd i fod yn rhan o beth bydd y benod yn chwilio amdano. Falle nid yr anifel gorau, ond y par sy'n gweddi i'w gilydd. Mae rhaid weithiau bod y lliw, ffordd maen nhw'n cael eu trimo. Mae'n nifer o elfennau'n rhan o hwn, yn does e? Os. Mae'n dipyn o challenge i'r pobl sydd wedi dod â stoc yma i gael gofalu bod rhywbeth yn matcho'n deudi gyda nhw. Ti fel arwerthwr fyna yn Talabont a yn Ysg. Mae'r diwydiant, mae'n gyfnod digon bregus ar hyn o bryd, yn dywe? Odi, mae o ran lot o ansicrwydd nawr ar hyn o bryd gyda'r SFS newydd yma yn dod allan nawr ar hyn o bryd, ond allwn ni o ran ochr marchnad a pethau, mae pethau'n mynd yn ddach, mae pethau'n sefydlog, so mae hynny'n rhywbeth i edrych yn bositif arno o ran ochr hynny o bethau. Prisiau da, wedi bod yn gwerthu'n dda, yn dyn nhw, y gwartheg? Do, y gwartheg yn arbennig, o bob oedran. Ond hefyd y defed, nid yw'r defed felly wneud y prisiau mwyaf ni wedi gweld eriod, ond maen nhw'n cadw'n solid, sim maen nhw'n fluctuato gormod. Ni'n ffodus iawn yng Nghymru, yn dyn ni gael y statws dynodiad deiryddol gwarchodedig, y PGI na mewn cig coch ni, a mae fe'n dangos yn dweud rhoi hyder i'r cwsmer bod nhw'n prynu cig o safon, bod e'n gynaliadwy, bod wedi cael ei gynnyrchu'n y modd da gan ddefnyddio safonau lles a iechyd arbennig. Yn sicr, a dyna'r ffordd ymlaen yma yng Nghymru. Mae eisiau ni gynnal y safon a dangos y ffordd ymlaen yn y Deyrnas Unedig ac yn Ewrop, fel fe. Mae'n mynd i helpu'r ffordd rydyn ni'n cynnyrchu cig a stoc a sut ni'n rheoli'r tir yma hefyd. Prisiau ŵyn wedi bod ychydig yn is wrth gymaru â llynedd ar ddechrau'r flwyddyn? Odyn. Ddim felly wedi gwneud rhyw uchderoedd dychryn fel welon ni yn gynnar yn y flwyddyn y llynedd, ond mae'n braf gweld bod ni nôl ar prisiau sy'n uwch adeg hyn na llynedd i weid y gwir. A wedyn yr allforion wedi gostwng rhyw 6% yn 2023, a wedyn y cig ni wedi mewnforio'r cig oen wedi cynyddu 40%. Felly mae hwnna hefyd wedi cael rhyw fath wedi effaith ar y prisiau. Di yn sicr mae mae'n bwysig ac mae'n rhwystredig weithiau. Licen i weld bod nhw'n rheoli hynna bach yn well fel y fe, a gofalu bod ni'n edrych ar ôl Cymru a'r cynnyrchwyr yma. Wel, mae'r Cymru, gan bod ti sôn am Gymru, yn gwneud un dda fan hyn yn y sioe. Sioe'r Cymru yw fan hyn eleni yn y sioe frenhinol. A nawn ni adael i nawr am ychydig o gylch y defed. Ni'n gallu gweld y Suffolk nawr yn cael sylw, a wedyn y llu o frydau eraill fel y Swydd Ymwythig a'r Hampshire. Llu o wahanol frydau. Ni'n gyfoethog iawn ydyn ni yma yn Llanelwedd, Sion. Yn sicr. Dyma'r lle i fod. Yn union, ac ar y nodyn yna, nawn ni adael i am ychydig o gylch y defed, ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill pencampwriaeth y pare yn hwyrach mlaen. Dydd Iau, diwrnod le ni yn croesawu gwad newydd mewn i'r prif gylch. Ac yma'r bore yma, i ni yn edrych ar yr rhanfryd Cymreig. Dosbarth i'r ebolion yr ebolesu neu'r adferch 2 i 2 blwydd oed. Eirian Williams o Ynys Môn yn beirniadu y gystadleuaeth ar adran yma, a'r rhanfryd Cymreig yn cael lle priodol yn y prif gylch. Ac i atgoffa ni, Rob, 12.5% o wad Cymraeg sy'n angen iddi fod yn rhanfryd Cymreig. Yn sicr, dim ond... A di hwnna ddim lot o diwe, ti'n gwybod, a beth sydd yn diddorol am yr adran hyn yw, wrth gwrs, y gwad arall, gallu di fynd rhwle i groesi gyda'r gwad 12.5 i greu beth wyt ti moyn, yn dife, mewn ffordd fel arfer. Wrth gwrs, mae'r adran yn creu ponis neu ceffylau, wrth gwrs, am ferchogaeth fwyaf, ond mae'r adran hyn o hyd yn diddorol i fi, achos wyt ti'n gweld siwd wahanol patrwn o geffyl, a beirniadu nhw'n anodd iawn wedyn ni, yn dyfe, allu di weld ar un broc fan hyn, mwy fel ceffyl poni hela yw hwnna, a wedyn ni'n gweld bethach arall mwy at poni farchogaeth plant. Ti'n modd, mae bach o quality a stwff. So, Eirian Williams, mae tipyn bach o waith gyda hi, yn yr het binc fyna. Enwog am i lliwiau, Eirian. Eirian wedi bod yn llwyddiannus iawn ar adran hyn, ac ar y maes hyn, y sioe frenhinol, wedi ennill cwbl o weithiau. Mae hi Palominos fyd. A'r hosglymau mas yn barod. Mae'n chwym iawn eto yn beirniadu. Mae yn.
Dwi'n deall taw Alan B. Cortez yw hwn i Denise Cox. Ian Boylan yn trafod yr ynni fel hyn, a dosbarth yw wrth gwrs yr eboles neu adfarch rhwng 2 a 3. A Helen, mae rhaid bod yn bwysig i gliro fan hyn. Wrth gwrs mae dosbarthu yn yr adran hyn. Fel arfer, ti'n cael un am boni, yr oedran, rhwng 2 neu 3, a wedyn wyt ti'n cael un am giffil. Y gwahaniaeth yw 148 cm. So fe welid i ddoi tymod o bob dosbarth mewn ffordd, un i gynnig ar y poni, a llall i'r cyffyle, achos mae'r gwaad na yn agored yn diwedd. Ydy. I fagu ceffil neu lle di fagu lawr i gael poni. Felly mae hwnna'n gwahaniaethu hwn ar adrannau eraill. Odi, mae odi. Ond dyna'r un sydd wedi mynd â hi. Alan B. Cortez, Ian Boylan, i perchynog Denise Cox, wedi cael ei fagu wrth y march Lytton Hyperion ac allan o Blakestone's Calendar Girl. Special 299 also placed for the best stallion. Ie, profiad hynod o felys i unrhyw un sy'n dod yma i gystadlu yn y prif gylch i'w dal gafel ar yr hosglwm a'r garden goch. Llongyfarchiadau Alan B. Cortez yn eiddo i Denise Cox ac yn ennill y dosbarth i'r ybolion ebolesu adferch 2 i 2 blwydd oed gyda'r rhanfryd Cymreig, a hynny dros 148 cm. Well, Ian Boylan, this is the second class in the Welsh Pat Breads and the second red for yourself. Yes, absolutely delighted, and especially as I bred this pony, so it's really nice for me. But I'm particularly thrilled for his owner, Denise. She's a wonderful client, so... Is she here with us today? Yes, absolutely. Here with her best friend, Leslie, so I hope they're having a really good day. I'm sure they are. What are you going to do in the championship now? Because you can't run the 2. Oh, well, I've got my best friend, Sophie, with me, part of my main team, so she'll take the other pony for us. Perfect. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i chi, and pob lwc yn y pencampwriaeth. Okay, thank you so much. Thank you. Ie, nid yr ware bach mae cael gafel ar y wobr gynta yn y sioe fawr. Ond dyna yn union nath Berkeley C. Pearl. Llongyfarchiadau mawr iawn i'r perchennog Robert Jones. Ac yn ennill y gaseg fagu gyda'i hebol yn yr adran B, y Merlod Cymreig.
Dwi'n neuadd dim organwg. Da ni wedi cyfarfod buddig yn barod. Ti wedi cael hwyl ar y slow gin, yndo? Ond mae'r ddwy ferch hefyd. Mae Annie a Bella fan hyn. Wedi cystadlu ar faint o bethau i gyd, Bella? Wel, ni wedi cystadlu yn creu dafod, llun hapus, llun fingerprinting, decorated Wellington, castell, Rice Krispie Cakes, gwyneb allan o bwyd, cookies, scones. Beth am i ni edrych ar y pethau mae gyd, ie? Maen nhw wedi cystadlu mopeth. A mam ydy'r ysbrydoliaeth, ie? Wel, ie, ni wrth i ysbelu, wedi gwir. Ni'n dechrau'n gynnar. Reit, lle ni'n dechrau ta? Lle mae Annie a Bella fan hyn? Wel, so mae Annie wedi creu y llun fingerprinting yna. Hwn? Ie. A ti wedi cael yr ail wobr Annie llogyfarchiadau mawr i ti? Wel, dyna ti fe di balchder, ynddo? Ti'n wen o glis i glis yna, da iawn. Ti wedi gwneud rhywbeth arall fan hyn? Y dafod bach. Hwn? Ie. Sut nes ti'r ddafod bach na? Allan o be? Yn clai. Clai? A wedyn lle ges ti'r glân wedyn? Wrth i ni cael y glân wrth wncl fi Dafydd. O, gen y wncl Dafydd. Da chi wedi bod yn brysur yn casglu bethau, do? O'n i'n ymlaenau i weld lle arall, da chi wedi... Achos mae yna dipyn o gefnogaeth fan hyn buddig, yn does, sy'n neis i weld. Wedyn, ni wedi... So, mae Annie wedi creu yr aderyn yna. Hwn? Ie. Waw, ti'n greadigol iawn, yn dwyt? Ti'n amlwg yn licio lliwia. Llacha, beth ydy'r hoff liw di? Pink. Pink, ie. Dwi'n licio pink hefyd. Wedyn, llun hapus arall oedd yr un yna. O, neis. Ei nani di hwnna hefyd? Na fi. Och, di di hwnna? Da iawn, da iawn. Wedyn, ni wedi creu y Wellington yna. Hwn? Ie. Ond o'n i wedi creu hwnna fel ages yn ôl, ond wedyn nes i rhoi dyn nhw mewn. Pam lai, de, fe di wneud bob dim. Sy'n mynd â waith paratoi ac yn llunio, does? Waw, diolch ar cestyll ma. Ti'n licio hwnna? Mae'n dda, dydi? Ti'n gael syniadau fan hyn hefyd ar gyfer tro nesaf falle, ynddo? Ie. Sgyn ti gastell? Nes i'r castell bach yna. A ti di cael da iawn. Allan o be di hwn? Clai. Dipyn o waith i neu hwnna'n doedd? Ti'n mwynhau gwaith llaw? Ie. Gwaith celf? Ie. Ie. Be ti'n gobeithio wneud pan ti'n hyn? Ti di meddwl? Wel, fi'n gobeithio fel creu bach o celf, ond hefyd bod yn vet. O, wel, y ti, felly. A creu celf. Ie, o ti'n y lle perffaith ar gyfer y ddau beth yna heddiw, dweud? Wedyn, da ni'n ardan coginio fan hyn. Oedd Annie wedi creu y Rice Krispie Cakes. Waw. Fi'n licio beth ti wedi rhoi ar ei top. Sut oedd ti'n gwneud hynna? Ti'n cofio? Fi jyst wedi dechrau rhoid y blodau a wedyn y sprinkles. Ie, mae'r sprinkles yn bwysig yn dydyn. Mae'n gorffan y darlun. Ti wedi gwneud rhywbeth arall Annie fan hyn? Gwyneb. Ti nath hon? Ie. Wel, ti wedi bod yn yr oergell dwi'n meddwl yn do. So beth sy'n gen ti gyd o fanna i greu'r gwyneb na sydd? Fel ham a... Ham? Ham a wedyn fel... Lettuce? Ie. A... Tomato bach fanna fyd yn does yn drwy'n? Dyn tomato di yna. Beth yw? Cwmquat. O, da chi'n posh yn nebo Abereiron. Cwmquat di hwnna, ie. Wel. Wrth gwrs, mae di sychu dipyn bach, mae hwn yma, ysdi syl yn dydi, ond mae hwnna'n digwydd i ni gyd gyda goed, ti'n gweld? Lle edrych di ar ôl y croen hyfryd na sy'n gen ti. Rhywbeth arall? Y cookies. Y cookies? So... Annie Davies! Cerdyn goch! O, mae hynna'n ddigon o'r yfeddod. Felly, mam yn helpu o gwbl? Do, jyst helpu gyda'r lliwiau, a wedyn nhw'n neud y pipo wedyn. Be di dy hoff anifel di o'r tri yna fan awan? Y cyw. Y cyw, ie. Y cyw bach melyn. Digon ar y feddod. A Bella, ti'n coginio hefyd? Do. Wrth gwrs. Cer a ni te. Lle da ni'n mynd nesaf? O'n i wedi creu y cookies yma. Da iawn ti. Beth sy'n gen ti yn ein? Chocolate tywyll o? Chocolate tywyll, chocolate
gwyn a milk chocolate. Y tri. Be well, mae'r dewis i gyd yn hwnna. O, mae yna bethau gwych. Dychwch pobl sydd wedi cystadlu, ynde? Wedyn, o'n i wedi gwneud y scones. Hein di dy scones di? Ie. Ie, a ti wedi cael da iawn yn fanna hefyd. A wedyn, o'n i wedi creu yr cacennau yna. Cacennau wedi addurno. A hwre, mae Bella Davies wedi cael y wobr gyntaf hefyd. Wel, o, dych ar tarws gen ti fanna? Ie. Waw, mae hwnna'n dramatic, yn dydi? A'r ciw gen ti hefyd. Pa un oedd mwy anodd i wneud? Y tarws. Ie, dwi'n meddwl bod hwnna'n dipyn o waith o fanna, does? Dwi allan o wynt yn meddwl am yr holl waith sydd wedi bod yn ymlaen yn tu chi. Llongyfarchiadau mawr, fyddwch chi'n cystadlu flwyddyn nesaf? Ie. Ie? Edrych ymlaen yn barod? Ie. A mam? Ie, siwr oed. Ydyn. A beth ydych chi'n mynd i wneud rwan? Ti'n mynd i weld yr anifeiliad gan bod chdi eisiau bod yn bet? Ie. Felly ti fynd ydi, ddech o'r dysgu. Wel, llongyfarchiadau mawr i'r dair ohonoch chi. Sioe dda. Nôl flwyddyn nesaf, ie? Ie? Greit. Diolch yn fawr. Beirniad Mr David Alexander o Ayrshire sydd wrthi fan hyn ymhencampwriaeth y Pare. Nia Roberts o Langadog. Mae yn wledd yr llygad yn dweud gweld yr holl ffrindiau yma gyda'i gilydd. Ond dwi just, ydy. Gledd arbennig o'r holl rhan o'r ffrindiau a'i characteristics gwahanol nhw i gyd ydy. Mae'n ddiddorol iawn. Ni'n gweld nawr, mae fe'n edrych ar y fforest clyn. A'r rhain eleni wedi bod yn dathlu canmlwyddiant ar sefydlu'r gymdeithas, felly yn ddathliad enfawr iddyn nhw ym mhob agwedd o'r sioe. Ydy, war y teg i nhw, mae unrhyw achievement fel lan rhywbeth sy'n rhaid dathlu a gofalu bod nhw'n esblygu'r bryd gymaint o nhw'n gallu gyda hynny de. A teulu'r eclis o Henffordd fan hyn nawr yn dangos y ddau yna. A mae'r hwrdd nawr, o'n i yn y dosbarth fel mae'n digwydd yn gweld yn ennill pencampwriaeth y Fforest Glyn, a mae fe'n anferth. Mae fe fel rhyw farch yn dwi e? Yn dwi e just, ydy fe. Fel cawr yng ngornel y ring fan hyn, yn dwi, ydy. A'r beirniad Mr David Alexander, wel nawr fe yw mae wedi bod yn prif stiwad adran y defer yn Sioe'r Ucheldir ac yn ymddeol eleni, a hefyd yn ymddeol fel cyfarwyddwr y Sioe'r Ucheldir. Felly mae e'n ddyn sydd wedi bod yn rhoi oes o gyfraniad i'r sioe yma, yn enwedig Sioe'r Ucheldir. Mae'r beirniadu ar hyd o lled y Deyrnas Unedig, felly yn ennill i le yn rhwydd fan hyn fel beirniad pencampwriaeth y Pare. Ydy. Mae'n gyfle arbennig iddo fe ac fi'n siŵr wneith e fwynhau'r profiad a gwneud jobyn da ohoni hefyd ar un pryd. O'n i nawr yn gweld y siamwa a wedyn nes mlaen yn y llinell y wynebles Caerlir. Nawr mae rhain yn bwysig ac yn ddylanwadol iawn yn y diadelloedd ni'r wynebles Caerlir yn dyn nhw. Ydyn, mae'r nifer o'r brydiau continental sydd wedi croesi yn aml yn greiddio nôl i'r wyneb las Caerlir, dechmod. Maen nhw'n bryd pwysig i'r diwydiant. A rheini o Bofelston Caerdydd. A wedyn Wiltshire Horn. Bryd bach gwahanol iawn, yn dyn nhw? Ydyn. Yn anffodus wedi bod tamed bach fwy dawel yn yr dosbarthiadau eleni fi'n credu, gan bod nhw yn reiddiol o Loegr y bryd. Ond ydyn, bryd tipyn gwahanol, ond digon deniadol mewn ffordd wedyn ni. A o deulu Thomas Pantycelyn, Trevor Sirfôn. Rheina wedi teithio'n bell i gyrraedd y sioe. Nesa wedyn, bryd o Geredigion y Llanwennog. Mae rhain wastad yn edrych yn dda yn y cylch yn bwerus, yn dyn nhw? Ydyn, yn gyson iawn. Par cryf iawn fyna i fod yn deg i nhw fyna. Hugh Evans, Allgoch Cwrt Newydd, sydd ar chwrdd, a wedyn Gareth a Evans a'r teulu Parker Horse Ceredigion sydd wedyn ar ddafad, a mae Hugh wedi ennill pencampwriaeth y Llanwennog nifer o weithiau. Fi'n credu fe sydd wedi ennill mwyaf o bencampwriaethau fan hyn yn y sioe i fod yn deg iddo fe. Mae wedi bod ers blynyddoedd maith. A mae'n neis i gael rhywun fel yna hefyd yn dweud i arddangos ac yn helpu wedyn y bobl ifanc sydd eisiau dod trwyddo. Mae hwnna'n bwysig i roi'r sgiliau yna, trosglwyddo nhw mlaen y genedlaeth nesaf. Yn sicr, ie. Na'r peth bwysig. Yma yn y sioe, mae'n braf gweld gymaint o bobl ifanc hefyd yn cystadlu ac yn ymroi yn y shed, yn y ring, yn cadw'r
genedlaeth nesaf i ddod trwyddo. A mae rhaid ni hefyd gofio am y fyddin o wirfoddolwyr, y stiwardied, beirniad, y cyfan yn gwneud y gwaith yma trwy'r wythnos yn gweithio'n galed ac yn gwneud yn wirfoddol. Am ddim, yn dyfe, ni'n lwcus iawn o'r tîm sydd ti ôl i'r llenni yn gweithio mor galed er mwyn sicrhau bod y sioe yn gweithio ac yn rhedeg yn llym. Yn sicr. Mae rhaid i ni gymryd yn hat atyn o ware teg. Mae siwr gymaint o waith yn mynd tu ôl i'r llen. Nid yn unig wythnos hyn, ond mae siwr gymaint o waith yn mynd o flwyddyn i flwyddyn. Ond ti nid ohonyn nhw wedi bod yn sylwebu fan hyn ar y defed, so le ti ddiolch i ti'n anhyfyd yr un pryd. Na, ware teg, mae yna tîm da iawn yma yn adran y defed, a fi'n siŵr bod tîmoedd da hefyd yn yr adrannau i gyd hefyd. Wel, digon o liw fan hyn nawr ym Mhencampwriaeth y Pare. Ni'n gweld nifer o wahanol fridiau arbennig iawn yn cael eu harddangos. Yr Ryland, yr Hardwick fan'na nawr. Ac fyddewn ni nôl mewn ychydig i gael mwy o Bencampwriaeth y Pare yn hwyrach mlaen. Mae'r prif gylch wedi rannu yn beder ar gyfer y diwrnod ola, a fel arfer, cornel fach mae'r cyffylau gwedd yn gael ar Ddydd Iau, ond heddi maen nhw'n cael cylch bach i'w hunain. Dyna chi olygfa wych yn gweld y cyffylau gwedd ochr yn ochr a'i gilydd. Y dosbarth i'r ebolion, yr ebolesin i'r adferch blwydd gyda'r cyffylau gwedd fan hyn. Jason Holder wedi bod yn beirniadu, wy'n credu bod na benderfyniad os Rob? Mae'n disgwyl feli. Mae wedi bod yn cyffwrdd, mae wedi bod yn trafod y cyffylau i gael gwir dimlad y creadur sydd angen cryfder i wneud y gwaith ymarferol. Yn bendant. Na mae Jason yn parthu'n fan hyn, wy'n deall. Mae fe'n i weld yn hapus iawn a'i benderfyniad, ond mae'r rebannau'n dod. Dewch i ni gael gweld le fydd y garden goch yn cyrraedd. Ja. Rhys Griffith. Llongyfarchiadau gwresog iddo fe, a diolch i'r gŵr arbennig yma. Mae yna gymaint o bwysles, a mae yna gymaint o sylw i'r cyffylau gwedd a'r cyffylau trwm yr wythnos hon a lenni am y tro cynta. Ie, tywod ein lygiad i, mae rhaid gweud, mae enifel yn sefyll mas heddi, fe dim ffeifr fach i hwn, mae'r enifel na yn disgwyl yn bictiwr, a am geffil blwydd, mae'n anferth yn dwi. Drych ar y gwahaniaeth rhwng y tri fyna yn yr uchder a'r tyfu mewn ffordd, so bod parch i Rhys, mae'r anifel hyn wedi bod yn cael tipyn bach o fwyd a waith wedyn ni'n paratoi am yr wythnos. A digon o gariad. Ie. Trem y wyddfa Aurora yn mynd ar y wobr gynta. Eiliad i'w thrysori yn sicr i Rhys Griffith yn fan hyn yn arwen trem y wyddfa Aurora yn ennill y dosbarth ar gyfer yr ebolion a'r ebelesi ar adferch blwydd oed i'r cyffylau gwedd yn lys genad y gymdeithas yn 2025 ac yn sicr yn lys genad i'w deulu. Wel, Rhys Griffiths, ein llys genad y sioe eleni. Chi wedi cael wythnos a hanner a nawr yn adio rhiban goch y sioe i hynny. Ffantastig. Am wsos. Mae wedi bod yn ffantastig. Mae nod y tywydd wedi bod efo ni. Bob dydd mae'r tywydd wedi bod yn arbennig a heddi mae'r haul wedi dod lawr i wenu arnoch chi. Be sy'n nesaf nawr i chi ar gyfer y diwrnod ola? Dwi eisiau gorffan efo hon, fe rai fi ddod yn ôl i Junior Champion a gweld sut mae hi'n bafio, sut da ni'n gael ymlaen a wedyn ar ôl gorffan efo hyn. Fydd y turnout i fewn yn y main ring a wedyn dwi gorau mynd i gyfarfod Martin Clwns a mae gennym fi dal itinerary promo i gyd eisiau dwi'n meddwl bod fi'n cael gorffan ta 8 o gloch heno yma. Chi'n tipyn o celeb wythnos yma, cofia? Dwi'n nim yn mynu, dwi'n nim. Chi wedi gweithio'n rili galed wythnos yma i wneud yn siŵr bod y cyffylau trwm a cyffylau gwedd yn enwedig yn cael y sylw. Ydych chi'n hapus a fel mae hynny wedi mynd? Ond bendant wrth y modd. Mae wedi bod ffantastig. Mae'r gefnogaeth gyn y sioe, gyn y gymdeithas, gyn y cyhoedd, gyn y bobl, gyn pob. Mae'n ffantastig, ffordd y teg. I gyd lawr am eich gwaith chi. Felly diolch yn fawr iawn i chi, llongyfarchiadau a mwynhewch gweddill y sioe. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr.
Wel, croeso nôl ato ni fan hyn I gylch y gwartheg ac I ni'n parhau gyda dosbarthiadau y trinwyr ifanc y young handlers yma ar faes y sioe. A dwi'n cael cwmni Gwawr Griffith o Sir Fôn. Gwawr Griffith I Griffiths? Griffiths ydw I. Griffiths, sori, a fyny di gollwng yr S yn gynharach. Mae'n gret I gael ti yma, Gwawr. Ti oedd pencampwraig y gystadleuaeth yma Llanelwedd wrth gwrs yn dyfen yn Llanelwedd. Ac I ni'n mynd fyny oedran fan hyn nawr. I ni wedi gweld y rhai o dan ni'n ar 15 a rhai dros 2 ar 15 sydd gyda ni. Ac I ni'n gweld nawr William Edwards gyda'r beirniad Stephen O'Kane. William Edwards, welwn ni chwar yn y dosbarth cynt. Mae'n grwtynod o brofiadol yn dwi. Yndi. Eto, dwi wedi bod fyny bore yma trio paratoi gwartheg, a mae o wedi bod wrth I trio paratoi'r heffar yma hefyd. Maen nhw gyd yn gweithio mor galad. Ac yn cael gair sydyn gyda'r beirniad yn fyna nawr, Stephen O'Kane. Stephen di gael look ar y gorna. Wel, di wneud job da fyna. Slick iawn yn dwy gael I... A mae'n edrych ar y beirniad, dwi'n tynnu lyged o ddiwrtho fe, nag yw. Sbio nôl, dal I sbio nôl. Tyba be nath Stephen gweld fyna ar y gorn? Ie, ni'n gweld yn gofyn rhywbeth am y corn. Os ellwn ni fynd nôl at yr heffer I ni'n gweld ar ddiwedd y llinell, yr heffer goch tywyll sydd I ni'n gweld I fyna nawr ar ochr dde y camera. Mae hon yn heffer, wyt ti'n abod yn dda iawn, hon yw dy heffer di'n dy fe, Abi Barrel. Dyna hi Abi, fyna hi sydd yn dangos yr heffer yma. Wyt ti'n abod Abi fyd? Dwi'n abod Abi'n iawn, mae'n dod acw bob dydd, just, mae'n byw ar y ffarm o gan o'r dre mai, ond mae wedi bod yn dod at fi ers o ddim bychan bach. Mae wedi gweithio'n galad efo'r heffar ma adra. Mae'r heffar yma wedi cael champion yn ei fryd, wsos yma. Ac llongyfarchiadau ti hefyd gyda'r llawer hynny. Diolch. Wyt ti'n neud yn arbennig o dda gyda'r fiches saler yma. Mae hon yn heffer a hanner o'r teg. Ond I jyst yn mynd I weid, bod I yng nghefn y llinell fyna a'r beirniad yn canolbwyntio o'r beth eraill, ond I dal yn ei siŵr bod hi'n sefyll yn iawn. Fel na ti fod yn dyfe, fel na ti fod wneud. Ie. Cadw I weithio trwy gydol y gystadleuaeth, yna hi Abi fyna. Mae wedi cael the talking to bore yma. Do fe wir? Do, wel, true sort gan pawb. So, a mae siŵr bod ti wedi gwneud lot o gyngor iddi bore yma. A sawl ti. Na, arbennig iawn. Just Gwen bach sa'n neis wan. Fydd i'r elfau. I ni'n gweld nawr Beth Snape yn dod at Stephen O'Kane fan hyn nawr. Wyt ti'n gyfarwydd â Beth? Dwi ddim. Dwi erioed I gweld ti o blaen. Ond mi'n neud job ardderchog efo'r beirgorn. Ydy. Just yn symud y gosol na nawr nôl, a dyna rhyw fymru na. A'r gos arbennig, da iawn Beth. Really da. Ac yn gwenu... A mae yna brwsh yn ei ffocad. Mae Stephen yn gwerthfawrogi hwnna, mae'n siŵr. Gweld ti'n gweithio efo'r brwsh. Am bwysig? Yndi, mae o'n bwysig. Mae'n bwysig bod chi trio gael nhw barod fel da chi fynd I fewn i'r ring, achos yr anifal di'r peth bwysig yn dangos. Ie, yn union. A Stephen ddim wedi bod yn hir fyna. Stephen di gweld hwnna guaranteed. A mae'n cerad yn ôl. Hi'n bacio yn ôl yn sbio yna fo. Does neb arall wedi wneud hynna eto. Ti'n gweld hwnna'n fantes yn y dosbarth yma nawr te gwawr? Yndw. Yndw mi ydw I. Enwedig efo'r Highland. Dwi'n gwybod os am Highland heddiw, ond mae'r cyrn yn weddol gal yn y ffordd, so mae rhaid I heina. Gisio ni yn y tîm y 5 dyn nhw blaen, oedd hwnna'n rili anodd, so mae cerad, wel, bacio nôl. Wel, gwytsiad faglu, da. Yr unig un ni wedi gweld heddi, allan o bawb yn mhob oedran yn neud hyn, ydy fe? Ie, yn union. Ac yn dal I gadw I llyged ar Stephen, arbennig. Welwn ni nawr yr un nesa sydd wedi dod lyfynu y heffer semental. Ond wrth gwrs dim canolbwyntio ar y gwartheg I ni fan hyn. Georgia Snwc Bevis sydd gyda ni fan hyn. Yn 20 oed. Mae'n gweithio galad. A dwi'n meddwl beth arall sy'n bwysig, enwedig efo genod, da ni gyd efo gwallt hir. Mae rhaid iddyn ni cadw gwallt ni fyny'n dwt. Mae gael eich gwallt I lawr. Mae edrych yn fler. Mae wedi gwneud I gwallt yn dwt ofnadwy, ydi o ddim yn ei ffordd hyd yma'n disgyn I gwynab I. Mae hynna'n rili bwysig. Y pethau bach neto yn y ffordd mae'n dal y ffon ac yn dal y tenyn. Georgia hefyd yn
yn cerdded, i'r ochr. Dim am yn ôl fel fan ni yn... Na. Da iawn, wir. Wedi sticio fe bod mae'n gwybod, li. Ac yn cadw'n llyged ar y beirniad. Ond yn dal i ffon fel bydde ti o bosib, yn dal am i lawr fel union fel a fyddai'n dangos. Fyddai'n dangos fel a hyd at heddiw. Wel, tipyn o ffordd i fynd yn y dosbarth yma. Ac i ni'n cael gwledd yma o'r y teg. I ni'n mwynhau yn fawr iawn. Felly gwawr, diolch i ti am y tro. A dewch nôl ato ni i'r cylch gwartheg yn y man. Wel, dyma chi wyneb cyfarwydd yn y shed foch. Hugh, ti wedi bod yn westa i fi sawl gwaith, ond heddiw, Hugh Williams neu Hugh Bush, Mr Beirniad wyt ti'n de? Felly dwi heddiw. Ie, pwysig iawn na, wedi bod yn brysur iawn yn fyd, sydd ethi? Chi be, mi ges i ddosbarth da iawn ymlaen ar gyfer pencampwr moch Cymreig. Un fawr mewn ffordd. Wel, cystadluaeth newydd yn yma leni, ond ges i'n mhlesion ofnadwy yn yr faint ddoth allan. Ie. A ansawdd bob peth, oedd nhw'n i gyd ar ei da. Ie, weles i'ch chi'n berniadu, fi est i fewn yn y cylch yn o hir, ond oedd gen ti dylygad ar hon o'r cychwyn yn dod. O, fyddai'n ceredu'r aml iawn i chi, mae... da chi'n gweld rhywbeth da chi'n licio munud hwnnw, a mae'n rhaid i chi sticio i'ch penderfyniad, dwi'n meddwl. Ie, allwch chi ddilyd alian am oriau, ond os di'r lygad wedi gweld hwnna ar y cychwyn, mae o'na yn cefn y meddwl, yn dydio? Mae o. Ond dipyn o fraint berniadu, a wyt ti wedi bod yn stiwardio, cystadlu a berniadu lot dros y blynyddoedd o blaen, yn do? Do, dwi wedi bod wrsos yma berniadu cystadluaeth ffermwyr ifanc beirniadu moch. Ie. Ond y cystadluaeth ansawdd uchel iawn yna. Oedd. A mae'n hyfryd gweld y ffermwyr ifanc ma wrthi, ac os dwi'n iawn, mi ddoth Sioe Thomas perchenog y mochyn buddigol, yr hwch buddigol, mae hi wedi dod trwy'r rhengoedd, os lygu di, o'r ffermwyr ifanc, yn do? Na chi, dydy o fudiad gwerthawr, dydy. Dydy, mae o wych. Mae fudiad amrysiadwy ni fel cenedl a... Mae'n gychwyn da i lawar un, dydy. Ydy, a dwi'n gweld yn newedig adran foch, mae lot o blant y dangoswyr ifanc, mae'n beth teuluol iawn am yr plant. Fatha, mae'r plant emyr ag anest o Felinelli, maen nhw wedi dod fyny. Dwi'n cofio cyfweld â nhw'n blant ifanc iawn nŵan, maen nhw'n dangos i hunain, yn dydyn nhw? Ie, Hugh, Ffridd, Llithfaen, maen nhw... rioed ydyn. De, mae'n wych, yn dydio. Mae'n i gwaed nhw. Ond nôl at y tŷ, wan te, Sir Nawdd, wyt ti wedi bod yn brysur iawn yn helpu cyn y wythnos yma fo'r Sioe a bethau, siŵr do? Dwi wedi bod yn neud rhyw chydig bach fedrau, lle, dwi'n meddwl bod y sir wedi gwneud job reit da lenni. Maen nhw wedi bod yn ffodus iawn ar tywydd. Do, mae tywydd yn helpu, dydio. Mae tywydd yn ar erchog, dydi? Do, a glywes i bod ti wedi bod yn canu fyd efo'r cor Sir Nawdd o, neu rosti fyny arni? Oedd i fyny ar y cor? O, do. Da ni'n digon da, dwi'n meddwl. Beth i gyrraedd y top notes? Ie. Dwi wedi clywed y top notes gen ti o blaen, mae gen ti top notes. Rhi dda i'r cor ti, Berig, yw solo est o ti fod. Berig iawn i'r on. Diolch yn fawr am y sgwrs, allan o ddechdau ar feirniadu, o'n i'n cytuno fo ti. Diolch o galon. Diolch. Diolch fawr. Chi ni'n mynd i barhau i edrych ar yr adran C, ac i ni yn edrych ar y dosbarth i'r gasau gwag neu'r adfarch 8 mlwydd a throsodd. A mae hon wedi bod yr adran C, un o'r dosbarthu cryfan y farni yn ni'n ymuno i weld y gardyn goch yn credu yn mynd i Ben Orchard Abercipin Lady in Red. Oedd hon yn anferth yn dod i'r cylch, oedd e'n dal ligad i o'r cornel trwy'r amser, mae rhaid gweud, ond dyna ddosbarth cryf, dyma fe. Wedi ennill y dosbarth anferth na Abercipin Lady in Red wedi cael ei fagu wrth y march Pafadine Grenada ac allan o Abercipin Wild Heather i'r perchynog Ben Orchard. Stuart Morgan wedi bod yn beirniadu, a fe sydd yn beirniadu'r adran ec drwy gydol yr wythnos. Do, fe welon ei dydd Mawrth yn dod yn beirniadu'r ieuenctydd yn yr adran. C, mae fe wedi cael diwrnod bach off, wrth gwrs i ddod nôl heddi i bennu'r gwaith ac wrth beirniadu yr cyfle hun yr merch o'r cysig Magi a Wag. Felly, beth oedd hi am Abercipin Lady in Red nath ddenu dy sylw di pan ddath hi mewn? Wel, drach ar gran hi ddechrau yn gaseg wag, drach ar y dyfnder sy'n arni ddi. Pwy oedran yw i, ond di fi'n gwybod ifanc wrth gwrs yn y dosbarth oedd y cysig gwag neu adferch hun dros 8 o oed. Heblaw y gran, gallu di weid, taw polish a bwyd yw hwnna wrth gwrs, ond mae hon, mae trad a
coesau da, dyfnder a gweinboni. A dyma ni y gwaith caled o baratoi ac o ddangos wedi dod i ben. A dyma'r eiliad arferchog i Ben Orchard yn arwen Aber Cipin Lady in Red. Yn ennill dy'r gasau gwag neu'r adferch 8 mlwydd a throsodd a'r gasau gwag ath o hi heddi yn y Merlod Cymreig Teip Cob yr Adranec. Croeso nôl i chi at gylch y defed nawr mae'n ferw gwyllt ma nawr achos ni yma'n campwriaeth y pare a mae'r beirniaid yn tynnu rhestr fer yn y cylch sydd heb i grydydu. Mae rhaid i ni sefydlu wrth gwrs Sioe Roberts o Langadog. Mae yna 2 gylch yn dysau. Cylch MV sydd wedi grydydu a'r cylch sydd heb i grydydu, the non-MV. Ydy. So mae wedi wneud y ring tu ôl i ni yma, mae wedi tynnu i shortlist a mae wrthi nawr yn y ring gwylod, mae nawr yn gwneud hynny. Un peth sy'n amlwg ar hyn o bryd i fi, mae'n amlwg bod e'n mynd am par. Nid yw e'n un sy'n wedi pigo mas yr anifel gorau yn y dosbarthiadau yma, mae wedi mynd am y peiri gorau ar y teg. A yn ryfedd, edrych fyna nawr, mae dynnu'r penfrith Bryniau Cymru o iddo Thomas Roberts a'r teulu o Ddimbych, a wedyn yn debyg iawn, drws nesaf, y Ceri, ynddo fe. Ac bod i'r llygad, i lawer, mae'r ddau yn edrych yn debyg iawn o ran i'r unweddau nhw, i lliwiau nhw, yndyn nhw? Ydyn. I'r golwg, maen nhw'n edrych digon tebyg, ond mae'n digon o wahaniaeth Oes Clay. Ond mae'r marciau yn debyg iawn. Odyn, maen nhw yn dyn nhw, ond yn enwedig rhain yn benodol hefyd, ond bydd ddiddorol gweld beth wneith y nesaf nawr. Mae'r clistiau penfrith Bryniau chydig mwy fflat, yr Ceri yn siarp iawn yn dyfe. Wedyn mae dan ni Ryland Lliw, a ni hefyd yn gweld nawr yr Forest Clun yn cael ei dynnu mlaen. Mae'r rhain i'n siarp hefyd. Odyn, pwer yn y hwrdd na fel ni wedi sôn yn barod. Mae Sio'n tynnu lygad yn sicr a nifel o statws fel yn y dosbarth. Ac wrth nhw ddathlu camlwyddiant y gymdeithas, fe fydde fe yn ddathliad dwbl bethau nhw yn ennill fan hyn, y campwriaeth y pare. Ond bydde fe. Ond pa mor bwysig yw i'r arddangoswyr yma, bod nhw yn ennill rhyban yn y sioe frenhinol? Yn sicr, dyma ei adfert nhw mewn ffordd ar gyfer i bryd nhw, ond dyfe, ac i dangos i'r rhinweddau nhw, a dangos beth maen nhw'n cynnig fel bryd ar gyfer unrhyw un yma yng Nghymru a pam fydde gwahanol bryd yn siwto nhw. Mae nawr yn trin a thrafod y biwla, a dwi'n mynd i dynnu'r biwla ymlaen hefyd. Mae nhw'n ddau anifel arbennig iawn o'i bryd, yn dyn nhw'r biwlas, mae un ychydig bach yn dwyllach na'r llall, dyna'r unig wahaniaeth o ran. Ond lliw yw hynny, yw e? Ie, dim ond lliw yw ar diwedd y dydd, ond... A nawr mae fe gyda Bethan Davies, Bryn yr Eglwys, a Katie Davies o Gaernarfon. Nawr dyma chi ddwy sydd wedi cael sioe brysur. O Bethan yn disgwyl yn sioe y llynedd, a wedi cael llwyddiant, a mae wedi ennill nawr gyda'r chwrdd gath i bencampwriaeth y Dydd Iau Cymreig. A enillodd hi hefyd yr un bencampwriaeth yn y ffair Wanwyn, felly wedi gwneud y dwbl gyda'r hwrdd yna, Lenny. War y teg, mae'n cael stipyn o lwyddiant war y teg, ydy mae'n frigwr cyn iawn war y teg iddi. Wedi bod yn arddangos ysbryd grwten fach, yn debyg iawn i Katie, sydd hefyd nawr, mae hi yn ferch yng nghyfraith i llywyddion y sioe eleni, felly maen nhw yn cael wythnos ofnadw o brysur. Ti'n hapus gyda'r rhai sydd dan yn y rhestr fer, 5 yn y rhestr fer, y cylch sydd heb i grydydu? Ti'n hapus yn nhw? Ynddo, fi'n credu, ydw. Mae'n ddiddorol i weld beth mae wedi pigo mas a gweud y gwir. Yr amrywiaeth ydy, mae'n dal i wylo fyna nawr ni'n edrych ar y cerlir i fi'n bersonol defyn eithon nhw dyn ni'n lygad i, yn wedig a'u pŵer nhw'n hefyd, y ffordd maen nhw'n matcho hefyd. Wel, dyna ni, mae wedi gwneud i'r restr fer yr y cylch sydd heb i grydydu 6 yn y ras. Y Dydd Iau, y penfrith Bryniau Cymru, y Ceri, y Ryland Lliw, yr Clun a hefyd y Wyneblais Caerlir. Fyddwn ni nôl ym Mhendim i weld pwy fydd yn ennill pencampwriaeth y pare.
Croeso nôl ato ni ar gyfer penllanw y trinwyr ifenc i'r rhai dros 2 ar 15 oed. Yma Gwawr Griffiths o Sir Fôn gyda fi o hyd. A Gwawr, ni'n gweld o'n ei llinell, ni'n gweld Sara fan hyn nawr, Sara Lydia Davies. Gysyn ni'n cyfeis sôn amdani hi'n gynharach. Dwi'n ei gwaith gwych. Mae'n ddrwg Cerys Williams, mae'n ddrwg da fi o hyd, rhif 17. Dwi'n ei gwaith gwych fyna nawr. Yndi mae, mi tri gorau glas fyna. Nes i gweld ti'n cyrraedd o... Dwi ddim rhy hwyr nag yw i ddal sylw'r beirniad. Na, dwi'n byth rhy hwyr. Mae rhaid i chi cario ymlaen trio. A pan oedd hi'n cyrraedd i ffwrdd o Stephen Gunnar, oedd hi dal yn sbio arno fo, i fath o pawb. Mae'n trio i gorau glas rwan, a mae'n neud job ardderchog o dda. Maen nhw i gyd yn trial i gorau hawlio sylw'r beirniad. Ni'n gweld William Edwards, fe sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Mae Ryan Jones wedyn drws nesaf iddo fe. Y ddau dal yn trial i gorau hawlio sylw Stephen O'Kane. Ond dwi'n meddwl mae William sydd wedi mynd â hi fan hyn yn y dosbarth yma. A dyna ni, Ryan yn ail. A Georgia. A mi oedd i pico'r un gynta. Yn drydydd. Da iawn. Da iawn wir. Llonggorchiadau mawr i William. Fydd e nawr yn mynd yn erbyn Harry. Bydd. Yn bydd. Yn y benc ampwriaeth. Felly gan i weld siwr deithi. Dewch nôl yn y man. Wel, William, golew ti, llonggorchiadau ti, boi? Diolch yn fawr. Ie, wel, oedd e'n dosbarth anodd. Doedd e? Oedd lot o sgil mewn ma, lot o... Oedd pawb yn rili dda i fod yn dig. Chi gyd yn mor brofiadol, yn gweithio mor galed yn y diwydiant ers blynyddoedd. Di bod yn cystadlu'r erbyn eich gilydd. Wel, ers blynyddoedd lawer nawr, yndo? Ie, mae pawb fan hyn yn bod gyda gymaint o experience, a mae pawb gyda siwgwn o profiad mewn y cylch, a mae pawb yn wedi gwneud job yn dda iawn iddi. A Stephen O'Kane yn beirniadu, mae'n tipyn o ges. Ydy, mae'n tipyn o foi, ydy. Wara teg, pob loc i ti nawr yn y benc ampwriaeth. Ti'n mynd yn erbyn Harry Roberts nawr o Sir Fôn? Ie, byddai'n challenge mawr fydd. Pob loc i ti, William. Diolch yn fawr. Ac i ffwrdd â ni yma nghanolfan gneifio meirion ar y Dydd Iau, a mae hynny'n golygu gornest y menywod yn dechrau fan hyn. Ar un mae Menna Jones, Rachel Reid o'r Alban ar 2, Fleur Jones ar 3, Josie Howells ar 4 a Dominic Shetwind yn y pen draw yna ar 5. Dyna'r line-up i chi. Mae yna 3 o wyn i'w cnifio yn y gorlan y fan hyn. Gan mae cymal rhag brofol di hwn, mi fydd pawb yn cymryd i pwyll i wneud yn siŵr bod nhw'n cneifio'n lan ac yn daclus i fynd trwodd i'r cymal nesaf. Rwan, mae yna bobl ddiddorol dros ben yn fan hyn. Dominic Shetwind yn fan hyn, mae hi wedi bod yn cneifio'n ei gair efo i gynnau fach, bydd hi'n dweud, ddechreuais i 3 glan. A mi weles i gymaint o hwyl oedd y bechgyn yn gael ar gneifio, a mi benderfynas i byddwn ni'na yn datblygu yn sgiliau ac yn mynd ar gwrs. A mae hynny wedi arwain i lle mae hi heddiw ar lwyfan y sioe fawr fan hyn, gywch chi ddim gwell na hynny. Golwg wedyn ar y ferch o Josie Howells fan hyn yn mynd ar ystodiau hirion yn barod, felly mae 4 ohonyn nhw wedi gwir allan ar ystodiau hirion. Tra bod Dominic Shetwind jyst yn agor gwddw yn fan hyn. Fleur Jones y gymeriad arall diddorol wedi dod yn drydydd yn 3 glan y gynnefach, a hithe hefyd yr un math wedi dechrau cneifio dros y blynyddoedd dwytha yma, wedi datblygu i sgiliau. A llongyfarchiadau mawr iddi hi am y 3 glan y dynod o blaen. Ywch ydi bach o aneswythyd gan yr wyn ma'n fan hyn. O'n i gweld nhw'n cyrraedd gynnefach yn cael ei tocio lawr yn y corlanau cefn yna. Dyma ni Josie Howells oedd hwnna. Wedyn Rachel Reid o'r Alban yn gorffen yr oen cyntaf yma o 3. Mae yna dyrfa anrydeddus iawn yma yn gwylio. Bore yma eto fel arfer. Mae'r ardal yma, yr ardal gneifio yma yn denu bobl i mewn. Maen nhw'n clywed y sylwebaeth yma'n mynd allan ar y corn mawr ac yn pico mewn i weld beth sy'n digwydd, a mae'n syndod faint o bobl sydd yn aros, dim pawb sy'n deall yn union beth sy'n gyda ymlaen, ond mae o'n spectacle werth i weld. Mae rhywbeth wastad yn digwydd yma. Mae yna rhyw gynnwrf yma. Josie Howells mewn am yr ailyn yn fanna. Chydig bach o stodiau ar ôl fan hyn gan Menna Jones ar stodyn 1, 1, 2, 3, lawr â hi, taclus iawn.
Na ni, tynnu'r llinyn yna fanna, a mae'r llinynau yna yn ddiddorol iawn yn cael ei darparu bellach gan gwmni o'r enw Sustainable Rope sydd wedi greu gan Kate Drury a wedi gwneud o blaen. Mae gwlan yn dechrau dod yn gynnyrch sydd â mwy o ddefnyddiau iddo fo, os ni'n licio gweld mwy o werth yn cael ei roi arno fo oherwydd hynny. Ond y sicr, mae yna stori dda i wlad. Mae'n gynnyrch gwyrdd dros ben. Yn ei dynnu sylw o'i ar Josie Howells, mae'n cael bach o frwydr efo'r oen yna, ond wedi setlo fo rwan yn iawn. Ac i ffwrdd â hi yn agor y gwddw fawr iawn i wneud ar y bol o fan agor y teg. Ac wedyn Rachel Reid ydi hon o'r Alban. Nwyd eto yn mynd yn ar ei chrwcwd mwyn cael y stofiau hirion yna. Mae angen rheoli'r oen tra bod hynny'n digwydd. Ac os da chi'n mynd reit ar hyd yr asgwrn cefn, agor y gwlan i fyny nes bod o'n syrthio oddi ar yr asgwrn cefn, oedden un ystod dros yr asgwrn cefn a troi a ni ystodiau hirion eraill y fan hyn gan Josie Howells. Nôl a ni rwan at Rachel Reid. Unwaith eto codi'r oen a wedyn a cadw'r oen yn uchel. I gafal rhwng y peneglunia fyna byddwch chi'n gweld reit lawr o'r ochr diwetha bod yn ofalus wrth dacluso y rownd yr ysgwydd ola yna. Yna wastad ychydig bach o flan wedi guddio dan y gesel. Mae hi'n mynd ar ôl hwnnw rwan ac yn gwneud stodiau hirion wedyn i lawr i'r goes diwetha. Golwg ar y llaw chwys na yn gweithio yn fanna gan Rachel Reid. Yr oen yn gweithio'n hapus, ond sbiwch pa mor lan ydy'r cneifiad. Dim gwlan ar ôl ar y croen, a chwaith dim rhesi o flan ar ôl, sydd yn golygu bod i yn dal yr handpys na yn y lle cywir. Yna ni i'r dim lawr y twll, a hwnna i gael ei ferniadu yn y cefn. Yr un peth wir i Fleur Jones yn fanna. Chydig bach ar ôl y fan hyn gan Menna Jones. Faint o John Shed sy'n yng Nghymru dwe? Dyna ni. Hwna wedi wneud. Pwy sy'n a 3 allan? Rachel Reid yn cynta a thrydydd oen allan ar y bwrdd. Yn i Fleur Jones dys yn gorffen i hael oen y fan hyn. Daclus iawn. Iawn hi. Dyn ar un, Menna Jones sy'n mewn am ei trydydd oen y fan hyn. 3 allan ar hyd y bwrdd, wan eblaw am Dominic Chetwyn sy'n ychydig o drawiadau ar ôl. I welwch chi bod yr oen yna wedi cael ei docio. Dyma hi, Dominic Chetwyn dy fan hyn. Pawb yn edrych yn daclus iawn. Mae yna bwysigrwydd yn cael ei roi ar y ffordd mae'r cneifiwr ma'n edrych. Mae'r trwsisa yn drwsysau arbennig ar gyfer cneifio. Mae'r singlets mae'n cael ei rhoi iddyn nhw. Fel mae nhw gyd yn edrych yn daclus ac yn newydd ar y llwyddo yma. Bydd y ddelwedd yn iawn. Ac mae unwaith noddwyr wrth gwrs ar y crysau yna hefyd. A mae pawb yn ddiolchgar iawn o'r gefnogaeth sydd i'w gael mwyn gallu cynnal y cystadlu yma. Hefyd mae'r diolch yn mynd i'r holl bobl sy'n darparu ŵyn i lawr yn y cefn yna. Yn cael ei gollwng yn fanna, cael ei tocio yn barod, fel bod nhw gyd yn safonol, fel bod nhw gyd yr un peth. Ac wedyn, maen nhw'n barod ar gyfer cael ei cneifio. 5,000 o ddefed ag ŵyn yn cael ei cneifio yn ystod y 4 diwrnod yma. Mae o'n nifer eithriadol dros ben. 6 munud 30 ar y cloc. Pawb yn cymryd i pwys fan hyn ar hyn o bryd. Mwyn gwneud yn siŵr bod nhw'n cneifio'n daclus. A taclusrwydd, os oeddech chi'n dilyn byd y cneifio, nath arwain at y lwyddiannau Cymru yn y ddwy. Yn y ddau brawf mawr ddoe, un yn erbyn Ffrainc, Cymru'n dod i'r brig y fanno, a'r un peth y wir yn erbyn Zeland Newydd. Dyna ni felly, llongyfarchiadau i'r ferch o'r Alban Rachel Reid am orffen yn gyntaf. Mae app y Sioe ar gael unwaith eto eleni o Google Play neu'r App Store. Cyfeiriadau teithio, map o'r maes, rhestr cystadlaethau, canlyniadau'r dydd a gwybodaeth am bopeth sy'n digwydd yma. Ac yn well na dim, mae o am ddim. Mae'r holl waith paratoi a'r ymdrech wedi talu ar ei ganfed, ac Alan B. Cortez yn sicrhau'r wobr gynta yn y prif gylch heddi. A dyma ni yn mynd ar bencampwriaeth i'r rhanfryd Cymreig a llongyfarchiadau mawr iawn i'r perchenog Denise Cox ac yn arwen Ian Boylan.
Well, Ian, I think the trip from Lancashire has been well worth it. You've just taken the Young Stock Championship in the Welsh Parkreds. No, it's amazing. I'm really, really thrilled with this pony. We're looking forward to him having his ridden career next year, and I'm thrilled for his owner, Denise. So what is on the cards for this pony now? You're saying he's going to be broken, so what classes would this pony be competing in? He will be a future lead range show pony. So, we think he has quite a bright future, so we're looking forward to that for next year. And how important is it for these in-hand classes at such a young age? Does it give them a good education, a good grounding for that ridden job? Yes, absolutely, because they're going to experience this under saddle. So we try and let them see as much as we can in the formative years and just give them that preparation for life, basically. Well, this one certainly seems to have risen to the occasion. Many, many congratulations and good luck for the rest of the day. Thank you so much. Diolch yn fawr. Bye-bye. Bethau'n poethi nawr ynghylch y defed ym mhencampwriaeth y pare Nia Roberts o Langadog. Nawr te, mae'r arddangoswyr ar flaenau trad nawr. Yr un yn sicr, mae pethau'n poethi mewn nawr. Mae lot o ansicrwydd mewn ffordd mewn, ni ddim yn siŵr ble mae'n mynd i fynd. Mae'n ddiddorol i weld beth mae'n tynnu mlaen a gweud y gwir, yndi. Mae di'r rhestr fer arall nawr yn y cylch sydd wedi grydydu. Mae da ni y Dutch, y Smotiog o'r Isel Diroedd, mae da ni y Texel,
a hefyd y blwd y mein. Nawr, mae'n neis I weld brydiau hyn yn cyrraedd y brig, a dyw dod lan i'r rhestr fer, achos sa'n ni'n gweld rhain yn aml iawn. Na, ond dyw just, a chmod, i fod yn deg, mae'r par blwd y mein yn bar da iawn. Ydyn, maen nhw'n gweddi gilydd, mae yna bwer yna, mae yna steil yna, mae yna rhywbeth amdanyn nhw. Ond gweud ni wedyn ni'n edrych ar ochr arall y llinell wedyn ni, mae rhywbeth am ti'r Dutch Spotted wedyn ni ar un pryd. Mae rhaid i ni gofio, nid yr un perchynog sydd o reidrwydd berchen ar y ddau yn dyfa y par. Mae'r beirniad o bob bryd wedi dewis y goreuon sy'n mynd I weddi i'w gilydd i'r dim. Felly weithiau, mae'r lliwiau yn mynd I fod yn wahanol ar y glân ag ati achos mae dau arddangoswyr gwahanol I nhw. Ie, ydy, na'r peth, mae'n job I nhw I gael nhw I fatio mewn ffordd o ran I cyrff nhw, ond hefyd I lliw nhw de fel yn dyfa. Mae'n tipyn o sialens. Iawn, mae'r ffon yn wylo'r beirniad. Sion, dwi'n meddwl fe fydd na ganlyniad ymhen dim. Mae fe'n edrych ar y cylch sydd heb I grydadu, a ni'n gallu gweld nawr mae dan ni'r clyn, mae dan ni'r roel yn lliw a'r ceri. Amser I roi pen ar y floc, Sion. Lle fydd am fynd, ti'n meddwl? Felly bydd yn far ni ddim yn boblogaidd iawn, ond jiw mae'n rhywbeth am yn bwyti'r blwd y mein mae fi'n licio a gweud gwir. Mae nhw'n ddim yn bryd fi'n familiar iawn gyda gweud y gwir, ond mae rhywbeth amdanyn nhw heddi, mae rhaid I fi weid yn bersonol. Wel, fe fydde fe'n torri tir newydd. Oedd e nôl yn 2013 pam enillon nhw diwetha, felly mae'n dros ddegawd yn ôl pryd enillon nhw diwetha. Felly tro nhw erbyn nawr, bydd yn ddiddorol I weld. Ond maen nhw'n bwerus, yn dyn nhw. Ond mae'n llu o beiri arbennig iawn ar ôl yma. 6 yn y ras. Os mae. Texel yn camfiafio ar hyn o bryd. A mae hwnna'n gallu bod yn digon weithiau ar y funud ola yn dywe. Wel, ydy, mae'r eiliadau ola yna yn bwysig iawn, just rhywbeth bach I ddal llygad y beirniad I sicrhau bod e'n hapus gyda'i benderfyniad, chymod? O, mae'n densiwn I deimlo nawr o amgylch y gylch yr arddangoswyr wrth I nawr. Mae nhw I weld yn cynhyrfu, mae stymogan yn siŵr o fod yn troi nawr. Ydy, fi'n siŵr bod y rai arddangoswyr a'r beirniad I hunan hefyd, fi'n siŵr. Wel, dros y blynyddoedd diwethaf, mae'r Charolais wedi ennill 3 allan o'r 8 mlynedd diwethaf. Ond does dim Charolais ar ôl ma nawr heddi. Nhw sydd wedi bod yn dylanwadu dros y blynyddoedd diwethaf. Ond fi'n credu mae yna enillydd newydd yn mynd I fod eleni. Ti'n parhau gyda'r blwd y mein? Fi'n credu bo fi. Y fwyaf fi yn pipo arnyn nhw, y fwyaf fi yn dod I licio nhw a gweud y gwir. O, mae yna drafod nawr rhwng y stiward a'r beirniad. Mae'n camu nôl. Mae fe yn y cylch sydd wedi grydadu. Fe fan hyn mae am aros, Sion? Fi'n credu felly taw ond mae'n newydd troi nawr. O, mae yna ddrama mae'n dysef. O, dos just. Mae'n cadw ni gyd ar flaen seddau nawr. Odi, a chymod, y gwahaniaeth o'r frydiau mae wedi dewis I gymharu gyda'r MV a'r non-MV. Dyw a wyr ble eitha, dyw a wyr. O, mae'n mwynhau I foment yn y cylch yn dywe. I foment yw I foment yw yn sicr, ie, a'i far nes sy'n bwysig heddi. O, dwi'n mynd amdani? Nag yw? Mae'n cerdded nôl at y cylch arall ydw e? Nag yw? Ond mae'n bwysig yn dywe, edrych ar y pen ôl a'r pen blaen. Ydy, yn bwysig. Mae angen rhywbeth a corff da wrth edrych o'r tu ôl ond fe, ond hefyd o'r blaen, mae rhywbeth sy'n dal y llygad fe yn siarp ac yn dangos I character nhw. Mae'n mynd amdani. Ond I le mae'n mynd, i'r cwestiwn mawr. Edrych ar arddangoswyr nawr. Mae nhw gyd yn tredal sylw'r beirniad. Y funud ola yma. Yr eiliadau pwysig olaf na. O, mae'n troi. Mae'n troi nawr, O, jiw, mae fe'n greu tensiwn. O, fi'n gyffroes fan hyn, jyst yn edrych. Yr un. Sa'n fawr siŵr mae'r beirniad arddangoswyr yn teimlo. Ca fe mynd, a dwi'n twyllo ni. Felly bod e. Mae'n un da am greu tensiwn, roi neu fe war y teg. Mae fel cyn prif stiward efo yr eichaldir, mae'n gwybod siwr mae'n neud e, yn dweud. Odi. Mae'n ei gweld digon o beirniad wrthi o'r blaen. Wel, mae hwn, Mr David Alexander o Esher. O, mae'n joio fan hyn yn y cylch. Fi'n credu bod e'n fwynhau I foment. O, ar y teg, fi'n siŵr mae'n trial gyfalu bod e'n gwneud y penderfyniad mae'n hapus gyda. Mae'n mynd am y rhai sydd heb I crydadu, dwi'n meddwl, ydw e?
Siôn, beth ti'n meddwl? Dwi'n rhoi digon bant i ni, dwi'n credu y ffordd fe'n nôl amlan fel ioio yma ar hyn o bryd, tymed bach. O, come on mynd, ar y mynd? Na. Pwy rei o ffefrynnau ti yn y cylch sydd heb I grydydu? Y ceri, y lliw, yr eilen lliw, neu'r clyn? Y ceri? Y ceri Hill! Wel, fe gadwodd ni gyd ar flaenen tad yn fyna, trwy gydol yr holl beth. A ni'n gwybod nawr, pwy sy'n berchen y par yw old school Cerrys o Beniel, Taylor Johns fyna yn Sir Gar, a hefyd Roberts Pengwern bach Henllan Conwy. Dwi'n siŵr y fydd na ddathlu heno gyda rhain y Cerrys yn ei gwneud hi. Ac yna, pwy sy'n mynd am y gil wobr? Ble mae'n mynd? Mae'n mynd rownd at y defed smotio gwr Iseldiroedd. Siôn, ble mae'r Blue Domains? Mae'n farn i'n amlwg yn wahanol i'r beirniad. Ond, so ni'n cael... Ti'n iawn! O, ti ddim yn bell, Siôn! Felly bod fi diall rhywbeth, ond... Ond nhw'n bar hyfryd iawn. Odyn. Ond gweud ni hefyd, wedyn ni, mae'r Ceri Hill, maen nhw'n matcho hefyd. Mae'na garacter yna yn dosech, maen nhw'n dal y llygad. A'r Blue Domain oedd o Jones, Dan Graig, Trefonen, Powys. Ond yr enillwyr fan hyn heddi yw y defed Brynia Ceri. Amazing! Pardon? Yeah, over the moon. Yeah, didn't expect that at all. So, How were the nerves? I was okay until we got shortlisted and then started getting a bit nervous then. And then when we were in the top three, you're just going back and forth. But yeah, so best way to finish the show, really, isn't it? So, Why is winning here at the Welsh show so important? It's just, I feel it's like the top of the breed in Wales then. And for the Kerrys as well then. But just to win at the Royal Welsh, I think it's the best show in the UK then. So, yeah, you can't do much better for me anyway. So. Did you enjoy it? Yeah. Mas draw? Da iawn. Diolch chi ar y mwr iawn i chi. Da iawn. Wel, mae'r rhosglymau ar fi'n cael ei gyflwyno yn adran y Merlo Cymreig i'r cysig fagu hun, 8 mlwydd oed a throsodd gyda'i hebol ac Rob Jones i weld fan hyn, Joe Parry, brydfa Earth, sydd yn mynd â hi. Ie, beth gallwn ni weid wedi'r brydfa, ni fe, lle ni gael sgwrs am brydfa Earth, maen nhw wedi ennill yn y cylch hyn blwyddyn ar ôl blwyddyn, ond beth sy'n bwysig heddi yw'r gaseg hun a fagu yr adran by sydd wedi ennill y dosbarth hyn, dosbarth cryf iawn wedyn ni, a hi yw Earth Ceira. Wrth y march, Roson Adonis, sy'n enwog iawn diwrnodau hyn, o dan y perchynog Richard Miller a Meirion Davies, sy'n perchen y march, yn twlu anifeiliaid da, ond yr un gorau yn y dosbarth hyn ar y diwrnod, Earth Ceira. Wel, wrth gwrs, y llun holl bwysig gyda'r noddwyr. Mr Arwyn Morgans, y cigydd o Llanfair y Miallt. Wrth gwrs, yr teulu yma yn hynod llwyddiannus. Nili Mali wedi ennill yma yn y gorffennol. Y gorau yn yr adran by mewn ffordd. O'n i'n siarad i Heledd yn ddiweddar y pwynt bod yr adran by blynydde cynt falle wedi colli ffordd yma bach. Dyma'r brydfa oedd yn cadw at i batrwn a'r teip a tynnu nhw nôl i sylw yr bobl oedd yn cadw nhw. Wel, dwi'n siŵr fydd Joe a Catherine y wraig yn fanna yn hapus iawn gyda'r canlyniad. Ie, ydy. Tro gyntaf ni'n gweld Catherine yn y cylch, wy'n deall. Mae sians gyntaf i arwen ebo. So, da iawn Catherine. Catherine wedi gwneud rhywbeth yn reit, mae rhaid gweud. Gaseg hyn wedi bod mas unwaith y flwyddyn hyn, a wedi bod yn bencampwr yn Royal Lancs, wy'n deall. A dyn nhw ddim yn teulu sy'n gorddangos chwaith. Dyn nhw ddim yn dangos lot o gwbl. Dim o gwbl, na. Ond dyma ddoi sioe llwyddiannus iawn i'r gaseg hyn, Earth Ceira. Llongyfechiadau mawr i Jessie a Joe Parry yn ennill y dosbarth i'r cesig y fagu hun yn yr adran by gyda Earth Ceira.
Well, Joe, pari chi nôl gyda fi o ei arddfrydfa, but this time joined by your wife, Catherine. Catherine, I believe you're not exactly well affirmed with competing here in the Royal Welsh. No, not at all. So this is my first time at the Royal Welsh and my second time ever at a show ring. So I'd say you're quite a lucky charm. Yeah, so well thrown into the deep end, definitely. So yeah, we're just amazing that it's all worked out the way it has. It's an unbelievable atmosphere and just... Yeah, amazing. Amazing is the only words we can use. Well, Joe, ges ti ddim I dynnu top yn y dosbarth, ond ges ti lan I ennill y dosbarth. Sut fath o deimlad ydi hynny? O, mae'n neud i'n well o lawer. Mae'r nerfau'n cicio fewn dydyn, os ti wedi cael dod yn fewn yn ail, wedyn mae'n dal rhywfaint o obeth, ond I gael ennill y dosbarth o, ffantastig. Ac oedd hi'n ferlen smart ofnadwy oedd yn ail yn diwedd. Oedd hi'n dosbarth grif yn dod e'r adran by? Oe, andros o greu, ac oedd honna oedd yn ail, Sioe, medru symud ynddo. So, a ni'n neud yn dda iawn I fedru chiro ynddo. Hapus iawn dros ben de? Hapus dros ben. A mae'r sgidiau lwcus dal arno. Sgidiau lwcus dal arno, nes I weid o fe. Wel, pob lwc I chi yn y pencampwriaeth a llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Many congratulations. Diolch yn fawr, thank you. Well done, guys, diolch. Wel, mae'n brysur iawn yn adran y bwyllwyr yma bore yma. Dydd Iau a mae pawb yn got o chwys yma. A un sy'n newydd sychu chwys o'i dalcian I dewi piw hwnnw. Dod iawn sy'n mynd eron. Wel, ys ti wrthi o. Yn Joe galed. O, bechod, fy'n un bilth yn isiwr yn tywaeth. Ydi well ar y log nesaf wedi torri chwys wwan. Ie. Be di'r gystadleuaeth yma? Standing block maen nhw'n galw fo, neu'n Gymraeg, y pren syth ynddo. So hwn ydy'r un sy'n efo chi torri'r goeden yn y goedwi, gos ydych chi fo bwyall. Ie. Wedyn mae gennych chi pen draw cw, Billy bach, mae o'n torri allan o'n clwb ni, bwyallwyr clwyd. 16 di o, Harry wedyn. Wedyn mae o Gaerdydd, Eugene o'r Iseldiroedd, Ifan, dwi'n meddwl enw fo, o Australia. A wedyn mae gennym ni Seamus Ryan, Gwyddel, a Dara Clocker, Gwyddel arall. Dau wyddel gosod. Dau wyddel, a dyn hein sy'n ar y marc ucha, gei di weld hein, o geith hein job, cos mae'r pren mor dda. Right. Gei di weld yr ei pellach o, fydden nhw'n berig iawn I... So, yr ei pella'n cychwyn gynta. Ie. A wedi mynd haid yn cychwyn pan fydd I rhif nhw'n cyrraedd fel... Ie, maen nhw tua 27, 25. Gymaint a hynny? Ie. Mae'n dechrau 3 ti weld. 5. Mae Eugene. Heddwas di Eugene. O ie? Ie, yn yr Iseldiroedd. Dim eisiau stop gen hwnna, nag oes? Na. Boi reit glen yn fi chwarae teg. Mae'n neis gweld arlwyr rhyngwladol ma'n dydyn nhw'n teithio bob rhan o'r byd I fod yma. Wel, mae'n cawsos da fynd den. Mae Billy bach ar y pen fel alwas, diolch wedi troi, dydy o? Na, diolch mae'n ar y deg, sti. Maen nhw'n tynnu arno fo fo'i wallt, ond mae'n cael hwyl yn I chwarae teg. Ysgob yndi. O, mae'r gwyddelod pen yma fyd. O, mae o dara wyntyn yn orffen. O, mae wedi gorffen lawr yna. O, Harry o Gaerdydd. A Billy mae'n bell ti'n o. So mae'r ddau gyntaf mynd i'r ffeinal, ti weld. O, reit, oce. O, Eugene di gael o. Felly, alle, mae'r gwyddel yma di gorffen. Mae'n gyd ffwr. O na, mae Billy dal I fynd. Seamus. Mae gen o fwy o fin ar y bwyell neu oes sôn thorri well o dewi. O boi bellach coes. Dipyn o gystadleuaeth, mae werth I weld nhw, mae'n dyrfan hela o gwmpas. A dwi wedi gweld, dal ymlaen, dewi. Ie. Diolch yn fawr iawn, Jeff, wrth gwrs. Well yma. Diolch yn fawr. Wyt Eron. Da iawn.
Wel, dyma ni felly wedi cyrraedd pencampwriaeth y trinwyr ifanc yn Sioe 2025 a mae Gwawr Griffiths o Fferm Cromlech, Sir Fôn gyda fi o hyd wrth i ni weld Harry Roberts fyna o Sir Fôn yn mynd ben yn erbyn William Edwards o Landeilo. Dyna ni William. Mae'n mynd i fod yn dipyn o sialens i'r ddau fan hyn i gael y garden goch na. Maen nhw mor brofiadol bod nhw mond yn fechgyn ifanc yn dyn nhw Gwawr. Yndi, fydd hi'n diddorol i gweld sut mae Stephen yn mynd o'i gwmpas i rwan. Fe wedi deud ei farn yn y ddau dosbarth dwytha, ac o'n i weld be fydd ei farn yn y dosbarth yma rwan. Ac hefyd yn y bencampwriaeth, maen nhw'n dod ar rhai oedd yn ail i'r pencampwyr nôl fewn i'r bencampwriaeth yma. Felly ni'n gweld mae Mared Hughes nôl fewn a Ryan Jones hefyd nôl mewn. Dyna ni Mared fyna. Ac efo rhywun fel Stephen O'Kane yn beirniadu, y pethau bach na sy'n bwysig, a petai rhywun oedd yn ail, falle wneud yn well fan hyn nawr na'r rhai sydd yn cyntaf. Ti byth yn gwybod, falle dyn nhw'n mlaen, ti byth yn gwybod. Ella, fy nhw wedi cymryd advice, Stephen. Ie, yn union. Gawn ni weld. Ac dyna nhw felly y ddau oedd yn ail, ond mae'n dyn nôl fyny nawr mae e. Mae wrth gwrs mae wedi cael sgwrs efo nhw'n barod. Harry Roberts fyna nawr, y crwti fan gwtyn abod yn iawn yn dod o deulu sy'n mor gefnogol i'r ffair ei ar Sioe dros y blynyddoedd. Mae'n arglwydd mawr yn ddim. Profiadol iawn rhan Harry yn dywer bod dim ond yn ifanc. Ond ewn ni dywelu am eiliad te i weld beth sy'n gan y beirniad i weid nawr Gwawr yn dywe. Look out. Thank the Royal Welsh Agricultural Society for putting their trust in me. It's a great honour to be asked to judge anything at the Royal Welsh. This is my first time. I suppose it's hard not to be competing. As a business, as a family, friends, we love the Royal Welsh, as we all know. Great supporters. I had a great day on Monday and a great day on Tuesday. I hope the staff and teams doing the work over there. But again, I just want to say a massive thank you from me personally and the family and the team and how we are looked after at the Royal Welsh every year. Winter fairs, throughout, everything always perfect for us. The people go on and above. Well, we have to thank the most important people at a show, and sometimes they're forgot about, is your stewards, your staff that work the showgrounds from year in and year in, to the cleaners, to everybody. So if you could put your hands together for the young handlers that come in here, made the effort this morning, and the stewards and the show staff, please. Selecting my champion, it was difficult. The two lads worked very hard from they come into the ring, throughout the ring. But also, as a stockman, showman, producer, whatever way you want to describe me, I was watching what was going on outside. The more I was watching what was in the ring, I was watching outside who put the effort in, who was working hard, who had to put in the most prep, and who was doing the most work. So to me, that's quite easy. A dyna ni felly, y garden goch wedi mynd i Harry Roberts o Sir Fôn. Ie, da iawn. Am yr ail flwyddyn yn olynol, yn aros yn Sir Fôn. Mae'n rhywbeth yn y gwaith Sir Fôn. Oes, mae'n rhaid. Llongwarchiadau i Harry, a fel wedi'r e'r gwaith caled a tu allan i'r cylch cystadlu hefyd cyn bod nhw'n dod mewn, mae'n gwylio popeth yn dweud. O, briliant, da iawn. Dwi'n bod wedi gael o. Llongwarchiadau mawr iawn i Harry, arbennig iawn. Da iawn, Harry. Y sws bach ar ei ben. A dyma ni, Harry, pencampwr y Sioe fawr eleni yng nghystadleuaeth y trinwyr ifanc. Shwt deimlad yw e, Harry bach? O, dwi'n uffernol hapus. Wyt ti wir? Mae'n waw. Uchafbwynt dyrfa di hyd yma? Ai, ia. Pwy sydd wedi dysgu ti i wneud y gwaith mor ddagwyd? Dad. Efe wir? Ia, dad. A Robin, a mam a dad, mae siŵr eich bod chi mor browd ohono fe. Ai, prowd iawn, prowd iawn. Wrth yn bod, mae wedi gweithio'n galad, mae'n helpu Robin dipyn o gwmpas y ffarm, mae hwnna'n uchafbwynt da iddo fo, chwarae sec. Chi'n emosiynol iawn, dwi'n siŵr. O, dyn ni'n sti. Da ni falch iawn o fo. Beth yw'ch enwau chi? Tommy. Tommy a? Lois. Oeddech chi'n helpu dad a mam hefyd o gwmpas y fferm? Yndan. Oeddech chi'n mynd i fod yma un diwrnod falle yn ennill pencampwr y trinwyr ifanc? Yndan. Deud byw ti wedi cael efo dy Heiland, Lois? Ail. Ti wedi cael ail? Do. Llong gyfarchiadau i ti? Dyna lle oedden ni wan, dyn ni eisiau mynd i mewn i fel pare,
a'r grŵp o 3 efo'r Heffer Highland. Da ni wedi cael ein dewis y fyny. Arbennig, a fyddwch chi nôl yn y ffairia? Bydda'n tad, bydda'n. Gobeithio os gai diwrnod i ffwrdd gen yr ysgol. A Harry, fyddi di'n dangos yn y ffairia? Gobeithio, gobeithio. Llonggorchiadau mowr iawn i ti. A fel teulu, chi mor gefnogol i'r sioe ac i'r ffairia. Mae'n gret i weld chi ar y brig unwaith eto. Llonggorchiadau. Da iawn, joiwch y dathlu. Yn yr adran ec y dosbarth i'r cesig y fagu Iau 4 i 7 mlwydd oed yn cael ei ddangos gyda'i hebol. Ac Stuart Morgan y beirniad sydd wedi newid dipyn ar y drefn yn y dosbarth yma. Mae wedi cael eitha good sort out, fyswn ni'n dweud. Odi, mae wedi. Tro gyntaf ni wedi weld yn neud ni, yn dyfa? Yndi, chwarae teg. Ie, ond tymod dangos bod e'n bod yn deg i bobl a meddwl trwy'r dosbarth i gyd, yn dyfa? I ddeud y gwir, mae cystadlu, y dosbarth fwyaf cesig ag i Iau, dwi wedi gweld ers dipyn yn yr adran yma. Wir. Ac i fod yn deg, dipyn amrywiaeth mewn teip hefyd, felly dwi'n meddwl falle just job i gael drefn ar nhw. Ie, ie. Dwi ddim yn siŵr, edrych ar y cynta'r ail unwaith eto. Rhaid a gweud bod ni'n... O! Mae'r het wedi diasg. Ie, wir. So, Sioe, mae digon saff. Ar ôl tipyn o newid yn y dosbarth yr adranc y cesig ifanc i Thomas Davies i lar Sioe sydd yn mynd ar gerdding goch na ar ôl tipyn bach o newid fel o'n i'n gweud. Class 62 in the Welsh section C. Wel, Stuart Morgan wedi cael gair bach efo o Joe oedd wedi symud o'r cyntaf i'r ail. Gysgwrs bach gyda'r cystadleuwyr. Wrth gwrs, y foment i Tom Davies a'i frawd o Will. Gyda Ilar Sioe. Ilar Sioe yn ennill y dosbarth i'r cesig fagu Iau yn yr adran ec. Tom Davies y berchenog yn edrych yn hynod o falch. Well, Tom Davies o De Cymru from South Wales. You've just returned to the Royal Welsh. You were pulled second initially, but come up to win. Yes. Swapped round once he sent us back out. So, yes, over the moon. What do you think tipped the judge, Mr. Stuart Morgan, over the edge to put you up to first? Well, I'm not too sure, to be honest with you. We got a couple of mares at home, but we thought we'd bring a couple of things under Stuart to support him, and this was a mare we picked out for him. So. I think it's gone in your favour, hasn't it? She did fly around the ring. What have you got left now for the rest of the day? Have you got more to compete? Yes, we've got a senior stallion to come as well. So. Well, llongyfarchiadau mawr iawn I chi a phob lwc am gweddill y dydd. Diolch yn fawr, thank you. Wel, croeso ato ni yma i ganolfan gneifio Meirion. Mae Gornest y Mynywod yn mynd rhagddo ar hyn o bryd. Ni'n yr rhagbrofion ac ar un mae Molly Gittings, ar ddau mae Susie Parish o Loegr, Hannah Rose o Zelanewydd ar y 3, Sonia Fagan o Zelanewydd ar 4, Mary Lucas Ridge wedyn o Loegr ar 5. Dyna'r line-up i chi. A mae yna 3 o wyn yn y gorlan, a da ni'n edrych fan hyn ar Susie Parish yr hen law bellach yn ei 50au. Llys genad i wlân Prydeinig, ac felly yn gyfrifol am sicrhau bod y genhedlaeth nesaf yn dod trwodd. Mae hi yn hyfforddi llawer iawn o fferwyr ifanc ar dull o gneifio, a gwneud yn siŵr bod nhw'n dysgu'n iawn o'r dechrau. Ac mae hi wedi bod yma yn y sioe fawr ers i mi gofio yn cystadlu ac yn rhoi o'i amser hefyd i annog bobl eraill i wella eu sgiliau, ac mae'n llysgennad gwych dros gneifio a gwlân a dwi'n gweud. Mae'n wych iawn. Dwi'n wastad yn falch o'i gweld hi yma. Molly Gittings yn gneifio cyflym iawn, ond ar 5, da ni'n edrych yn fanna ar Sonia Fagan. Mae'r enw Fagan, wrth gwrs, Mary Lucas Ridge, hon ar 6, na fo. Lawr a Mary Lucas Ridge yn fanna, a mae hi'n dod o Exmoor, mae'n debyg. Pen arall mae wan, dyma ni Sonia Fagan. Sonia Fagan, wrth gwrs, o'r deulu enwog y Fagans, felly. David a Jack wedi bod yn cystadlu yn fan hyn. Lenny David wedi bod yma sawl blwyddyn fel pencampwr bellach rwan, fel beirniad. Dwi'n meddwl bod o'n ddewyrth i Sonia.
A Neil, swn i'n meddwl, Ffegan i weithad hi sydd yn rheolwr ar y tîm Llanelwedd wedi bod. Felly, ie, yna dipyn o bedig riem fanna. Ie, rownd y gornel, da ni'n mynd efo hanner o Zwan, mae hi wedi bod yn cystadlu, mae'n gyson y byd. Ac wrth gwrs, menywod, mae'n cystadlu yn erbyn y dynion, maen nhw wedi bod yn cneifio, dyddiad y weithio yma. Ond rwan, maen nhw'n cael eu gornes i hunain, sydd yn ddigon teg, ac falle fydd yna drafod rhyw ddwrnod ar gael carfan menywod Cymru yn cneifio ac yn teithio'r byd. Mae angen cyllid i wneud y peth yma, ac ar hyn o bryd, dydy hwnna ddim ar y gael, ond ie, mae rhaid i ni gael ei chelgais fel yn y pêl droed, a da ni'n gwybod beth sy'n gallu digwydd pan mae'n ei chelgais yn dydyn. Ar ddau fan hyn, da ni'n edrych ar y profiad o Susie Parish yn rhoi rhywbeth i bach o stodiau ar yr ail oen fan hyn, felly fawr iawn i fynd gyda hi, ond nôl yn nesan y gorlan, a bydd hwnnw'n cael ei ddarparu gan y cymar corlan. Dyna ni, a dwi'n edrych lawr yr hes rwan, ie, Susie Parish y cyntaf i dynnu'r llinyn yna, sydd hefyd wedi wneud o flan. Lle mae pawb arall arni, wel ar un mae Molly Gittings yn fan hyn, ac wych o beth, da chi'n gallu gweld yn dde, ond pwy sydd yn y gorlan ar un i Molly Gittings? Hugh Jones, Hugh Ants, y cneifiwr rhagorol o ardal Abergynolwyn, mae o'n wych iawn, a'r teulu i gyd, a llongyflachadau mawr iddyn nhw ar berfformiad Hugh, efo'i record Prydeinig yn ddiweddar. Dyma ni felly, edrych ar Sonia Fagan, y sydyn reit wedi gorffen, hefyd Molly Gittings. Fawr i ddewis rhwng y ddwy yna, ddim syndod mae Sonia Fagan falle sydd wedi gorffen yn gyntaf. Mwy ddod yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion. Does dim rhaid i chi fod yma, cofiwch chi deimlo'n rhan o'r sioe. Ymunwch yn yr hwyl drwy gysylltu neu yn dilyn ni ar Facebook, Instagram, X a TikTok. Ond os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu'ch sylwadau chi, nodwch hynny os gwelwch yn dda yn eich neges. Ewch i s4c.cymru am fanylion hysbysiad preifatrwydd S4C. Y dosbarth i ebolion yn yr adran by, y merlod Cymreig sydd yng nghanol y prif gylch ac yn cadw cwmni i fi fan hyn, yr arbenigwr ar yr adran by, Rob Jones. Dim ar y diwrnod, mae gan Lewis y Beirniad yw'r person pwysig heddi. A dyna hi yn y pinc. Ie, dyma hi yn y pinc. Ie, fel o ti'n gweud hefyd, yr ebol gorau i'n edrych am fan hyn, dosbarth bach wrth gwrs o dri, ond ar hyn o bryd ar y brig i Martin Davies, Caerdydd, Chaseford Special Agent. Mae hwn yn sefyll mas, fel boni bach. Wel, wrth gwrs, epil o'r cesig sydd o'r dosbarthiadau sydd i fod, ac yn gyntaf ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod wedi gosod nhw, ydy? Mae wedi, maen nhw wedi dod mewn, nôl mewn fyd, dwi'n credu, yn gweld mae'r ribanau'n dod, ac 5-8 tu flan i ni ar y sgrin. Nawr, Martin Davies, perchynog, Chaseford Secret Agent, yr ebol gorau, wy'n credu, os nag yw Megan am unni newid pethach, ond ar y chwyth, Special Agent, Secret Agent, mae'n flin da fi. Yn disgwyl yn illydd clir o'r pellter. Ebol sydd wedi cael ei fagu wrth yr march Chaseford Especial ac allan o Wester Serafina. O, na, mae'n newid wedi bod. Ar ôl bod mor siŵr i'r brig 5-2-9. Dewi Evans, Brydfa Hilyn, dim enw gyda'r boi bach hyn to. Ebol Hilyn wedi cael ei fagu gan y march Thistledown Calan Lan ac allan o Gaseg Hilyn Dotwen. O, dyna beth oedd Sion bach. Newid yn ffast. Wel, yr ail wedyn, Andrew Butler. Ie. Gyda Ebol Hanmie wrth y march Paddock Rio Ground ac allan o Hanmie Cinderella. Ie, a wir, mae'r ffefryn wrth dechrau'r beirniadu wedi mynd i drydydd, wrth gwrs, 5-8 Chaseford Secret Agent. Ond dyna beth yw beirniadu nhw, i fod yn deg i Megan, part o'r beirniadu yw, ti'n gweld nhw'r pellter a meddwl mae hwnna'n neis. Ar ôl dewis, ti'n cael golwg yn fanwl ac yn agos arnyn nhw, a wir, mae rhywbeth mae Megan wedi gweld newid y drefen na.
Dewi Evans o Brydfa Hilyn yn ennill gyda'r ebol i Hilyn Dotwen yn y dosbarth i'r ebolion yn adran y Merlod Cymreig. Steddfod yr anifeiliaid ydy hon. Pedwerydd diwrnod y sioe fawr ac yn wir braf iawn. Gweld tyrfa dda yma eto heddiw i fwynhau'r holl weithgaredda sy'n cloi sioe 2025. A mae pawb yma'n canmol y tywydd heddiw, felly dewch i ni fynd draw at Alex. Diolch, Nia. Ydy mae wedi cynhesu erbyn hyn. Mi fydd y tymereddau yn parhau i godi hefyd. Ond gweddill heddiw, wel, gorau o'r heilwen i'r gorllewin. Mae rhai cymylau'n aros gyda'r dwyrain mi fydd y tymereddau yn codi. 24 Celsius ar ei ucha yng Nghaerdydd heddiw, rhyw 21 yn fan hyn. Bach yn oerach na hynny ar hyd y glannau gyda'r gwynt o'r môr, ond yn parhau'n sych ar y cyfan. Felly heno, mi fydd y cymylau yna yn parhau i glirio noson sych a chlir, ac mi fydd hi'n oeri felly. Tymheredd yn disgyn i 8 Celsius ar ei isa yn y mewndiroedd. Fach o fwynach na hynny ar hyd y glannau, ac erbyn y bore, mi fydd hi'n gymylog ar Ynys Môn. Felly fori arwydd o'r hyn sydd i ddod a cymylau na ar Ynys Môn yn crwydro draw tua'r dwyrain, ffrynt o gymylau felly, ambell gawod yn bosib gyda'r cymylau mwy o trwchus, ond cyn y ffrynt na, mi fydd hi yn gynhesach 26 Celsius o bosib yn y de ddwyrain y fori, ond y gwyntoedd ychydig yn fwy ffres. Erbyn dydd Sadwrn, yn gymylog i nifer, rhai cyfnodau braf, mae yna risg o gawod i ddisgafn yn y gogledd yn bennaf, ond y tywydd dros y dyddi nesaf, fel gwasgedd uchel sy'n cadw'r tywydd yn sefydlog ar y cyfan. A Nia, da ni wedi bod yn lwcus gyda'r tywydd yr wythnos hon yn do? Eithriadol, mae wedi bod yn berffaith. Dim wedi bod yn rwan di'r poetha mae wedi bod yr wythnos a deud y gwir, ynde? Ond mae'r haul yn braf, ac fel o'n i'n deud, pawb yn canmol y tywydd yr wythnos yma. Diolch i ti am hynna, popeth wedi bod yn wych. Hufen ia, ti wedi gael o eto? Ddim eto, dyna lle fyddai'n mynd rwan. Mae ein amser i ni fynd i gael rhyw hufen ia bach. Peidiwch eich mynd yn rhy bell o ddiwrthon ni. Y newyddion ddaw nesaf yma ar S4C yn dewch yn ôl i'r sioe wedi hynny.
Prynhawn da. Mae dynes yn illodd gyfres deledu gael rhentu fferm am 15 mlynedd wedi galw am fwy o gefnogaeth i helpu ffermwyr ifanc lwyddo. Yn ôl Sarah Jenkins, does dim digon o gyfleoedd i bobl ifanc gael gafal ar dir. Mewn adroddiad newydd gafodd ei gyhoeddi ar faes y Sioe fawr, mae Undeb Amaethwyr Cymru'n cynnig 40 o argymhellion ar sut i ddenu mwy o bobl ifanc i fyd ffermio. Mae reit gystadleuol, mae prisau tir yn reit uchel. Maen nhw'n dal i godi gan bod ni'n cystadlu efo busnesu mawr sydd yn prynu'r deiar yma i offsetio carbon, i blannu coed, sydd ddim yn neud yn hawdd iawn i bobl lleol Cymreig i brynu tir i gael ffarmio. Mae yna gynnydd wedi bod yn nifer y cleifion sy'n aros am driniaeth ar y gwasanaeth iechyd yng Nghymru. Ym mis Mai, roedd bron i 800,000 o achosion o bobl yn aros am driniaeth, ac mae dros 10,000 wedi bod yn aros dros 2 flynedd. Mae yna welliant wedi bod hynny o ran trosglwyddo cleifion o'r ambiwlans i'r ysbyty. Fe gafodd ychydig dros hanner y galwadau mwyaf difrifol i hateb o fewn 8 munud. A Llywodraeth Cymru ddim cadw swyddfeydd ar agor os na fydd pobl yn mynd iddyn nhw i weithio. Dyna rhybudd gan y Prif Weinidog Eluned Morgan. Nod gweinidogion ydy cael staff yn y swyddfa ddeuddydd yr wythnos, ond ym mis Mawrth roedd gweithwyr ond yno 16% o'r amser, ac yn swyddfeydd Merthyr 9% gan fod modd gweithio gartra. Mae heddlu Dyfed Powys yn apelio am dystion ar ôl i ddynes farw mewn damwain ar ffordd yr A40 yn Sir Gaerfyrddin bore ddoe. Fe ddigwyddodd hynny yn Erwen Fawr rhwng Caerfyrddin a Llandeilo. Bu 2 gar mewn gwrthdrawiad ar ddynes yn gyrru car Clio coch. Fe gafodd o bobl oedd yn y car arall Audi glas i cymryd yr ysbyty gydag anafiadau sydd ddim yn peryglu bywyd. Rygbi ac mae yna le i Jack Morgan ar y fainc wrth i'r llewod baratoi wynebu Awstralia yn yr ail gêm brawf yn Melbourne ddydd Sadwrn. Fod i'r unig Gymron y garfan a'r llewod yn gobeithio ennill y gyfres yn gyfan gwbl y penwythnos yma a'n nhwtha eisoes wedi ennill y prawf cyntaf yn Brisbane. Y sioe sy'n nesaf ar S4C ac fe fyddwn ni nôl am 2 o'r gloch.
bargyfarchiadau. Siwr deimlad yw i boi i ddod i'r brig? O, uffernol a hapus. Wyt ti wir? Ynddo. Yes. Yes. Yn anrhydedd, o bod yn y sioe i ddangos y tractor. Yes. Isgenad y gymdeithas. Am wsos, mae wedi bod ffantastig. Mae'r gefnogaeth gen y sioe, gen y gymdeithas, gen y cyhoedd, mae ffantastig, ffordd y teg. Dechrau da i'r cystadlu ar ddiwrnod ola Sioe Sir Gaernarfon 2025. Ie, croeso cynnes iawn i chi yn ôl ato ni. Ychydig oriau sydd ar ôl, ond mae'n mynd i fod yn ddigon prysur. Ac yn y prif gylch mi gawn ni wybod y prynhawn ma pa geffyl ydy ceffyl gorau y sioe yma. Martin Clunes, yr actor, fydd yn gwneud y dewis pwysig hynny. Ond cyn hynny, mae yna ddigon o bethau eraill yn digwydd yma. Cyn bo hir, pencampwriaethau y bridiau beef brodorol. Y criw hun fydd wrthi nesa yn y sied gneifio. A holl enillwyr cystadlu'r prif gylch. A chofiwch, mae'r ffrydiau byw o'r cylchoedd unigol o fewn y prif gylch yn para tan ddiwedd y cystadlu. Mi fedrwch chi ddilyn pob dosbarth yn ei gyfanrwydd o gylchoedd y gogledd, y canol neu'r de. Ac am y tro cyntaf eleni ar gyfrifiadur yn unig, mi fedrwch chi wylio'r ffrwd ar clic gan fynd yn ôl i fwynhau'r cystadlu a hynny am dridia. Chollwch chi ddim ar blatfforma digidol S4C. Ie, os na fedrwch chi fod yma, dwi'n gwybod y sioe yma'n agos iawn at gael o'na gymaint o bobl sydd wedi gwylio'r wythnos yma o'ch cartrefi ac wedi bod yn braf iawn cael eich cwmni chi. Ydy, mae'n agos iawn at gael o'na'r bobl sydd yma ac ar hyn o bryd mae rhywun yn gallu ogleuo Eli Hael, mae yna ogla lan môr neu ogla gwyliau, mae'n sicr ar hyn o bryd wrth i'r hael wenu arno ni. Mae'r sioe yma hefyd yn agos iawn at gael o'na yn tîm ni. Dewch i ni weld sut hwyl sydd ar bawb rwan. Mae wedi troi hanner dydd. Ifan, be di'r hwyliau di? Sut ti'n mae'n mynd? Mewn hwyliau da ni a tywydd hufen ia dwi'n galw'r tywydd yma. Mae'r tywydd wedi bod yn berffaith drwy'r wythnos, ond mae yn hynod o braf yma heddi. A'r y golygon yn y cylch gwartheg, ni'n edrych ymlaen fel wedys ti at gystadlu y bridiau brodorol. Mae yna baratoi yn digwydd tu ôl i fi, y to ifanc sydd wrthi, tra bod y to hun wedi gorwneud i neithiwr dwi'n meddwl ac yn cael cyfle i ymlacio fyna nawr. Tra bod y boes ifanc yn gwneud y gwaith i gyd, mae'r tarw di Cymraeg. Mae e'n cael saib bach cyn dod nôl allan, drwchwch arno fe'n gorwedd ac yn cysgu yn braf yn fyna nawr. Ond fydd e'n nôl allan yn y cylch gwartheg ar ôl i fe gael rhyw 40 winks bach ac ar ôl wedyn pencampwriaeth tîm o dri y bridiau brodorol ni a mi fyddwn ni yn edrych ymlaen at gystadlu y pare, yr heffrod, pare y dyfodol. Felly mae yna gystadlu da i ddod yn y cylch gwartheg a pawb yn mwynhau'r tywydd ar ddiwrnod ola Sioe Fawr 2025. Fili credu bod ni ddiwrnod ola yn barod. Diolch i ti, Ifan. Ie, fydd sawl un angen sawl 40 winks, dwi'n meddwl, ar ôl y 4 diwrnod sydd wedi bod. Da ni yn yr heilwen, yn ei chanol i, mae Meinir fel arfer. Be di'r hanes di pnawn mae Meinir? Wel, rhaid dweud, dwi yn trysau ar ddiwrnod olaf y sioe. Mae'r cyffor yn dod i ben yn ara bach, ond ni dal yn ei chanol i. Ni newydd weld pencampwriaethau'r pare ac am ganlyniad oedd hwnna. Fe nath y beirniad cadw ni ar flaenau trad tan yr eiliad ola a'r ceri yn ennill ar ddiwedd y dydd. Yr Albanwr wedi mwynhau amser yng nghanol y cylch, a dwi wir yn edrych mlaen ar at uchafbwynt y dydd, sef y pencampwriaeth grŵp o dri rhyngfryd. Fe gawn ni weld pwy fydd yn cario i fyna. Mi gawn ni weld. Da ni siarad efo Ifan, da ni siarad efo Meinir. Mae yna un arall ar ôl yn y bocs. Eiron, ti'n iawn? Dwi'n o lewn i, mae bod i arafu ar Dydd Iau, o'n i'n meddwl. Mae'n prysuro i fi. Dwi wedi cael bore prysur fel lladd nadroedd bore yma. Fes i fod hen beiriannau yn edmygu'r tractorau fyny fyna. Fes i nôl yn y sied foch. Ac oedd yna'r sport i gael y bore yma, y trinwyr ifanc yn drech adw'r control ar y moch. Oedd hi'n wyllt na. A fes i'n gweld y dynion ar bwyelli. Oedd yna dorri chwys, bron gymaint a fi. A mae yna fwy i ddod. Dwi'n mynd i dorri record stepiau heddiw, dwi'n meddwl. Wel ie.
Mae sawl un wedi bod yn cyfri yr rheini sgwni. Maen nhw wedi deud heddiw, mae'n do, dim 10,000 ydi o bellach, ond 7,000. Wel, da ni wedi hen groesi'r 7,000 ers tua 10 o gloch bore yma ar faes y sioe. Gawn ni ofyn i Eiron erbyn diwedd y prynhawn sawl cam bydd e wedi cymryd heddiw yma, ac yn wir falle yn ystod yr wythnos i gyd gaeth o wneud i syms. O'r gorau, i'r prif gylch da ni'n mynd nesaf. Am y tro cynta'r wythnos hon, i ni yn croesawu yr hanfryd Cymreig i'r prif gylch yn yr het binc, dda ni. Dyna chi Eirian Williams o Ynys Môn yn beirniadu. A'r dosbarth yma yw'r gasau gwag yn i'r adfarch 4 mlwyddod a throsodd. Mae yna benderfyniad fi'n credu yn barod. Gyda'r un sydd ar y brig. Llongyfarchiadau mawr iawn. Dyma ni Aden Hall Elenisia. Ie, a Jonathan fyna'n dangos i. Fydda nhw wrth i bodd fyna. Aden Hall Elenisia, wrth gwrs, mas o linell enwog iawn. A'i brawd hi Aden Hall Blenheim wedi bod yn bencampwr yn sioe ceffyl y flwyddyn ddwywaith. Lle'n tipyn o gamp a Elenisia yn edrych yn hyfryd fyna mewn llaw yn lle ni. Allen ni feddwl bod hi'n ddosbarth ni'n adran eitha heriol i feirniadu gan mae rhanfryd yw i, felly mae yna ystod eang o wahanol enghreifftiau o dyflandu fan hyn, yn does e 12.5% yw'r isafswm o'r wad Cymraeg sy'n angen, ond allai fod rhywbeth o dyflandu. Galle. Mae'n dibynnu ar y croesiad fydd pinnau A, B, C sy'n neud lan y gwaed hynny, yn amlwg mae yna rinweddau gwahanol gyda pob adran, felly mae'n dipyn o gamp i benderfynu pwy sy'n cael unrhyw ddosbarth rhanfyd fi'n credu. Oedd Eirian yn dweud bod hi isse rhywbeth oedd yn taro hi fel bod hi'n lli gweld y gwaed Cymraeg yn dod trwyddo. Felly oedd hi moyn gweld bod hi'n gallu gweld hynna'n eitha clir. Mae'n brofiad ardderchog ydw i unrhyw gystadleuedd i godi i'r brig yn y prif gylch. A llongyfarchiadau gwresog fyny i Aden Hall Elenisia a Jonathan Hughes-Jones yn arwen. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw ar gipio y wobr gynta heddi yn yr adran rhanfryd Cymreig a'r dosbarth i'r gasau gwag yn i'r adferch dros 4 oed. Well, Jonathan Hughes-Jones from South Wales, you've made your return visit to the Royal Welsh, yet another winning one. What does it mean to come here and take home the Red Rosette? Absolutely fantastic, because it's on home ground in Bill, and fantastic win for us all. And obviously with the pony that's been shown into saddle, now starting a career in hand. So this one has already shown into saddle. With success? Yeah, with great success, but obviously we're getting a bit older, and we decided to go down the breeding line now. So yeah, so she's now in foal, and we're going to do some in-hand classes and show her as a mare in foal. Perfect. So we may well see her progeny in the years to come winning here on Hallowed Day. Hopefully, yes, most definitely. Perfect. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Diolch. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C Viewers Hotline. Dyma un o fy hoff olygfa a chystadleuaeth ynghylch y defaid, pencampwriaeth grŵp o 3 rhangfryd. Mae tua 100 o wahanol grwpiau yn y cylch a phob un wedi cael eu paratoi yn ofalus ac yn edrych yn arbennig. A dwi'n ffodus i cael 2 fers yn edrych yn arbennig hefyd. Angharad Thomas o Tŷ Coch Dyslwyn, croeso ato ni. Diolch. A hefyd Caryl Hughes, Tŷ Hwnt i'r Afon, Llanarmon, Dyffryn Ceiriog. Nore, Caryl, fel cadwryddus Cymdeithas Ddefed Cymru, ti siŵr o fod yn brawd iawn o weld y safon sydd yn y cylch ar hyn o bryd? Ond fel ti dweud, mae yna dros 100 wedi bod yn y ring mae bore yma, ac mae o'n wych. Mae pob un yn pencampwr ar ei fryd, a mae grŵp o 3, dyr at ei gilydd wedyn. A maen nhw'n wych, dyn nhw, maen nhw'n wych. Mae pob un wedi bod yn twtio a peintio a wneud bob fath o trimio i gael yn barod, a maen nhw'n pob un, i chwarae teg i bob un, maen nhw'n edrych yn pen i gamp. Angharad, Nara, ti wedi bod yn fysi gyda Clwb Ffermwyr Ifanc Gydol yr wythnos. Ti wedi cael cyfle i weld y defed o gwbl? Dim mas yn y cylch ei hunan, ond mae jyst gweld y safon sy'n ma, a yn wedig lenni, gant a dim ond stoc o Gymru sy'n ma. Mae wir yn dangos y safon sy'n i gael o fewn
y diadell Gymreig. Ti wedi bod yn arddangos digon yn y gorffennol, y textiles yn benna, fi'n credu, ynddo fe? A oedd Caryl yn sôn fyna am y triciau bach mae pobl yn gwneud, y lliwiau gwahanol, y trimio gwahanol. Beth yw'r triciau bach mae pobl yn gwneud? A beth yw'r gwahaniaeth? Sut gwahaniaeth mae fe'n gwneud? Ie, mae fel i chi'n paratoi yn amlwg yn gallu newid yr anifail yn gyfan gwbl a mae ydych chi rai sy'n gallu gwneud anifail gwael i edrych fel y peth gorau i gael mas na, ond na, mae'n edmygedd mawr i lot o nhw. Ni'n gallu gweld y syffoc nawr yn dyn ni, a mae'r lliw y syffoc, sy'r rhai'r y dde nawr. Mae'r lliw y syffoc yn amlwg yn dweud, mae'r pen yn ddi, yr coesau yn ddi, a maen nhw wedi lliwio'r glân, a mae'n goleuon o rhywfaint yn dweud. Yndi, a beth sy'n mynd i'w wali, denu llygad. Mae'n denu llygad hwnna ar blwyd y meifo, mae'n mynd i'r ring, mae lot o gwyn, ond mae heina wedyn yn denu llygad a'r pen y dyn a'n siarp dyn nhw ar top, a'r cefn yn hollol sgwar hefyd, maen nhw'n wych. A mae fe'n holl bwysig, achos mae'r beirniad yna yn goffo mynd o amgylch 100% o wahanol grwpiau, ac erbyn diwedd, mae Ben siŵr o fod yn troi. A mae'r pethau bach mae jyst yn ddigon weithiau i gweud, look at me, ynddo fe? A mae gen pob bryd i'r rhinweddau gwahanol fyd, does? Mae pob beth, di pob bryd ddim yn cael, nid y peintio a'r trimion yn galed iawn. A wedyn, hynna sy'n cael, wel, mae'n gorau wneud siŵr bod yn wneud y job yn iawn dyn nhw. Ydy, glei, a mae'n greu gwahaniaeth aruthrol. A bryd diddorol iawn nawr y swodples. Maen nhw'n hyfryd yn dyn nhw. Maen nhw'n debyg iawn i'r balwen, ond tipyn yn fwy o faint. Mae dach chi'r gwyneb di, yr hanner cynffon wen, a'r peder goes wen. Maen nhw'n hyfryd yn dyn nhw. Ond maen nhw'n liffro ddafad cryd ydyn nhw. Maen nhw'n dal dyn nhw. Dwi'n meddwl syna. Maen nhw'n debyg bach iawn i ceffylau bach dyn nhw i fi, na gynneth nhw yn defed, ond neffle maen nhw'n heina'n tri gwych. Maen nhw'n sefyll yn sgwar o'i gilydd, a maen nhw'n debyg i uchder. Ni'n uchder fyd dyn nhw. Oedden ni, bod tipyn o ben tos gyda'r beirniad yng Ngharad, Mr Gwyn Davies, Cai Betran a Berhonddi. Fi'n credu mae lot o waith o flanau, mynd trwyddo'r safon ma i gyd, ond bydd yn diddorol i weld fel eithau nawr gyda'r grwpiau. Ond dyfach i ddyn cystadleol tu hwnt, mae wastad yn cystadlu'n frwd yn y sioe. Fe enillodd a'i fab Chris, pencampwriaeth y FYW nôl 2 flynedd yn ôl gyda'r texel glas, a oedden nhw'n torri'n tir newydd, y tro cyntaf i'r texel glas i giro yn y FYW, yn dy fe? Ie, mae'r stoc maen nhw wastad yn troi mas, wastad yn edrych ar ei gorau, a jyst yn credit i nhw fel teulu hefyd. A mae fe hefyd yn hoff iawn o plygu perthi, a mae fe'n cystadlu yn hynny fyd. A mae fe mor drylwr. Popeth mae fe'n neud, mae fe'n gwneud a safon. A fi siŵr fe fydd e'n neud yr un safon fan hyn heddi nawr wrth feirniadu. Ond tamed i aros pryd yng nghystadleuaeth pencampwriaeth grŵp o 3 rhyngfryd, ac fe ddewn ni nôl i weld pwy fydd Mr Gwyn Davies, Cai Betran a Berhonddi yn gosod yn y safle cyntaf yn hwyrach mlaen.
Wel, dyma ni wedi dod draw o'r trinwyr ifenc, draw at y cystadlu sy'n digwydd yma yn nosbarth i'r brydiau brodorol. Felly, tîm o dri sydd o'n blaenau ni fan hyn, a dwi'n cael cwmni Caryl Haf o Sir Benfro. Oedd yn cystadlu yn y trinwyr ifenc, Caryl, nes ti'n dda iawn hefyd fod y teg. Ti'n cael sioe prysur? Ydyn, ni wedi bod yn fysi, ni wedi bod yn dangos un tarw yn y dosbarthiadau Limousin, ond oedd hwnna wedi benni di llun, so ni wedi cael joio bach tan heddi, tan y trinwyr ifenc. Tan heddi, ti wedi cael sioe dda felly mwynhau hefyd. Mae wedi bod yn really neis i fod. Mae wedi wir. Mae'n gret i weld ti Melen i eto hefyd, Caryl. A diolch am ddod ato ni ar gyfer y bencampwriaeth yma nawr i'r tîmau o dri, y brydiau brodorol wrth gwrs. Gyn ni sôn am brydiau'r gwartheg Dion Cymreig, yr Henffordd, yr Angus, yr Hirgorn, Gwyn Prydeinig, British White, wedyn y Burgorn, gwartheg yr Ucheldir, a hefyd mae da ni y Red Pol fan hyn hefyd wrth gwrs. Dyna'r brydiau sydd yn blaenau ni, a mae'n bencampwriaeth arbennig gwared teg. Mae yna wartheg special yma yn does, Caryl, wrth i ni weld James Ludgate o swydd Rhydychen, fe sydd ar fraint o ferniadu y bencampwriaeth yma ar ddydd Iau, y sioe fawr. A'r tîm yma, y gwartheg Dion Cymreig, i ni gwybod bod nhw wedi mynd ar gil wobr yn y tîm o 5. Felly maen nhw'n mynd i fod yn gystadleuol iawn fan hyn nawr yn dyn nhw. Beth amdani am rhain, Caryl? Beth amdani? Mae'r ansawdd sydd dan ni yn y dosbarth nawr yn hyfryd i weld. 3 anifel yn mob grŵp, 1 tarw a 2 heffer. Ond mae'r gwartheg Dion, maen nhw'n edrych fel bod nhw'n macho. A rhain yn mynd i fod yn gystadleuol iawn, achos mae'r tarw na jyst yn tanio nhw yn dywe ac yn arwen ar y ffordd wrth i ni weld nhw'n cerdded hibo ni nawr ar llun yn o'r tu ôl. Mae'r lled yna, a'r pwer dan nhw'n dar tri yn dos. Yn bennaf, mae'n neis i weld y gwartheg Dion yn cael llwyddiant yn y dosbarthiadau dros yr wythnos hefyd. Ac o ran y gystadleuaeth yma'r gofynion yw bod na o leia 1 tarw a 2 heffer. Y bryd Henffordd ddim yn am y tarw ifanc. Ydy, mae'n ddiddorol i weld oedden nhw wedi dewis tarw sy'n fwy o seis na'r y 2 heffer arall, ond fi'n credu wrth i ni edrych rownd, mae pawb wedi mynd am 3 sy'n edrych yr un fath, so fi'n credu bod e'n neis bod rhain wedi dewis y tarw ifanc. Mae fe'n edrych yn dda yn erbyn y 2 heffer. Wel, maen nhw'n dîm cytbwys lefel iawn. Maen nhw'n edrych yn gret fyna wrth i ni weld y 3 ar gwahanol gymdeithasau sydd wedi dewis y 3 yn dyfe. Dwi ddim fyny i'r arddangoswyr ei hunain. Mae yna swyddogion o'r gymdeithas yn mynd o gwmpas yn dewis y 3. Mae hats rhain yn matcho fyd, so dwi'n mynd i ddal llygad y beirniad. Mae nhw'n Dydd Iau, a dyna nhw yr Henffordd wrth i ni edrych tu ôl nhw a gweld yr Aberdeen Angus. A to be, mae ganddyn nhw dîm eithriadol o gryf yn hyn fyd. Mae'r Angus wastad yn smart. Mae nhw jyst yn dalach llygad chi. A mae'r gwartheg Dion ma'n yn arbennig o drawiadol yn dyn nhw pan wyt ti'n gweld nhw yn yr heilwen heddi. Mae tarw gyda Ben Reynolds o Whitland fyna, maen nhw wedi cael sioe da iawn, so mae'n neis i weld y tarw na yn rhan o'r tîm. A dyna nhw, ni'n gweld y 3 Angus fyna. A wedyn drws nesau nhw wedyn ni'n gweld y gwartheg Hirgorn. Mae rhain wedi dod o Landeilo hefyd y teulu Woollet Farming yn y tîm yma. Mae yna dîm cryf gan nhw hefyd yn y Hirgorn, y Longhorns. Mae nhw'n edrych yn gryf iawn yn dyn nhw. Mae nhw'n macho. Tarw cryf gyda nhw'n dos yn arwen y tîm. Mae stretch yn y bryd yma, does? Mae yna hyd iddyn nhw, does? A fi'n credu bod y bryd yn dod yn mwy poblogaeth. Mae pobl yn licor patrwn, maen nhw'n... A ni'n gweld y Gwyn Prydeinig fyna hefyd, ond dyna nhw yr Hirgorn. Tarw da gyda nhw fyna, does? Yn sefyll yn dda, yn dweud, coes yn bob cornel. Oedd e'n edrych yn dda yn y dosbarth y tarwod gyda, ni'n gweld yn mynd rownd. Tipyn o ring presence gyda'r tarw yma. O, sma fe. A mae'r hyd na, ni'n gweld yna, mae stretch da iddyn nhw'n dweud. Fes. Na, maen nhw'n edrych yn arbennig o dda, siap da i'r tarw na fyd. Y Gwyn Prydeinig wedyn wrth gwrs yn dod tu ôl iddyn nhw. A i ni wedi sôn am y tarw yma, eleni'n barod. Mae hwn yn darw falle nawr sydd yn siwtio y 2 fywch yn well na'r tarw mawr yn illodd y bencampwriaeth gan iddyn nhw. Bendant, chi'n gallu gweld fan hyn, maen nhw gyd yn dilyn yr un steil, maen nhw'n debyg i seis, debyg i lled, so maen nhw'n edrych yn dda gyda'n gilydd.
A wedyn, tu ôl iddyn nhw, wel, look out. Pencampwyr y tîm o 5 eleni, Llynedd. Maen nhw wedi cael llwyth o gerdiau coch. Wedi ennill dosbarthiadau lim yn y sioe fawr eleni, a mae'r tîm yma yn mynd i fod yn berig yn y bencampwriaeth yma hefyd yn dyn nhw, Caryl. Yn bendant, mae rhain wedi cael wythnos arbennig, lot o llwyddiant, a na, mae rhain yn edrych yn addawol iawn. Mae dan o'r seis, mae dan o'r lled. Na, maen nhw'n edrych yn pŵer yna. Maen nhw'n driawd arbennig chwarae teg. A maen nhw'n mynd i fod yn berig iawn, sdim dwywaith amdani. A tu ôl iddyn nhw wedyn, mae gwartheg yr ucheldir. Yn edrych yn trawiadol iawn. Ni'n gweld y ddwy fuwch fan hyn nawr. Rhain braf sy'n gallu gweld y trin sefyll bach yn nes at ei gilydd, ond fel y maen nhw ar hyn o bryd yn aros i ddod at y beirniad, ond gret i weld gymaint o wartheg yr ucheldir yma yn dyfu, a tipyn o ffordd i fynd o hyd wrth gwrs yn y bencampwriaeth yma. Felly dewch nôl ato ni i weld pwy sy'n mynd i fynd â hi yn y man. Mae'n ddydd Iau, a dwi wedi ffeindio'r llyn o'r diwedd. Dwi wedi osgoio mewn ffordd tan wan, ond mae'r amser wedi dod i ddod lawr at y dŵr, a dwi wedi ffindio dyn sy'n gyfarwydd iawn o bod ar y llyn. Mae Dyfrig Delar, ti'n reit? Ie, croeso i'r llyn. Diolch. So, chi'n barod am go yn y cwrygl? Wel, mae'n dibynnu, mae gennau drwsus gwyn mlaen a Cris Pink. Ydw i'n mynd i lychu? O, na, gewn i chi nôl yn digon sych. Reit, ti eseinio dy enw ffwr ar hynna. Reit, te, sy'n mynd fewn i gychwyn te? I ddechrau, ni'n mynd i roed e nôl ar y dŵr yn iawn. Mae hwn yn woblo i gychwyn. Swap hwn i draw. Reit, oce. Mae fi bach fwy gryf. Iawn, oce. So, os chi'n camu, mewn i'r canol i fi. Camu i'r canol. Dal ar sit, a wedyn gwyneba fi a eistedd lawr ar y sit wedyn. Ti garantid bod hwn yn mynd i fynd lawr? Mae fe'n ffain, ffain ar becso. Sy'n hwnna fod i fynd te? Just gad e, ti ôl ti. Mae fe dim ond na am dal ar fe. Reit, oce. So, os rwy'n i di trad ti yn y corneli. Mae'n mor agos i'r corneli gallai... Gweithio mae gennau'n twllyn yn rwsys. Os dyr di mlaen ar y sit, just shufflo... Na ni. So ti hanner mlaen, hanner off. Ti'n ysgrifennu allaw dde? Neu chwyth? Dde. So, os roi i di, llaw dde di dros y top. Wedyn hanner ffordd lawr dar trad. Da llaw chwyth. Llaw chwyth, rhaid o. Wedyn, yn y flan wedyn. So, hwn yw'r flan. Iawn, oce. Ni'n mynd i cael ti i roi... Fed am mynd rhy gyflym, rhaid gofan mae fynd drosodd. So, ti'n mynd i cadw'r paddle o flan ti, a rhwng y doi cornel fan hyn, oce? Iawn. So, mae fe just fel sculling motion yn nofio. So, chi just mynd nôl ymlaen, rhwng y doi cornel, gyda bach o ongos, 45 degree. Dwi'n mynd gallu nofio, so dwi'n mynd gwybod beth i sculling motion. So, just nôl ymlaen, fel hyn, digon arall. Fel la? Just fel la. Oce. A dwi'n mynd i ddechrau mynd? Dechrau ydi mynd. Fi'n mynd i paso ti draw i Ffion nawr. Ffion, ti dy nes, please, achos wyt ti'n bell ofnadwy yma wan, de. Dwi'n eisiau... Dwi wedi dechrau rhwyfo wan, ton do. Ti'n iawn, Ffion? Iawn, jo. Para mynd i ffas, ti'n creu tonne, mae'n dechrau woblo. Na, ti'n iawn. Cymer bwyll. Ffion, ers faint wyt ti wedi bod yn mynd ar y cwrogle yma, te? Wel, ni dain bach i plant bach. So, ers ti 3. Pan ti'n 2 oed o ti ar y cwrygl? Ie. So ti di hen arfer? Ie. A chi sy'n neud y cwryglau yma hefyd ie, fel cymdeithas? Ie, mae fe lot o teulu yn neud e. Gwych ynddo, a da chi'n gallu mynd awr yr afon neu ar y llyn efo'ch gilydd fel teulu wedyn, rhyw outing bech? Ie. Reit, ti'n meddwl Ni'n licio, ti'n gwybod beth mae llechfyd y cygeran? Dwi ddim yn siŵr na do, na lle dychmygu bod o'n hyfryd. Byti awr lawr yr afon o'r rein. Awr? Picnic. So'n picnic heddiw ynddo, a felly, swn ni'n... Sut da ni'n mynd i fynd? Cedi gynta a dangos sut mae'n mynd, a ddoi ar ôl ti. Just nôl ymlaen, troi bach. Nôl ymlaen. Dwi'n symud. Dwi'n mynd. Ffion. Diolch i ti. Para deud ta ti defo... Gwch chi fynd wan. Reit, hang on te, mae'n gwch ma ffordd. Ydych chi'n cael cramp yn yr hip? A wedyn jyst i troi, ti'n mynd i troi. I'm a good. Oce.
Hwna. Fion, hwn i am dro. Diolch yn fawr i ti. Welwn i chi tro nesaf. I ni eiliadau o ddod i wybod pwy fydd yn fuddigol yn y dosbarth arbennig yma i'r cesu gwag neu'r adferch dros 4 oed yn dosbarth y Rhanfryd Cymreig. 5 yn y dosbarth ac Eirian Williams o Sir Fôn, dyna hi, yn beirniadu y dosbarth yma drwy'r dydd. Lle yn cael y sgwrs fach ola gyda'r stiwardiaid ac yn gobeithio bod nhw'n mynd i ddal gafel ar ei safleoedd. Mae Eirian yn edrych yn hyfryd bwr yma, dwi? Mae'r lliwn yn dod â gwen yn dweud. Os, a mae yna ganlyniad mae yn derfynol. Ac Eirian Williams wedi penderfynu mae Little Miss Mischief sydd yn llawn heiddi'r wobr gynta. Yn aelod o deulu y Ruth Williams, o'r march Liberace a'r gaseg Panter y Rod Elin. A difyr yw dyfalu gyda'r adran me a'r Rhanfryd Cymreig. Dy beth yw'r gwad arall? O di, ma fe.
Lle mae'r Cymraeg wedi dod o fyna? Ie. Achos efallai fe fod yn A, B, C, neu D. Ie, neu rhanfryd arall. Ond dyna'r un sy'n ar y brig Ie. ar hyn o bryd. Bydden Beth ni'n... bydde ti'n tybio sy'n rhan o'r... Bach o gob, fydden ni'n gweud. Ie. Adran dy... A wedyn, sa'n siŵr am beth i'r gweddill, felly rhywbeth... Falle ceffil chwaraeon, falle, byd mewn fyna rhywle. Fi'n mynd siŵr. Ac wyt ti'n gallu cymysgu i wneud a'i deilwra i dy anghenion yn gallu di. Odych, na'r peth. Mes meddwl am beth chi moyn a wedyn wneud yn ofynol ar gyfer hwnna. Ie, safon y gystadleuaeth yn ardderchog, ond mond un all ddod i'r brig. Ac yn codi'r pen yn uchel heddi, mae ni Little Miss Mischief yn eiddo i Ruth Williams, llon gyfarchedau mowr iawn ar fod yn fuddigol a cipio'r garden goch yn y dosbarth i'r cesu gwag neu'r adfyrch dros 4 o'd a dosbarth i'r hanfryd Cymreig. Croeso nôl i chi at gylch y defed a phencampwriaeth grŵp o 3 rhangfryd nawr te. Angharad Thomas o Sir Gar a Caryl Hughes. Mae'r beirniad wedi tynnu rhestr fer o 6 yn y cylch sydd heb i grydydu, a wedyn rhestr fer o 6 hefyd yn y cylch sydd wedi grydydu. Beth ti'n meddwl o'r rhestr fer fan hyn nawr, Caryl? Dwi'n licio fel. Mae'r Cerrys allan eto, a dwi'n rhaid falch o weld bod yna defed Cymreig wedi cyrraedd. Mae da ni Penbrith Biwla. Sori. Penbrith Biwla. Maen nhw'n debyg. Maen nhw'n debyg iawn. Sori, ie. Ond defed, a defed Cymreig yn pen, dwi'n licio gweld bod y defed Cymreig wedi cyrraedd. Ie, edrych ar defed i hwnna, mae'r cyrn yn fawr ar yr hwrdd yna, dwi? Ydy. Na, chwarae teg, ie, mae da ni'r Ryland Lliw, y South Down, y Clun Forest, yr Penbrith Biwla, Penbrith Brynig Cymru, a'r defed Ion Cymreig. A mae'r restr fer arall nawr yng Ngharad? Ie, mae'n digwydd yn gloi, ond mae'r defed Ion mlaen, maen nhw'n sefyll mas. Neis, ond ie, mae'r 3 grŵp yn 3 grŵp safonol iawn. A mae wedi tynnu rai lleia ymlaen, sydd, chymod, yn neis i weld y brydiau cyfandirol yma, cynhenid ni, yn cael y cyfle, ynddo fe? Ydy, wastad fel arfer, mae pŵer a'r maint yn dod mewn i fe, ond mae'n neis gweld bod cywirdeb o fewn y bryd yn cael ei ystyried fan hyn. A na, mae fe'n shortlist neis fan hyn nawr. Un peth amdani fe fydd Chris yw'r mab, i fabe. Fe fydd Gwyn Caibetran yn gwneud ei waith yn drylwr iawn, a bydd wedi gwneud yn siŵr bod y sylfaeni'n iawn, a bydd wedi gwneud siŵr bod nhw'n grŵp o 3, yn fydd e, Caryl? A dyna sy'n bwysig, bod y grŵp yna, dydi. Mae'n gwahanol i'r par o beth, mae haen o fod yn grŵp, a wedyn mae haen o fod yn un lle hefyd, yn un bridiwr. So ie, mae'n real dangos donia y bryd wan a'r bridiwr sy'n magu nhw hefyd. Nawr de, mae fe yn y cylch sydd wedi i grydydu nawr. Y Blue Domain, yr Badger Face Texel, y Charolais, y Beltex, y Texel Glas, ac yna ar y pen, y Texel. Mae yna bwer yn y cylch na, yn dos e? Oes, mae mwy o seis, does, na beth gen ni yn y ring arall yma, ond dwi'n edrych ymlaen i gweld beth sy'n ei ddigwydd wan. Mae'r Beltexes bach smart na does, a mae'r hei y Badger Faces, mae heina'n fach hefyd, so wrach ddeitha dynnu heina ymlaen eto, dwi'n gwybod. Fe gawn ni weld. Dwi'n meddwl fydd yn rhy hir yn tynnu restr fer nawr yn y cylch sydd wedi grydydu. A mae fe'n eiliad bwysig iawn yn dweud cael y cyfle i feirniadu sioe fel hon, ond mae'n feirniad sy'n heiddi le yng Ngharad. Ydy, yn bendant, mae'n braint i unrhyw beirniad cael ei ofyn, achos yn amlwg mae'r pwyllgor da byw y sioe yn dewis beirniad, so maen nhw'n lot o feddwl dan o'r pobl maen nhw'n holi. Ac yn gyffredinol o ran diwydiant defed, Caryl, fel cadeiryddus y gymdeithas, mae wedi bod yn flwyddyn goheriol yn dywi, a falle prysurwyn ddim wedi dalan cystel, ond yn gwella nawr. Ynddo, mae'n bod nhw, dyn ni wedi gweld o, mae'n well ond wedi bod, ond diolch yn gorau chwaith eto. Ond mae'n amser reit bregus o'r lain i wan efo'r seli defed bridio mae fod wan efo'r cyfyngiadau dyn ni'n dan efo ar y funud. Y tafo glas. Y tafo glas, a wedyn, gen i weld, beth ydy ddim harri llawer ar y tred hyn i chwaith, ond mae'r wyn ar ei fyny, ac eisiau gobeithio fydda digon o wyn dal fyny efo'r demand.
Achos eleni amser wyna, fi'n credu gaethon ni'r tywydd gorau erioed yn dyfai wyna. Oedd yr heilwen braf gyda ni. Hollol wahanol I llynedd. Reit, mae da ni rhestr fer yn y cylch sydd wedi grydydu Angharad. Ie, yr badge face, y Charolais a'r Blue Texels. Flan. Mae pwer ar yr ochr na yn bendant. A siampler rili neis o'r bryd I gyd. Wel, tra bod yr arddangoswyr nawr yn ailosod yr grwpiau o dri, nhw'n ni gael hoi bach o gylchadefed ac fyddwn ni nôl yn mhendemol pwy fydd yn ennill pencampwriaeth grŵp o dri rhyngfryd. Ac I ffwrdd â ni efo'r ornes nesaf mae nghanolfan gynifio Meirion y veteraniaid dros 61 oed. 2 oed yn y gorlan, pwy sydd gennym ni? John T.L. Davies, y chwedlonol John T.L. ar 1, Gerwyn Rhys ar 2, John Ivor Davies ar 3, Rheinald Hughes ar 4, Hugh Bevan wedyn draw na ar 5. Mae rhain I gyd yn gymeriadau bob un ohonyn nhw'n I tro wedi cyfrannu'n heledd i'r holl waith paratoi yma yn y sioe fawr. Rhai o'n nhw fel Rheinald Hughes wedi bod yn rheolwyr ar garfan Cymru tan rwan a llonfarchedau mawr yma'n hyn I Rhys Jones Maes Trian ar etibeddi coron Rheinald Hughes fel y rheolwr newydd ar gyfer y flwyddyn sydd I ddod. Draw ni ar ystodiau hirion. Pwy di'r cyta I droi? Wel, John T.L. fan hyn ar stondin rhif 1 eisoes yn troi ar gyfer yr ochr dalu o'r oen cynta. Fawr iawn I ddewis rhwngtho fo a John Ivor Davies yn troi rwan. Stodiau hirion. I Gerwyn Rhys yn troi hefyd. Chydig bach ar ei holi mae Hugh Bevan a Rheinald Hughes ond yn cynifio'n daclus dros ben. John T.L. Davies ydy'r boi y dydd yma fydd fynnag yn rhoi'r yr oen cynta na lawr yn daclus dros ben. Dyn mawr, dyn cry, dyn cadarn a dyn poblogaidd iawn gan y gynulleidfa yma yng nghanolfan gynifio Meirion. Gerwyn Rhys I mewn ond yn methu agor y cymal y drws. Wedyn ar 4 lle mae Rheinald Hughes ar ni'n gyneifiwr tawel, cartrefol, taclus ac wrth gwrs y welleifiwr o fri wedi cynrychioli Cymru lawer gwaith yn ei garfan nhw efo'r gwelleifia ond yn dangos bod ei sgiliau ynta yn amryfawn. 5 wedyn ydi Hugh Bevan I mewn am I ail oen lle mae'r rheis ma'n edrych rwan wel stodiau hirion I John T.L. unwaith eto oes bach mae'n hedfan chwarae teg 2 funud ar y cloc ar un o bryd a prysur orffen yr ail oen a mae John T.L. Davies. Mae'r joc yn mynd bod na y 2 ohonyn nhw John Ivor Davies a John T.L. wedi bod yn cystadlu neb yn gallu deud y gwahaniaeth ond dyna'r gwahaniaeth heno ydy John T.L. Davies yn gorffen yn gynta. John Ivor lle mae o arni ar ystodiau hirion. Gerwyn Rhys yn ar ystodiau hirion. 2 arall ychydig bach ar ei holi. Pwy fydd nesau o'i orffen? Wel, mae yn drawiad am drawiad nachdi wir. Mae Gerwyn Rhys wedi troi'r gornel, dyma fo. Yn mynd I lawr yr ochr derfynol na. Fawr o amser ar ôl gyda fo, felly a John Ivor yn y cefndir yn dal fyny fo rwan, ond neitho ddim I gyro fo. Gerwyn Rhys fydd yn nesau orffan. Pwy o'r hein tybed, ai John T.L. neu Gerwyn Rhys wedi bod daclusa. Yn beirniadu prif bencampwriaeth y ceffyla yn y sioe eleni, mae'r actor poblogaidd ac enwog Martin Clunes. Welcome to Llanelwedd. Thank you. Your first, is it? I know, yeah. Nobody seems to believe that I haven't been here before. Everyone I say I'm going to the Royal Welsh. Oh, it's not your first time though, is it? They go, yeah, it is. Does everybody in Wales come? Well, thousands of us do. Yeah, annually. 200,000 a day. Yes, over a period of 4 days. Yeah, that's right. What's your first impressions then? Amazing. I love any show, but this is a whopper, isn't it? But it's just seeing the people's pride in their animals, and I like to see the animals too. But when you've got, they've got the best pig on the lot, they bring that and brush it up and show it off, let children worry it. Fans of Doc Martin and Men Behaving Badly, for those of us who can remember Men Behaving Badly, might be surprised that you're kind of involved with horses, but you are, aren't you? Yeah, I am. Yeah. We've got lots of horses at home. And, I have heavy horses, so I'm really thrilled that there's for the first time a heavy horse village here.
which is great. It's such a great sign because slowly they're... Usually at a show you go and the heavies are tucked away behind the old tractors somewhere and there's about 4 of them and nobody goes. But they're just... People love to see them. Yeah. I get it. I get an emotional kind of kick when I see a beautiful heavy horse. And so they're sort of coming out, and more shows are having them. The Devon show had a festival of the heavy horse this year. So it's thrilling to see. So were you brought up with horses then? No, I'm a son of an actor. I lived on Wimbledon Common. I mean, the Rangers would go past and people pleasure riding, but no, I sort of got forced into it by my wife and daughter, but I'm very happy that I'm there now. Yeah. So it was their passion that kind of led you to... Yeah, I was sort of part of the support team for a while, and then I did a job in New Zealand where I had to ride a horse in the film, and the girls came out with me, and before we started filming I had a Meet the Horse Day. So I went out on mine, and then we all went out together, and suddenly the penny dropped that it was something we could all do together. And so, we phoned up someone, actually, who had a horse they wanted me to buy. So don't they have stunt artists to do that anymore? They can't afford them. But you have been filming here recently, out there? Yeah. We had a lovely time there. Yeah, it's Any terrific. horses involved in? There was a beautiful Section D cob she was called Crystal, who was so sweet. She'd never done any filming before, and it's quite annoying for a horse to head collar on, head collar off, to the repetition of doing things, but she was so kindly about it that at the end of the day, all the crew wanted a horse. Well, you're now the president of the Horse Society, the British Horse Society. Yeah. So what does that involve, and I mean, what kind of role is that? It's ambassadorial. I've been doing it for, I don't know, about 13, 14 years. I won't go, I'm like Mugabe. And I come to things like this. We've got some awards because we have an army of volunteers who basically keep the charity going. So we say thank you to them. I go and visit yards, inspirational yards, sort of hubs in their community, all sorts of things. It's a great gig. So today, how does an actor prepare for judging such a prestigious award? It is a prestigious award, isn't it? It is. It's a massive responsibility, but it's also a massive honour. But also, it's a massive relief because the serious judging has been done by the serious judges. So I'm just seeing the best in every class. So I can go, if one looks at me nicely, it might win, or there's a swishy tail or something, or nice ears. But you're looking forward to it? I'm really looking forward to it, yeah. And will you have a chance to see anything else today? I've been out, I have had a look at the big pigs and the goats. My wife's gone to look at the hens. Excellent. I'll try and sneak, I've got quite a busy day, I think. But I want to see as much as possible. Well, thanks for chatting to us this morning. My pleasure. A Welsh word for ceffyl? For ceffyl is... I can't even speak. What did you call me? I didn't call you anything. I'm trying to learn you a Welsh word for horse. Yes. Ceffyl. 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 C-E-F-F-Y-L. Ceffyl. Ceffyl. Yeah. Oh, that's good and to you will know. be judging ceffyl, gorau, best, Sioe, the show. The show's Ceffyl, gorau. Gorau. Sioe. Sioe. Yeah. Ceffyl, gorau, Sioe. Ardderchog. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Da iawn, diolch. I identify as Welsh, that's what counts. Yeah, that's fine.
Croeso nôl ato ni ar gyfer pencampwriaeth tîm o dri y bridiau cynhenid yma ar Ddydd Iau y Sioe fawr. A mae Caryl Haf gyda fi o Sir Benfro hyd limbs wrth gwrs sydd gyda chi adre, ynddo fe Caryl? Ie, so dosbarth bach gwahanol i beth ni usually yn edrych ar, ond na, mae'n neis i siarad y bit i'r bridiau gwahanol mewn ffordd. Ydy, wrth gwrs. Wneud, so na, mae wedi bod yn wythnos da i'r bridiau i gyd, byddwn ni'n gweud. Ond fel rhywun sy'n cadw bryd cyfandirol, wyt ti wrth gwrs sy'n gallu gwerthfawrogi pwysigrwydd y gwartheg y bridiau cynhenid yma, ein bridiau brodorol ni, a hefyd gwerthfawrogi safon y gwartheg sydd o'n blaen ni fan hyn nawr wrth i ni weld y gwartheg Burgorn cael ei tynnu fewn i'r llinell drws nesaf i'r gwyn Prydeinig, y British White a'r Highlands fyna wedyn. Wyt ti'n gwybod yn iawn pa mor bwysig i nhw, ynddo fe? Yn bendant, mae lot o'r bridiau yma yn dod yn fwy poblogaidd, chymod, fel y Burgorn, pobl yn iwso nhw fel da, croesi nhw allan, felly rein, chymod, yw graidd y bychesu signo yma sydd da ni, ynddo fe? So mae'n bwysig bod ni'n gofalu ar ôl y bridiau yma, chymod, nhw sy'n cynnyrchu cig o'r porfa orau, ynddo fe, so... A James Lydgate o Swydd-Henffordd, mae e'n gwybod yn iawn beth yw pwysigrwydd cael cig o ansawdd, mae fe fel teulu yn dod o deulu sydd wedi bod yn gwerthu cig ag ati ac yn cyflenwi cig ers blynyddoedd i wahanol busnesau ag ati, ac ni'n gweld y Red Pauls yn cael eu tynnu fewn i'r llinell yn y pen pella, a braf yw gweld nhw allan yn y bencampwriaeth yma hefyd, ynddo fe, dyna nhw y Red Pauls yna. Ond cerdded o gwmpas mae James Lydgate nawr, mae'n gweld nhw i gyd mewn un llinell, tipyn o olygfa fan hyn ar Ddydd Iau y Sioe, mae wastad yn braf gweld pencampwriaeth y tîm o dri yma, efo'r gwartheg Dion, yr Henffordd, yr Angus, Hirgorn, Gwyn Prydeinig, y Burgorn, gwartheg yr Ucheldir a y Red Paul i gyd yn mynd amdani. Oes yna dîm wedi sefyll allan i ti, Caryl? Wel, fi yn ffansio'r Burgorn, maen nhw'n edrych yn bwerus, mae'r maint yn nhw, mae'r lled yn nhw, a chwarae teg, maen nhw gyd wedi dod o Esill Llwyn Hywel, felly chwarae teg i nhw am droi mas y tri anifel yma, maen nhw'n edrych yn ardderchog. Mae'n anhygoel y stoc sydd gyda Geraint Esill Price. Mabw Sen erbyn hyn, ond Llwyn Hywel wrth gwrs fel wedys di gynt, ynddo fe. Mae'n rhyfeddol y ffordd maen nhw wedi troi y stoc allan, eleni eto ar llwyddiant maen nhw wedi cael 4 o'r 5 enillodd y tîm o 5 yn berchen iddyn nhw. Ie, a i llwyddo i fod yn rhan o unrhyw un o'r tîmoedd yn ystod yr wythnos. Mae hwnna'n llwyddiant yn ei hun yn dweud i fod yn rhan o'r tîm. Ydy, ti'n hollol iawn, a drycha'r tîm yna, Caryl. Waw. Mae'r lled yn y tarw na, mae'r ddwy yn matcho i gilydd yn dda iawn byddwn ni'n gweud. Tipyn o benderfyniad. Mae lot o amrywiaeth yn y dosbarth mewn ffordd, ond mae holl dibynnu beth mae fe'n edrych am mewn ffordd. Mae'r gwartheg Dion Cymreig yn edrych yn arbennig hefyd. Mae rhai gweud maen nhw'n edrych yn arbennig iawn y gwartheg Dion fynco y tarw mawr di na. Berchen i Ken Ellis a'i feibion. A wedyn mae yna heffer gan teulu Ransom hi athar Gil Wobr yr un yn y canol. Mae'n siŵr gewn ni lun ohonyn nhw nawr yn y man. A mae'r tarw di Cymreig na, wel, mae'n glamp o darw. A dwi ddim yn cymryd dros yr heffrod, maen nhw'n sort of i gyd yn cyd-fynd gyda'i gilydd, yn dyn nhw. Does dim un yn fwy pwerus na'r llall, mae'r tri o'n nhw yn... Ond ni'n gweld yr Angus fyna nawr, a ti'n sôn am y gwartheg Dion Cymreig fyna nawr ar flaen y llinell, a ti'n sôn am yr heffer na gan Ransom, mae'n dal i thir yn dwi, fel ni'n gweld fyna nawr yn erbyn y tarw yn gret, a heffer neis gan Geraint Jenkins wedi'n teulu Cerrig Carane. Mae'r tri yma mynd i fod yn berig iawn hefyd, tywod, wrth i ni. Ni'n gweud bydden nhw'n agos iawn i'r Burgorn. Ond yr Angus i ni'n gweld fyna nawr unwaith eto. A draw ni fyna nawr i ni'n gweld y gwartheg Dion yn dod mewn i'r llun fan hyn nawr. Dyna nhw fyna. Maen nhw'n mynd i fod yn gystadleuol iawn, dwi'n meddwl, Caryl, pan ni'n ti gweld nhw fyna nawr. Yndyn nhw. Sim unrhyw beier nhw. Nag oes. Dim o gwbl. A nhw wrth gwrs athar Gil Wobr yn y tîm o 5. Henffordd y dîm ifanc ond yn dîm bach smart iawn hefyd. Maen nhw'n smart a maen nhw gyd yn edrych yn dda gyda'i gilydd byddwn ni'n gweud. Maen nhw'n gwneud penderfyniad da roed y tarw ifanc mewn. Ie'r tarw yn dod o ardal Llambed fyna te. O ardal Creidyn Bridge, Creidyn Hereffords, a wedyn cyd i fyw Stephen O'Kane a'r ddwy heffer ifanc. Ond mae yna safon arbennig yma. Dewch nôl i weld pwy sy'n yna hi yn y man.
yn denu diddordeb, yn denu edmygedd. Dyma ni adran sy'n wir wedi cael lle blaenllaw yn y prif gylch yr wythnos hon, adran y ceffylau gwedd. Mae'r dosbarth yma yn hynod o gryf, yn hynod o lewyrchus i'r cysgu gwag dros 2 mlwydd oed, a mae yna 10 ohonyn nhw wedi dod i gylch cyfan i'w nhw hunain, fel arfer yn cael cornel, ond mae wedi ymestyn, Lenny. Ie, na ddangos faint mor boblogaidd maen nhw wedi dechrau dod nawr yn y sioe, fi'n credu. Nhw'n hawlio mwy a mwy o le. Jason Holder yn beirniadu, ac ges ti, na chi, dyna fe yn y cefndir a'r tei melyn. Ac ceffylau gwedd yn rhan o'i gefndir diolch i'w dad a'r teulu. Mae'r het i ffwrdd, mae wedi wirioneddol manylu ar pob un o'r ceffylau, ond sgwn i ba gyfeiriad eiff y garden goch heddi. Wel, ble mae'n glanio. A dyma ni. Mae yn swyddogol, yr un sydd yn mynd â'i hi Lenny yw Rosemo Florence, yn eiddo i Jack Kitching. O'r march, Trem y Wyddfa Monarch, a o'r gaseg, Rosemo Pearl. A mae'r enw Trem y Wyddfa yn un cyfarwydd iawn i ni yn dwi, gan gofio pwy yw'r llys genad Rhys Griffith. Ie, fi'n siŵr bydd e'n falch gweld bod bridio fe ar y brig, Lenny. Mae'r creaduriaid urddasol yma wedi denu sawl llygad yn ystod yr wythnos, a mae hon wirioneddol wedi codi i'r brig. Llongyfarchiadau mawr iawn i Rosemo Florence, y gaseg wag funigol dros 2 blwydd oed, yn nosbarth y ceffylau gwedd. Llongyfarchiadau mawr iawn i Jack Kitching yn berchen ar Rosemo Florence. Well, Mr. Jack Kitching, all the way from Warrington, you came up last night and you've just won, I have to say, one of the biggest Baron Mare class in the Shires I've ever seen here at the Royal Welsh. Yeah, I'm as surprised as anyone else, to be honest with you. I wasn't expecting that, but it's nice when it happens. Of course, and to get them here in the main ring as well. Why is it you've travelled all the way for the Royal Welsh show? Well, I've always wanted to come here, to be honest, so I had a horse this year to do it, so I thought I'd give it a go. And you were saying she's just a 3-year-old? Just a 3-year-old, yeah. So what are your hopes with this mare now? Well, we're going to go in the Hoys qualifying class now, hopefully get to Hoys, yeah. That'd be the dream. Well, we wish you the best of luck, and please go and enjoy your day. You've already told me you're going to have a few drinks, so go and enjoy the rest of your day. The wife's driving home tonight. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. A dyma ni yn cael golwg ar diwedd beirniadu yr eboles orau yn yr adran B ac yn ennill y flwyddyn hyn I Mr and Mrs Landon yn dwylo I merch Linksbury, eboles y Linksbury. Does dim enw dau to, ond beth sy'n mewn enw mae wedi ennill. Croeso ato ni unwaith eto I ganolfan Gneifio Meirion. Da ni'n edrych ar ragbrawd diwetha y veteraniaid 61 throsodd y fan hyn. I dechrau felly efo stondin rhif 3 mae Elfed Jackson a llongyfarchiadau mawr iddo fo unwaith eto yn ei le yng ngharfan Cymru ar gyfer gwellheidwyr, hynny trwy ennill y gylchdaeth o sioe. A llongyfarchiadau mawr wedi Rhydian Evans am ddod yn ben campwr Cymru ar ail aelod o'r garfan yna. Wedyn ar ddau mae gennym ni Andrew Rhys ar 3 John Frogat o Loegr, ar 4 Rob Evans o fanna yn y pen draw. Ac felly dyna'r line-up I chi, a mae yna gneifwyr profiadol iawn yma'n hyn. Ac da ni'n edrych ar ddau yn fan hyn, John Frogat ac Andrew Rhys. Ac Andrew Rhys yn gneifwyr eitha cyflym. Lawr yr ochr diwetha na'n barod, ac mae yna gneifio cyflym ar gael I bawb, a mae o'n gneifiwr cyflym mysg y veteraniaid yn ôl pob Sion. Dyna ni wedyn fo fydd gyntaf I gael yr oena I lawr o ddigon. Tefa teis ar ni, lle mae Elfed Jackson ar ni, gneifiwr cyflym efo gwella fel arfer. Chydi bach ar ei holi, ond yn gwneud yr ystodiad wysa o'r oen cyntaf ar rwan.
ta wedi mwynhau I sioe yn arw ac yn dweud bod o wirioneddol wedi mwynhau bod ar y gylchdaeth o sioe sydd yn cymryd lle yn arwain I fyny at y sioe fawr yma a chymale i'r gwelleiwyr ym mhob un o'r rheini ac mae o wedi bod yn mynychu nhw I gyd er mwyn sicrhau bod o'n dod i'r breg ac yn ei le yng Ngharfan Cymru felly. Wedyn rownd y gornel mae Andrew Rhys yn mynd ar yr oen diwetha na rwan. Waw, mae hwn yn gneifio da, ydy. Golwg ffit yna o ddweud. A un peth y wir am Rob Evans y fan hyn, a dim syndod achos mae Rob Evans wedi bod yn gweithio ar y llwyfan yn rhoi yr holl wlan I mewn I baclotha ar y gornel y llwyfan yma yn ystod yr wythnos. Y fos yn gyfrifol am hynny ac mae o'n cadw'r llygad barcud arno fo wrth orffen yn gynta yn fanna. Ydy o'n gorffen yn gynta? Na, chdi, mae gen i un arall yn y gornel. O, ie, na ni. Wrth gwrs, felly, pwy sy'n mynd I fynd â hi? Wel, mae'n anodd dweud ar hyn o bryd. Fi fyddai'n disgwyl I Andrew Rhys fod y cyflyma gan mae fo ydy'r cneifiwr sy'n arfer ar cyflymdra, ond wir I chi o edrych ar y ddau, mae Elfa Jackson wedi dal I fyny ac mae'n mynd I fod yn agos ac ydy wir, mae Elfa Jackson yn hedfan I lawr yr ochr dwytha yna o ryw chydig swn I ddim yn syni bydda fo'n I gwneud I na Andrew Rhys sydd yn mynd â hi o ryw eiliad neu ddwy, trawiad neu ddwy Elfa Jackson yn gorffen yn ail o ryw chydig bach fawr I ddewis rhwng y ddau na Were in those braces, that's just to harness his power, ladies and gentlemen.
A dyma ni, yng nghanol heilwen braf, cylch y defed, mae pencampwriaeth y grŵp o dri ryngfryd yn ei hanterth. Caryl Hughes o Tu Hwnt i'r Afon, Llanarmond Affriceiriog a Ngharad Thomas o Dryslwyn. Wel, mae byddai'n cyffroen nawr. Oeddi'n bendant, mae'n mynd trwyddo nhw'n digon gloi a bydd gweithio canlyniad dy fas yn cyfeir. I atgoffa'r gwylwyr Caryl, beth sydd gyda ni gyd? Y Rael yn Lliw? Ie, Rael yn Lliw, de. Y South Down, dwi'n credu, ie. A wedyn y defed Dion Gymraeg o'r ochr yma. Ac yn y cylch arall, mae dan ni'r Texel Glas, y Charolais a'r badge faes Texel. Wel, lle mae am fynd? Mae da ni 4 mwy na lai yn ddi, yn dys e? Oes. A wedyn mae da ni'r South Down a'r Charolais. Os ydyn nhw'n dipyn o pwer, mae rhai South Down, mae'r Rael yn Lliw, mae nhw'n sgwad yn y mae di'n trimio fyny neis, a mae nhw'n weld digon o pwer a sydd ochr yma gen i fyd, felly, gen i weld wan, mae'n amser. A mae'r lliw di yn llachar, yn dweud, mae'n edrych yn gret yn yr heilwen yma, yn dweud? Gyda'r hael fyd, mae'n edrych yn neis, a mae'n dal ar llygad yn wedig, amser mae'r gwneibau wedi cael beth ole fyd. Mae nhw wir yn sefyll mas heddi. Wel, Texel Glas yw un o fridiau'r beirniad wedi ennill pencampwriaeth y ffair Ia gyda ddau oen Texel Glas. Felly, mae'r thema'n parhau yma. Mae'r grŵp o drio Texel Glas i mas. Mae nhw yn grŵp smart. Mae'r cymeriad na, mae'r pwer. Bydd e'n diddorol i weld nawr. Reit, mae'n cerdded o amgylch nhw nawr yn gweld nhw. Mae'n wahanol trwyn, maen nhw wedi rhoi pennau yr defed sydd yn y cylch sydd wedi grydydu yn edrych i lawr, yn dyn nhw. Sydd yn wahanol i'r arfer weithiau, achos fel arfer mae'n licio gweld eu pennau nhw'n gwynebu lan rhyw yn lle lawr, neu lan yr allt, dy fe? Lan yr allt, ie. Fyny gwylltio. I fyny'r allt, ie. Ie, ond nhw achos yna ffordd mae eisiau sbio eu pennau nhw pan mae'n sefyll yn canol, mae'n gallu gweld y ddau ochr, dydy. Felly wrach dyna dio, mae wedi gweld digon o'r cefn wrach, a mae'n troi rownd y hyd ydy ac yn sbio nhw. So, mae'n mynd i fod cwpl o munudau eraill, siŵr. Dwi'n meddwl bod hi'n amser nawr i ofyn i chi'ch dwy i roi eich pen ar y bloc. Dwi wedi dal nôl, dwi wedi bod yn 10 nawr, dwi'n teimlo. Lle chi'n meddwl mae am fynd? Dwi'n mynd i ddeud defed Texel di, ond ei pen yma. Y badge faes Texel? Texel, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd i ddeud. Fi'n credu'r Texel Glas. Iawn te, mae hwn yn mynd i fod yn ddiddorol. Fe gawn ni weld. Un dyn sydd â syniad lle mae am fynd, a Gwyn Davies, Cai Betran a Berhonddi, yw hwnnw yn mwynhau amser, a mae'n lwcus iawn o'r tywydd hefyd, yn dweud. Mae'n nôl ymlaen. Ydy, dwi'n meddwl fe fydd ganddo ni ganlyniad ymhen ychydig o funudau nawr. A mae'r Rael yn Lliw yn fryd diddorol, yn dweud, mae gwlan y mobman yn debyg iawn i'r South Down, yn dyfen amlwg i'r lliw yn wahanol. A mae gwlan ar y coesau, ar y pen. Oes. Ie, swn i'n licio cnifio llawer nhw, de. Yn ymwneud wedi, ti yn cnifio, Caryl? Fi yn cnifio, ond... Mae'r hynlle pan mae gwlan ar y trad, yn dweud? Mae'n lot o amser i fynd fyny lawr y coesau da, a neisio bod pob dan i dod ffwrdd. Ond ti, maen nhw'n cute, maen nhw'n cute dyn nhw. Dyna fideo, maen nhw'n denu, lot o plant yn licio ei bryd Rael dyn nhw. Maen nhw'n cute yn y cae ac efo'i pen teddy bear dyn nhw braidd. A mae'r bryd cigog fyd. Wastad o'i llaw arno nhw, maen nhw wastad yn llawn. A mae'r ten yn hyd yn oed yn matcho dyn nhw, yn dweud? Nawr te, mae mewn gyda'r ochr arall nawr, y bryd y rai sydd wedi crydydu. Mae yn rhoi amser teg i bob un yn mynd trwyddo nhw'n fanwl iawn yn dweud nawr. Ydy'n bendant, wel, mae lot o crafu pen yn ymlaen wedyn ni, a edrych nôl ymlaen ar yr holl brydiau yma. Mae da ni y Charolais nawr yn y canol fyna. Maen nhw wedi ennill y gystadleuaeth hon, 4 allan o'r 12 mlynedd diwetha, felly yn enillwyr poblogaidd iawn. Yndyn, ond mae yna pwer da yn y dros. Mae nhw'n bendigedig dydyn nhw. Mae wedi bod yn sbio nhw dipyn allai weld o'n achos dwi eisiau newid meddwl o'ch o beth dwi'n deud mae'n i ni gael. Sbio nhw o'n hyd. Y llynedd, y South Down nath giro, a maen nhw dal yn y restr. Yndyn, ie. Ond mae fe'n llygadu'r Rael yn Lliw.
Nawr, dyn nhw ddim wedi ennill yn ystod y blynyddoedd diwetha, felly fydde fe'n braf i weld bryd bach gwahanol o bosib yn ennill. Bydd. Yr defed mynydd Ddion Cymreig wedi ennill nôl yn 2013, deulu Rowlands Ynys Môn. A dwi'n gwybod bod nhw'n gwylio'r rhaglen o adre, felly maen nhw siŵr o fod yn clodfori'r defed Ddion mynydd Cymreig ac yn ymlaen y soffa. tiro nhw mlaen, fel maen nhw'n dweud. Reit. Dyn ni bod y Charolais yn creu bach o cur ben. Ie. Nawr, cadw mynd nôl ato nhw. Y Charolais ar Island Lliw, bosib, efe? Mae'n anodd darllen i feddwl e, dwi e? Credu fel Caryl bydd eisiau newid y ddyfyniad. O, dwi'n meddwl bod y penderfyniad yn ei ben y nawr, dwi'n meddwl. A mae'n cadw ni gyd ar flaenau'n trad, ar flaenau'n sedd. Ie, dwi'n nôl i'r cylch. Mae'n neud. Chi moyn dewis ffefryn mewn fryn hefyd? Credu'r Island Lliw, bydd rhaid. Dwi'n mynd i fynd am y canol yn South Down, dwi'n meddwl. O, rhwng y ddoi we, siwyd? Swn i'n dweud. Cofa gwenu. O, mae'r arddangoswyr Sio'n crynu ni sgidiau nawr. Wel, am ymateb o'r dorf! Pobl cyffroes iawn yn y dorf. Hyfryd i weld e. Torri tir newydd yn cael bryd newydd yn ennill y gystadleuaeth hon. A mae'n amlwg yn meddwl gymaint i pawb sy'n rhan o'r bryd hefyd. A'r Siarol ennill y gilwobr. Arwen a Jane, hwnna fferm Bryn Gwyn Sir Gar yn ennill y gilwobr, ond ser y sioe heddi. Fan hyn, yn y grŵp o 3 ryngfryd yw teulu'r Ymunwch Farm Sir Benfro. Llongyfarchiadau mawr iawn i bob un ohonyn nhw. Llongyfarchiadau, congratulations! Diolch. Chi'n hapus? Iawn. Oedd y dorf yn gefnogol tu hwnt i chi. Pwy oedd yn gweiddi? Who's shouting over there? Just some of the society. Yeah. It's amazing for the society. Absolutely, yeah. And what's so special about the coloured Rylands? They're Mandy sheep. That's I love to have a chat with Mandy. Mandy, massive congratulations, Mandy. Thank you very much. You must be chuffed. Unbelievably chuffed, so pleased. And it's great for the society as well. Amazing, yeah. Coloured Rylands have done brilliantly here. They've been in pulled every time, so really coming on fantastic for the breed. And what's so special about the Royal Welsh show? It's a Royal Welsh show, isn't it? What more can you say? Biggest sheep show in Europe, I think, isn't it? Or something along those lines. So, yeah, really, really pleased. What dreams they're made of. Congratulations. Absolutely. Thank you very much. Llongyfarchiadau. Thank you. A dyma ni nôl yn Gogledd y Cylch i ymuno gyda dosbarth yr cyffyle rhanfryd, yr gaseg fagu, ac mae'r dosbarth yn agored i bob oedran, i bob uchder mewn ffordd i atgofio wrth gwrs bod y dosbarthu yn yr rhan hyn yn ar rhan mewn ffordd am bonis a cyffyle. Mae rhywun yn mynd i gael gardyn coch yma. Mae yna gwtch yn mynd yn y pellter, mae rhywun yn bles iawn, a dyma nhw 1, 3, 7, 9. Felly ystwyth Special K fyna gyda Sarah Evans yn dangos. A chwiorydd fyna dangos gyda'i gilydd. Ni wedi gweld dipyn o hynna wythnos hyn. Bydd teulu Evans, fi'n siŵr wrth i bodd fyna gyda ystwyth Special K. Richard a Jean Evans, mam a dad, ife? Mam a dad. Dyma'r ddwy ferch, wrth gwrs. Wedi magu nhw. Special K, mae wedi cael digon o frecwast. Odi. Ac wrth y march, wrth gwrs, Sydney Kay. Ni a gwad tramor, falle hwnna. Dangos pwy mor agored mae'r gwad yn gallu bod yn yr adran hyn ac allan o'r farch. Cymraeg yn glir thorny side, Amy. A mae hwn yn gaseg sydd wedi cael tipyn o lwyddiant dros y blynydde. Odi, mae wedi... Beth wyt ti'n gwybod, Gwed? Wel, fi'n gwybod bod wedi cael sawl safle fan hyn yn y sioe, a mae hefyd wedi ennill yn ffair Iaf pan oedd un fach ifanc. Sbel hir nôl nawr. Sŵn am, tymod, y patrwn neu'r dosbarth mae'r cyffyle yn gallu cystadlu yn. Lle ddim ni'n ôl i hwnna. Dyna ni enillydd y dosbarth yr cysig wag yn yr adran cyffyle rhanfryd.
Ac yn mynd ar wobr goch, wrth gwrs, Richard a Jean Evans, Ystwyth, Special K. Wel, mae wedi bod yn brysur yn y neuadd fwyd. Mae fel ydych chi'n gwybod, dwi'n siŵr os ydych chi fod yn gwylio drwy yr wythnos. Mae hwn yn llwyfan ardderchog yn gyfle i hybu bwydydd a diodydd Cymru. O'n i yma yn eithwr ar y ffordd adran, dod i nôl ambell i beth i fynd adra efo fi. Ambell stondyn wedi gwerthu'r cwbl lot, ac wrth gwrs mae'n Dydd Iau rwan, mi fydd yna bobl yn dod yn ôl yma mwyn llenwi basgedi cyn mynd am adre. Cornel Cywain, da ni'n hoff iawn o'r gornel yma. 4 cwmni ifanc yn arddangos i nwydda heddiw. Mae gen ni gelato Don Levi, sef tequila. Mae yna siocled yma, a mae yna gaws hefyd, caws garlic meadow. Hi Natalie, how are you? I'm good, thank you. How are you? Tell me about your business and your enterprise. We are a farm in the Vale of Glamorgan, and we produce a range of sheep's milk cheeses. What can you tell me about your cheese? Well, we've got a whole range here. So we produce a cheddar, a halloumi, a Caerphilly, a manchego, a brie and a blueberry. And in fact, this week we won gold awards for our manchego, our cheddar and our blue vein cheese. And we actually won supreme champion with our blue vein cheese. Excellent. When you're proudly exhibiting your certificate there on the stall. So you've been here a few hours. Well, yes, you know. So what kind of reaction have you had so far? We've had a good reaction. So people are coming along there trying it, liking the tasters, buying the cheese. You know, I think some cheeses there's a bit of a Marmite effect. Some people like blue cheeses, some people don't. It's just really nice to talking to people and giving them a chance to try sheep's milk cheeses. Yes. Okay. Are you enjoying the experience today? Yeah, very good. Yes. The feedback we've had on the blueberry has been very, very good. I mean, this cheese here, it doesn't look very good, but it tastes very lovely. And I'm sure if you're going to try it later, you'll agree with everyone. So how can you describe the taste? It's when we put the cultures in, we put some Stilton culture and some brie culture. And that's what gives it its softness and its unique, slightly Stilton-y flavour. Well, that's the important thing, is it? It's the taste, really, I suppose, yes, isn't it, at the end of the day? Well, all the best. Lots of people eat with their eyes, and they should eat with their mouth, not with their mouth. Diolch yn fawr. Hope you have a good day today. Ac at y siocled rwan ta. Ieian, sy'n wyt ti? Shmai. A Lowri? Iawn, diolch. Ie, chi'n cael diwrnod da hyd yma? Yeah, really good, really so, good. beth di hanes eich cwmni chi te? Wel, ni wedi bod yn plano hwn am spel, ond ni dim ond wedi actually bod yn gwerthu am wythnos. So hwn yw wythnos gynta ni, show gynta ni, a mae'n mynd yn gwych. A lle yn Sir Benfro ydych chi? Yn un hwlffordd. Yn hwlffordd? Yn hwlffordd. So, dyn ni fynd at y siocled yn nes at yr hyn sydd yn dda fan hyn. Iawn, 3 math gwahanol? So, mae 3 blas da ni ar hyn o bryd. So, mae sea salt gyda halen môn yn ddo fe. Yeah. A mae Welsh cake da ni hefyd, da Welsh cake o tan y castell. A wedyn y salted caramel hefyd, da halen môn yn ddo fe. Felly, sut ydych chi wedi datblygu y cynnyrch yma ar gwahanol flasau? Ni wedi treulio i dechrau i mynd ar pethau mae pobl yn hoffi, a wedyn hefyd da'r Welsh cake rhywbeth sydd bach yn wahanol. So, just rhywbeth i pawb, ond syml i dechrau da. Ac yn lle ydych chi'n creu'r siocled yma? Ta lle ydych chi'n cynhyrchu? Where do you produce the chocolate? We produce it from our unit in Haverfordwest. So we're making chocolate about 2 years now. We want to do something Pembrokeshire based, so everything's made by hand. And yes, it's a great hobby and even better business. And is it just both of you, just y ddau na chi? Y ddau yn ti'n rhedeg a wedyn mae chwaraeau yn helpu ni hefyd, a mae un aelod y staff da ni hefyd. A sydd ymateb ydych chi wedi cael heddiw? Mae llwyfan yma bwysig i chi, dydi? Mae ni wedi cael feedback really good. Mae pawb sydd wedi treulio wedi gweud pethau really nice bod ti, a mae pobl wedi bod yn poeni, so nawr peth gyntaf. So, which is the favourite today? Definitely the Welsh cake. Really? Welsh cake and cinnamon, very, very popular. Okay. It's almost like a rocky road, it's not like a normal bar. So yeah, very popular. Okay, do you mind if I taste? Absolutely, there's some samples by there, yourself. Good reviews. A blas mwy ar hwnna, does? A ydych chi'n bwriadu creu mwy o blasau? Ie, so ni'n meddwl nesaf falle un siocled tywyll gyda seaweed yn ddo fe, so rhywbeth bach yn wahanol. Bach o halen hefyd. So, Antirig. Yeah. Wel, pob lwc i chi heddiw, dwi'n siŵr bydd 'na lot fwy o bobl sydd yn fan hyn i flasu, ond diolch i chi am y sgwrs. Diolch.
Wel, dyma ni te, mae James Ludgate wedi tynnu y bridiau lawr I 4. Mae'r gwartheg duon Cymreig yn cael ei tynnu ymlaen. Mae'r henffordd wedi cael ei tynnu ymlaen. Pwy fydd y bryd nesaf I gael ei tynnu ymlaen, tybed? Mae wedi tynnu'r Angus ymlaen. Ie, y gwartheg burgor. Mae nhw yna fyd, dyma ni te. Mae pethau'n poethi yma nawr, Caryl Haf? Na, fi'n credu bod wedi gwneud beth byddwn ni'n gwneud yn y dosbarth yma. Rhaid nawr 4, yr ansawdd gorau a'r rei mwyaf sy'n sefyll mas, byddwn ni'n gweud. Ie, bos, ie. Pencampwriaeth tîm o 3. Y bridiau cynhenid sydd gyda ni ar hyn o bryd yn y cylch gwartheg. A dyma'r 4 sydd wedi dod ymlaen. Ond pwy eitha hi, tybed? Mae'n anodd gweld heibio'r y burgor a'r gwartheg duon ar hyn o bryd. Maen nhw jyst mor bwerus yn dyn nhw, mor gryf. Mae'n maint gyda nhw, a mae'n anodd I gymaru hwnna gyda unrhyw beth arall. A dwi'n meddwl bod James Ludgate yn mynd I afel yn y meicroffon nawr I rhaid I sylwadau. Felly mi dywela I yn y man I ni gael clywed beth sydd wedi ei ddweud, ond mae jyst yn cael un edrychiad bach arall. Yn dod o'i cwmpas nhw'n edrych o'r blaen. A fydd eisiau pwer, fydd eisiau cig, fydd eisiau bod nhw'n llawn cig yn bydd fydd eisiau gweld y cryfder yna yn y tîmau yma'n bydd. Yn edrych ar yr henffordd. Mae rhain yn dîm bach smart iawn cofio, tybod? Yn dîm ifanc, ond gwartheg Angus hefyd, tarw da fo nhw, mae rhain yn dîm cyson iawn yn dyn nhw'r. 2 yn ifel wrth Ben Reynolds o Whitland, lle... 2 dîm da. Neis I nhw fod yn rhan o'r tîm. Ond 2 diwrnod y burgorn fydd I heddi eto. I goroni Sioe i'w chofio i'r bryd. Ac i'r teulu yma, teulu Price, Mabws Hen, Ger Llangwrifon. Mae'r beirniad yn cerdded eto. Mae'n edrych ar y burgor ma fe, Caryl. Na, fydde'n anodd I meiddi nhw, bydden ni'n meddwl. Mae'r tarw na jyst arbennig iawn. Mae'n cerdded ati nhw'n ei eto. Maen nhw jyst mor lefel yn dyn nhw. Maen nhw mor gyson. Yn union un peth o dan nhw yn y tîm o 5, chymod? Nhw oedd y tîm oedd yn matcho gorau a nath hwnna dangos ar y canlyniad. Ydy ma fe. Mae'n ôl gyda'r Angus. Mae'n dod lawr at yr henffordd. Tybed ai chwilio mis Bencampwr mae ar hyn o bryd. Falle bod e wedi gwneud I benderfyniad. Mae'r beirniad yma'n aml iawn yn gwybod yn syth bron iawn pwy mae'n mynd I fynd am. Ie, bydden ni'n meddwl o'r eiliad maen nhw'n dod mewn i'r cylch. Mae fe siwr o fod a teimlad o bwy mae fe'n licio gorau. Dyma ni, mae'n ôl gyda'r gwartheg duon Cymreig. Mae rhain yn dîm crifyd. Wel. Ware teg i'r pobl sy'n troi'r stoc mallan blwyddyn ar ôl blwyddyn. Mae blynyddau o waith, chymod, yn arwen lan at y sioe. Oes. Gymaint o bethau I wneud cyn I gyrraedd ma, so... Ac o gofio bod y stoc yma wrth gwrs I gyd yn stoc o Gymru, mae'n anhygoel I weld. Chymod, mae'r lefelau a mae'r safon yr amal mor gystal, yn dweud, gyda dim ond o Cymru yn yr osbarth. Dwi'n meddwl bod e'n cael tipyn o bentost fan hyn, Caryl. Byddwn ni'n meddwl bod e. Mae lot o grafi pen yn digwydd yma. Lot o bendroni. Nôl ymlaen mae e'n mynd. Nôl heibio. Y gwartheg burgor. Camu nôl. Edrych lawr y llinell na unwaith eto. Pwy sy'n mynd â hi? Ym Mhencampwriaeth tîm o 3 y bridiau cynhenid ar Dydd Iau y Sioe. James Ludgate yw'r dyn pwysig ar penderfyniad mawr. Yr burgorn fydd hi. Mae'n edrych yn fanwl ar un nhw unwaith eto, Caryl. Beth sy'n mynd trwy'n meddwl e? Ond dwi'n meddwl bod e'n barod I afel yn y meicroffon, felly dewch I ni dawelu am eiliad I weld os gewn ni glyw fan hyn pwy sy'n mynd â hi. Good morning, ladies and gentlemen. What a tremendous honour it is to be here, stood in this hallowed ring, judging this fantastic competition.
I want to make a big thank you to the Royal Welsh Show and my stewards for ably assisting me today. In this ring we have the best of what Wales can produce. This year, with unfortunate blue tongue restrictions becoming apparent across the country, and we have a fantastic lineup of cattle here. Groups of 3 of 2 heifers and a bull. They've definitely really challenged me in this section. 7 or 8, I think, groups of really strong breed-specific groups that are just balanced in every way. They've been full of breed character all the way through, and you know, congratulations to everybody out here bringing out these groups. They're a tremendous show. So enough waffling from me. I will go on and tap out my champion in reserve. And yeah, thank you very much for a wonderful invitation. Thank you. Wel, dyma ni, mae'r foment fawr yn agosau yn y cylch gwartheg. Ar ddydd Iau y sioe fawr, James Lydgett yn paratoi I ddewis pencampwyr tîm o dri y bridiau cynhenid. I le mae e'n mynd. A'r gwartheg dion fydd hi, a'r henffordd. So fe di roi unrhyw fath o glyw i ni yn I araith. Dim un cliw o gwbl, Caryl. Dim un cliw o gwbl. A'r gwartheg dion, yr henffordd, yr Angus, neu'r Burgorn fydd hi, a mae e'n dod at y gwartheg dion Cymreig wedi mynd â hi. Golew nhw. O, arbennig. Maen nhw'n dîm eithriadol o gryf. Ni wedi sôn gymaint amdani nhw'n do yn barod. Caryl. Maen nhw jyst yn matcho, yndyn nhw, a fi'n credu na beth byddech chi'n edrych am yn y grŵp ma, ynddo fe? Yn gwbl heiddiannol. Llongarchiadau enfawr iddyn nhw, ac y niferoedd yn uwch na maen nhw wedi bod y sawl blwyddyn ar henffordd y tîm ifanc. Arbennig, dim na'r gil wafr. O, rhagorol. Llongarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A dyna ni felly, y gwartheg dion ar y brig ar ddydd Iau y sioe fawr yn y tîm o dri i'r bridiau cynhenid. Llongarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A dyma nhw, pencampwyr y tîm o dri. Ken, llongarchiadau I chi. Fawr I fan. Oedd hi'n agos yn y tîm o 5, chi wedi wneud un y tîm o dri. Agos yn y tîm o 5, ac oedden ni'n ofn o sio ton yn fan hyn hefyd, ond na mi ddothon ni'r brig. Da iawn dy Ger. Bendigedig, ia wir. A Geraint wedi bod yn dathlu neithiwr. Os cyfle I ddathlu hyn o to? O, dathlu bob dydd ar ôl eddi. Na, maen nhw wartheg rhagorol war y teg. Y tarw jyst yn arwen y tîm o'r ddam. A mae'r ddwy effer, maen nhw mor bwerus a grif yn dyn nhw. Maen nhw, ac yn daclus iawn hefyd. Ti'n bod siapia da yn un ac yn matcho'r tarw'n dda. Tarw jyst yn mynd bach yn gryfach fel ti'n dweud na'r effrod. Bendigedig, ddim gwell. Mae wedi bod yn sioe, i'w chofio i'r gwartheg dion eleni eto. Chi di cynnal y safon. Mae'r safon yn gwella da chi blwyddyn ar ôl blwyddyn a'r niferoedd wedi cryfhau. Chi di cael sioe i'w chofio fe wedi si? Yndi, mae wedi bod yn sioe dda, ti'n bod, mae'n neis. Mae'n beth braf fyd gweld, ti'n bod, bobl ddeall, bobl gwahanol yn dod I ddangos I gwartheg hefyd ac yn, ti'n bod, neud y nifer I fyny, ond mae'r safon yn wych iawn I fan. Yng nghysgod yr adeilad fan hyn, a fydde Dydd Jones wrth I fodd heddi yn byddai'n gweld y gwartheg dion ar y brig. Dydd Jones, mi fydda hefyd. Bydda chwarae teg iddo hefyd, a ti'n bod, mae'n braf iawn cofio amdano fo ac wrth ennill rhywbeth fel hyn ynda. Ti'n bod I fan? Bendigedig. Llongfarchiadau gresog I chi fel tîm. Arbennig. Da iawn. Diolch Ken. Diolch boys. Diolch boys. Diolch boys.
Wel, dwi'n teimlo mod i'n gweithio yn stondin Cywain erbyn hyn. Dwi wedi bod yma gymaint yr wythnos hon, ond erbyn hyn dwi tu nôl i stondin Don Levi yng nghwmni Jordan fan hyn o Bort Talbot. Shwmai, Jordan? Shwmai. Shwmai. Now, I wasn't expecting to see tequila here for some reason. I know, it's literally we're the first and currently only Welsh-owned tequila company. Are you? Yeah. So tell me your story. So I had that idea about 2 years ago now. Yeah. I was thinking, I've always liked tequila myself. No one's doing any flavoured tequila. Hopefully I'm onto something. And then about 22 months later, the tequila finally arrived. So how did you go about it then? So it's tequila is a bit like Scotch and champagne. It has to be like it's area locked. So it has to be made in Mexico. So my first step was chasing up some distilleries in Mexico who could make it for me. So you travel there, I presume? There's a lot of Zoom calls it was. Luckily, thankfully, the internet. And then they all sent a few samples out. Yeah. I chose this one, which is made in Jalisco. And I wanted one which was, I say, like the Penderyn of tequila, where it's more of a sipping, long drink type of tequila where you can actually enjoy, rather than the cheaper mixed tequilas you get in some clubs. Yeah. So what kind of reaction have you had today so far? Luckily, a lot of people have been surprised how smooth it is. Because everyone's used to the mixed tequilas, which are half sugar, whereas this one is 100% agave, which is this plant behind us here. Oh, I see. Okay. So you've got some mixers here, but you don't use those then? I let people decide if they want to try with a mixer. I prefer on the rocks back home, or if I do, I tend to have it with ginger beer. The packaging is very effective. Thank you. Yeah, so how did you manage that then? It was, I found a glass supply in Italy, and luckily the only one I use is that shape of bottle. It's lovely, yeah. And then I wanted the label to be a similar shape to this cathedral in Sevilla, because that's where the name comes from. It's my great-great-grandmother's surname. Really? Yeah. Oh. So nice Hispanic tie-in. So now, what were you doing before you got into tequila, if you know what I mean? So I did a degree in accountancy and business. Oh, that's good. In Sioe. Yeah. And then I spent a few summers working in Texas, and that's where I got appreciation for good tequila. That's your story. Well, I wish you all the best today. Thank you, appreciate it. It's quite expensive though, isn't it? Gosh, good tequila. It's worth every penny. That's what you should say. Yeah. Okay. Gadael y tequila rwan ta, gas yr hufen ia, da ni'n troi at Ifan, Carwyn, siwr ydych boys? Hei, chi'n misi? Oro. Cara di mlaen. Hei, doch eto. Ti di fod Ifan? Cwmni o lle ydych chi, ta gyd i ddweud y stori? Wel, mae Carwyn yn reiddiol o Llanpump Saint, a fi'n byw tua fel 5 munud i ffwrdd. Yeah. So, yn eitha agos i gilydd. A ffrindiau ydych chi? Wel, nathon ni cwrdd â'i gilydd. Es i prynu... Mae gyda stondin fruit a veg hefyd. Yeah. So, o'n i'n prynu wrth o bra. A wedyn nath mam gofyn am job. So rhoi cymwrdd y ti heddiw yma, felly, dwi'n gweld, well i mi fynd at y dyn i hun, dwi'n credu ydi. Ond mae'n brysur yn gwerthu. Ti'n cael diwrnod ta? Oro, dim y ffôl, mae'n dod mlaen. Ti'n neud arian da fan hyn? Ai, wel, carw trydan, dwi. Faint o ti'n gwneud hyfeniadau? Ers dechrau mis Chwefror. Argan, ac o'ch chi ddod o syniad mwyaf sydyn ma te? Wel, wedodd dad wrth 2 blynedd yn ôl, os ti byth moyn ffarmo godro, mae rhaid i wneud rhywbeth sy'n mynd i fod yn profitable. A o fyna, ges i cwpl o syniadau, a hon yw'r un sydd yn dod i'r frig gwneud. So, ffermio wyt ti felly? Ffermio i ni'n ffarmo beef a porc. Mae gyda fi busnes fruit and veg fyd yn lleol yn delifro when i fel wedodd Ifan fyna. A ie, rwy'n gwneud rhywna a gweithio ar y ffarm fi ni. Felly oedd angen hufen iawn dy fywyd i hefyd? O, wastad. Wastad angen hufen iawn fywyd. Lle ti'n cynhyrchu hwn te? Yn Horem, gyda Food Centre Wales, ar y foment. Yn iwsio llath o panfeillion nen, sef milltir a hanner o'r site dwi'n eich fe. So ie, cadw food miles lawr i'r lleia gallen nhw fod. Mae hynny'n bwysig dros ben hefyd. Odi. So mae rhywun yn mynd rownd yn ei ddwyd ma, a mae rhywun yn sylwi ma. Na lot o stondina'n gwerthu hufen iawn, does? Felly ti'n siŵr o fod yn ymwybodol o'r gystadleuaeth. Ac yn meddwl am sut i wneud rhywbeth gwahanol am hynny? Yn yr achos ni, yr unig beth i fi'n gallu weld yn wahanol yw'r blasau. So na le fi'n canolbwyntio. Gyda'r wybodaeth i fi wedi ddysgu o gwerthu fruit and veg fyd, fi'n gallu cyfieithu hwnna draw i
i'r blasau. Fi'n gwybod beth mae British raspberries yn blasu fel ar y foment, yna le mae'r raspberry a white chocolate yn ymwch fe. Reit, gan i fynd trwy'r blasau i gyd i weld beth sydd gyda ni. Dim ond saith sydd ni heddi, mae 20 gael ni yn gyfan gwbl. O, so wir. So, mint stracciatella i hwnna, sef mint gyda strands o chocolate wedi eistedd trwy'n trwedd. Salted caramel fyna, honeycomb yn canol, raspberry and white chocolate, yr traddodiadol sef vanilla, chocolate brownie fan hyn, a wedyn i'r pineapple sorbet, pobl sydd felly ddim yn gallu cael llath fan hyn. Ie. A ffefryn gen ti? Blas sydd ddim mas fan hyn yw deri, sef llath a crem a siwgr. Mae'n cadw ddyn lan, mae'n mor felus, a mae'n mor ysgaf yn fyd. A sydd ymateb ydych chi wedi cael heddiw? Dda. Mae pawb wedi bod yn really keen i'w drial e, a mae pawb sydd wedi drial e yn prynu, a maen nhw'n gwneud o'r gair waw trwy'n ser, so o le fi'n sefyll, dwi ddim edrych yn ei ffôl i fi. Mae'n neis clywed hynny, dydi. A mae'r hael yn gwenu heddiw, felly... Odi, gobeithio cadw ni fynd. Gad i fod neris, na, cadw di mlaen. O, diolch yn fawr awr, gwrdd bo'n heddig. Diolch yn fain i chi. Nerys, mae wedi bod yn wythnos brysur iawn ar Llondin Cywain yn dydi. Pa fath o ymateb mae'r cwmni yma i gyd wedi gael? Mae'r ymateb wedi bod yn positif iawn unwaith eto, pob blwyddyn yr un peth â ni. Ambell i cleient wedi gwerthu mas, mae'r adbort wedi bod yn gret. Mae'n werth i nhw ddod yn bendant. Be di'r gwerthu, pa mor bwysig wedi bod y cwmni yma'n cael y cyfle yn dweud ar ddangos fan hyn? Wel, prawf fasnachu yw holl pwynt y profiad, really. So mae'n chans i nhw wneud showcase o beth maen nhw'n wneud orau, gwerthu, cael adborth wrth cwrsmeried, a hefyd fod yn y lolfa busnes lan llofft yn yr neuadd fwyd sy'n cyfle arbennig hefyd. Oes rhai o'r cwmni yma wedi cael mynd i'r lolfa busnes hefyd? Oes, yn wir, ie. Oes, mae pob un dan i blwyddyn hyn wedi bod lan yn y lolfa busnes. So mae'n cyfle i nhw mynd o flaen prynwyr, mynd o flaen cyflenwyr, so mae fe'n cyfle arbennig i nhw. Mae'n gam cyntaf sicr ar y... A mae'n braf gweld lot o cleientiaid sydd wedi bod â ni ar y stondin fan hyn ar hyd y blynydde. Mae'n well am yna wan. Odyn, mae'n well am yna, ie. Mae'n gymaint o straeon sy'n cychwyn yma'n hyn, does? Oes, A'r ferchog, felly, ffair eia, fydd yna gyfle i'r agor o gwmnïa? Oes, ie, byddwn ni nôl yn mis Tachwedd. Edrych ymlaen i'ch gweld chi wedi blasu bryd hynny hefyd. Diolch am y croeso bob dydd os oes yma hefyd. Bili, diolch i chi. Diolch. I cael golwg ar adran B, gan bod y beirniadu yn trafeilu'n ffast, ond ar ôl beirniadu'r ddoi ddosbarth oedd am ebolion, yr ebol gwriw, yr ebol, ac dosbarth ar wahân wrth gwrs am yr eboles gorau. Mae gan Lewis y beirniad yn mynd mlaen nawr i benderfynu ar y gorau o'r ddoi sydd wedi ennill y flwyddyn hyn. Yr eboles Broc, ni gweld yn canol y llun nawr, i teulu'r Landons, oedd eboles y Lynxbury, dim enw gyda'i to. Ac wrth gwrs fel arfer, mae yna riban glas, gall pawb oedd yn yr ail safle yn bob dosbarth yn gallu cystadlu. Gall fod bod y beirniad yn bod well gyda'r beirniad un sy'n ail i fod yn is-bencampwr i'r enillydd yn yr pencampwr na'r llall, de. A na hi felly Butli Golden Pearl oedd yn ail yn y dosbarth ar gyfer y bolesu. Do, fe ddath hi mewn y gyntaf a dechrau'r beirniadu wy'n credu, ond ath hi lawr i'r ail safle. Mewn â nhw. Yr ebol gorau wy'n siŵr oedd ei brydfa Hilyn, wy'n deall. Ie, allan o Hilyn Dotwen, oedd yn drydydd yn ei dosbarth gynne. Ie, un arall. Yr ebol gorau, dim enw to. Mae'n ifanc yn y flwyddyn. Ar ôl wneud mor dda yn y sioe frenhinol. Yr ebol gorau, a'r eboles gorau yn cystadlu am bencampwriaeth. Yr ebolion mewn ffordd yn yr adran B. Dwi'n siŵr gen enw bach. Falle yn well. Gobeithio. A beth oedd yn meddwl. Gobeithio. Gwrs gwrs ebol Lynxbury nath ennill y dosbarth ar gyfer ebolesu. Mae hi allan o Gaseg sydd hefyd wedi ennill yn y sioe, felly yn dilyn yn traed i'n ham fyna. Oedd i'r wobr hyn, tlws y roddwyd honeysuckle yw Mrs Elizabeth Mountfield.
A dyna ni, mae'r merched yn neud I to beth, wy'n deall. Ie. Y boles fach broc wedi tyfu'n dda, mae'r rhaid gweud, wedi dod lan y llinell o 34 wy'n deall, ar ôl dachrau dywys I ennill. Dosbarth yr ebolesi, ond mae wedi mynd un cam y well eto o dan y beirniad. Mae gan ddwys I bod y gorau o'r ebolion yn yr adran B. A dyma ni dwylo a fenyw sydd yn gyfarwydd iawn yn ennill dosbarthu yr ebolion yn yr adran B, a mae wedi wneud I to gorau o'r ebolesi ac yr ebol gorau ar y maes yn yr adran hyn, yr adran B, I teulu'r London, Brydfa Linksbury, ebol Linksbury, dim enw to. Wel, da ni wedi gweld y ffermwyr ifanc yn bod yn brysur trwy gydol y wythnos, y rygbi a bob math o gystadlaethau creu, a maen nhw yn greadigol iawn iawn. A mae yna gampwythau wedi cael eu creu fan hyn mewn cystadleuaeth gwarbenig. A mae yna siop yn fan hyn, siop Eryri. Dewch i ni weld os di ar agor. Os na rwy'n adre? Oes, mae siop yn gorad. Y siop ar agor? Siop yn gorad. A pwy sydd gennym ni yn y siop heddiw? Pwy wyt ti? Angharad dwi. A Lynad dwi. A chi sydd wedi creu'r gampwaith yma? Mae Angharad i creu hi a dwi di santio. Ti sydd wedi creu? Nes I lot o gwaith lliwio, nath Lynad lot o'r gwaith mesur. So, gwaith tîm. Gwaith tîm, mae eisiau bod yn dîm. Sut ydych chi'n nabod o'ch gilydd te? Wel, da ni'n yr un clwb, ffymwyr ifanc. Pa glwb diwn nhw? Clwb Dodre Reifl, Eryri. Right. Ia, da ni'n byw tu ar un ardal. Mae di diodda fi ys byw, 2 mlynedd o'n. Diodda, ia. Dych chi'n gallu cydweithio yn o lew? Dwi'n meddwl, nath ni'n ffrio heddiw. Na. Ia, oedd hi'n reit dda yn y rali, a wedyn dwi'n meddwl bod ni wedi gwella hyd yn o'i fwy heddiw. A be oedd y gystadleuaeth te? Be oedd y brief i chi? Felly, gyda ni'n gofyn I greu unrhyw eitem I blant chwarae tu allan. Reit. Felly, ia. Ond neu synwyr wan, dweud wir, nid o? O, ia, yndi. Na, diolch cweit sy'n maint I ni, ond... Na, dwi'n meddwl bod ni bach yn fawr yno. Dwi ddigon plentynaidd iddo fo, Dych chi fel picture mewn ffram, beth nag os ddim byd arall? O, na ni, ta. Esfain, dych chi wedi bod yn gwneud gwaith coed? O, dwi bod weithio blynyddoedd, dwi bod yn helpu dad efo lot o waith ffensio, mae o'n neud lot o waith ffensio, a dod I byrdd a picnic, llwyth o bethau. Mae'r rhan fwyaf o tu ni, da ni wedi gwneud o'n hynna'n efo coed. Do wir? Do. Mae'r ffermwyr ifanc ma, dych chi'n greadigol iawn, ydych chi? Mae yna sawl un ohona ni yn, swn i'n dweud. Mae gwaith coed I fi, mae'n un o'r pethau yna'n rali, lle does a ddim llawer o fodlon I wneud o. A wedyn, dwi'n gwybod pa ffordd fyny mae drill yn mynd, felly nes I ddweud swn i'n wneud o efo Angharad Lenny. Pa ffordd fyny mae drill yn mynd? Lawr mae drill efo, di fynd? Wel, ia, ti'n bo. Dwi'n nafol yn efo, wel, allai'n dweud llawer, actually. Dych chi wedi gorffen gystadlu am wythnos yma? Do, mae'n wythnos yma. Ymlacio fo rwan, adra ymlacio, ie. Gyda gobaith, ia. Gyda gobaith. Wel, rhag o'n bych eisiau cael siop, dwi'n meddwl bod yn rhaid I wedi cyrraedd, felly os ywch chi'n sgysodi fi, gwch chi gair drysau. Diolch am y sgwrs, a wela I chi eto. Iawn te. A fi beidio bod yn hir, achos mae gennau lefydd I fynd a bobl I weld. I ha bawb. Ti'n rwy'n bwysio fi, please? Haws cerdded, dwi'n meddwl. I'r defe ewn ni nesa, ac i'r dosbarth nesa yn yr adran C o dan y beirniad. Y gŵr bonheddwr hyn, Stuart Morgan, Blaen Cila, Brydfa Blaen Cila a'r dosbarth. Ni'n ymwylio a gyda yw yr gaseg fagu hun yn yr adran C. Ar hyn o bryd beth, wy'n credu taw. Llanidan Welsh Ladies, da ni ar y breigde gyda Alun Hughes ar hyn o bryd. Brydfa Godebog, yndi fe? Gogledd Cymru, ie. Ie, Ynys Môn. Felly, Llanidan Welsh Lady wedi bod yn ail o flaen a nawr yn cael gobeithio, ta beth. Mae'r hedyn wedi diolch eto, mae'n edrych yn debygol y bydd hi'n ennill heddiw. Wedyn yn ail, mae dyn ni Freddie Luke yn dangos, ddim yn siŵr. Cwm hir Mary Lou. Cwm hir Mary Lou. John Llawen I dad, a cwm hir My Dream. Ond I egluro, wrth gwrs, dyw'r barni ddim wedi benni. O ti'n gweud beth? Mae'r un ar y brig ar hyn o bryd, Llanaidian Welsh Lady yn dalad y ligadi ac yn batrwn I beth sydd wedi bod yn ennill o dan y beirniad hyn, Stuart Morgan.
trwy'r diwrnod, ond eto ar ôl gweud ni, fe welon ni'n y ddosbarth diwetha, fe newidodd popeth. Do, a Dydd Iau a Brydfa Cwmhir yn gyfuniad sydd wedi ennill tipyn dros y blynydde, felly fi siŵr bod Alun ddim yn teimlo'n saff eto yn y safle yna, a ddyle fe ddim chwaith. Yn sicr, os welodd y dosbarth gynt, ie. A Freddy'n gweithio'n galed mwyn trial i orau i gael symud lan. Beth am Stuart yn dyfarn di a delegad di, o di wedi bod yn pigo pethach yn agos iddi gilydd? Oedd y dosbarth diwetha yn galed, achos falle yr unig dosbarth oedd yna wahaniaeth mewn batrwn a teip o boni i gael yna. Oedd y dosbarth diwetha yn ddosbarth ffantastig i wylio. Oedd na sawl un galled i ennill ar ddiwrnod gwahanol gyda beiriau gwahanol. Mae rai fi weid nes i fel bod y gaseg nath ennill ddod mewn, oedd hi fel tren bach yn dod mewn, a thi'n wych a nath hi gadw'n wych, a mae'r het diosg fan hyn nawr. Mae fe wedi diosg. Alun sy'n ei chael i gyda Llanidan Welsh Lady gan Pafdine Gold Top allan o Theoni Side, Mary Kate. Da iawn nhw. Alun yn edrych yn eitha ples fyna. Tynnu anal nawr wedyn ni. Sa'n ni'n meddwl. Ie, a dyna ni, Llanidan Welsh Lady, fel oedd Beth yn egluro fyna. Brydfa Godebog wedi ennill y dosbarth, yr adran C, y cesig hun fagu. Ac yn ail fyna wedyn, ni'n gweld yn cadw i le yn dwi eto, fel y cynta, Cwmhir Mary Lou i Freddie Lake. Wel, mae cerdded dipyn haws i eiron, dwi'n meddwl, na trio mynd ar gefn y ceffyl pren. A wedi deud hynny, mae yna dipyn o bobl ar y rhodfeydd yma. Mae'n braf gweld gymaint wedi dod yma ar ddiwrnod ola y sioe. Felly am y tro dwytha, dewch i ni fynd draw at Alex a manylion y tywydd. Diolch, Nia. Mae'n parhau i bwythu, efallai'n rhy bwythu rai, ond mae'r awyl yna yn ein tara ni pob yn ei hyn. Mae'n ffres ac yn braf iawn. Gweddill y dydd, mae'n fwy cymylog i rannau o'r dwyrain, y ddwyrain, ond yn bwythach yn fanna hefyd, 24 Celsius yn Rhefynwy ar hyn o bryd, gorau'r heilwen i'r gogledd a'r gorllewin. Felly, y gwyntoedd yn parhau'n ysgafn i gymhedrol. Heno, mi fydd hi'n parhau glirio. Cymylau yn clirio noson sych a chlir, felly mi fydd hi'n oeri yn y mewndiroedd 8 Celsius ar ei isa yn y mewndiroedd, felly bach yn fwynach ar hyd y glannau. Mi fydd y gwyntoedd yn ysgafnhau dros nos. Fori, wel, mi fydd hi yn dechrau'n sych ac yn braf. Y cymylau dros Ynys Môn yn adeiladu yn lledu i'r dwyrain. Bach o law ysgafn yn bosib gyda'r cymylau mwyaf trwchus, y gorau o'r heilwen fori i'r ddwyrain ac yn cyrraedd 26 Celsius o bosib. Y cyfartaledd adeg yma'r flwyddyn gyda llaw yw rhwng 19 ac 20 Celsius yn agatoch at hynny at glannau felly. Dydd Sadwrn yn gymylog am gyfnod, rhai cyfnodau braf, mwy yn y pnawn, ambell risg o law yn y gogledd hefyd. Ond ar y cyfan ni, dim lot o law yn y rhagolwg yn o gwbl dros y dyddiau nesaf. Wel, ar ran pawb, gawn ni diolch i ti am drefnu tywydd cystal a ti'n heiddi dy hufen iawn. O, diolch! Y blas, lemon. Lemon, o, ffantastig, diolch yn fawr. Diolch i ti. Da ni'n mynd i fynd draw at y newyddion nesaf, ond da chi dewch yn ôl ato ni i'r sioe. Wedi hynny, mae yna fwy i ddod, a diolch i ti. Diolch.
y prif straeon pnawn ma. Mae'r cenhedloedd unedig yn rhybuddio bod prinder bwyd yn Gaza nawr yn sefyllfa fwy difrifol nag yma hi erioed wedi bod. Yn ôl swyddogion iechyd y rhanbarth sydd o dan reolaeth Hamas, mae 2 ymrhagor o bobl wedi marw o ddiffyg bwyd yn ystod y diwrnod dwytha. Mae Israel yn dweud y cyrhaeddodd 150 o loria cymorth Gaza ddoe. Mae yna gynnydd wedi bod yn nifer y cleifion sy'n aros am driniaeth ar y gwasanaeth iechyd yng Nghymru. Ym mis Mai roedd bron i 800,000 o achosion o bobl yn aros am driniaeth, ac mae dros 10,000 wedi bod yn aros dros 2 flynedd. Mae yna welliant wedi bod ar hynny o ran trosglwyddo cleifion o'r ambiwlans i'r ysbyty. Fe gafodd ychydig dros hanner y galwadau mwyaf difrifol i hateb o fewn 8 munud. Mae dynes enillodd gyfres deledu gael rhentu fferm am 15 mlynedd wedi galw am fwy o gefnogaeth i helpu ffermwyr ifanc lwyddo. Yn ôl Sarah Jenkins, does dim digon o gyfleoedd i bobl ifanc gael gafal ar dir. Mewn adroddiad newydd cafodd ei gyhoeddi ar faes y Sioe fawr, mae Undeb Amaethwyr Cymru yn cynnig 40 o argymhellion ar sut i ddenu mwy o bobl ifanc i fyd ffermio. Mae reit gystadleuol, mae prisau tir yn reit uchel. Maen nhw'n dal i godi gan bod ni'n cystadlu efo busnesu mawr sydd yn prynu'r deiar yma i offsetio carbon, i blannu coed, sydd ddim yn neud yn hawdd iawn i bobl lleol Cymreig i brynu tir i gael ffarmio. Mae heddlu Dyfed Powys yn apelio am dystion ar ôl i ddynes farw mewn damwain ar ffordd yr A40 yn Sir Gaerfyrddin bore ddoe. Fe ddigwyddodd hynny'n erwen fawr rhwng Caerfyrddin a Llandeilo. Bu 2 gar mewn gwrthdrawiad ar ddynes yn gyrru car Clio coch. Fe gafodd y bobl oedd yn y car arall Audi glas i cymryd i'r ysbyty gydag anafiadau sydd ddim yn peryglu bywyd. A Llywodraeth Cymru ddim cadw swyddfeydd ar agor os na fydd pobl yn mynd iddyn nhw i weithio. Dyna rhybydd gan y Prif Weinidog Eluned Morgan. Nod gweinidogion wedi cael staff yn y swyddfa ddeuddydd yr wythnos, ond ym mis Mawrth roedd gweithwyr ond yno 16% o'r amser, ac yn swyddfeydd Merthyr 9% gafodd modd gweithio gartra. Mwynhewch y sioe ar S4C yn ystod y prynhawn. Fe fydd y penawdau newyddion nesaf ychydig cyn 7.
ar flaenen ffad yn fyna. Just to win at the Royal Welsh, I think it's the best show in the UK, though. Royal Welsh show, isn't it? What more can you say? Wel, am wsos, mae wedi bod ffantastig. Mae'r gefnogaeth gen y sioe, gen y gymdeithas, gen y cyhoedd. Mae ffantastig, chwarae teg. Ie, dyna fi hanes y bore yma ar y maes yma yn Llanelwedd. Maes sydd wedi denu mawrion y byd brenhinol, gwleidyddol a'r maes chwarae hefyd, heb sôn am y genedl gyfan drwy gydol yr wythnos yma. Croeso cynnes iawn yn ôl ato ni rhyw chwerw felys ydi erbyn hyn yn de ar brynhawn Dydd Iau. Teirawr ar ôl sydd genno ni yng nghwmni yn gilydd. Da ni'n edrych ymlaen i ddarganfod pwy fydd Martin Clwns wedi ddewis yn bencampwr y ceffylau. Ceffyl gorau y sioe. Hynny i ddod, ond mae yna bethau eraill i ddod cyn hynny hefyd. Cyn bo hir, pencampwriaeth ola, cylch y gwartheg a meleni. Finals yn y sied gneiddio, y merched gynta, wedyn y criw hun. A mwy o bencampwyr o gystadlaethau'r prif gylch. Yn ystod y pnawn yma, dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i sgwrsio efo llywydd y sir nawdd efo John Owen a Marian i wraig sydd wedi brysur iawn yn mynd i bob twll a chornel o faes y sioe yma yn Llanelwedd. Sgwrs hefyd efo Rhys Griffith, Llys Gened y sioe yma. O'n sicr wedi gadael i farc i stamp yn y pentre ceffylau gwedd. Edrych ymlaen i weld beth ydy i hargraffiadau nhw. Beth sydd gen nhw i ddeud ar ddiwedd wythnos brysur iawn. Ac ar ddiwedd wythnos brysur iawn i'n tîm ni, dewch i ni weld sut mae hwyliau y criw ac edrych ymlaen at be maen nhw ar y prynhawn ola un yma. Ifa, mae yn rhyw chwerw felys yn dydi heddiw? Ydy, mae e'n sicr ni a ti'n iawn. Y teimlad na ar ôl priodas dan dy fe, y bore wedyn, pawb yn mynd am adre ag ati. A mae yna chydig bach o edrych ymlaen at fynd adre fan hyn, ond hefyd siom bod y sioe wedi dod i ben mor sydyn mewn ffordd. Mae e drosodd mewn chwynciad chwanen, ond 'dyn ni'n edrych ymlaen at un cystadleuaeth fach i ddod. Ond fi'n gweud cystadleuaeth fach, mae'n cystadleuaeth bwysig iawn. Cystadleuaeth i'r heffrod, pare y dyfodol. Mae yna un cystadleuaeth dal i ddod ynghylch y gwartheg, a wedyn golygu pawb yn troi at adre yn ara deg, ond cystadlu dal i ddod. 'Yn ni'm yn barod i fynd o'ma eto. Na, dim o gwbl, da ni'n darlledu yn fyw tan 5 o'r gloch y brynhawn yma, a dwi'n gwybod y bydd Meinir hefyd yn brysur tan yr eiliad ola un. Beth sy'n mynd â dy fryd i'r prynhawn yma, Meinir? Wel, Nia, dwi'n cael hoi fach nawr o gylch y defed a chael y cyfle i grwydro chydig ar hyd y lled y maes. A ni newydd gamu mewn nawr o'r sied y defed, edrychwch. Mae'r holl ocen nawr wedi creu ddirnon hyfryd gyda'r holl ribannau ambryliw sydd ar hyd y lled y sied. A fe fydd yna nifer o deuluodd yn mynd adre heno yn dathlu'r holl lwyddiannau mae wedi cael ar hyd yr wythnos. A hefyd yr ieuenctid hefyd, ni wedi gweld llu ohonyn nhw'n cystadlu hefyd. A mae'n jyst yn braf nawr i fynd o amgylch a cael sgwrs gyda'r hwn a'r llall. A falle eistedd ar ambell i felen fyd wrth wneud i cael bach o restr trad. Dim byd gwell na eistedd ambell i felen yn y tywydd bendigedig yma. Eistedd gefn ceffyl pren oedd Eiron Pyw y dwytha ni weld o. Teith hwnnw ddim â chdi adre, Eiron, ond ti'n mynd adre eto. Be fydd wedi gwneud gweddill y pnawn yma? Wel, ceffyl pren, fi si ar ddŵr hefyd, rhywbeth yn well na cerdded ni, ond yn anffodus nôl ar droed ydw i, a lot o grwydro neu. Dwi'n mynd nôl i'r sied ffwr a fflu, lot o gystadluwyr ifanc yn fannu, a mae'r ffermwyr ifanc. Mae nhw'n dal flat out lawr yn y gwylod, mae'n creu ac yn perfformio, felly dwi'n mynd nôl i'w chanol nhw hefyd, felly pnawn brysur i ddiwedd y sioe i fi. A mi fyddwn ni gyd eisiau gwybod sawl cam mae o wedi cymryd heddiw yma a drwy gydol yr wythnos. Ydy, mae'n amser i gyfri'r cama, mae'n amser i adlewyrchu ar y 4 diwrnod sydd wedi bod. Na, da ni'n mynd tynnu'r cyfan i derfyn eto. Na, mae yna deirawr ar ôl, felly ymlaen â ni ac i'r prif gylch. A dyma ni, penderfyniad i wneud wrth y beirniad, Megan Lewis, gweld pob un sy'n cystadlu, cyn i ni weld beth ni'n gweld nawr, y linell sbesial hyn, a bydd rhaid i benderfynu yn fuan beth yw'r gaseg neu'r eboles orau ar y maes yn yr adran y flwyddyn hyn. Be wyt ti feddwl? Petai ti'n gorfod beirniadu nawr, be fydde ti'n mynd amdani? Beth. Come on. Beth wyt ti'n licio gofyn i fi, fi'n gofyn i ti nawr gynta. Ie. Wy'n credu fe eithi am y gaseg eith Cera neu
Thombre aperitif. Falle y diwetha, Thombre aperitif, ond twmlo bod hi'n hoff iawn o hon. Ti? Fi'n credu... O'n i actually yn eitha hoff o'r eboles dyflwydd. Ond yn amlwg, nid hi oedd ffefryn Megan ddoi, felly ddim hi falle eithi amdani, ond fi'n hoffi hi. Ond ddoi ebol gath e. Mae hon yn eboles, mae'n cystadlu heddi fel yr eboles o ddo, yn diwy? Odi. Os mae'n gwybod, ie. Na, wy'n deall beth ti'n gweud. Wy'n deall beth ti'n gweud a dyle fe siwto, Megan. Ond agaseg ar y ddef yna, wy'n credu. Fi'n credu na beth eithi amdani fyd Cira, ond o'n i yn hoffi Atlanta, felly fi'n mynd i weid nawr fi'n hoffi Atlanta ni'n an. Wyt ti wedi gwneud y digon clir, Beth? Na ni. Ie, wir. Ond na fe, Thombre aperitif, 4-9 dim tu flaen i ni, galle fod. Bod Megan yn esgus dim edrych arno ddi, achos mae wedi penderfynu. A falle bod yr cerdded a'r pwyso a'r mesur am yr is-wobr ynddo fe. Falle. Mae'n edrych yn smart iawn heddi. Mae yn diwy. Odi. Rwy'n sy'n abod Megan, dwi ddim yn fel arfer yn becso gormod. Beth mae'n disgwyl fel mae rhaid ni weid, ond mae tipyn o waith wedi mynd mewn i'r outfit na, llai waith o ti. Mae tipyn o waith wedi mynd. Chwarae teg ydi. Odi, disgwyl yn gret ydi. Sgwrs gyda'r steward ma, Megan yn credu yn dod i benderfyniad. Gewn ni fe. Yn fian. Os mae rhywbeth wedi digwydd ma. Steward yn cerdded nôl. Troi ffen, esgus a pwynto. Wel, Beth, fel o'n i'n gweud, mae'r eboles hyn yn cystadlu heddi, wrth gwrs. Oedd hi'n is bencampwr y stoc ifanc, yr adran by, ond y bencampwr oedd gwrw ebol oedd e. So mae'n gallu dod mlaen heddi fel is bencampwr ddo a fel eboles. A dyma hi yn mynd mlaen fel wedes ti, Beth, yn mynd mlaen i ennill gystadleuaeth yr cesig neu eboles gorau. Fi'n credu maen nhw'n gael swap nawr fel bod Joe yn gallu cael llun bach gyda'i. Gan tawe sydd wedi wneud y gwaith sy'n ni'n tybio. Wel, mae'r rhaid wrth gwrs yn dweud. Mae'r rhaid Earth Atlanta i Joe, Jessie a Selwyn yn brydfa Earth. Wrth y march, Roson Adonis ac allan o Earth Titania. Y fam wedi ennill digon ar y ca ar y maes hyn, a mae merch yn disgwyl i fynd yr un ffordd wedyn ni wrth ennill gorau yr cesig ar ebolesu yn y sioe fawr y flwyddyn hyn. A dyma ni yn yr adran by y flwyddyn hyn o dan y beirniad Megan Lewis. Y gorau o'r cesig neu ebolesau i teulu y Williams yn brydfa Earth, wrth gwrs. Earth Atlanta. Ffefryn mawr yn y dorf a ffefryn mawr gyda ni yn heiddi y wobr hyn, y gorau o'r ebolesu neu cesig. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C Viewers Hotline. Dach chi'n ymuno â ni yma yng nghanolfan Gneifio Meirion ar gyfer ffeinal cystadleuaeth menywod y fan hyn. Ar un mae Sonia Fagan o deulu enwog y Fagans o Llanelwedd, Molly Gittings o'r canolbarth, ar y ddau ar 3 o Eryri, Becca Jackson, Sasha Bond wedyn sy'n dal 2 record byd am Gneifio 1 ar hyn o bryd, draw yna o Llanelwedd ar 4 ar 5, Hannah Rose i partneri o Llanelwedd, ac wedyn yr hynafgraig o'r criw yma, sef Susie Parish o Loegr yn y draw ar 6. Da ni'n cael golwg ar y cnifio stodiau hirion gan Becca Jackson a Sasha Bond. A dychmygwch sefyllfa Becca Jackson, nath ennill yr adran iau draw yna yn cnifio cothi y penwythnos cyn y sioe fawr, yn cystadlu drws nesa i ddeiliaid recod y byd hon fan hyn.
ydy hanner ros. Nawr, ni'n meddwl bod ni'n gweld Sasha Bond y fanna am funud. Ond dychmygwch yr teimlad o fod yn yr un lle, ar yr un llwyfan y fanna. Mae hynny'n brofiad gwych iddi. Dwi'n siŵr dyma hi. Caclusio gorffan hwnna, ond mae Sasha Bond eisiau sy'n mewn ar gyfer ei thrydydd oen hyn. Ond dydy Becca Jackson ddim yn bell ar ôl o, dydy gwir. Lle mae Susie Parrish yn ei, mae Becca fanna. Cliced y drws yn ei golygu bod i'n chydig bach o amser ar ôl y manna, ond drawa ni rwan i stondi ni'n i wylio. Molly Gittins mewn manna a Sonia Fagan wrth ei ochor i, ond Sasha Bond ydy'r un sydd yn denu'r llygad, achos bod hi wedi bod mor llwyddiannus mewn gyrfa a hitha, ond yn, dwi'n credu rhyw 31 oed ydy hi erbyn hyn, digon o flynyddoedd o gneifio ar ôl iddi hi. Yr un peth yn wir, dwi'n siŵr i Susie Parrish hefyd, a'r stori ydy bod hi, pan bod hi'n ifanc, wedi darllen llyfr mwyn dysgu sut i gneifio y ffordd iawn, i dysgu'r patrwm, ac erbyn hyn mae'n llys genad i wlân Prydeinig ac yn hyrwyddo defnydd o wlân ar hyd a'r lled y byd. A da iawn hi am hynny. Mae digon o angen gwneud hynny. Mae gwlân yn cael ei ddefnyddio allan i Iwerddon i wneud rhaffe i dal gwymon, a mae'r gwymon yna, mae'n debyg, yn cynaeafu ffosfadau, sef y llygredd sydd yn y dŵr, ac felly, wrth gwrs, yn casglu arnol gwerthfawr dros ben. Da ni'n defnyddio ffosfad fel gwrtaeth ar yn tiri, yn neud i'r gwair dyfu. Nid gwair sydd dan sylw fan hyn, ond gwlân ar oen Sasha Bond yn dod i ffwrdd yn gyflym dros ben yn fanna, a mae yna gneifio yn cyflymu yn fan hyn. 4 allan gan Sonia Fagan ar un, 4 allan gan Sasha Bond a Becca Jackson a Hannah Rose. Susie Parrish yw chydig bach reoli, ond yn cneifio falla'n decnisach na rhai o'r rhai cyflym yma. Molly Gittins wedyn yn gorffen y trydydd oen yn fan hyn, yn lawr a hi efo hwnna. Susie Parrish ar y stodiau hirion, rwan y cynnyrf yn cynyddu yn fan hyn yn ganolfan gneifio meirion. Gytrinwyr gwlân wastad yna yn barod i glirio'r gwlân i sicrhau fod y llwyfan yn lan ar gyfer y cystadlu. Fawr iawn i fynd rwan, ond mae Sonia Fagan wedi troi, a mae Sasha Bond wedi troi ar gyfer yr ochr ddeta yna. Trawiad am brawiad ar 1 a 4, mae'r ddwy ferch yma lawr a ni, felly pwy sy'n mynd yna hi? Wel, mae'n ffachu Sonia Fagan yn curo Sasha Bond o ryw eiliad, swn i'n dweud. Wedyn Becca Jackson ar ei hôl ni ar ychydig bach, ond wedi cynnig o'n daclus iawn. Dwi'n edrych ar y marciau bwrdd fyny ar y sgorfyrdd yna. 6 gan Becca Jackson, 8 gan Sonia Fagan, 13 gan Sasha Bond, felly falle wedi mynd i fod yn agos pwy sydd wedi ennill. A dyma ni nôl yn y gogledd i dal ar diwedd yr beirniadu yn yr ceffyl neu boni Rhanfryd, dosbarth 1, 2, 6, a'r enillydd fan hyn, fel mae Roberts i Sylwebaeth yn dife, o beth fi'n cofio? Thomas i wrth gwrs. Fel mae Thomas, ie. Fel mae Thomas, ie, yn ennill dosbarth yr ebol gorau ar y maes, a fi'n gweld bod i mam China Doll yw hwnna, y gaseg wy'n credu, wedi cael ail wobr yn dosbarth i hunan. Ond dyna ebol pert yn dife? Ie, bendigedig chychwaratig, fel mai. Ebol Mount Pleasant fyna. Ie, yn gweld mae'r ebol heb enw to. Ond ennill nath e. A dyma ni gorau o'r ebolau Rhanfryd Cymraeg mewn lun 'da fi, yn mynd i Falmai Thomas, a gyda ebol Rhanfryd sydd ar hyn o bryd heb enw.
Wel, dyma ni yn barod am bencampwriaeth arall yma ynghylch y gwartheg ar ddydd Iau y sioe fawr. Mae'r haul yn gwenu am y Caryl Haf o Sir Benfro gyda fi o hyd wrth gwrs. A ni chwilio, Caryl, am bare fan hyn, pare o heffrod ar gyfer y dyfodol. Pairs of the future, yn dyfe? Ie, felly mae'r dosbarth yma'n un bwysig, chymod, wylo am heffrod y dyfodol, yn dyfe. Gwartheg limosans sydd gyda chi adr wrth gwrs, Caryl, yn dyfe, ac i ni gweld y brydiau i gyd fan hyn nawr, y rhai cyfandirol yn erbyn y brydiau cynhenid. Mae dosbarth enfawr yn dyfe, ond mae'n neis i weld yr ansawdd yn y dosbarth, a chymod, mae bob bryd a rhywun yn ei cynrychioli nhw, so... Teulu Jenkins, Ceri Carane sydd ar ddwy heffer yn cynrychioli'r gwartheg Dion fan hyn, a maen nhw ddwy heffer arbennig iawn yndyn nhw. Ydyn, mae'n neis i weld y gwartheg Dion, maen nhw wedi cael llwyddiant yn dosbarth yn y pencampwriaeth sy'n newydd fod, a na, maen nhw'n edrych yn dda. Chwilio am ddwy heffer sydd yn gweddu i gilydd yn berffaith fydd y beirniad. Mae'n tipyn o her i gael dwy sy'n edrych yr un, a bod nhw'n cerdded yr un peth, a i dangos nhw yn y ring. Mae'n tipyn o sialens i gael nhw i sefyll ac i gerdded gyda'i gilydd, heb sôn am bod nhw'n edrych yr un peth. Yn union. Keith Jempson yw'r sydd yn beirniadu, a fe yw'r dyn yn y canol ar swydd bwysig o ddyfarnu pwy sy'n mynd i fyna hi o swydd Rhydychen. Bydd Keith a mae'r gofynion fan hyn yn weddol syml mewn ffordd. Ti jyst eisiau dwy sydd yn siwtio gilydd o ran lled, hyd, maint a rhinweddau'r bryd hefyd yn dyfe. Mendant, a fel arfer chymod falle bod pobl rhywun sydd wedi bridio'r ddwy, mae hwnna'n help yn dywe achos bydde nhw'r un teip, ond fi'n credu bod sawl un fan hyn yn dod o ddoi gwahanol perchennog, falle rai yn dod o'r un perchennog, ond mae hwnna'n helpu chymod yr un steil a'r teip o fewn y bryd os yw nhw wedi dod o'r un ffarm yn dyfe. Ie, cyd i fyw sydd ar ddwy yma, a maen nhw mor debyg o ran markings a bob dim ydyn nhw, maen nhw fel, maen nhw'n bar perffaith. Mae'r hedffordd bob tro'n edrych yn trawiadol. Ydyn, maen nhw, ti'n iawn, a ni'n gweld y ddwy heffer Charlie, nhw sy'n dod nesaf felly. Un o teulu'r Corbett o canolbarth Cymru, a maen nhw wedi cael llwyddiant wythnos yma. Maen nhw'n dwy pwerus iawn. Byddwn ni'n meddwl byddai'r beirniad yn hoffi nhw. I was sad a great gweld y Charlies yma ar faes y sioe, y lliw gwyn trawiadol na'n shein o'n y rhael. Ie'r clister mwyn. A jyst y pwer na sy'n gan y Charlies, yn dyfe. Falle bod hon i ni'n gweld yn nes ato ni, mae twtch yn fwy na'r llall yn dywi. Twtch yn fwy cryf, fwy pwerus. Ond am ddwy sydd gyda ni'n dyfe. Hon yn heffer sbesial. Wedyn ni bod un o'n nhw falle yn flwyddyn yn henach na'r llall. Ond mewn ffordd dyw'r un ifanca ddim gymaint yn un llai mewn ffordd os yw i yn ifancach. Ond ydy, mae hwnna chydig yn fwy pwerus byddwn ni'n gweud. Ond dwy heffer neis iawn o'r teg wrth i ni edrych nôl awr i'r cornel wrth i ni weld y blond Prydeinig, y gwartheg blond yn paratoi i ddod fyny ato ni fan hyn awr Jonathan Hickyn, teulu Hickyn te sydd ar ein, Jonathan a Molly Hickyn. Ydyn, maen nhw wedi cael llwyddiant wythnos yma hefyd. Penwen Vision a Penwen Valerie yw'r ddwy yma. Rhain yn ddwy dda iawn hefyd, yn dyn nhw. O'r teg, maen nhw'n edrych yn arbennig. A symudwn ni mlaen wedyn at y limosans a Caryl. Wy'n gwybod bod ti'n cadw llygad barcud ar rhain. Y ddwy drws nesaf i'r gwartheg blond. Bach o ffefrynnau byddwn ni'n gweud. O beth dwi wedi gweld hyd yma, mae'r ddwy yma yn edrych yn dda iawn. Maen nhw wedi dod o buches y cletwr, felly teulu ifanc sydd yn dangos lenni am y tro cynta yn y sioe frenhinol. So mae'n neis, maen nhw wedi cael llwyddiant wythnos yma, a maen nhw'n dwy heffer gwerth i weld, so chwarae teg i nhw am bridio rain a dod â nhw i'r sioes. Mae'n neis i weld Cerdyn a Nia fyna yn cael cyfle i fod yn rhan o dosbarth ma mewn ffordd. Eitha braint i fod yn rhan o dosbarth. A gobeithio mai dyma fydd y dechrau nhw o ran dod yma i gystadlu yn y sioe. Gobeithio fydden nhw wedi dal ar byg go iawn ar ôl. Fi'n siŵr bydden nhw, fi'n gwybod ni wedi. A pan mae dy ti stoc o salmon fel hyn, mae rhaid ti ddod â nhw'n dod i bobl cael gweld beth sy'n gen ti. A jyst y profiad o gwrdd â pobl ac i weld stoc arall. A jyst i gael enwch i mas na, amser mae fe'n dod i werthu tarwod neu heffrod, mae fe'n neud gymaint o wyniaeth bod chi wedi dod i'r sioe, mae pobl yn nabod eich enwch chi a chi wedi cwrdd â pobl, yn fe? Na beth sy'n fwy a gwerthfawr mewn ffordd, dim yr ennill, ond y pobl chi'n cwrdd â. Yn union. Falle bod llinell dop hon i ni'n gweld fan hyn yn nes ato ni, falle bod llinell hon twtch yn well na'r llall. Ydy, a fi'n credu bod ein to mae un yn henach na'r llall. O hwnna'n ei gwaniaeth yn dweud. Ond chymod i feddwl bod flwyddyn o gwahaniaeth, does dim
gwahaniaeth enfawr, ond mae un chi yn gallu gweld bod un falle tyma bach yn fwy eiddfed, tyma bach fwy o seis. Ond mae yna dipyn o ffordd i fynd wrth gwrs yn y bencampwriaeth yma i pare y dyfodol. Mae'r cementals, y glas, yr angus, hirgorn, burgorn, ucheldir a red pol dal i ddod. Felly dewch nôl ato ni am fwy o gystadlu'r cylch gwartheg mewn rhai munudau. A dyma ni i'r de i ddala wobr bwysig iawn yn yr adran C a Beth. Fi'n siŵr, gyda'r diddordeb sydd gyda ti yn yr adran, bydde ti'n gweud pethau chwys, so draw i ti. Felly, dyma yr wobr ar gyfer y paddock dôn ar gyfer y gaseg fagu yn yr adran ec. A fi'n credu bod e wedi mynd i frydfa godebog gyda Alun Hughes fyna yn dangos Llanidan Welsh Lady. Felly hi sy'n cael y wobr paddock dôn ar gyfer y gaseg fagu yn yr adran ec. Ti'n cytuno? Fi'n credu bod hi'n gaseg hyfryd, chwarae teg. Mae'n disgwyl yn special yn dyfu. Mae rhyw swyn amdani ddi wrth gwrs ag i gwad parfydyn gold top ag allan o Thorny Side. Mary Kate. Mary Kate. Gaseg o rhyw unig a gwely oedran ni. Mae diddordeb da fi o hyd yn ei oedran nhw. 2011. 14. 14, ie. Digon o fwyd i fan i. A dyma ni ennill tlws paddock dôn wrth yr gaseg gorau yn yr adran C y flwyddyn hyn. I ni'n edrych am rhywbeth Cymraeg ac mae'r gaseg hyn Llanidan Welsh Lady yn dangos e'n bir. Wel, Alun Hughes, mi wyt ti yn drypan a chwys, ond am y rhesymau cywir. Chi newydd ennill pencampwriaeth y cysig fagu yr adran ec yn y Royal Welsh. Sut ti'n teimlo? Sioc mwy o dywir. Mae rhywbeth i drial efo hon. Da ni bod yna unwaith efo'i blaen a wedyn look di bob dim. Look ydi bob dim, ond mae rhaid i chi wneud y gwaith cartre. Nawr, oedd y dosbarthiadau yna yn enfawr, a dyw i ddim yn oer mas fan hyn, nid i? Na, hwnna'n ddosbarth arbennig. Yna gymaint o anifiliad wedi ennill yn barod yn y cylch yna. So, di dolchgar i Bryn a bod dim am helpu, a dyna di peth. Mae teamwork i fod, wedyn mae o'n gwneud mwy ar gwaith, dwi'n meddwl. Teamwork makes the dream work, fel maen nhw'n dweud. Nawr, mae gyda chi pencampwriaeth benywaidd ar adran ec i ddod. Cewch chi gael dracht o ddŵr, cewch chi gael hoifach, a pob lwc yn y pencampwriaeth nes ymlaen. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Wel, dwi nôl yn y shed ffwr a fflu, a dwi wedi ffindio tair merch dragionus ofnadwy. Pwy yw ti? Mari. Pwy yw ti? Hanna. A pwy yw ti? Nancy. Ac efo'ch gilydd chi yw? Teulu Trysor. A da chi wedi bod yn brysur iawn yn y shed yma. Sam iair yma. Na. Sa ddim cwningon yma. Be sy'n gynnach chi yma? Mae gyda ni moch cwta. Moch cwta. Da chi'n deall o fi ddim yn cyn iawn ar foch cwta. Faint o foch cwta sy'n gynnach chi yma? 10. Sgynnych chi 10 mochyn cwta yma? Oes. A chi sy'n bian o'i gyd? Ie. Wel, wir. Da chi'n cofio enwer moch cwta yma? Cyd i fi'n gynta? Wilma. Betty Martha. Ie. Ianto, Sianco a Bobby. Ti'n cofio rhywun arall? Bryn. Bryn. Teifi. O, dewch chi ni weld ambell un yn notech, achos mae yna waith cofio enw yma gyd. Pwy sy'n gynnu ni fan hyn i gychwyn? Martha, da ni lawr fyna. Reit. Wedyn mae da ni Betty. Iawn. A wedyn mae da ni Wilma. Pwy sy'n dewis yr enwau te? Bach o bob un. Bach o bob un. Da chi gyd yn rhannu hyn wedyn te? Ydyn. Pwy sy'n rhoi bwyd i'r moch gwta yma? Ti? Mama, Dad. Mama, Dad sy'n rhoi bwyd. Dewch ymlaen te, o'n i weld be arall gynnech chi yma. Lle mae rai nesaf gynnech chi? Wpa, deis. O tyd y hun, para brifo. Reit te, beth sy'n gyda ni fan hyn, wan te? Wedyn, mae gyda ni Ianto draw fyna. Reit. Sianco. Ianto a Sianco. Teifi. Teifi. Bryn. Reit. Bobby draw fyna. Iawn. A wedyn mae Eiron fan hyn. O, Eiron ydw i? Ie. Beth yw Eiron arall yn y byd yma? Oes. A mae fo wedi ennill. Be? Di wedi ennill gwobr? Ydy. Dim hon? Ie, honna. Waw, pam bo chi wedi gael o mochyn gwta yn Eiron, ond debyg i fi? Wel, bach. Dim hwnna di Eiron. Ie, hwnna yw Eiron.
O, reit te. Ydw i'n mynd i ddal Iron? Cobi dwi'n crynu. Ydy o'n cnoi? Na. Da chi'n siŵr? Ydyn. Daliwch chi hwnna te, munud. Reit te, sut ydych chi'n dal mochyn cwta wan? So, un llaw dan y canol. A un llaw fyna. Wow, reit te. Chi'n gwybod be? Fi sy'n rhoi mor nerfus yn y mywyd. A hwn oedd yr un buddigol, ie? Ie. Waw. A da chi wedi... Pwy sy'n mynd i gymryd y garden goch te? Nancy, ti sy'n cael y garden? Yn lloff ti fydd y garden. Chymod be? Dwi'n meddwl bod ni'n rhaid debyg. A bod Eiron yn licio Eiron. Gai fi na fadre? Na, barod fod getru dyn ni, sori. Dyna yn deg. Alla ddoi heibio i weld chi rhywbryd. Ie. Rhaid bwyd i Eiron. Ciwt yn dydio. Ydy. Fel fi, ei ferched, diolch yn fawr iawn am y sgwrs. Diolch. Allan gyfarchiadau, a daliwch mlaen i gystadlu, a welai chi blwyddyn nesaf. Diolch. Cyma fo nôl, please. Mae yna dipyn o adeiladu wedi bod tuag at yr eiliad ardderchog yma ym Mhencampwriaeth y Ceffylau Gwedd. Mae wir wedi bod yn stori yn dywi heddi, yn sicr gyda Rhys Griffith, Llys Genad, yr gymdeithas ar gyfer 2025 yn rhoi pwys a bri ar y Ceffylau Gwedd. A gwych gweld y bencampwriaeth fan hyn wedyn ni mewn bryd sydd, wy'n credu, wedi toddi sawl calon meleni. O, mae'n...
Jack Kitching, Rosemore Florence, pencampwr yn adran y cyffelau gwedd. Bechnogaeth Jack Kitching wrth gwrs, ac wrth y march Trem yr Wyddfa, Monarch ac allan y Rosemore Pearl. Well, Jack Kitchen, you just told me you were going to try the Hoys qualifier, and you've just won it. And I believe for the first time? Yep, first time ever qualified for it. With a homebred animal as well, so makes it a bit sweeter. It does indeed. Now, you've made that long journey from Warrington. I hear you are going to be driving back, but not you particularly driving. What are you going to be doing this afternoon? Having a few beers. Now then, what does it mean to have qualified the homebred for the Horse the Issue? We've got that in the NEC in October, of course. Few months to wait. When this is all sunk in, what are you going to be feeling? I'm not sure, to be honest with you. I still can't believe it, to be honest. I didn't think we'd get anywhere near. So to have qualified is mega. It's a dream come true. I think when this hits you, I mean, you're sat at home and you think, well, did we actually do that? And you can sit and go, yes, we did. Yeah, many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi a phob lwc yn Horse the Issue. Thank you very much. Croeso nôl ato ni, bencampwriaeth pare y dyfodol yma ar faes y Sioe. Mae Caryl Haf o Sir Benfro gyda fi o hyd. A Caryl, dyma'r Cemental sy'n cystadlu yn y bencampwriaeth yma. Mae rhain yn bar gret. Ydyn, mae rhain yn tipyn o bar, mae nhw'n matcho. A ie, byddwn ni'n gweud bod sians golew gyda nhw. Y teulu hat sydd ar ddwy yna wrth gwrs. Ie, falle, chymod, maen nhw wedi dod o'r un lle, maen nhw'n matcho tipyn gwell wedyn, yndyn nhw. Mae'n braf gweld y ddwy yma'n cystadlu yn y bencampwriaeth hon. Y pwer yna ar ni'n gweld y ddwy'n gyson iawn ac yn debyg I gilydd. Rwy'n ni weld y cwarteri ôl na nawr yn dyfe. Mae'r ddwy yma'n edrych yn dda iawn yn awr y teg yndyn nhw. Tybed oes digon o gig arnyn nhw falle I fynd â hi, ond maen nhw'n werth y gweld war y teg. A wedyn y glas Prydeinig, Rhys Mili Chap a'r teulu Morgan a'r ddwy yma. Mae rhain yn ddwy dda, ddwy heffer ifanc. Mae nhw'n matcho'n dda iawn. Rhys wedi cael sioe dda ar y teg, Rhys Mili Chap. Mae nhw'n gwybod sio ti droi'r anifeiliad mas, yndyn nhw? Yndyn nhw jest. Mae patrymau y ddwy yma yn matcho hefyd. Ach, sy'n dal gyda'r blues, yn dos sim dal allan o fod mwy dyn neu mwy gwen. Ond byddwn ni'n gweud mae rhain eitha cyson. Mae rhain yn ddwy. Lle ro'n delfrydol yma. A tu ôl I nhw wedyn. Wel, un o'r brydiau mwy o poblogaidd yn y byd wrth gwrs yn dyfe. Pan mae rhywun yn meddwl am y gwartheg Angus yn America, Australia ac yn y blaen. Gyfryd hyn o'r poblogaidd yma ym Mhryden hefyd ac yng Nghymru. A'r ddwy yma yn edrych yn special yndyn nhw. Mae rhain yn mynd I ddod yn ddwy berig yndyn nhw fan hyn nawr. Maen nhw'n edrych yn dda yn yr hael, maen nhw'n sefyll mas yndyn nhw. Heffer arall wrth Ben Reynolds. A Thor Atkinson sydd ar llall. A wedyn tu ôl I nhw mae dan ni'r Hirgorn fan hyn. Dwy hether ifanc unwaith eto fan hyn o'n blaenau ni wedi dod o Gastell Carreg-Enen. Byrnod y Margaret Llywelyn sydd ar ddwy yma. Maen nhw'n edrych yn eitha da. Maen nhw'n matcho o'r cefen. Arbennig iawn I gweld rhain y bencampwriaeth yma hefyd. Tipyn o benderfyniad gyda'r beirniad byddwn ni'n meddwl. Oes wir, lot o waith gyda'r beirniad Keith Jempson o Swydd Rhydychen. Fe o'r dîm pwysig yn y canol. Felly dewch nôl ato ni am fwy o gystadlu felly yn y cylch gwartheg. Ac I ffwrdd â ni yn ffeinal y veteraniaid 61 throsodd yma'n hyn. Ar un mae Hywel Williams, ar ddau Jeff Evans, ar dri Reinald Hughes, Andrew Rhys ar 4, ar 5 Elfed Jackson, ar chwedlonol ar Hedd Evans, ar 6. A Hedd ydi deiliad y goron ar hyn o bryd. Felly mi fydd o'n awyddus I gadw'r goron yna heddiw dwi'n siŵr. Mae yna Sioe yn y gorlan, felly fyddwn ni ddim yn hir wrthi efo'r criw yma. Hywel Williams fan hyn, jyst yn setlo'r oen na. Ydy'r rownd I agor yr gwddw. Mae'r gwddw hefyd yn cael ei agor ar 4 gan Jeff Evans, ond ar ystod i'r rhif 4 mae Andrew Rhys eisoes ar ystodiau hirion na.
Elfed Jackson wedi mynd I hanes o ar un Hywel Williams ar ystodiau hirion. Elfed Jackson rownd y gornel ar 6 mae Hedd Evans ar ystodiau hirion. Ond troi gynta mae Rheinald Hughes ac Elfed Jackson ac lawr yr ochr gweithio. Elfed ddim yn hapus efo'r handpys draw fanna ac yn newid yr handpys. Welwch chi, mae bob un ohonyn nhw'n dod â 2 handpys yn tynhau fanna. Be sydd gennych chi o ran yr handpieces na ydi crib a wedyn torwr sy'n croesi'r grib nôl ag ymlaen yn eithriadol o gyflym. Dyna'r ffordd mae'r cleifio yma yn digwydd yn arteclyn llaw sydd ganddyn nhw. Ac mae yna 2 gwmni, 2 brif gwmni sy'n ei darparu nhw, Heiniger a Lister. Mi welwch chi enw Lister ar y peirianna fan hyn, un o noddwyr mawr o Sioe fawr. Heiniger wedyn yn creu'r handpieces poblogaidd dros ben sy'n cael ei defnyddio gan llawer iawn o'r cneifwyr gorau yma. Ac mae'r rhain, dychmygwch faint o hanes cneifio sydd ym mhenne bob un o'r rhain yn cynnwys Hedd Evans y fan hyn, lawr a fo o Llanuwchlyn gyda'r oen yna. Mewn a fo i'r gorlan wedyn y cymar corlan ganddo fo ydi Alun Hedd I fab o. Gwych iawn gweld teuluoedd yn cymryd rhan y fan hyn. Ac o'n i'n sôn am yr hanes, mae'n siŵr bod y bechgyn yma I gyd ar ryw bwynt wedi dod I gystadlu am y tro cynta yn y sioe fawr. Jeff Evans ac oen I lawr am fanna ac wedi mwynhau'r profiad, wedi gweithio trwy'r hyngoedd yr adrannoedd iau, canolradd a hun ac o bosib wedi stopio am fanna, parhau I gneifio yn fasnachol neu os y gennyn nhw uchelgais wedi gweithio ffordd mewn i'r agored bob gwlad a chynrychioli I gwlad. Yn sicr mae'r Rheinald Hughes wedi cynrychioli I wlad ar y gwellteifia yn y gorffennol ac wedi bod yn rheolwr Cymru hefyd. Dyma ni beirniad yn sefyll o blaen Andrew Rhys y fanna. Y beirniad yn newid I safle bob ryw 20 eiliad fel fod nhw ddim yn rhoi gormod o sylw I un wedyn yn rownd y corlanau cefn yna a dod yn ôl I safle rhif 1 unwaith eto o rhif 6. Mae yna waith eithriadol yn cael ei wneud I drefnu y sioe fawr yma o ran y cneifio ac mae Bisca sef yr sefydliad sy'n gyfrifol am chwaraeon cneifio yn creu'r rheolau I gyd a'r system wobrwyo. Ac mae yna gyfle I bobl ifanc I ddatblygu I sgiliau cneifio gyda Persia gan y bwrdd glân ac mae'n holl bwysig bod na bwrdd glân gennym ni mwyn hyrwyddo yn glân ni, gwersy'n glân ni, ond hefyd hyfforddi y don nesa o gneifwyr fydd yn ymddangos ar y llwyfan yma. Andrew Rhys di hwn, 3 oen allan ganddo fo yn barod. Mae ni felly 3 ar draws yr hes rwan gan Elfed Jackson, Andrew Rhys a Rheinald Hughes a Hywel Williams, ond Andrew Rhys sydd yn gorffen yn gyntaf. Wy'n gweld yr hosglemau, wy'n gweld y garden goch sydd yn glew bod na benderfyniad wedi dod gan Eirian Williams o Ynys Môn yn beirniadu y dosbarth arbennig yma i'r meirch dros 4 oed yn adran yr Hanfryd Cymreig. A llongyfarchiadau mawr iawn I Thistledown, Harper Royal yn eiddo I Sandy Anderson a Gareth Lapping fyny'n dangos ar nid y rhosyn rhwng I ddanedd ond y garden rhwng I ddanedd. Job cael y chwip yr lead a popeth, mae'n job cael gafel ar pob dim heledd cofia. Yn gwybod, gymaint o obligiadau, mae'n gymaint o bethau I feddwl amdanyn nhw hefyd. Mae o'n edrych yn arbennig, mae'n grain arbennig yn fo. Maen nhw wedi gwneud job na iawn chwarae teg I Gareth a Ceri ar cynhyrchu'r march yma. Bydde cliw gyda ti o y math o wad Gymraeg sy'n hwn? Sy'n ni'n tybio, chydig bach ar adran B yn fanna sy'n ni'n deud. Siwr wyt ti'n gweud fyny? Achos fi'n gweld beth yw'r fam. Mae yn y catalog, Helen, come on. O'n i'n edrych ar y ceffyl. Diwrnod 4 yn y sioe. Pobl yn falch o Welling hefyd.
Sandy Anderson yn berchenog ac yn enw enwog iawn yn byd y ceffylau yn berchen ar sioe ceffyl y flwyddyn. Mae'r pendroni a'r dyfalu ar ben, mae'n swyddogol yn ennill dosbarth dros 4 oed i'r meirch ac yn adran yr Hanfryd Cymreig. Dyma ni Thistledown Harper Royal yn eiddo i Sandy Anderson a llongyfarchiadau i Gareth Lapping yn dangos y march ar ei orau. Mae'r beirniadu yn parhau fan hyn yn y cylch gwartheg ym Mhencampwriaeth Pare'r dyfodol. Chwilio am bare ifanc, ceffrod ifanc i ni fan hyn yn y bencampwriaeth yma. Keith Jempson yn beirniadu, a mae Caryl Haf gyda fi'n gwmni a Caryl i ni gyda'r gwartheg Byrgor. Dwy heather neis iawn fan hyn nawr. Gan smart a... Maen nhw'n edrych fel bydden nhw'n neud da neis, fynd nhw. Chymod, na beth ni'n wylo am fan hyn yw... Pare'r dyfodol. Chymod, rein i ni'n mynd i weld yn y cylch yn y dyfodol, chymod, neu fy nôl i fi chesu i gynnyrchu
cloi y dyfodol, so fi'n credu bod yn bwysig, chymod, hefyd edrych am, chymod, heffrod sy'n mynd i fod yn da, ond fe. Dwy dda iawn fyna, war y teg, ac teulu Evans a Price sydd berchen un o'n nhw, a teulu Woolridge sydd ar hether arall. A dyma ni felly wedyn y gwartheg Ucheldir. Talu Aris Fold a teulu Roberts, Lois Glyn Roberts sydd ar ddwy heffer yma. Chymod, bod nhw gwahanol lliw, maen nhw'n matcho mewn ffordd, yn dyn nhw? Ydyn, maen nhw. A mae rhywun yn meddwl, trenu bod nhw ddim yr un lliw. Pan mae'n dod i bencampwriaeth, pan mae angen par yn dyfe, ond o ran maint ag ati, ti'n iawn? Tipyn orau di i weld yn y shed. Son nhw mor gyfarwydd ar eu coch, ond mae sawl un i gael yn y shed. So. Ddwy heffer fach neis iawn iawn. A dyma ni felly y Red Paul. A ti'n be, mae yna ddwy heffer arbennig o dda gan i nhw fan hyn, yn dos e? Anthea Do a teulu Do sydd ar rhain. Mae rhain y ddwy arbennig o dda, yndyn nhw. Lliw pert arnyn nhw fyd yn dos e. Gwahanol, ynddo fe? Y coch tywyll na'r... Na, mae rhain yn matcho'n dda iawn yndyn nhw. Mae nhw'n gyfartal iawn. To fi'n meddwl bydden nhw'n neud da neis hefyd yn bydden nhw. To be, mae hon yn bencampwriaeth ac yn gystadleuaeth anodd iawn i'r beirniad Keith Jemson. Mae'n anodd i gymaru rai o'r bridiau, chymod, mae dach chi'r cyfandirol a'r brondor fan hyn. Ydy, mae'n dipyn o gamp. Felly edrychwn ni mlaen i weld pwy eitha hi yn y man. Peidiwch mynd ymhell. Pawb yn barod felly ac wrth y drysa ac i mewn â nhw ar gyfer yr oen cynta y gystadleuaeth yma yng nghanolfan Gneifio Meirion ydy gornes i'r veteraniaid 160 oed. Mi fydd hwn yn gyflym rwan y sicrhau chi. Mae 100 yn swnio'n hen oed i Gneifio, dydy ddim o gwbl. Da ni wedi gweld rhai dros 61 yn gystadlu fan hyn yn flaenorol a rwan mae'r bechgyn yma yn dal i Gneifio full blast. Pwy dyn nhw? Wel, ar un Alwyn Mancini, ar ddau Hywel Havard, ar 3 Andrew Morris, Prydwyn Price ar 4, Sean Burgess yr holl ffordd o Llanelwedd ar 5, a wedyn draw yn y pen draw na mae Aled Jones y bachgen o ddinas Mawddwy. Felly cneifwyr profiadol dros ben bob un ohonyn nhw fan hyn yn prynu bach o ddasiad i'r hantis gan Hywel Havard, ond da ni'n edrych fan hyn ar Sean Burgess y bachgen mawr Llanelwedd. O, mae Aled Jones o ddinas Mawddwy wedi giro, ydi wir. Aled Jones i mewn am yr oen y cynta yna. Fod i'r cynta, a wedyn Alwyn Mancini, Sean Burgess, 3 ohonyn nhw, ac Andrew Morris yn mynd hyn ar ail oen allan. Ar ail oen allan yn ar hyd yr rhes y blawn. Hywel Havard yn mynd mewn am yr ail oen fan hyn rwan. Felly, dipyn o gystadleuaeth yn fan hyn, mae'r cyflymdra rwan yn eithriadol. Andrew Morris wedi dangos i hun ar hyd yr wythnos yma yn cefnogi yn y cefn yna, fel mae Hywel Havard o Bonseni, ond yn sylw ni ar Aled Jones yn fan hyn oedd y cyntaf mewn ar gyfer yr ail oen a stodiau hirion iddo fe rwan, a fydd o'n troi yn ddian iawn ar gyfer yr ochr dalyn, ond mae Sean Burgess o'i flaen o ar 5 eisoes wedi gwneud hynny ar ddau stodiau hirion a Hywel Havard yn fan hyn. Alwyn Mancini dim syndod gan y bo fod yn wedi cyflymu rwan ac yr stodiau hirion yr oen dwythan yma, ond ydy'r oen ddim yn gyfforddus iawn mewn wedyn yn y canol gyda'r Prydwyn Price a Sean Burgess. Lle mae Andrew Morris ar nid yma? Andrew Morris yn tai mewn ar gyfer ei trydydd oen unrhyw funud rwan, ychydig bach o dacluso rownd y cefna. Mae o'n gwneud yn siŵr bod o'n cnifio'n daclus, achos fel dwi wastad yn pwysleisio, mae rhaid i chi fod yn daclus hefyd, achos mae yna bwyntiau. Y mwyaf byd o bwyntiau sydd gennych chi ar y diwedd, y mwyaf o drosiedau da chi wedi cyflawni, ac felly y pwyntiau isa posib da ni chwilio amdano fo. Ac edrych ar y bwrdd marc fan hyn, y bwrdd marc, fel maen nhw'n dweud, un isel iawn gan Hywel Havard, a hefyd gyda Prydwyn Price yma, ond Andrew Morris ydy hwn ar ystodiad. Dyna o'r Prydwyn Price i chi. Chydig bach o drewiadau gyda fo, a mae o'n ddyn balch iawn bod genno fo i fab Phil Price rwan yn cynrychioli Cymru, ac felly dwi'n siŵr bod hynny'n i sbardun o fo yn ei flaen. Be am Sean Burgess, y bachgen mawr Llanelwedd, mewn am ei bedwerydd oen rwan, ond wir mae o wedi colli amser. Prydwyn Price a dyn y gwir yn hedfan. Lle mae Aled Jones yn ei ynta wedi pwyllgo rhyw chydig bach, falle mwyn taclusrwydd, falle bod wedi cael ambell i gig hefyd, ond yn sicr mae'r sefyllfa wedi newid o ran y safleoedd ar hyn o bryd. Mewn y Alwyn Mancini fanna, allan a fo ar oen nesa, allan a
ag Aled Jones ar gyfer y pedwerydd oen. Mae'n 5 dwi'n meddwl yn y gorlan y tro yma. Felly mae'n un ar ôl gen nifer iawn ohonyn nhw oes Alwyn Mancini ag un ar ôl Hywel Hafard i mewn ar gyfer i bedwerydd rwan. Felly 4 allan ar hyd yr hes bellach. Pwy sy'n mynd i droi gyntaf? Mae Sean Burgess eisiau sy'n mynd i droi ar gyfer yr ochr dwetha yna. Ond Rhydwyn Price ydy'r boi. Dyma fo i chi yn tacluso'r dwetha yna fanna. Oes gen y fo un arall yn y gorlan oes. Dyna fo mewn a fo. Mae o'n mynd i greu argraff o fan hyn. Mae dipyn o hanes os fydd Rhydwyn yn curo fan hyn. Ond ni wedi disgwyl y byddai rhwng Alwyn Mancini falle ac Aled Jones draw yn y pen draw nhw ac Andrew Morris yn tar ystodiau hirion wastad yn crifo yn gyflym dros ben ac yn daclus dros ben. Aled Jones rwan rownd y gornel a fo. Mae'n 1, 2, 3 ystodiau hirion a wedyn tacluso ond lle mae o arni? Pwy di hwn? Mancini di hwn. Ni'n nabod o'n unrhyw bachgen o lawn uwchlyn ond i mewn ag Aled Jones rwan ar gyfer oen y rhif 5 allan gan Sean Burgess ond ar ystodiau hirion ar y cefn. Trawiad am drawiad rhwng Rhydwyn Price a Sean Burgess. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Dewch honna, hogia. Dewch honna. Wan yn gwybod, mae'r cymara Corlan yn dweud, mae gen ti ryw drawiad ar y llall. Rhydwyn Price sy'n mynd i fynd â hi. Dwi'n gobeithio, byswn i falch iawn o weld officer bod yn coch y dag y wir mae o wedi gwneud hynny. Gwych iawn. Rhydwyn Price, un sy'n rhoi cymaint i'r sioe yma yn ennill o ran cyflymdra yn y weteraniaid. O Ynys Môn, mae beirniad y gystadleuaeth yma Eirian Williams a i wedi bod â'i llygad craff ar y cystadlu yn ystod y dydd. I ni nawr yn cyrraedd y pencampwriaeth ac yn ni'n edrych ar y bencampwriaeth Benywedd. Benywedd yn y rhanfyd Cymraeg, ac wrth gwrs Eirian Williams y beirniad wedi bod yn brysur trwy'r bore ac yn cael dewis rhywun y goreuon o'r dosbarthiadau i'r ebolesu ac ar cesig hefyd. Lle ar ôl cael golwg manwl, a mae rhaid ni gofio hynny, mae argraff dda gyda Eirian o bob un o'r cesig ar ebolesu me o flan llaw yn dos gan bod i wedi bod yn beirniadu wrth gwrs, so nawr ochr yn ochr ei gilydd wedyn ni. Dwi'n siŵr bod gen i ryw syniad o beth sydd wedi cymryd i llyged i yn well na'r lleill, ond ydych chi ddim cweit yn gwybod nes i chi gael nhw yn erbyn ei gilydd i gymharu yn iawn. Fan hyn, welwn ni trindod Celtic Lady yn eiddo i Liz Hampson. O'r march Brookvale Celtic Isle ar gaseg Telynau Capri. A gwych gweld y cyfoeth o wahanol geffylau yn yr adran yma gyda'r rhanfryd. Mae'n amlwg wedi mynd am geffylau sydd â lot o quality. Mae hynna'n debyg iawn, ond ni yn nesau i fynd. Ar dyfalu y gwad arall sydd yn cyfuno gyda'r gwad Cymraeg. Weithiau. Oedden ddifyr hefyd i wybod faint o wad i gymysgu gan mae ei safswm yw 20.5% o'r gwad Cymraeg. Ond pa mor uchel eidi gyda'r gwad Cymraeg mwyn cymysgu a cyfuno brydiau? Dwi ddim, pan dyn ni wedi wneud yn ei magu ceffylu'r rhanfryd yn y gorffennol, croes 50-50, hanner cant, so dwi ddim cweit, a dwi'n siŵr falle fydd y rhai sydd yn a diddordeb yn y rhanfryd yn gwybod yn iawn bod nhw'n lot mwy safi na gyda wi. Ond dwi'n siŵr bod hynna'n rhywbeth i rili cymryd mewn i ystyried tra bo chi'n dewis meirch. A bydde ti wedyn ni yn magu mwyn sioean unig neu wyt ti yn magu gyda rhyw reswm ymarferol mewn golwg? Mwy na thebyg ar gyfer rhyw reswm penodol. Dwi'n meddwl fysa gen bod yna rhyw gol, rhyw nod i magu rhywbeth. Ond dwi'n siŵr lot o rhain yn cael lot o sport yn dangos nhw cyn iddyn nhw cyrraedd y stage yna mewn ffordd. Eirian Williams o Ynys Môn ar y chwith fan ni. Edrych yn smart iawn, chwarae teg Eirian. Gan mwynhau. Eirian wedi bod at ni dipyn yn y blws o webi yn y ffair eiaf i drafod y rhanfryd Cymraeg. O do.
Edrych ar y linell nawr. Dyn ni'n gweld, dyn ni wedi bod yn sôn am yr amrywiaeth yn y meintiau a'r teipiau, a dyn ni'n gweld hynny'n glir yma'n hyn. Y ceffil lliw gyda Sarah Carol Evans ar y penna yn globen o gaseg, digon o maint. Edrych fel sy'n wedi wneud I phenderfyniad. Mynd nôl nawr at y stywardiad I drafod. Gadarnhau. Stywardiad yn neud I gwaith yn wych. Ac I ni'n gwybod pwy sydd wedi mynd â hi fan hyn. Wel, dyma ni bencampwr benywaidd. Ac 1-3-6-4 yw'r buddigwraig. Ie, a dyma ni Ardenhol Elenisia. Yn eiddo I Jonathan Hughes-Jones. A Debbie Thomas fi'n credu, Ie, wrth y march Straensdale Matador sydd wedi bod yn march llwyddiannus iawn yn cael stoc arbennig ac allan Ardenhol Champagne. Mae'r enillwyr yn dod yn gyflym ac yn gyson fan hyn ar y Dydd Iau. I ni wrthi yn edrych ar unrhyw fryd o geffyl trwm gan eithrio ceffylau gwedd. Dyma ni
yr dosbarth yn rhan ucha y prif gylch. A pan i ti'n meddwl am geffylau trwm, David, yn eithrio, wrth gwrs, y cyffylau gwedd, ni'n sôn am Clydesdale, falle? Suffolk Punch, Persians, Belgium Heavies. Ti? Felly, mae'n debyg Clydesdale yw hwn sydd wedi ennill o ran y golwg. A mae yna enghreifftiau arbennig ohonyn nhw i gyd i gael yn y pentre. Yr enwau ti wedi gweud fyny nawr, fellwch chi weld i yn y pentre. Ac ar y brig, falch iawn o weid, mae Manor King Charles allan o'r march Carnath Ambassador a'r gaseg Manor Bonilas. Wrth gwrs, teulu Plefin Edge yn dangos eitha dipyn yn cefnogi lot o'r sioeau lleol yn Canolbarth Cymru ac yn Swydd y Mwythig hefyd. Ti wedi gweld nhw mewn gwahanol sioeau yn y Canolbarth? Mae Plefin Edge yn wastad, maen nhw'n cefnogi sioe lleol yn Llam y Creiniog o blwyddyn. Profiad hynod o felys i unrhyw gystadleuaeth yw codi'r brig yn y prif gylch. A llon gyfarchedau gwresog i Manor King Charles fyny yn ennill yn y dosbarth unrhyw fryd o geffyl trwm gan eithrio y cyffylau gwedd. A gwych gweld teulu Plefin Edge yn cefnogi fan hyn unwaith eto. Dyma ni felly pencampwriaeth y pare ar faes y sioe ar Ddydd Iau sioe fawr 2025. Mae'r beirniad wedi tynnu y brydiau i gyd mewn i un llinell. A chwilio i ni am bar o heffrod i'r dyfodol. A mae Caryl Haf o Sir Benfro gyda fi o hyd yn gwmni. Tipyn o lygfan dy fi, Caryl, gweld nhw fyna ni llinell yr heffrod ifenc yma. Ydy, mae'r cylch yn llawn na tipyn o penderfyniad byddwn ni'n meddwl. Chymod, mae'n anodd i gymaru rai o'r brydiau brodorol a'r cyfandirol yma, so... Ydy, mae'n anodd iawn yn dwi. Dyna'r stiwardiad yn fyna yn wneud i gwaith yn wych fel maen nhw drwy'r wythnos. Keith Jempson, y dyn pwysig dyna fe yn ei sbectol hael, yn edrych lawr y llinell yn cael un edrychiad ôl arnyn nhw. Mae'n siŵr bydd e'n gaflen y meicroffon unwaith mae e'n hapus ac yn tynnu nhw mlaen nawr. Dwi'n meddwl mae tynnu 4 o'r brydiau mlaen eithaf, neu falle 5. Aroswn i weld pwy fydd e'n tynnu mlaen, ond mae'n dipyn o lygfa fel wedes i, y Dion, yr Henffordd, y Charolais, y Gwartheg Blond, y Lims, Simental, y Glas Prydeinig, yr Angus, yr Hirgorn, y Burgorn, Gwartheg yr Ucheldir. A wedyn yn gorffen y llinell wrth i ni weld y Simentals yna, mae'r Red Pol. Ond mae'n olygfa a hanner yn dwi wrth i'r beirniad gerdded heibio'r Gwartheg Blond a'r Charolais, a mae e nôl gyda'r Henffordd a nôl mae wedi dod i'r Pempella at y Gwartheg Dion Cymreig. Caryl, oes yna un par yn sefyll allan i ti o'r hyn wyt ti wedi weld yn barod? Chymod, byddwn ni wastad yn gweud un o'r brydiau brodorol, felly fi yn mynd i weid y Glas Prydeinig. Fi'n meddwl bod nhw'n bar da iawn sy'n matcho yn berffaith beth i fod. A mae'r pŵer da nhw, yr un maint, yr un lled, so... Ond mae e wedi dechrau tynnu nhw ymlaen. Mae'r Gwartheg Dion a'r Henffordd yn cael ei galw ymlaen. Ble nesaf, mae e tu ôl i'r Limosans. Mae'r Charolais ma'n hefyd. Mae'r Charolais wedi cael ei galw ymlaen. A'r Simentals. Mae'r Simentals yn Glas. A dyna fydd y 5 neu yn mynd i dynnu 6 mlaen falle. Pwy o wyr? Dwi'n meddwl bod e wedi tynnu y Burgorn ymlaen. Do, mae fe. Cymysgedd mae wedi mynd am yn y shortlist mewn ffordd. Dwi ddim wedi dilyn unrhyw fath o patron, really. Felly mae'r Gwartheg Burgorn ymlaen, y Glas Prydeinig, y Simentals, y Charolais, yr Henffordd a'r Gwartheg Dion. Diddorol iawn. Ond mae'r Burgorn a'r Glas Prydeinig gweud y gwiriodd Simentals hefyd pan weles i maen nhw. Yn union un fath, really, yndyn nhw. O, to beth, dwi yn lwco'r y ddwy Henffordd na. Gan cyd i fyw, maen nhw'n edrych yn arbennig o dda fyna, yndyn nhw. Ond mae Gwartheg Dion, ni'n gweld llun dawr ddwy heffer teulu Jenkins, mae ti ddwy heffer arbennig hefyd. Mae'n maint yn nhw. Boes. Chwarae teg, safon anhygoel o uchel yma yn y sioe eleni. Y stoc
gorau Cymru yn cael ei arddangos ar llwyfan mwyaf un. A dyna Keith Jemson, swydd Rhydychen, yn ŵr profiadol. Bydd e'n gwybod yn iawn beth mae e angen a beth sydd angen. A mae e'n barod i afael yn y meicroffon. Felly mi dywyla i Carol Amelia i weld beth sydd ag i ddweud. Thank you. First of all, I'd like to thank the Society for asking me down here to judge. I've had the honour of judging two classes this year, which is a great honour. Also, I'd now like to thank the exhibitors. As you only probably know, cattle from Wales could only come this year, which is a great shame for the show. But what a fantastic show the Welsh have put on for us. They brought some fantastic cattle out. I saw some the other day, I've seen some all week. So a real round of applause for the Welsh breeders for bringing out such a lovely lot of cattle for everyone to see and for me to judge. I had to pick some to come forward. No detractions for the cattle standing behind. I was looking for cattle that I like today, and these are the short lead that I've pulled forward. Just one little political thing. I'm going to say that us farming people are trying to make a living. We are also trying to battle against all sorts of things. Just ask politicians to remember that and let us get on farming and they get on politicianing or whatever they do. Thank you very much. Keith Jemson fyna, wedi anerch y dorf, a chwarae teg I fe am gamol safon y stoc o Gymru a cydnabod bod dan i'r stocmen gorau yn y wlad yma yng Nghymru, yndy fe. A mae hynny weld yn safon y stoc, Carol, sydd o'n blaenau ni. Sa'n credu bod eisiau gwell yn dod eich, mae cylch llawn o wartheg o ansawdd. Ble mae e'n mynd? Mae'n edrych at gwartheg Dion, ond mae e'n dod nôl at yr henffordd. O, mae'n hon yn mynd I fod yn agos yn dwi. Mae'n dod nôl at simental yn y canol. Ble mae e'n mynd? I'r dde neu'r chwith eithaf nesaf, eithaf am y glas neu'r burgor. Mae'n dod nôl tuag at y gwartheg Dion ar henffordd. A mae e'n mynd I fynd, dwi'n meddwl. Am yr henffordd I o'n i'n meddwl. Chi'n iawn. Ond arbennig. Gwaith da fyna. Ni'n meddwl mae'n mynd am y gwartheg Dion o'r emeiliad, ond Dion yn mynd ar gil wobr. Arbennig. Llongwrchiadau mowr iawn. Ydy gwaith da, Carol? Maen nhw'n bar, yndyn nhw. Welon ni'r ddwy fach ifanc yma pan eithon nhw hibo ac o'n nhw'n edrych mor gywir. Maen nhw'n smart. Mor gyson, drwyddi draw yn dod nhw. True breed characteristics, fydden ni'n gweud. Ie, yn union. Dyna nhw felly, y ddwy heffer ifanc. Wedi cipio pencampwriaeth parer dyfodol. Bawd fyny, ie, pawb wrth I bodd. Llongwarchiadau. Wel, Helen, llongwarchiadau. Congratulations. What a cracking pair of cattle you've got here. Thank you very much. Thank you. Hereford, they're coming back strong year after year, aren't they? They're getting stronger year on year. Yeah, I mean, we love them. We haven't got many at home, but yeah, to do this here is an absolute achievement. We're so over the moon and so proud. You've had a good show again this year, guys. Yes, we have. Really good. Yeah, it's been great. What's so special about the Welsh show? For me, I suppose it's my local. Like I've been coming to here since I was very small, showing blues with my parents, and now we're here as a family of our own with our own Herefords. These two are our own. So yeah, it's the one show we all want to win. When they're your own cattle, it means so much more as well. Yeah, it does. Yeah, definitely. Congratulations, Llongwarchiadau. Stephen, Llongwarchiadau, congratulations to you as well, boy. A show to remember once again. Oh God, yeah, it is a special show anyway. But yeah, it's been one in a lifetime achievement now. Today, I thought I'd done well in 2022 when we won, but today we've put the icing on the cake for us. With so much said to us already, what you come for? I said, wasn't the tea and the biscuits? We come for the cake. We've got the icing in now. And you'll be back in the winter fair, boy. No, I can't come back in the winter Why fair. not? Oh, my old mate Mikey Rollins is judging it, so I can't come back and judge. Oh no! I can't show in it, no. So. But you'll be here. Well, it wouldn't be the winter fair without Paddy turning up. Absolutely not. Great to see you guys, and it's great to see Dad here as well. Lovely to see you again. Thank you very much. Congratulations on all your success this year. Llongwarchiadau. Good week I had, a good week. Diolch am ddod I gefnogi. Thank you for coming to support us, guys.
All the best. Diolch. I ni mynd nawr yn ôl i'r rhan ucha y prif gylch. Ac mae'r pencampwriaethau yma i gyd yn dod yn eitha cyflym yn dyn nhw. Ac ar hyn o bryd, i ni yn edrych ar yr hanfryd a pencampwriaeth yr hanfryd Cymreig. Ie, felly pencampwyr yn adran y gwrywon, pencampwr gwrywaidd a'r benywaidd yn dod i gystadlu, ac mae'n debyg bod Eirian wedi gwneud penderfyniad. Maen nhw'n symud yn gyflym yn yr hanfryd. A Eirian yn gwybod yn union am beth mae'n chwilio. Wel, Gareth Lapin sydd yn mynd â hi gyda'r march Thistledown Harper Royal. Wy siŵr bydd y perchennog Sandy Anderson wrth i fodd yn gweld siwrne Thistledown Harper Royal heddi. Wel, boi y cobiau yw Gareth yn reiddiol o 30er, ac fi ysdi siarad yn ddiweddar iawn, ac yn dweud bod yn gwneud lot efo'r handryd a'r merlod, a bod yn mwynhau trin a dangos rhaid i cystad ar cobiau. A beth yw wedi ti'n credu am yr hanfryd sydd wedi dal dychymyg Gareth Lapping? Dwi'n meddwl falle byd jyst holl o wahanol, pobl newydd hefyd, ac mwynhad yr cynhyrchu a cynhyrchu. Obviously maen nhw'n cael eu plethu a pethau fel yna, felly maen nhw'n cael eu cynhyrchu'n wahanol hefyd. Ydy mae'r paratoi'n wahanol i'r hyn byddai Gareth Lapping yn arfer dangos? Her newydd. Eisiau hwnna arno ni gyd. Ambell waith. Mae'n gyfle perffeth i ni gyd i weld pencampwr yr hanfryd Cymreig yn fan hyn. Yr holl waith, yr holl ymdrech, yr holl baratoi wedi talu ar ei ganfed. Thistledown Harper Royal yn mynd â hi, llon gyfarched y mawr iawn, i Gareth Lapping yn dangos ar ei gorau a'r perchennog Sandy Anderson, siŵr ar ben i ddigo. Well, Gareth Lapping from Hereford, you're having quite the week. Another championship to add to the tally, this time the Welsh Partbred. Yeah, it's unbelievable. I can't believe it, to be honest. Bit of a shock. Well, I know you and wife Kerry work so hard at home producing all of these different horses. This one again on behalf of Sandy Anderson of the Thistledown Stud, I believe. Yeah, that's right. He's a fantastic customer of ours, and he sends us good ponies so you can try and do the job. And of course, Thistledown we hear in the Section A's, in the Section B's, and now in the Partbreds as well. Clearly a man who loves quality. Yeah, that's right. He's a big supporter of the Welsh breeds. So what is next for this pony now? I'm not too sure now, to be honest. Perhaps we did have a plan before this, but now we've just achieved this. Perhaps Sandy will have him home now. We're expecting it at all. Well, many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr I chi a phob lwc. Thank you very much. Diolch yn fawr.
Wel, mae'r neuadd fwyd rwan ar brynhawn Dydd Iau. Mae fel ffair yma. Aled sy'n fan hyn o Edwards o Gonwy. O'n i mam sycinio. Ac oedd pobl yn fan hyn fel gwenyn rhwng pot jam. Oedd am braidd na, mae wedi bod yn absolutely nuts as am sycinio yma wan. Da ni just pob wrthi yn prynu bob peth, bargeinion, bob man, just isio bob peth. Achos mae fyma yn llenwi ac yn gwagio, ac yn llenwi ac yn gwagio. Mae gen ni un person yn dod â nhw allan o'r cefn nhw, maen nhw'n dod i fewn, maen nhw'n mynd allan fel maen nhw'n dod i fewn, mae yna giws di bod estwn i'n pryd. Mae mwyn dwad rwan. Mwy ar y ffordd rwan. Achos maen nhw'n mynd am faint y pacad? Rwan maen nhw'n bint ar y funud, ia. Dewch bawb! Pint y pacad? Ar y funud, ie. A faint o'r pacedi sgynnoch chi ar ôl, ti'n gwybod? Dim am dros o lot rwan, da ni bron iawn a gwerthu allan rwan. Dwi'n meddwl bod gen ni rhyw un rhan arall a wedyn dyna ni wedyn. Ti'n edrych yn weddol? O, ddim yn bad. Oes. Barod am dipyn o seibiant. Fydd amser gwyn a rhyw ben dwi'n siwr. Wel, mwynha hynny. Diolch am y croeso, pob hwyl o'r gwaith. Ta-ra! Do, dwi wedi bod yn amser cinio, a wedyn dwi wedi rhoi nhw yn... Mae yna gres bwyd yn hynod o handi os da chi'n prynu, da chi'n cael eich tocyn a chrif, a wedyn ar y ffordd adra fyddai'n picio i'w nhôl nhw. Felly mae'r stondina mae gyd, drychwch pobl sydd yma. Tatws, ia, blas y tir, oedden ni fan y llun sy'n teimlo fel chydig oriau nôl. Mae'r wythnos wedi gwibio cyrri fan hyn, mwy o gig, a rwan dyma i chi stondin arbennig iawn. De Arfon sydd yn fyma, Heifenfa De Arfon, Meinir a Hyrsti sydd wrthi'n brysur iawn yn arddangos eich tŷ ysgrifa a chribana. Da chi wedi cael sioe go lew? Do, mae wedi bod yn sioe llwyddiannus iawn i ni. Da ni wedi cael pencampwr efo caws Eiddfed, a wedyn gwobr menter bwyd, a wedyn gwobr dewis a llywydd. So mae'n fraint cael dewis a llywydd a ni'n dod o'r Sir Nawdd, Sir Gararfon lenni. Ie. A be di hanes y cwmni erbyn hyn, Christy? So, dyn ni wedi bod yn mynd ers 1938 a dyn ni'n dal yn tyfu a dyn ni newydd gorffen wneud expansion project. So nawr dyn ni'n wneud 22-23 tymnell bob blwyddyn. So mae'r cwmni yn tyfu, mae'n mwy o ffermwyr genddo ni a mae'r future yn edrych yn rili dda i ni. Achos mae'r llaeth yn dod, mae Heifenfa De Arfon dych chi, mae'r llaeth yn dod. Pa mor bell da chi'n teithio? Dyn ni'n casglu llaeth dros Gymru, bron i gyd, o'r gogledd lawr hyd at Llandysil. So mae tipyn o ffermwyr da ni ar draws Gymru. A maen nhw wedi bod yma, mae'n siŵr yn ystod yr wythnos i sgwrsio fo chi, dyn nhw? Do, mae yna hen ddigon yn nhw'n dod draw i glasu'r cynnyrch a dim ond bod nhw'n falch yn gweld ni yn dod yma bob blwyddyn. Gawch chi ni weld y cynnyrch ta. Hwn sydd i ennill y wobr, ie? Ie, yr caws Eiddfed yma, ie. A wedyn mae'r llall yr un, os dwi'n cofio, mae hwnna'r un da chi'n ei gadw mewn lle tywyll am yn hir iawn, dydi? So, hen o gyfau Llanfair ger Harlech, so mae gennym ni ddau gaws yn mynd at fanna. Mae hwn yn gaws ein Red Leicester ni, mae gaws poblogaidd ofnadwy. Ie, da wedi cael bore brysur iawn bore yma. Wel, ie, mae'n brawn erbyn hyn, yn dydi? Ydych chi'n cynnig bargeinion i bobl mynd adro fy nhw? Dyn ni yn, ie, mae lot o bargains efo ni. Mae cwbl nhw wedi rhedeg allan, ond mi o'n i wedi dechrau efo show offer a wedyn cynnyrch gan bod ni yn feature county hefyd, sydd yn cynnwys un o bob un caws a rhai o'r chutneys a'r croceri hefyd. So mae yna bach o picnic camper i mynd ymlaen yna. Ydy'n anodd gwybod faint o gaws i ddwad i lle fel hyn, achos da chi yn dwad yma bob blwyddyn? Mae fe yn anodd, dyn ni yn treol gesio bob blwyddyn a fel ti'n gweld heddi, ni wedi rhedeg mas o'r menyn peth gyntaf bore yma, athyn ni trwyddo 5 ces mewn tua awr a hanner. So mae fe'n anodd gallu gweithio fe allan, ti byth yn gwybod efo'r tywydd a beth yn mynd mlaen. A wedyn dwi'n sylwi bod gennych chi'r crackers ma, mae gennych chi chutneys a piccalilli di hwn. Chi sy'n cynhyrchu'r rhain? Da ni'n cydweithio efo cwmnïau Cymraeg eraill, so da ni'n cydweithio efo Welsh Lady Preserves. Mae hi wedi bod yma wedi cael sioe brysur iawn, a wedyn yn cydweithio hefyd efo craft dogs, so da ni'n rhoi y caws iddi hi i wneud amball i blasa crackers hi. So da ni'n cefnogi nhw ac yn arddangos i cynnyrch nhw yma hefyd. Ie, a pa mor bwysig ydi o eich bod chi fel busnesau i gyd yn gweithio drwy'ch gilydd hefyd? Mae'n hynod o bwysig i ni, achos da ni eisiau hyrwyddo Cymru, a mae lot o pethau yn gweithio efo caws, dim just y croceri. Da ni hefyd yn gwneud creision, dwi wedi rhedeg mas o'r rheina, mae Jones Crisps yn gwneud cheddar and onion crisps iddyn ni, a mae'r croceri yn mynd yn reit dda efo'r caws a hefyd y chutneys. Mae Welsh Lady, mae hi'n
reit gyferbyn y hifenfa, so mae fe'n really neis i ni gallu hyrwyddo cynnyrch bobl eraill hefyd. Mae'n stond i ni, mae'r cwbl wedi sbydu, mae wedi cael sioe ardderchog, dwi'n gwybod hynny. Be newch chi heno mae rwan tam un i'r fach? Wel, i siwr na rei ffyr adra yn ôl i'r hifenfa, ond ie, dwi'n meddwl, mae'n syth i gwely na i, dwi'n meddwl, wedi bod i'r wsos brysur. Yr un beth, dwi'n meddwl. Ond cysgu heno fy gwyn ar eich gwynebau chi, dwi'n siŵr ar ôl wythnos llwyddiannus iawn. Ie. A llongyfarchiadau mawr yn dyn, wedig ar y wobr yma i'r sir nawr i chi. Diolch i chi am y sgwrs. Diolch. Mae Dydd Iau yn parhau i roi, yn dwi. Mae'r het yn dod i ffwrdd, a dyma ni yn dod o hyd i ben campwr fan hyn. Yr ebol neu'r eboles, ore, clws tydi a'r hosglwm arbennig yn mynd i gyfeiriad teulu Costello. Blue Haven Sitting Pretty yn mynd ar wobr gynta, llon gyfarchiadau mawr iawn, allan o'r March Moorcroft the Master a'r gaseg Blue Haven Little Miss Perfect. Cael Costello fyna, arbenni ddigon. Yn cibio calon y beirniad ac yn sicrhau carden goch. Dyma ni Blue Haven Sitting Pretty. Y gorau o'r ebolion a'r ebolesu yn derbyn clws tydi a'r hosglwm arbennig a llon gyfarchiadau mawr iawn i deulu Costello. Dyma ni te croeso ato ni rwan ar gyfer adloniant y prynhawn yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion. Yr her ydy ras gyfnewid rhwng y bwyellwyr a'r cneifwyr. A'r cneifiwr cyntaf fan hyn ydy Paul Bufton o wyellwyr Dyffwyr ein gwy. Drawn y pen drawn wedyn mae Billy Powell yn cneifio ac yn ei herio fo ran cyflymdra. Mae Billy Powell wedi cneifio 820 o wyn yn ddiweddar mewn gornel. Felly so fawr iawn i ddewis rhwng ddau na fanna wan, ond mae yna dipyn o res i fynd, wrth gwrs. 4 yn erbyn 4 ydy, a mae'r bwyellwyr yn gallu cadw fyny'n dda iawn efo'r cneifiwr. Y cneifiwr nesaf ydy Rory Owen a'r bwyellwr Julian Davies ydy hwn. Unwaith eto, mae'r digwyddiad yma yn rhan o beth sy'n digwydd yn aml iawn trwy'r wythnos i lawr yn yr ardal cefn gwlad. Ac o fanno mae'r bwyellwyr wedi dod fyny i herio'r cneifwyr. Hwn athlysur adloniadol ar ddiwedd y cneifio bob prynhawn yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion ar y Dydd Iau. Cneifiwr nesaf ydy Evan Jones. A mae o rhyw chydig bach ar y blaen felly o'r bwyellwr adnabyddus yma. Emlyn Bufton ydy'r tarw yma, cawr yma efo'r fwyell yna. A gallai sicrhau chi, os di cneifio'n anodd, achos bod rhaid i chi fod yn gyflym ac yn daclus, wel, mae rhaid chi cael cyflymdra, sgil a manylder yn fan hyn o ran y bwyellwyr hefyd. Mae'r un peth yn digwydd a sydd yn digwydd yn aml iawn, sef bod y cneifwyr yn achub y blaen ar y bwyellwyr. Mae'r bwyellwyr rhyw chydig bach ar ei hôl i gyda Hywel Williams fel yna yn cneifio, ond wir. Mae hanner ffordd trwyodd o ran y bwyellu ebyn hyn. Sut mae o'n methu draed, dwi'n yn gwybod beth sy'n digwydd, welwch chi. A finna wedi dweud bod nhw ar golli, ond mewn gwirionedd maen nhw wedi curo. Dwi'n meddwl mae dyna tro cynta i'r bwyellwyr o'r esgyn yr her o flaen y cneifwyr. So'n gwarchiadau mawr difyr dros ben o hwnna. Felly dyna'r ymgyrch gynta. A dim ond nodyn bach i ddeud, mae'r bwyellwyr ma'n bodoli ers tua 2007. A be maen nhw'n neud ydy teithio'r byd, codi arian bydd elusennau ar hyd a lled y byd, a maen nhw'n cael ei noddi gan felinau coed ac yn y blaen i cyllidro fel yna. Ac jyst codi arian ac gwneud gwaith da ydi bwriadau nhw, a gwneud hynny trwy arddangos sgiliau y lumberjack a'r lumberjill. Wel, yn rhan deheuol y prif gylch, mae'r bencampwriaeth benywaidd yn yr adran X. Stuart Morgan yn berniadu, ac wrth gwrs Alun Hughes yw'r dyn yma sydd yn fuddigol
gyda'r gaseg hyfryd Llanidan y Welsh Lady. A gaseg sydd wedi sefyll allan trwy'r bore yma yn dosbarthiadau'r cesig yn yr Adran Ec, a'r Gil Wobr yn mynd i 7-3-3. A dyma ni Ben Orchard gyda Abercipin y Lady in red. A mae'n rhaid ddeud hefyd bod yn yr Adran Ec mae'r rhai o'r dosbarthiadau cesig fagu dwi wedi gweld yma. O ti'n gweud na, a ti'n credu bod y dosbarthiadau wedi bod yn hynod o lywyrchus o ran niferoedd y gores blynydde? Yn bendant. Nifer o cyn enillwyr y sioe brenhinol oedd yn y dosbarth hynna yn anhygoel. 10 wedi cyfrestru cystadlu, ac oedd yna 2 rhes ohonyn nhw, ac o pob un, oedd y rhes gyntaf i gyd yn deilwng y ennill y dosbarth. Oeddi hwnna'n gweud lot am y parch sydd gyda nhw tuag at Stewart Morgan sy'n beirniadu? Wel, yn amlwg bod nhw wedi rhoi ffydd yn y foedd o'r cesig yna i gyd allan i gystadlu. Ond mae Alun Hughes, mae'r gasig y fach yma, ddari o prynu'r hi fel y boles blwydd yn sale yn Geirwen. Reduction sale oedd o, y Brigfa Llanidan. A Alun yn ddigon craff i brynu'r y boles yma fel y boles blwydd ar ei cymhwyso eisiau ceffil y flwyddyn yn Cheshire County Show. Ac Alun wedi dangos i ambell i waith ers hynna, a wedi bod yn llwyddiannus, ond wedi dod ei nôl yn edrych yn picture ac bach emosiwn ar wyneb Alun. Ac chwarae teg iddo fo, Llanidan Welsh Lady yn mynd ar bencampwriaeth benywaidd yn yr Adran Ec.
wedi clywed bob dydd yr wythnos hon am emosiwn a balchder sydd yn perthyn i feirniadu yn y sioe. A mae Megan Lewis o Brydfa Cwrt y Cadno sydd yn beirniadu yr adran B wedi datgan yr un teimladau hefyd. Ac ar hyn o bryd mae Megan yn edrych ar y Merlod Cymreig, yr adran B, hitha ar y chwith, nawr ar y dde, yn y siaced binc, ac yn edrych ar, na chi, y goreuon fan hyn. Ta pwy fydd yn ennill y bencampwriaeth yma, nhw fydd yn swyddogol y gorau o'r adran B sy'n cael ei cynrychioli me yr wythnos hon. Ac o'n blaen ni fan hyn. Mae'r gaseg cymerodd gil bencampwriaeth yn Ymunwch, dan berchnogaeth Fiona Ledbitter, Thornbury Aperitif. Allan o'r march Gigman, Bucks Fizz a'r gaseg Thornbury arbennig. Mae ni yr Kerry Lapping yn dangos Thistledown Madison. Wrth gwrs, fes ni gŵr Kerry yn bencampwr yn gynharach yn yr rhanfryd Cymreig. Yr elfen deuluol yn parhau fel ni'n gweld yn gryf yn ystod yr wythnos. A wy'n gwybod mai Megan sydd ar penderfyniad terfynol. A gweld nawr. Simon Charlesworth, chwarae te, mae'r march mae'n camu mlaen, mae gennym fo, mae'n gallu ymestyn allan, cyfnod tir. Heniarth Dering Dw. Felly dyna un fach ar ôl fi'n credu fynd os. Na, pob un wedi mynd Pob un hyn. wedi mynd bellach. Gwrs, pan mi oedd bencampwr benywaidd Earth Atlanta yw'r Palomino allan yn gyntaf. Felly 4 ochr yn ochr ei gilydd. Fi'n gwybod mai gan Megan mae'r penderfyniad terfynol. Ond ti, David, yn gwybod, wi yn reit o ffobod beth mae rhywun arall yn meddwl. Dwi'n eitha ffansi ar march. Yr un gyda Simon Charlesworth, yr un glas, oedd yn bencampwr grywaidd, ond mae'r Palomino gyda Joe Parry, Earth Atlanta, mae mor typical mewn ffordd o be mae Joe ac Jessie a Maggie yna yn Cregyd Fawr. Yn naill un yn gwbl heiddiannol. Os ei di te, am y glas, Heniarth, Dering Do, a i am y llall. Atlanta y blond. Ie. Palomino. Ie, a i am Eirth Atlanta, wy'n credu. Fi'n credu bod ni'n agos at benderfyniad. Dewch ni gael gweld i le eiff y bencampwriaeth. Mae derbyn hon yn derbyn clod o radd flaena tithe David Oliver yn parhau i ddangos pam wyt ti me. Wel, chwarae teg, ta. Os ydych chi'n gwybod, ydych chi'n gwybod. Rhaid bachu ar y cyfle i ddangos eich doniau a gwasgu pob diferyn o'r eiliad fawr. Dyma ni Heniarth Dering Dw, llon gyfarchiad y mawr iawn i Simon Charlesworth yn sicrhau mai Heniarth Dering Dw sydd yn llawn heiddi pencampwriaeth y Merlod Cymreig. A'r wobr gynta yn mynd nôl at Matt a Cecilia Olsen. Well, Simon Charlesworth, no stranger to success at any show, but also here at the Royal Welsh Show, taking Section B champion here today. How are you feeling? Oh, amazing. Unbelievable. I'm delighted for the owners and the breeders and everyone connected to him. It's been fantastic. And are the owners here today? They are, yeah. Yeah, they're here from Sweden, yeah. I thought they were from Sweden. I wasn't sure if they'd been raided over. So what are the plans for this horse next? Anybody who knows about Section Bs has heard this horse's name a few times over this year. He's been very successful. What are the next plans for him? I'm not sure, to be honest. At the minute, this season, whether we finish at the top and at the Royal Welsh and leave it at that, or we do one more, I don't know. That's up to them.
You've got the Price Family Final to come up and the Supreme Horse. So many, many congratulations for what you've done so far. Good luck for later on. Thank you very much. Diolch yn fawr. Nid yn unig y defed sy'n cael ei gwobrwyo fan hyn yn y sioe, ond hefyd y bugeiliaid. A dyma chi un enillydd llwyddiannus iawn, Thomas Hugh o Pen Ciog Llangwirfon, nawr te ti. Trwy gydol yr wythnos, ti wedi bod yn gweithio'n galed yn arddangos ag ati, ac ar ddiwedd yr wythnos, ti newydd arganfod bod ti wedi ennill cystadleuaeth y bugel. Be mae hwnna'n ei lygu? I fod yn onest, mae hwn wedi gwneud yr wythnos i fi, fod yn hollol onest. Pen llanw y cyfan? Ie, yn hollol anisgwyl, uffernol, ond ar ôl ennill, wy'n prowd iawn o'n hunan i feddwl bod fe dros adran y defed i gyd, so mae yna sawl bugel yn trio am hwn bob blwyddyn. Ie, i ddod allan ar top lenni, wy'n prowd iawn i fod yn onest. Lot o waith, unwaith o'n i'n gwybod bod nhw'n rhyw jans, o'n i'n twtio a tacluso, cadw pob peth yn daclus. Brwsio, dim di fod yn defed ar y llaw, Do, ni'n brwsio'r cwbl i fod yn onest, ni'n siŵr bod pob peth ar ei ben. Ie, mae di wneud gwaniaeth wedyn, di, mae'n rhaid, so... Felly beth oedd y drefn, achos yn amlwg mae'r defed yn cyfri, ond mae'n fwy na hynny, yn dweud? O, yndi. Mae'r defed yn cael ei arddangos, ond yn pwysleisio sut mae bugel yn mynd ati siarad efo'r pobl cyhoeddus. Os mae hwnnw'n hollol bwysig, mae sawl person yn dod yma yn gwybod dim am defed. So ti'n fodlon rhoi amser i explainio pethau a dysgu nhw sut be'n wneud. Mae fe'n hollol bwysig. Nhw sy'n bwysig, nhw sy'n prynu'r cynnych ni. Ond dyna beth yw pwrpas y sioe yma. Mae'n ffenest yr siop mwyn hyrwyddo beth sydd gyda ni yma. Yn hollol, yndi. Dim just i ffermwyr eraill. Mae'n siop ffenest i'r pobl cyhoeddus, yn dweud. Mae nhw eisiau prynu cynnyrch, ond eto mae ffermwyr eisiau prynu'n stoc ni'n dydyn. Mae'n ffenest i'r ddau, yn dydi. Ac ar ôl cyrraedd y rhestr fer o 5, mi oedd yna gam arall i gael cyfweliad? Oedd. Gys i wybod wedyn bod fi lawr i'r 5 ola, wedyn, cyfweliad wedyn bore dydd Mercher. Just yn siarad wedyn, pwysleisio am y bryd, sut dwi'n edrych ar ôl pethau, cadw bryd, mae'n lot yn mynd o annual husbandry, pethau fel un o fel arall, siaradau trwy dydd am y bryd yn defyd. Nhw sy'n bwysig, yn dweud. A mae'r ddafad fynydd Gymreig yn bwysig iawn i ti, a chi mewn lle da fan hyn wrth ble mae'r agoriad yn dyfed? Yndi, mae'n hollol bwysig. Mae'n browd i ddeud, Lenny, bod y gymdeithas efo'r nifer mwyaf o entries erioed. Ni bron lan yn 60. So gobeithio nawr dros y 10 mlynedd nesaf ni'n cadw nifer o'i lan. Achos hon yw'r ddafad fynydd Gymreig? Ie, hollol, I fod yn onest, heb hon yn y system ddefed, hon sy'n dechrau lot o bethau yn y fe, i fod yn hollol onest. Mae'r safon o'r ddefed sydd wedi bod yn y sioe lenni yn andros o dda i chwarae teg. Y gorau wedi weld y sawl blwyddyn yma, a gorau bu yn eitha cario ymlaen, gobeithio. Ac wrth weld yr ibannes wrth y cylch, dy o amgylch y gorlan, chi wedi cael sioe lwyddiannus rhwng popeth? Rhwng popeth, hapus iawn. Llangwirfon, mynd nôl i Llangwirfon yn hapus iawn? Ie, gwaith parfori am y ffred. Mae'n mynd i fod sioc i'r system bod y fori, mynd nôl i'r drefn arferol yn dweud? Bydd, ond na fo, ni wrth yn bod yn neud ond dyna. Dyna pam ni ma? Dyna pam ni ma'n hollol, na, chwarae teg. Nôl am Llangwirfon? Yndi, diolch yn fawr iawn. Da iawn ti. Special, diolch ti. I ni'n nghanol y beirniadu fan hyn gyda'r adrannec y Merlod Cymreig, Teip Cob, i'r meirch rhwng 4 a 7 mlwydd oed. Stuart Morgan, o'r Gwyr, dyma fe, yn y canol fan ni yn y glas tywyll. A'i wyneb sy'n bellach yn chwedlonol yn dywe. Yndi braidd, yndi Stuart yn Hoff o adrodd stori? Wel ie, mae'n teimlo yn blaen ar ei wyneb o. A pha blaen? Gwrs yn cael cipolwg bach arall round rhain. Bydd angen i'r stiwardiad i gael sgwrs fach falle gyda Stuart cyn bo hir? I gyflymu. Mae'n hwffi yn dweud. Di mae iawn. Siŵr le mae'n mynd i fynd. Mae'n swapio'r trydydd ar 4, o ne troi nhw ar ei ochr. Ne swapio'r trydydd ar 4. Lle mae Eiros yn dringo. Eiros Lir Morgan fyny yn dweud. Yr het i diosg. A'r dderchog, ac Abergafenni Oscar wedi dal gafel ar y safle cynta, ac yn meddwl cyment i'r un sy'n dangos hefyd, sef Jonathan Batt. Jonathan Hill. Jonathan Batt wedi cael triniaeth ar ei gefn. Felly ffrind agos iddo fo Jonathan Hill sydd wedi bod yn gyfrifol am paratoi Oscar ac dangos a wedi cael dipyn o lwyddiant tro ma'n barod heledd.
yn bencampwr yn Sioe Severn Valley, yn bencampwr yn Sioe Ceredigion ac yn bencampwr yn Sioe y Cynol Barth yn Solihull. Wrth gwrs, ie, gwellhad fian i Jonathan Batt hefyd. Fel wedys ti, Jonathan Hill sy'n o'n blaen yn i fan hyn. Dyma chi ŵr sydd wedi gwneud ei waith yn wych heddi yn y prif gylch. Jonathan Hill yn dangos Abergyfenni Oscar. Yn ennill y march 4 i 7 mlwydd oed yn yr adran ec y Merlod Cymreig Tape Cob. Well, Jonathan Hill, you're showing here on behalf of the Abergyfenni stud, as I'm aware that Jonathan Batt has had a bit of work done on his back. You've just won the Royal Welsh for them. Do you think they're happy over there? Yeah, well, I hope so anyway. Yeah, no, I'm very grateful to have the honour to do it. You know, they've supported me for a long time, so it's nice to give them something back. So. Well, you flew around that ring, and you have got a championship to coming up. Are you going to have time to get your breath back? I don't know about that. I think he will, though, anyway. He'll carry you around. Jonathan and Claire watching? Yeah, they're over there watching, yeah. Plenty of support. Perfect. Well, I would imagine the support will keep you running, and good luck in the championship. Thank you very much. Diolch yn fawr iawn I chi. Dwi'n ôl yn ardal fwyaf lliwgar y maes yn fy marn i, ardal arddwriaeth, a dwi heb fod yn nghanol y llysiau gwbl wythnos yma, a mae yna lysiau gwerth i weld yma. Mae nhw wedi cael eu berniadu, mae yna gardiau coch am tomatos, mae yna foron anferthol yma yna. A sôn am bethau gwerth i weld, mae yna arddangosfa lysiau draw fan hyn, na welwyd mwy tebyg erioed o'r blaen yn fy marn i, llysiau gorau Cymru, a dyma'r dyn sydd yn ngofal y cyfan. Mae bobl yn pasio draws ei gilydd yma. Ond mae Arwyn yn sefyll yn gadarn. Chi'n o lew? Nawn o'ch fawr. Fel fi'n gweud wedi blino, mae'n wedi bod yn wythnos hir, caled. Wythnos hir, ond pleserus dros ben, dwi'n siŵr. Oedden mae'n bleser gweld pobl yn dod i weld y llysiau. A chi'n gwybod be? Wythnos hir, ond mae'r llysiau mae wedi cadw i gwedd. Mae nhw'n dal yn edrych a bod nhw'n ffres o'r ardd heddiw, Arwyn. Wel, mae nhw wedi dala dipyn gwell na o'n i'n disgwyl y gwedi gwirth chi. Ond sech chi ma, prawn di sil, bore di llun, oedd e'n sgleinio. Oedd e'n sgleinio, oedd e'n byti fod chi'n gweld eich gwyneb yna. Lla chi siafio nhw nhw. Sut oedd hwn i fod te? Pwy sydd wedi creu'r... Wel, aelodau o'r gymdeithas, National Vegetable Gymdeithas Lysiau Genedlaethol, Adran Cymru. Mae gymdeithas dros y wlad i gyd, Gymdeithas Cymru i ni. So rhyw 6-7 o bobl o'r aelodau sydd wedi tyfu'r swffin i gyd. Cwbl un. A wedi dod o bob rhan o Gymru, o'r gogledd, o'r dwyrain, o'r de, o bob man. O fôn i fynnwy. O fôn i fynnwy. Ffordd ydych chi'n gwybod, pwy oedd yn plannu be, neu oedd pawb yn dod yma a potluck ar gosod beth gyda chi? Ie, potluck yw lot o fe. Fel yn gweud, ni wedi gwneud yr arddangosfa nawr am dros 15 mlynedd. Right. So mae'n dod yn second nature un o'r chi am. Ie. A pob un yn... Ni'n gwybod beth mae... Wel, ni'n... Be di arbenigedd bawb, Ie. Ond mae'n dibynnu, allwch chi ddod yma blwyddyn nesaf, a fydd am byd i tyfu, a fydd i'n ddrwg wedyn, ond mae hyn, mae'r winiwns na, winiwns na nionod, ydych chi'n dweud? Winiwns. Winiwns, yna chi, mae hynna werth i gweld. Mae'r hynna wedi dod o bentra bach chryd ag eia. Chi blan o hynna? Ie, fi tyfo'r hynna, fel mae'n digwydd. God, mae'n globiau. Sa chi'n gael rhysait efo un winiwns sy'n yna fo, curry, os yna flas cri o winiwns. A mae'r cennin yn y top, pwy blanodd hynna? Bachan o'r Rhondda, ifor mi eisiau nhw fe, mae fe'n dyfwr arbennig o dda. Dwi'n mynd i gweld cennin tebyg erioed. Wel, mae nhw'n rhyd o'r geia fyd a gweud y gwir. Ydyn nhw? Y maint yna? Odyn, bron a bod yn yw ei. Bron a bod yn. Sa Max Boyce yn licio hynna? Wel. Sut mae ymuno o'r gymdeithas yma gan awyd mati blwyddyn nesaf, blannu tatws? Wel, chi'n mynd o nawr. Mae'n costio rhyw 20 pint i chi a chi'n cael y magazines da ni. A'i gair efo ewan. A'i chwyndio am yn walet. Diolch yn fawr chi am y sgwrs. Wel, croeso. Allan o echiadau ar arddangosfa werth i gweld. Diolch yn fawr i chi am ddod. Fi'n gweld ni. Dyma chi ŵr sydd a'i lygad ar bob un yn ofalus fan hyn. Stuart Morgan o'r Gwyr yn Abertawe,
yn pendroni, yn pwyso y mesur, ac yn herio'r amser a'r cloc, wedwn ni. Ond i fod yn deg gydag mae'r dosbarthiadau gyda'r adrannec wedi bod yn rhoi hynod o swmpus. Felly mae yn hynod o deg yn dweud yn rhoi amser i bob un o'r meirch hŷn sy'n o'i flanau. Ie, ac yn cael cipolwg ar yr ail a'r trydydd, mae'n debyg. Stalins Efol yw'r un sydd yn ail. Ac Cwm Hir the Bandit yn drydydd. Stewart yn edrych yn fanylach, na chi, ar y blaen, Llanmorlais Regan. Wedi cael cipolwg unigol ar bob un ohonyn nhw, ac o'n i'n sôn gynne yn ystod yr hoi am y gwahanol enwau sydd i gael, ond dewch i ni gael gweld. Swapio'r ail a'r trydydd. Stalins Efol yn mynd i'r trydydd, Cwm Hir the Bandit yn dyfynu i'r ail safle. Mae yna dipyn o hyn wedi digwydd yn dros e. Oes, diolch wedi bod ofn newid pethau rownd. Stewart, wi'n yn syni bod ti yn sychu dy dalcen. Mae di bod yn waith hynod llafurus, ond pleserus wi'n gwybod iddo fe. Eisiau sicrhau bod e'n neud y dewis yn gywir. A dyna ni Llanmorlais Regan yn ennill y march gorau gyda'r adrannec ar merlod Cymreig teip cob. A dyna ni yn gwasgu bob diferyn o'r cyfle a'r profiad i fynd amdani o flaen yr eisteddle. Llanmorlais Regan fan ni. A llongyfarchiadau mawr iawn. Y march gorau o'r merlod Cymreig teip cob dros 8 mlwydd oed. Dyma ni te. 1, 2, 3 a ffwrdd â nhw. Y ras gyfnewid dwysa am y dydd rhwng y bwyellwyr a'r cneifwyr y veteraniad sydd wrthi y tro yma. Y bwyellwr ydy Jack Morris yn fan hyn, ac yn ei herio fo yr holl ffordd o Llanelwedd mae Sean Burgess. Cneifwyr cyflym dros ben am ei oed yn sicr. Mae o'n mynd i giro'r bwyellwr o'r ryw chydig bach. Eiliadau, dweud y gwir, lle mae'r nesaf ni te. David Thomas ydy'r fetran o ran y gwyellwyr. Mae o'n herio Andrew Rees yn fan hyn. A mae'n dipyn o dynnu coes bod Andrew Rees wedi ennill campynt yn Penmeini yn y cneifio cyflym. Hynny am droi fyny. Lle mae'r bwyellwr ar ni? Mae'n cael hwyl am ei fyd. Ond mae Andrew Rees ar ei ail ochr o'n a mae'r bwyellwr yn gweithio'r ffordd trwy'r coed yma. Lawr o amser ar ôl gan Andrew Rees, Mae nhw drawiad am drawiad y ddau o'n nhw, a dweud y gwir. Draw ni felly at y bwyellwr nesaf Zemi ydy hwn o'r Weriniaeth Czech, a mae o yn cael ei herio gan Hywel Havard. Mae o'r ail ochr yn barod, beth mae Hywel arni ydy, mae Hywel ar yr ail ochr y fynd. Felly Andrew Morris fydd y cneifwr nesaf yn herio Matthias o'r Weriniaeth Czech. Mae yna dipyn o gynnwr fy man hyn, yr gynulleidfa yn gweiddi ac yn dathlu. Maen nhw'n dathlu i bob pwrpas. Diwrnod da o hwyl yma yng nghanolfan Gneifio Meirion sy'n cael ei ennill am unwaith gan y bwyellwyr Andrew Morris sy'n codi ac yn dweud o na fo ta, dwi wedi colli. Ond chwarae teg, na, mae hwnna wedi bod yn hwyl mawr ac mae'r holl 4 diwrnod yma wedi bod yn spectacl eithriadol yma yng nghanolfan Gneifio Meirion. Diolch am eich cefnogaeth chi. Da ni'n edrych ymlaen yn barod ar gyfer flwyddyn nesaf. Mae Lenny wedi bod yn llwyddiant mawr. Mae Stewart Morgan o'r Gŵyr, yr un sydd wedi bod yn beirniadu yr adrannec, yn gweld y linell derfyn, David. O'r diwedd. Dyma ni y gystadleuaeth ola, pencampwriaeth y merlod Cymreig, a'r un fydd yn ennill hyn fydd hi yn swyddogol, y gorau o'r adrannec yn y sioe eleni. Ac allan ni dawn Welsh Lady yw hon, bencampwraig benywaidd yr adrannec ac hon yn gasig sydd wedi ennill sawl edmygwr yma heddiw. Ydy, felly mae'r pencampwyr i gyd yn dod nôl i'r prif gylch i gystadlu yn erbyn ei gilydd. Ac un o'r rhain wedyn fydd yn codi'r brig ac yn llawn heiddi teitl.
y gorau yn yr adran ec yn y sioe eleni. Wyt ti a fi wedi gweld nhw sawl gwaith bellach, wrth gwrs. Ti'n mynd i ofyn y cwestiwn wan, ydy ti? Odw. Ble le ti? Mae mor agos. Fydrwch chi weld o fan hyn, mae yna teip. Mae Stewart wedi cael 4 yn y brif bencampwriaeth sydd yn debyg iawn i gilydd. Mae'r teip yn wirioneddol. Mae yna patrwm. Edrych ar y trad, yn dwi? Mae o'n edrych ar y traed o hyd. O paid osgoi'r cwestiwn. Ti'n rhoi fi dan y coswan, dwi ti, achos... Ond ti'n dda, ti wedi bod yn wych heddi. Ti wedi dyfalu'n gywir bob tro, fi'n credu hyd yn hyn. Felly le eiff yr het, le eiff y garden, a le eiff y bencampwriaeth. Cyn i'r het o bant. Troi i'r ochr. Le le ti? Dwi'n meddwl falle eith Stewart am y gaseg, ond mae'r march yn edrych yn ffantastig. Llanidog Welsh Lady yn fan hyn. Y trydydd i lawr, ie? Fyna ti'n credu eiff y bencampwriaeth? Y march ar gyr wobr, ond mi all y march, mae o ddigon dda i ennill. Dewch i ni gael gweld os dyw Stewart Morgan yn darllen o'r un llyfr y minnau a David Oliver. Mae'n weddol agos ati wy'n credu. Cael... Chat efo Del. Ie. Del yw'r bos. Del yw fyna yn... O, nawr te. Mae'r het di diosg, reit. Gwyn ni weld pwy sydd yn mynd â hi. Stewart. Y gaseg sydd yn mynd â hi, Heledd Cynwal. Ti ar dan iddi. Bob dydd, really. So, yn bywyd arferol, just ar dan. Ni'n fach bod fi'n nabod ti. A Tom yn mynd ar gil wobr. Llan Morlais Reagan, wrth gwrs. A dyma ni yn mynd â hi. Yr adran ec, y gorau yn yr adran yma, ym Mhencampwriaeth 2025. Llanidan Welsh Lady. Llongyfarchiadau mowr iawn i bawb sy'n tu cefen i'r creadur ardderchog yma.
Mae yna dipyn o sôn wedi bod yr wythnos yma am Lys Genad y Sir Naws i Gaernarfon Rhys Griffith fan hyn o Benis Arwain. Ffarmio'r droed yr Wyddfa, ond ti di dŵad ar Wyddfa a'i chriw a Gaernarfon i'r maes yma'r wythnos yma. Ti di gosod y stamp ar y maes, do? Do, mae hynny'n bendant, yndi. Ond mae yna griw da, dim just fi, mae criw Gaernarfon i gyd di dod y sir i'r goleuni wsos yma, so. Ti di mwynhau, ti di cael amser i mwynhau'r cwbl sydd wedi digwydd, ta wedi mynd yn un... Na, dwi wedi mwynhau. Mae wedi bod yn ddyrnodau hir, ond ffantastig. Mae wedi bod yn wsos ffantastig. A mae'r tywydd wedi bod efo ni a bob dim. Mae bob dim jyst wedi dod at ei gilydd yn diwedd. Mae o'n wefreiddiol. Beth am heddiw? Ia, wel, o'n i'n dangos bolas flwydd trefnwyddfa Aurora, a wedyn dwi wedi cael cynta'n clas a junior champion. Ond wedyn ar ben hynny, oedd y gaseg gath champion yn stalwy ni trefnwyddfa Monarch oedd ei thati, so... A mi welson ni Do. Trem yr Wyddfa Monarch ar raglen Cefn Gwlad. Do, tad, do. So, mae wedi coroni'r cwbl i fi, rili, bod gwaith trefnwyddfa'n dal i fod yn gry iawn. Wedyn, o ran y ceffylau gwedd, y pentra, yr oedd ti, dyna dy freuddwyn, dy weledigaeth i oedd hynny. Mae'n ymateb gwych a chadarnhaol iawn di bod i hynny. Oes, mae yna lot o bobl o gwmpas wedi... Do, dwi'n clywed o'n bob man, rili, bod pob dim mwynhau mynd yna. Mae'r gasag a ciw, a mae bob dim nhw wedi tynnu'r pobl i dyrfa i fewn yna lle. Dwi'n meddwl bod o'n beth braf bod pobl yn cael yr un plesera a dwi'n cael, mae o'n neis gael rannu fo. Ie. A fydd na barhad i hynny? Ti'n gwybod beth fydd y dyfodol? Dwi'n yn gwybod, gan i weld, mae'n dibynnu. Gan i weld be... Mae Sioe wedi cytuno i ngweledigaeth i Lenni, lle wedyn rhaid ni gael sgwrs efo nhw. Ond di dy gyfnod i fel Llys Genad dim di dod i ben eto, nac di? Na, dwi dal i fynd o'n tan cyngor ganol mis Rhagfyr, so mae'r ffair i ddod ymlaen i eto. A mae gennym ni dal digwyddiadau fel Sir Nawdd yn Gaernarfon hefyd, so mae hynny gyd dal i fynd. Ie. Felly, pan gei di gyfle i gyda draed i fyny, be fydd yn mynd trwy'r pen a sgwni wrth edrych yn ôl ar yr wsnos yma? Dwi'n bod, mae yna waith brosesu, fod yn onest. Mae yna waith just cymryd o'i gyd i fewn a dadlino. Ie, wel dwi'n siŵr bydd hynny'n digwydd. Yn ei dro. Ond diolch i ti am y cyfan ti di wneud, edrych mlaen i gael sgwrs efo ti'n y ffair eia. Diolch fawr i chi. Diolch o fawr. Diolch. Pencampwriaeth y Tom yn Sprightly i ganfod y gorau o'r copia a merlod Cymreig. Adran A a hi llynedd a Gwen Cath Owen yn adrodd cyfrola. Hwpan fythol Tom yn Sprightly yn mynd i Crympwell Blue Lucy a llon gyfarchedau mowr iawn i Catherine Owen yn sicr dan dimlad. Ond mae'r bridiau i gyd wedi ennill i siar yn ddiweddar. Yr adran C, Donis Dic Turbin. Mae wedi dewis yr adran B, Calored Heartbeat. Y gorau o'r bridiau Cymreig 2019, Perthog Gwenan Mai. I ba adran eith y fraint a'r bri eleni. Prynhawn ola'r sioe fawr yn Llanelwedd, prynhawn Dydd Iau, prynhawn y pencampwriaethau. A'r goreuon o'r bridiau Cymreig yn dod i gystadlu am y brif wobr. Ynys ymlaen, wrth gwrs, fyddwn ni yn dysgu pwy yw ceffyl gorau'r sioe am eleni 2025. Ond cyn hynny, mae'r goreuon o fyd y bridiau Cymreig yn dod nôl i fynd benben yn erbyn ei gilydd ac yn gobeithio cael gafel ar gwpan fythol Tom yn Sprightly a pencampwr y bridiau Cymreig. Wrth yn ochr i mae David Oliver a Beth Simons. Croeso nôl i chi'ch doi. Diolch, Heledd. Diolch. A wedi cael hoi fach heiddiannol, wedi cael sgwrs bach gynnau gyda Stuart sydd wedi bod yn beirniadu yr adran ec. Do, yr hamddenol Stuart Morgan. Yn siŵr bod mam Beth wedi bod yn dweud drefn yn trio i gael ei gyflymu wrth beirniadu bore yma, ond wedi cael modd i fyw, dwi'n meddwl. A dyma hi y pencampwriaeth gathau wedyn, Llanidan Welsh Lady yn y diwedd gyda Alun Hughes fyna. Dy fam di Beth wrth gwrs yn un o'r stiwardiad ac oedd e'n stiwardio gyda Stuart. Oedd prif stiward ond nath hi'n cadw trefn arno fe sa'n cedi.
Nawr te casgob Welsh dol gyda Hannah Owens nawr te, yr pencampwraig yn yr adran dy ac yn llawn heiddi fe y ddoi. Mae hon yn gallu symud ydy. Mae'n gallu symud a mae'n edrych yn ffres bwr yma heddi to yn ei pnawn yma. Ath i gytra neithwr, dim ond rhyw 3/4 awr lan rhewl i Henffordd a mae'n di dod nôl yn edrych yn wych heddi to. Wel, un arall sy'n gallu symud. Heniardd Shaboom. A Richard Miller fyna ni dangos i ar rhan fe a Meirion Davies sydd wedi ei mhagu. Campraig Ymerlod Mynydd Cymreig. Yn beirniadu'r gystadleuaeth a'r bencampwriaeth yma, mae Mr Dydd Harris, pennal Ceredigion, di bod yn magu cobiau ers dros 100 mlynedd. A brydfa pennal ddechreuodd nôl yn 1958. A na ni. Heniar Dering Do fyna, neu Dering Do. Dering Do, pyn ti'n meddwl, David? Dering Do, oce. Gyda Simon Charlesworth, fi'n gwybod sydd wedi weid Simon. Simon Charlesworth fyna ni ddangos ar ran Celia a Matt Olsen. Mae wedi dod nôl o Sweden, fi'n credu, David. Mae wedi dod nôl lenni, wedi cael ei fagu ymrydfa Heniarth. Werth atgoffa'n hunan o siwt yn union mae'r gystadleuaeth yma'n gweithio? Wel, ie, pencampwr y Brydiau Cymreig sydd gyda ni fan hyn, pencampwriaeth y Brydiau Cymreig, y pencampwr o bob un o'r 4 adran, Ymerlod Mynydd ar adran A, Ymerlod B, Ymerlod Cymreig ar adran B, Ymerlod Cymreig Teip Cob a'r Cobyn Cymreig, ac dyma fydd wedyn y pencampwr y Brydiau Cymreig enillydd y dosbarth yma. Ie, mae'n bwysig fi'n credu nodi bod na 5 adran, yr adran Rhanfryd, ond wrth gwrs nid ydyn nhw'n adran pur, felly dyn nhw ddim yn dod nôl ar y gyfer y bencampwriaeth yma. Ac wrth gwrs, Mr Dydd Harris yn cael golwg ffres yn dweud ac yn dod mewn yn unig swydd i feirniadu y gystadleuaeth yma. Welwn ni fe gynne fach yn y siwt las, dyna fe. Felly fydd e'n cael golwg cynta yn agos ar y goreuon yma. A mae'n wych yn dweud, mae'n hysbyseb ardderchog i'r Brydiau Cymreig pan ych chi'n gweld y gorau o bob dosbarth yn erbyn ei gilydd. Ydy, a fi'n credu, sa'n beth ti'n meddwl, David, ond fi'n credu bod y bencampwriaeth yma yn un beautiful. Mae'n stunning o bencampwriaeth. Mae yna esiampl gwych o bob un o'r adrannau, ond ran i, yn y marn i o'i flaen felly mae'n digon o waith gyda fe fi'n neud, fi'n credu. Bendant, fi gen tai dipyn o dasg dwi'n meddwl, achos fi na dipyn o beirniad ac dilynwyr y Brydiau Cymreig yn eistedd yn yr eisteddle ac wrth ochr y cylch yma yn barnu'r adran, a siŵr bydd pob un o'n nhw ac un gwahanol fydd nhw eisiau mynd adre nhw. Fi'n credu, chi'n gweld bod yn un pwysig, David, achos nid yn aml, ni'n gweld Alun mewn siaced a hat yn dangos. Mae wedi gwisgo lan. Dangos y parch sydd gyda geti ag at y bencampwriaeth. Cwpan fethol Tom and Sprightly yw enw'r gystadleuaeth, a mae yna dipyn o hanes i'r cwpan ag i'r gystadleuaeth. Oes, Tom and Sprightly wedi enwi ar ôl Tom Jones ac y march Grove Sprightly. Oedd yn dipyn o ffefrynnau a rhoi dipyn o sioe yn y sioe fan hyn yn y stalwm, ac trws er coffa nhw ydi o, ac i'r Brydiau Cymreig, ac yn hanesyddol clapometer oedd yn beirniadu'r adran yn eich pencampwriaeth yma, y clapometer yn yr eisteddle ac yn pwy bynnag oedd yn cael y blwydd fwyaf yn y clap fwyaf oedd yn ennill yr adran erbyn hyn. Mae'n beirniad bach mwy diplomatig falle. Sa'n credu fod y iechyd y diagolwch yn gadael i ti gael clapometer nawr? Na, siŵr o fod. Stico felly gyda'r un gŵr pwysig yma ar y fe, Mr Dydd Harris, pennal yn Ngheredigion. Iawn. Mae hon yn gaseg sy'n dangos i hynna'n, dwi? Hynny ar Shaboom fan hyn, mae'n gwenu, glistio ymlaen. Ac yn symud o hyd, pob tro dros y ddoi hefyd, pob tro oedd Richard Miller sy'n arddangos i yn gofyn iddi symud, mi oedd hi'n neud.
Mae'n eitha statuesque mewn ffordd yn dwi. Mae mor bert. Wrth gwrs, mae'r gasig yma wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn barod. Ydy, mae iddi gathu'r prif bencampwriaeth yn sioe Cheshire, felly mae hi yn saff wedi cael ei thocyn i'r sioe hynny. A pawb eisiau cael gafel ar y tocyn holl bwysig yn dos. Odyn, achos mae fe'n ddathliad o fagu mewn ffordd yn y sioe ceffyl y flwyddyn. Mae'r rhan fwyaf o'n nhw dan gyfrwy, ond mae hwn yn ddathliad o fagu, achos mae fe yn erbyn pob mathau o gyffylau. Felly, os chi'n cael cymhwyso i fynd fyny, mae e'n real, mae fe'n dipyn o gamp. I'r cyfle. I gael y drot fach nôl. Fel yr arfer i weld y camau o'r cerddediad i'r drot. Mae rhywbeth bach eitha hapus yn byti fi'n cael wrth bod i'n Oes, mae wedi ar springs mewn ffordd. Meddwl am yr enw Thomas Brightly, mae'n edrych yn sprightly i fi. Odi. Felly cyfle i edrych ar Casgob Welsh Doll. Nath gipio calon pawb yn yr eisteddle ddo, wy'n credu. A'r stori y tu cefen hefyd gan gofio yr elfen deuluol sy'n perthyn. Ie, na'r peth. Pan geth y gasig yma i wybrwyo'r cwpan siwrt dros y Cymru, mi oedd Eli a chwaer y mwy emosiynol na Hannah, dwi'n meddwl. Oedd, ond o'n i siarad gyda Hannah bwr yma a nath i ddeud bod i wedi watcho'r fideo tair gwaith ac wedi bod yn ei dagre tair gwaith neithiwr cyn mynd i gweld. Oedd bach o sioc fi'n credu. A mae rhai bod wrth gwrs pan i ti'n profi fe ar y pryd, mae'n emosiwn, ond edrych ar dinan yn profi eto, wyt ti'n cael o ongl wahanol yn dwyt ti? Ie, oedd Hannah'n gweud y prynhawn ddoe bod hi ddim yn credu bod wedi suddo mewn eto, a fi'n credu wrth watcho fe wedyn, nath e helpu fe synco mewn beth oedd wedi digwydd. Bod yn y fath o gadarnhad bod e wedi digwydd. Ie. Ond wyneb hardd iawn fyny a casgob Welsh Doll. Y lle nesa i gael ei beirniadu gan Dai Harris o Pennal Ceredigion sydd yn beirniadu cwpan fythol Tom yn Sprightly.
Gerddediad fyny gan Dai Harris yn y glas. Dai Harris, pennal Ceredigion, y gŵr arbennig yma yn beirniadu y bencampwriaeth, y gorau o'r Brydiau Cymreig. Wy'n credu falle bod yna benderfyniad, mae yna rhywbeth eitha penderfynol. Iawn, cyn i chi falle fynd am eich ffefryn, wy'n credu bod yn mynd i fynd am casgob Welsh dol. David. Rhwng y Cobyn a'r adran ec, dwi ddim cweith siŵr i ba gyfeiriad eithaf. David. Come on, David. Yr adran ec. Beth? Fi'n credu... Pini? Yr A. Yr adran A. Yr adran A ac yn... Honna ti'n mynd i weid, Beth? Hennes Siobw, wel, fi'n mynd i weid nawr. Hawdd deud o rwan. O'n i'n iawn, ond llygad yn... ie. A mae rhaid cofio bod na ddau heniarth yn dos yn y bencampwriaeth yma sydd yn tanlinellu ar dderchowgrwydd y frydfa yma. Llongyfarchiadau mawr iawn i Richard a Meirion. Na, y Cobyn sydd yn mynd ar Gilber. Bach o dryswch rhwng y stiwardiad a'r beiriad. Mae hwnna'n siom ofnadw yn dwe. Os chi'n cael eich tynnu mlaen a wedyn eich danfon yn ôl. Ond mae'n swyddogol, heniarth Siobwm sydd yn mynd â hi. Enillydd yr adran A a'r goreion fan hyn, ochr yn ochr a'i gilydd, ond y gorau o'r Brydiau Cymreig, heniarth Siobwm. Wel, mae'r holl waith paratoi a'r ymdrech wedi talu ar ei ganfed ac yn amlwg yn dipyn o ffefryn fan hyn gyda'r dorf. Llongyfarchiadau gwresog i heniarth Siobwm yn mynd â hi a'r cwpan fythol Tom yn Sprightly. Dyma chi yr enghraifft gorau o'r adran Gymraeg yma a'r Brydiau Gwych yn 2025. Well, Richard Miller, Meirion Davies, llongyfarchiadau enfawr i chi, winners of the Tom and Sprightly Cup here at the Royal Welsh. Oh, it's been fantastic. Yeah, we've been in that championship 5 times in the past with different ponies and never won it. Been reserve a couple of times, but never won it. So she's pulled it out the bag, Oliver. I think this mare is just a little bit special, isn't she? Yeah, and she knows it, mind. She wasn't best happy this morning coming back from Ferryside, but yeah, she had a bath again this morning and she's up for it again today. So I was going to say, she's definitely made that journey worthwhile, and I know she's got the Horse of the Year show coming up in October. She's already qualified for that. What else is in the future for this mare now? A long rest, I'd say. Well, some rest, but we've got another championship to do yet because the overall in hand of the show. We're going to go in that. But then, yeah, it's going to be... Chi moyn brido wrthi, efe, Meirion? Ie, magu wrthi nawr. Magu, wel, os allwn ni gael y genhedlaeth nesaf. Mae'r bedwaredd genhedlaeth sydd da ni. A i gadw'r llinach i fynd te, so... Falle pencampwr bach arall mewn chydig o blynyddoedd i ddod? Wel, falle, ond diwrnod mawr iawn heddi ni. Mwynhewch bob eiliad a phob blwc yn y pencampwriaethau sydd i ddod. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Mae'n braf iawn bod yng nghwmni llywydd y Sir Nawdd, John Owen a'i wraig Marion. Ti wedi cael sioe wahanol iawn eleni yn dod fel un sydd fel arfer y ddau na chi'n stiwardio yn adran y llywydd. Sut brofiad i Lenny di bod? Mae brofiad braf iawn. Wrth yn amlwg, mae gennym ni syniad go dda beth sy'n mynd ymlaen, ond da ni wedi cael hwyl o'n nadwy. Do. Mae rhaid braf, mae rhywun arall sy'n gyda watchad y cloc, ddim fi. A dyn nhw wedi edrych ar y chola chi'n iawn? Do, na'r bennig o dda. Sut mae di bod, Marion? Do, bendigedig, do. Wedi cael wsos arbennig. Ond mi ddechreuodd pethau'n do efo'r gwasanaeth, di Sul, moliant y maes wedyn, ac oedd rhywun yn teimlo bore di llun, mae hon yn mynd i fod yn sioe, ei da. Mae gennym ni safona'n Sir Gaernarfon, a dyn ni wedi cyrraedd y bar. Do. Ac oedd na thema reit greu yn dod yn cael ei chyfleu yn y gwasanaeth. Oedd y cor yn canu dal dy dir yn bwysig iawn, yn perthnasol iawn i'r diwydiant.
Mae bobl o ddeitha ni. Bob lle bynnag dwi'n mynd yn Nelys Swynna, mae pawb yn camol nos Sul chwarae teg wedyn diddolcar iawn i bawb. Oeddech chi'n mwynhau'r canu? Arbennig iawn. A mae gennym ni arweinydd a gyfeilydd da iawn sydd wedi arwain y cor. Am wthnosa, gweithio'n galad efo nhw, ond mae wedi talu off achos oedd hi'n noson arbennig iawn. Mae'n ardal eang yn dydy, da ni'n deud Cynarfon, mae rhywun yn meddwl... Am Gynarfon. Am Gynarfon, ond da ni o ben draw Penllyn yr holl. Ac wrth gwrs, da ni'n meddwl am Penllyn, mi gawson ni gerdd cywydd Myrddin ap Dafydd yn dod. Wel, hogyn o trefniwr Dyffryn Conwy, da. Ie, wel, ie. Oedden ni fel teuluoedd, oedd yr brodyr Myrddin yn yr ysgol yn adag yn gilydd. Oedden ni gyd yn ysgol Llanrwst efo'n gilydd wedyn. A wedyn Dei Thomas, chitha'n penderfynu mae Dei y darlledwr oedd i agor y sioe. Ie, neb gwell o Dei Thomas, mae'n hogyn si Gynarfon, a be mae wedi greu yn ei raglenni dros blynyddoedd yn arbennig iawn. O'n i ddiolchgar iawn efo. Ac ar wahân i roi si Gynarfon ar y map, mae wedi bod yn gyfnod i fedru hyrwyddo gwaith y gymdeithas hefyd, yn dydi? Wel, mae gwaith y gymdeithas yn bwysig fi. Da ni'n bobl Sioe, da ni'n gallu mynd yn ôl i dechrau'r 50au, pan oedd y teulu yn cystadlu mas dechrau'r 50au. Wedyn mae hynny'n bwysig iawn yn ni. Da ni wedi bod yn cystadlu mas i 1989. A wedyn, chwod, mae wych. Mae'r arian wedi godi, mae'r arian yn parhau i gael ei godi. Da chi'n gwybod eto sut bydd yr arian yna yn cael ei wario? Ddim yn datgalu hynna tan ganol Rhagfyr, ond mae pethau mynd reit. O, gych chi ddeitha fi, John? Wel, hollol. Just ti'n ddistaw wan, ie. O, reit, diolch i'r ddau na chi am yr holl waith. Diolch i'r sir hefyd, ynddo. Da chi wedi rhoi si Gynarfon ar y mawr. Wel, o'n i'n deud yn y cinio dim oedd. Os yna bobl yng Nghymru ddim yn gwybod si Gynarfon, dy Sul, maen nhw'n gwybod hon. Maen nhw'n gwybod rwan, yn sicr. A mae pawb wedi bod yn weithgar yn y sir. Ydyn, a diolch iddyn nhw. Mwynhewch yn un sy'n weddill a welwn i chi'n y ffair ea. Diolch o'r iawn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Nôl yn ni nawr at y bencampwriaeth tan gyfrwy oedd hi'n braf. Clywed Hannah Parr fyny yn sgwrsio am beirniadu y cwpan Thomas Brightly, ond nôl yn ni nawr at bencampwriaeth tan gyfrwy, ac yn y gystadleuaeth yma, a'r bencampwriaeth yma, mae modd gwahodd wrth gwrs rheini sydd wedi bod yn ennill yn y cylch ceffylau hefyd tan gyfrwy, yn ogystal â'r rhein welon ni ddydd Llun fan hyn. Oes, na ni. Ac y beirniadu, mae Vicky Stevens a 20 mlynedd o amrywiaeth o swyddogaethau o fewn y byd cyfyle. Ie, mae'n eitha diddorol achos mae wedi cael ei ffigo ar tîmoedd eventing Pryden a mae hefyd yn magu cyffyle New Forest ar y Forest, felly mae yna dipyn o ystod o ran y mathau o cyffyle mae wedi cadw. Hi hefyd nath ennill yr Olympia cynta erioed ar Gobyn Cymreig, felly mae yna ystod enfawr o gyffyle mae hi wedi ymwneud gyda nhw. Ti'n beth, o'n i'n gwybod bod ti'n mynd i ofyn hwnna, a sa'n cofio nawr yn iawn, ond falle cyn diwedd ddeithi eto. Llyd mae hi, Vicky Stevens. Ac fel arfer gyda'r marchogaeth, mae'r cydymffurfiaeth a'r marchogaeth yn cael ei feirniadu'n dweud. Ydy mae fe, gan amla mae yna 2 feirniad a weithiau mae yna farciau a weithiau mae y 2 jyst yn trafod be maen nhw eisiau, dibynnu ar y math o y dosbarth, a dyma ni nawr un sydd wedi cael ei farcio, sef pencampwr yr adran Merlod Hela lawr yn y gwaelod, felly mae dyn ni Chloe Owen fan hyn a King Rover, poni bach sydd wedi cael y bencampwriaeth yma am yr ail flwyddyn yn olynol, wedi ennill 2 gwaith yn olynol lawr yn y cylch, felly mi'n siŵr bydd Chloe'n mynd amdani nawr i geisio i gael. Mae'n creu llun amrywiol iawn ar brynhawn ddydd Iau pan mae dych chi y gwahanol feistrolaeth o fewn y cylchod, mae dych chi mewn llaw, mae dych chi'r tan gyfrwy, a nes ymlaen byddwn ni hefyd yn croesawu y gyrru nôl hefyd yn byddwn ni. Bydden, ac mae'n braf i'r gynulleidfa cael gweld yr hyn ac pob un sydd wedi bod yn fuddigol ac yn pencampwr yn ei adrannau. Ac da ni'n gweld bod yna dipyn o bobl o amgylch y cylch yn gwylio'r pencampwriaethau yma. Lle mae'n mynd amdani.
Ydy. Oedd Vicky Stevens yn dweud bod hi moyn rhywbeth sy'n mynd yn addas ar gyfer y teip, a fi'n credu fan hyn, ni wedi gweld Chloe yn carlamu ddwywaith fyna, a fi'n credu meddwl am ti Merlin sydd ar gyfer hela ac yn neidio, mae angen bod nhw'n gallu carlamu, rhywun peth o'n i'n gweld y cyffylau hela yn y cylch bore Dydd Llun, felly fi'n credu mae Chloe wedi meddwl am ti beth sy'n addas ar gyfer ei theip hi, a wedi mynd amdani o'r rhan tegwch. Felly mae di ymarfer y patrwm mewn ffordd yn dwi Bydden ni'n meddwl. King Rover oedd fyny. A nawr King arall, King Triton, ringside King Triton tro hyn, pencampwr yr adran B o dan gyfrwy. Alex Williams yn y cyfrwy, wrth gwrs ei chwaer Kate nath ennill ar hwn, ond mae Kate wedi cael sioe anhygoel a nath hi hefyd ennill ar yr adran C, felly fi'n credu bod ni'n gweld Kate wedi llinellu fyny gyda Donis Dick Turpin, nath i ennill bore Dydd Llun gyda, a mae Alex wedi cael y job o orfodreido Kingside King Triton sydd wedi magu gan nhw fel teulu hefyd, felly tipyn o gamp. Ac unwaith eto yn broblem braf i gael. Ond dwi. A fel ych chi'n gweld, mae yna gymaint o dorf wedi ymgynnull o gwmpas y prif gylch. A'r timlad me o'r sioe yn dod i ben, mae'r hireth yn dechrau cydio'n barod, a mae pawb eisiau dal gafel ar yr eiliadau ola. Ac i'ch atgoffa chi hefyd, wrth gwrs, mi fydd y goreuon o'r gwahanol ddosbarthiadau me'r pencampwriaethau yn mynd ben yn erbyn ei gilydd yn nes ymlaen i fynd am geffil gorau'r sioe ac yn croesawu Martin Clunes i feirniadu. Ie. Fe hunan wedi bod, fi'n credu, yn magu cyffil y trwm, ie? Sa'n siŵr os wedi bod yn magu nhw, ond wedi ymwneud gyda nhw. Mae fe'n cadw nhw, fi'n credu bod yn marchogaeth un. Felly fydd e'n diddorol i weld os mae'n cyffil trwm, felly fydd yn denu i lygadau heddi.
Mae'n bencampwriaethau rhif y gwlith heddi. Nawr i ni'n edrych ar y pencampwriaeth mewn llaw. Rheini sydd wedi dod yn fuddigol ym mhob un o'r pencampwriaethau mewn llaw yn dod at ei gilydd i ddod ac i benderfynu pa un sydd yn dod yn fuddigol ac yn mynd ymlaen wedyn i fynd am geffyl y sioe. Colin Tibby, y beiriad yn ei gyd y myd y cyffylau yn nabod y dyn yma wedi bod yn cynhyrchydd prysur iawn ac yn un llwyddiannus dros ben. Ac wedi beirniadu yma yn y gorffennol yn yr adran A ac yn cael y fraint o ddod yn ôl i goroni pencampwr mewn llaw y sioe. A Colin Tibby yn wyneb cyfarwydd iawn fel un sydd yn arwen. Oedd yna rhywbeth cysurus iawn pan o'ch chi'n gweld Colin Tibby yn arwen yn y prifgylch y dod a'r ffair ei ar un peth. Oedd e'n sicr yn gallu dangos poeni yn dod e. Gwrs Brydfa Lacey, ochr Bala. A Colin o ochr Henffordd yn reiddiol. Ond wedi ymgartrefi a sawl blwyddyn yn Llanderfel. A wedi beirniadu yr adran A yn y sioe frenhinol yn flaenorol. A gan gofio i gefndirau a'i brofiadau a fel pobl sydd yn y byd, os da chi unrhyw argraffiadau o'r hyn fydd yn hwyl amdanyn nhw, os da nodweddion mae yn lico'n fwy na lleill? Rhywbeth i symud mlaen, sy'n ni'n dweud? Ie, sy'n ni'n meddwl. A fi'n credu mae'n hawdd i ni feddwl, oedd e'n arbenigo mewn A a B, mae'n bridio A yr adran A, felly A neu B fydd ni'n chael ei. Ond wedyn, nath Colin feirniadu yr ffeinal yn sioe ceffyl flwyddyn llynedd, yr un pencampwriaeth mae nawr yn feirniadu, a nid poni Cymraeg oedd ar y brig, felly fi'n credu fydd yn agored. Pob un yn cael cyfle ar hyn o bryd, fi'n credu mae... Brywed Eli sydd fan hyn. Llanwon Lady Clementine nesa. Yn iddo John Williams. Gigman Laser Tight. Pencampwr ceffylau Palomino. Iddo i Sue Easton. Ac unwaith eto mae'n gyfle gwych i ni i weld yr enghreifftiau ardderchog sydd wedi dod i'r brig yn y pencampwriaethau mewn llaw. Pencampwr Riding Pony Breeding, Megland Moondance. Simon Charlesworth yn mynd amdani, to, ar ran Joanna Adams fyna a'i dad Alan yn arwen yr ebol. Colin Tibby fyny yn Ffraelith Fendi. Ymwysnogaeth Ann Jones ac hon oedd y gil bencampwraig yn yr adran A, ond wedi dod yn ôl dwi'n tybio oherwydd... Ie, felly mae'r bencampwraig hynny at y bwm ddim yn gallu dod ymlaen ar gyfer y bencampwriaeth, ar gyfer y price, teulu price, yn sioe ceffyl y flwyddyn, achos mae wedi cymhwyso'n barod. Felly mae'n gallu mynd am y brif bencampwriaeth y sioe, ond nid y price, felly na pan mae'n y ddwy adran A. A ni newydd weld... Llanidan Welsh Lady fyna, ie? Do, ie. Y casco Welsh dol nawr. Mae'n braf cael y cyfle unwaith eto i gael ein hatgoffa o'r ceffylau sydd wedi dod i'r brig. Felly dyma ni, pob un yn cael tro bach o flaen Colin Tibby y beirniad yna fe, yn parhau a'i waith i feirniadu pencampwriaeth mewn llaw. Wel, dyma beth yw joio ar ddydd Iau y sioe fawr. Cyfle jyst i ymlacio trad lan ar ôl sioe, wel, hynod o gofiadwy i chi. Geraint Price, Mabws Hen. I chi byth yn ei gael blwyddyn cystal hyn, to gwyd? Bydd tipyn o job i gael blwyddyn cystal hon. Bydd hon yn un i gofio.
Chi wedi dod â gymryd o wartheg lan yma. Pryd mae rhywun yn dechrau paratoi stoc i ddod i'r sioe gydaint? Dim jyst mynd i'r cae chi mis cyn i fe. Na, mae paratoi yn dechrau, wel, ar ôl ni mynd ôl y sioe lenni, byddwn ni'n paratoi edrych am beth sydd yn dod i blwyddyn nesaf yn barod yn Odi. A'r burgorn fel bryd yn mynd o nerth i nerth bob blwyddyn nawr, ydyn nhw? Odi, wedi cael, 2 blynedd dda diawr, odi. A fi'n cael cyfle nawr i weld le i chi'n byw am wythnos. Fan hyn i chi felly, mae cegin da chi, mae'r fridge, mae'r freezer, mae popeth da chi ar ffans. Mae fel bod chi'n dod ar gegin i gyd da chi, ynddo fe? Wel, mae rhaid i ni. I ni yma am wythnos. A ti'n bod, mae bwyd mae'n ddrud yn y fe. A os da ni'n amser, achos bod gymaint o wartheg da ni, os da ni'n amser i cywo tu fas. So mae rhaid bod y bwyd fan hyn yn barod, merched yn neud y bwyd tra bod ni'n dangos. Wedyn, i ni'n dod nôl, a wedyn i ni'n cael hanner awr o hoi i fynd o un clas i llall. Ac ar ddydd Iau fel hyn, mae fe'n gyfle jyst i ymlacio edrych nôl falle a meddwl, waw, na beth oedd wythnos, achos chi wedi gwneud mor dda, ynddo fe? A mae wedi bod yn wythnos blinedig iawn, a mae'n, wel, wythnos i gofio. Ngofiwch chi beth o hon. Mae rhaid fi gael gair esill y wraig fyd draw fan hyn. Na, esill, gorwedd un o fan hyn ma. Tradla, fel ydych chi, wedi bedi. O, i'n knackered. Siwr o fod, wedi blino? Ai, wedi blino mas draw. Ond wythnos, newch chi byth yn gofio, fel oedd Geraint yn gweud? O, neu ni byth yn gofio hyn. Ti'n bod, mae wedi ni wedi just dod mas y top bob tro. A ti'n bod, so fe'n digwydd yn aml. A fi'n credu mae'r highlight i ni yw bod ni wedi cael 4 o ni fel ni yn y grŵp o 5. A bod ni wedi ennill. O, hwnna'n special. O, siwr parti, faint o barti oedd ma wedyn nos fawr? Parti wnadw, mae bob nos ychan. A fan mae llais wedi mynd. Dyma'r gyfrinach, siwr ti gadw fynd, felly, pen tos? O, gwddwg tos, gormod o gin yr i grif i gredi. O, mae digon ar, wel, faint sy'n ar ôl ma de. O, na, mae'r poteli eitha gwag fyd, mae rhywun wedi bod ar y Bacardi yma. O, mae honna yn wag. Hollol wag, sdim byd ar ôl yn honna. Na, war y teg, chi'n heiddi parti da ar ôl y llwyddiant, a siwrne saff nôl i Geredigion, wrth gwrs nôl i Mabw Sen. Ie, na fe, diolch yn fawr i ti. A tîm yw popeth, yn fe. Teamwork, maen nhw'n gweud, makes the dream work, a mae good team da chi, mae'r plant i gyd mewn i nhw. O, bydden ni ffili, ti'n bod, un peth yw cael y da yn barod, ond ti'n ffili dod lan yn o heb cael teamwork, yfe. A ni wedi cael ffrindiau, a mae rhianydd a Mizzy o Calail wedi dod i helpu ni, a mae holl ffrindiau, a mae even o'r boys, plant y ffrindiau'r plant nawr yn dod i helpu, maen nhw wych o'r lan, ti'n bod, a maen nhw'n joio. A nhw gath y tarw'n barod i grŵp o 5, par y teg nhw. Gai, mae 6 o chyn o dde ati, a maen nhw'n enjoyo. Da iawn wir. Reit, esill, bod y god, dy drod nôl am hwnna, coesyn am hwnna. Ro'r rhain arno, a wedyn, os ti moyn gyd i hwnna, chwbl, relax. Da iawn, boys. Nôl yn ni nawr i'r rhan ddeheuol y prif gylch. A'r bencampwriaeth tan gyfrwy sydd yn cael y sylw nawr. Wi'n credu bod ni yn rhy bell, David a Beth, o benderfyniad. Dwi'n meddwl bydd yna un yn eitha sydyn. Mae'r steward ar fi'n diosgu het, ac mae'n mynd i Ela Einon. Ela Einon, wrth gwrs, o ardal y Fenni. Yn marchogaeth stretchol roulette fan hyn. Ceffyl bach mae wedi cael tipyn o lwyddiant arno. Mae wedi methu mynd i Royal International wrthnos hyn achos cysylltiad gyda'r beirniad. A felly wedi penderfynu dod yma yn lleni a wedi mynd yn syth i'r top chwarae teg i Ela. Ela yn dim ond yn 15 oed a wedi wneud jobyn a hanner o'i sioe oedd hi'n edrych yn hollol broffesiynol fyna. A hwnna'n dipyn o beth i fod mor ifanc yna ac ennill pencampwriaeth yn y prif gylch. Mae Ela yn broffesiynol tu hwnt i'w hoedran chwarae teg iddi. Ydy, mae wedi bod yn cystadlu ers oedd hi'n plentyn fach. Stretchold roulette. Ie, stretchold roulette. A Ela wedi ennill, dipyn wedi ennill yn Royal International llynedd a wedi cael y gil bencampwriaeth fyny a wedi campwyso i fynd i sioe ceffyl y flwyddyn yma to a wedyn ringside King Triton wedyn fyna gyda Alex Williams wedi cael y gil wobr. Mae siŵr bod Kate ei chwaer yn meddwl pam nasen ni wedi dewis hwnna nawr. Ond i heiliad hi yw i. Ac am eiliad i'w gofio. Mi'n siŵr bod mam a dad Eirig a Rebecca
Mewn dagres yn i'n meddwl, rhywle, na bod o ddau, ti'n meddwl, Eirig? Os yn i'n meddwl, Eirig yn cocsio bod o'n dyn caled, ond yma... O, soft yw e. Soft yw e. Soft yw Eirig. Soft centre. Ie. Ferrero Rocher fach. Ferrero Rocher. Wel, dyma ni'r beirniad Vicky Stevens yn gwmbrwyo Ela Einon. Ac efo'r prif bencampwriaeth y ceffylau tan gyfrwy yn y sioe. A 15 o'ch chi'n gweud yw i hoedran? Ie. Eiliad i'w thrysori i Ela Einon yn 15 o'd ac yn marchogaeth stretch-old roulette. Llongyfarchiad y mowr iawn iddyn nhw fel teulu yn hynod o falch. Eiliad i'w thrysori yn sicr ac yn ennill y pencampwriaeth tan gyfrwy yma yn y sioe fawr eleni. Wel, Ela Einon, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Mi wyt ti yn brif bencampwr y sioe frenhinol. A gyda fi fan hyn, mae dy dad, Eirig. Sut wyt ti, Eirig? Over the moon. Very bles iawn. Mae'n i'n meddwl bod hwnna i ddod, anyway. O'n i ddim yn siŵr os o dagre mynd i fod heddi. Fi wedi gweld ti'n dagre o blaen. Oedden nhw gyd mewn, o'n nhw gyd yn gorfod wneud sioe ar y galep i'r beirniad. A fel ti'n wedi, o ti'n mynd disgwyl e? Na, o'n i'n mynd disgwyl eddi ar rai fi weid. Na fe, over the moon. Ella, how does it feel being up there, being supreme ridden champion of the Royal Welsh? Oh my goodness, I'm actually speechless. I've been in there, I think about 6 times now, and I've never managed to do this, and this is one of my biggest achievements, I think. I think at 15 years old, this being one of your biggest achievements is quite a big achievement in itself, to be honest. Definitely. Yeah. So who do the thanks go to? Who does all the work at home? Is it you, Mum, Dad, or is it a big team effort? All a big team effort. Mum gets them turned out perfectly. Dad helps us all through the summer and everything, and then I'm just put on top of the show, to be honest, and then told to look pretty, to be honest, but yeah. Well, you're doing a fine job. Is your little brother Harry here as well? Yeah, he is. He always brings the jokes. There he is. He's around the corner there, bless him. So we'll hopefully see Harry in a few years now coming and doing the same thing. Yeah, definitely, hopefully. Harry, are we proud of Ella? Yeah. Did she do good? Yeah. Oh, good. Well, llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Many congratulations and enjoy every second. Thank you very much. Wel, tua'r adeg yma a Llanedd, o'n i'n sgwrsio efo Esill Griffith yma hyn. Oedd hi'n llysgennad ar ran sydd Ceredigion y Llynedd. Mae Lenny, sioe wahanol iawn, ti wedi bod yn stiwardio fan hyn yn yr adran cynnyrch y gwaith law. Do, fi wedi bod yn ôl Lenny. So fi wedi cael brec o'r 2 blynedd ers cael yn fod yn ista llysgennad. So fi'n ôl Lenny yn stiwardio a helpu, really. So mae'n neis fod yn ôl, gweld y lle'n orla. Mae'r entries lan Lenny, felly mae'n hyfryd gweld y lle mae'n llawn. Ac y cennau o pobl o bob oedran yn cystadlu, felly mae'n gret. Mae'r adran blant wedi bod yn drawiadol iawn. O, di ffantastig ydi. Mae'r adran blant werth i weld. Mae'r plant yn dod holl cynnyrch gret lan. Di Sul edrych mlaen, felly na, mae'n gret. Da iawn. Rwan ta, mae eisiau edrych ymlaen o'n y ffair eia ddaw nesaf. Dyna fydd yn cloi tymor si Gynarfon fel Sir Nawdd. Ydyn ni'n gwybod, fydd ydi'n cystadlu ddechrau? Wel, fi'n gobeithio cystadlu Lenny. Fi fel arfer wneud y ffair eia, felly maen nhw mas yn barod. Felly mae fi gael lwc ar ym i gytre nawr i weld, i cael pit be fydd e'n cystadlu ynddo. Ie, mae'r rhestr yma'n hyn. Felly, ti a pryd da ni'n gorfod entro, felly, beth yw'r drefn? Erbyn diwedd mis Hydref, mae rhaid ni cael entries mewn. Felly, jyst mynd ar y wefan, neu cystadlu ar swyddfa, a mae'r cwbl ar y wefan. Felly, maen nhw werth i weld. Mae gwaith llaw, coginio, blodau, thema nadoligedd bob blwyddyn, felly maen nhw'n hyfryd a maen nhw'n cael chi'n naws nadoligedd. A mae'r rhestr system ar gyfer yr ha hefyd? Ydy, mae'n rhaid blwyddyn nesaf mas gyfer ha yma hefyd, felly unrhyw un sy'n mynd cystadlu blwyddyn nesaf yn yr sioe frenhinol, maen nhw'n mas yn barod. Sut sioe di hon di bod i ti, Be di'r uchafbwyntiau di bod? Uchafbwyntiau, wel, mae di bod yn wahanol i fi Lenny, gyda crwt bach 2 oed erbyn hyn, felly mae di bod mwy prysur i fi Lenny. Felly mae di bod mwy prysur Lenny, felly yn rhedeg y lle. Na, mae di bod neis mynd amgylch Lenny a gweld gwydebau hen, nhw'n nes i'n nabod llynedd a pobl, just cael gweld pobl nes i'n nabod, o na, mae'n gret.
Achos o llynedd yn flwyddyn, ti wedi gweld y sioe o ryw ongl gwahanol do ers llynedd? Do, so llynedd, fi wedi gweld pethau llynedd, nes i riod gweld y blaen, a fi'n dod ers fi'n cael yng ngeni, felly llynedd, nes i dal gweld pethau newydd, a fi wedi bod o'n heddi a gweld pethau newydd, felly mae tractor Ted Meleni, felly mae Osian yn joio, synuniau, mae'r zipwire ar y gwylod, fi heb bod arno fe to, a fi ddim yn gwybod os dde lan, ond mae'n hyfryd gweld y cyw fyny trwy dydd, felly mae'n sydd yn newydd bob blwyddyn. A llys genod Lenny Rhys, wedi cyflwyno pentre ceffylau trymio? Ydy, mae'n werth i weld gyda fe, mae gwaith caled wedi mynd mewn i'r pentre, a mae'n edrych yn ffantastig, mae'n brysur trwy dydd. Mae fe wedi cystadlu heddi hefyd, felly oedd Rhys yn y ring bod yma, ond na, mae'r pentre yn werth i weld. A mae yn braf bod y siroedd yn rhoi i stamp o flwyddyn i flwyddyn yn dydy, mae'n cadw'r beth yn ffres. Ydy, mae pob sir yn wahanol, mae pob un gyda stamp ei hunan, a mae jyst hyfryd gael bwrlwm bob sir yma bob blwyddyn. Cychwyn yn ôl? Heno, nid ydych chi'n aros eto? Wel, cychwyn o'r heno i'r plan gweithio, os ddim, falle aros yn un os yn arall. Mae'n anodd mynd o yma, dydy? Mae'n anodd mynd o yma. Esyll, diolch i wrth gwrs. O, diolch. Ia, fel arfer, ac welwn i chdi yn y ffair ia, a phwy awyr na fydda ni falle wedi entro rhywbeth? Wel, fi'n gobeithio. Gael i weld. I ni'n edrych ymlaen at y bencampwriaeth mewn llaw nawr ar y chwith. Na chi Colin Tibi Llanferfel yn beirniadu'r bencampwriaeth yma, yn cael sgwrs ddwys gyda un o'r stywardiad. Wedi cael golwg unigol ar bob un o'r heini sydd wedi ennill i pencampwriaethau unigol nhw mewn llaw, ac yna mae yna gynrychiolaeth o'r holl gategoriau yn dod at ei gilydd yn ôl i fynd am prif bencampwriaeth mewn llaw. Ac mae'n lun ac yn ffenest mewn ffordd o'r hyn sydd wedi digwydd dros y 4 diwrnod diwetha yn y prif gylch a'r cylch ceffylau. Ydy ma fe, a mae fe'n eitha diddorol wrth i'r wythnos symud yn ei flaen. Mae fe'n eitha diddorol watcho, mae yna 2 bencampwriaeth yn digwydd ar yr un amser fan hyn mewn ffordd. Wel, oedd na ti beth, felly mae'r cymhwysau Sioe Ceffyl y Flwyddyn a hefyd prif bencampwriaeth y Sioe. Mae yna 2 mewn na ar hyn o bryd, Heni'r Sibwm, yr adran a hefyd y Ceffyl Trwm, sydd ddim yn gallu cymhwyso i fynd i Sioe Ceffyl y Flwyddyn yn pencampwriaeth y teulu Price, ond maen nhw yma achos maen nhw'n gallu dod ymlaen ar gyfer y prif bencampwriaeth y Sioe. Oedden nhw'n gallu cymwyso ta beth o gwbl? Oedden nhw'n gallu ennill tocyn i fynd? Oedden mae Heni'r Sibwm wedi ennill tocyn yn barod yn Royal Cheshire, na pan mae hi methu dod ymlaen ar gyfer y bencampwriaeth yna heddi, a na pan ni'n gweld Ffrail i Ffendi y gil bencampwraig wedi dod ymlaen, ond fi'n iawn yna fe, Ffrail i Ffendi, a hefyd mae'r Ceffyl Trwm, mae gyda nhw bencampwriaeth mewn llaw ar gyfer y Shires yn Sioe Ceffyl y Flwyddyn ta beth, felly mae'r Ceffyl Trwm ddim yn gallu cymhwyso ar gyfer yr bencampwriaeth magi arall sydd yna. Mae'n dipyn o dasg i feirniadu pencampwriaeth fel hon. Mae'r safon mor uchel, mae mor amrywiol hefyd. Yndi, a dwi'n meddwl just at dant y beirniad ydi o. Diwrnod nhw ydi o, ac mae gen pawb rhyw fath o ffefryn neu rhyw adran falle maen nhw'n ffafrio, rhyw bryd neu rhyw teip maen nhw'n ffafrio, ond hefyd mae beirniad a'n gallu gwerthfawrogi pob un ohonyn nhw. Ie, fi'n credu hefyd, mae beirniadu, mae yna dipyn o feddeiant wrth beirniadu, a mae beirniad gwahanol yn maddau pethau gwahanol. Does na'm ceffyl perffaith i gael, ond i ni gyd yn maddau gwahanol bethau ac yn eistedd gwahanol bethau. Felly, ie, gawn ni weld ddo. Colin Tibi sy'n i chael. Sori, mae yna rhyw cyfarwyddiadau. Mae Colin wedi rhoi, Colin Tibi a beirniad wedi rhoi rhyw cyfarwyddiadau i'r stiward. Be falle sydd yn digwydd? Falle ni'n mynd i weld rhai yn dod ymlaen i'r ffrynt, falle? Adran A a'r adran D ymlaen. Felly mae yna ddidoli yn dechrau. Does dim enillwyr, jyst yn tynnu nhw ymlaen. Mae'r Ceffyl Trwm hefyd ymlaen. Fydd Martin Clunes yn joio gweld hon os yw hi'n gael y bencampwriaeth, achos Ceffyl Trwm mae fe'n hoffi. A fe fydd yma yn beirniadu y brif bencampwriaeth. A Ceffyl gorau'r Sioe. Ie. Reit, 5 sydd ymlaen. Y Ceffyl Trwm ar adran A, a'r adran D. Iawn. Beth, le ti'n credu eiffe? Wel, am surprise neis, oedd e'n neis gweld y Ceffyl Trwm. Felly, am y surprise. Ar tro cyntaf i'r gwr yna i fod yn y Sioe yn dangos, felly fydde hwnna'n stori a hanner iddo fe. Bysa fe'n, wy'n dieddol o gytuno dy ti a fi am y Ceffyl Trwm. David?
Dwi'n meddwl rhwng y cobyn a'r adran A. Mae Colin licio rhywbeth sy'n symud ymlaen ar y ddwy yna yn neud. Fi'n dwlu ar y goben, ond fi'n credu fydde fe'n stori lyflu sy'r ceffil trwm yn ei gael. Felly David, y goben neu'r adran A? Y goben. Dewch i ni gael gweld os fydd Colin yn ymuno gyda David. Neu yn tîm ni, Beth. Yn ôl i'r steward. Ond wedyn, pan ni wedi plethu gathau i ennill y ffeinal llynedd, felly Beth, ti wedi penderfynu ar y ceffil trwm, oce? Pa'n newid feddwl wan. Fi jyst yn gweud falle fydd Colin yn mynd amdani na gyd. Mae bron a bod nawr, fi'n credu. Enillydd y bencampwriaeth mewn llaw. Mae yna wen, mae yna grechwen, a'r Ywyneb. Wel, yr adran A gyda Richard a Meirion. Henjarth Shaboom. Mae'n brynhawn ardderchog i Henjarth. A Meirion Davies a Richard Miller yn dangos i gwaith ardderchog yma, y prynhawn yma. A'r goben yn mynd ar gil wobr. Felly, y goben wedyn sy'n cael y tocyn, felly? O ie, achos oedd e gyda yr adran A yn barod. Ie. Trwodd i sioe ceffil y flwyddyn. Ydyn nhw'n sylweddoli hynny, diolch yn meddwl? Dwi ddim yn siŵr bod Hannah falle yn sylweddoli bod hi'n cymwyso. Dyna ni gael gweld os nag i nhw wedi sylweddoli. I ni gael gweld os newn nhw ddeall bod nhw wedi cael y tocyn i fynd. Fi'n aros i Richard neu Meirion i weithio nhw nawr. Ydyn nhw? Felly wedi ennill Henjarth Shaboom, y bencampwriaeth mewn llaw. Ond o achos bod gyda nhw y tocyn i sioe ceffil y flwyddyn yn barod. Fi'n credu geith e fynd at y goben wedyn. Achos dyn nhw ddim yn gallu cymhwyso, maen nhw wedi. Sef yn wych i ni gael gweld os dyn nhw wedi deall y ddwy chwar. Y ddwy chwar. Dyma ni Richard Miller yn amlwg wrth i fodd a Meirion Davies wrth i ochr ei hefyd. Mae'r stori i'r ddau yma yn gwella ac yn gwella drwy'r dydd. Ydy, ma fe. Wedi ennill gyda'r adran B. Ydy. Wedi ennill gyda'r adran A. A nawr wedi ennill y bencampwriaeth mewn llaw. Ac yn mynd am y brif bencampwriaeth a ceffil y sioe. Felly dyma ni y bencampwriaeth mewn llaw. Ac ni'n gwybod mae Henjarth Shaboom sydd wedi ennill y bencampwriaeth mewn llaw. A Richard Miller a Meirion Davies ar ben i digon. Ac yn dechrau cyfarwyddo a ennill yn y prif gylch. Wel, wrth gwrs, mae Richard a Meirion wedi bod yn llwyddiannus iawn ac yn testament i'r gwaith maen nhw wedi rhoi fewn i brifdfa Henjarth. Felly mae'n wych o gyfle hefyd i Nicola Davies i gael sgwrs fan hyn. Ac Henna Shaboom, y dorf yn... Nawr ni'n gweld y sash. A'r sash yna sydd yn datgan bod nhw'n gallu mynd i sioe ceffil y flwyddyn. Felly gan bod Henjarth Shaboom wedi cymhwyso'n barod i fynd i sioe ceffil y flwyddyn, mae Casgob Welsh Doll a Hannah Owens nawr yn cymhwyso i fynd i gystadlu yn erbyn Henjarth Shaboom eto ym mis Hydref yn sioe ceffil y flwyddyn yn y ddathliad o fagu sef pencampwriaeth y teulu Price fyny. Felly o'na ddau bencampwriaeth yn mynd ymlaen yr un pryd mewn ffordd yn y cylch heddi. Mae'n stori a hanner yn dwi bod
heniaeth Siobwm yn mynd ta beth, a wedyn ni y ddwy chwar yn ei gorfoledd ddo yn ennill. Ie. A wedyn ni yn cael mynd mlaen i sioe ceffyl y flwyddyn, a mae'n stori wych i'r Brydiau Cymreig. Ydy mae. Mae'n greu cael y cynrychiolaeth yna yn dydi yn sioe ceffyl y flwyddyn, lle gall unrhyw beth neu unrhyw un mynd yna. Mae'n bwysig i ni fel gymdeithas bod yna Brydiau Cymreig yna yn cynrychioli ni. Ydy, felly Casgob Welsh Doll yw'r trydydd o'r Brydiau Cymreig i gymwyso eleni. Mae yna ddwy heniarth yn barod yn mynd, Yours Faithfully a Siobwm, a nawr Casgob Welsh Doll yn cymwyso i ymuno â nhw ym mis Hydref. A mae'n dangos ac yn tanlinellu eto cryfder y Brydiau Cymreig, bod nhw'n cyrraedd yr uchelfannau sef sioe ceffyl y flwyddyn. A'i apel a'i nifer fawr o feirniad, achos dim o reidrwydd beirniad o adrannau Cymraeg sydd yn beirniadu'r pencampwriaethau yma i'w cymhwyso, felly mae'n dangos pa mor apelgar maen nhw i bawb mewn ffordd. A wy'n gwybod ti hefyd, Beth, mae stori y ddwy chwar i ni'n gweld ar y llaw dde fyny. Mae stori nhw yn dy gyffwrdd di fel rhywun sydd yn cydweithio dipyn gyda dy chwar di hefyd nhw, gyda y Casgob Welsh Doll, a tithau Marged yn cydweithio gymaint a'r berthynas sy'n cael ei magu mae'n siŵr ar hyd y blynydde pan ych chi'n gweithio. Ie, na'r peth, fi'n credu mae'n rili bwysig cofio, mae un person sydd wrth y ffrwy neu wrth yr holter yn y sioe, ond mae yna dîm cyfan ac yn aml y teulu sy'n gweithio gyda'i gilydd yn aml, a mae yna un neu ddwy neu un neu ddau yn gweithio mor agos gyda'i gilydd trwy'r flwyddyn i gael wneud rhywbeth fel hyn. A ti, David, ti a dy dad yn aml iawn sydd wedi cydweithio hyd y blynydde. Ie, a chwaer hefyd, i fod yn deg, mae Sara yn helpu lot efo ni, ac gwneud ddwy neith fach hefyd sydd yn helpu, ac mae'n ei gwahaniaeth. Ti'n craco'r whip dy'r ddwy neith, wyt? Ond o, tri a fod, Chi rioed wedi gweld unrhyw un mor hapus i gael y gil wobr o sioe ceffyl y flwyddyn a John Williams fyna gyda Llanwarne, beth oedd ei Llanwarne? Lady Clementine. Lady Clementine na ti. Oedd e wrth i fod. Bydd parti fyna hyn o fi ceri. Ac yn, fel ych chi'n gweud yn cymwyso prif bencampwriaeth mewn llaw i sioe ceffyl y flwyddyn. Tuag mis Hydref mae sioe ceffyl y flwyddyn, ie? Mis Hydref, fel arfer yr wythnos cyntaf mis Hydref, just wrth bod y tywydd yn dechrau troi. Ac ar ôl y dathlu heddiw am cyhwyso, y stres a'r poeni ar gyfer cadw'r cot a'r graen a'r ceffyl yn iawn a mynd i'r Hydref. Ie, rugs mlaen, rugs off, rugs mlaen, rugs off, wrth bod y tywydd yn newid a pawb poeni am y gotiau, a wedyn lampiau a pob math o bethau. Os mae yna gymaint o bethau feddwl amdanyn nhw, does e pobl dyw pethau ddim yn sylwi? Na, mae lot fawr o waith. Mae'n edrych fel sych chi jyst yn rhedeg rownd gyda Bonnie, ond mae lot fawr o waith yn mynd ymlaen tu ôl hynna. Sandy Anderson, a i ni wedi clywed i enw dipyn yr wythnos hon, fe sydd yn berchen ar sioe ceffyl y flwyddyn. Ychydig iawn o bobl sy'n profi'r wefr o ennill yn y prif gylch. Ond dyna'n union beth mae Richard Miller a Meirion Davies yn cyflwrio sicr heddi. A dyma ni, heniarth Siobwm, llongyfarchiadau mawr iawn ar ennill y bencampwriaeth mewn llaw ardderchog. Mae'r cystadlu drosodd ynghylch y defed a phawb nawr yn cael y cyfle i ni grwydro ychydig ar hyd y lled y maes a chael hoi fach o bosib. A dyma chi ddyn sydd yn eistedd mwy na thebyg am y tro cyntaf. Bore di Gwyner, mae'n siŵr. Gwyn Davies, cyfarwyddwr y defed. Wel, fel i chi dal yn mynd, Gwyn? Wel, mae wedi bod yn hyfryd cael bod yma unwaith ar agor. A chyfryd bod ni wedi cael sioe ar tafod las ac yn y blaen. A bod y gymaint o 2,400 o ddefyd wedi dod ar hyn i gyd o Gymru.
ac mae'n dangos ar safon sydd wedi bod yma o Gymru, ac mae hwnna'n rhoi rhyw brwdfrydedd mawr i chi bod ni wedi gallu llanw'r sheds yma. Sioe'r Cymru oedd hi eleni yn sicr. O ie, o'n i'n siŵr o'r dechrau bod y bencampwr yn mynd i ddod o Gymru anyway. Na, ond ie, Sioe'r Cymru ac wario teg, fel o'n i'n sôn, maen nhw wedi dod allan cant a cant i gefnogi. Ond mae waith caled yn dweud rhywun fel chi a'r tîm, y byddin o bobl sydd wedi cefn i chi'n helpu chi i sicrhau fod pob dim yn llifo trwy gydol yr wythnos. Wel, odyn, mae'r amserlen wedi cael ei wneud allan gyda ni, ond unwaith bod yr entries wedi dod mewn, mae rhaid i dechrau gweithio wedyn, faint o pens mae pawb yn gael, ac wedyn cael y list ar o'r cardiau yma i fyny ac yn y blaen. Ac fi wastad yn falch hapus pan fyddai'n gweld no seal yn cyrraedd, bod y defyd i gyd mewn yma, a bod yn system bach simple ni wedi gweithio bod lle i bawb. A phawb yn cael dechrau wedyn mwynhau a edrych ymlaen at y cystadlu brwd sydd wedi bod drwy gydol yr wythnos. Ond beth yw'r uchafbwynt wedi bod i chi? Uchafbwynt fi'n credu edrych nôl 103 o bobl yn cystadlu yn y tywysogion ifanc, yn yr young handlers os wedyn ni. Ac hefyd edrych nôl, mae'r gysiliaeth yn mynd nawr os, 5 mlynedd ar hugain o leia, ac chi'n gweld y bobl oedd yn cystadlu yn y young handlers os wedyn ni, ar hynny nawr yn dod i cystadlu o ran ei hunain. Ond y flwyddyn gyntaf fi o'n i'n cystadlu, Hannah Owens o Wdaws oedd oedd yn ennill yr gysiliaeth. Ac eleni, hi oedd yn berniadu y defyd Ceri. A wrth gwrs, maen nhw wedi cael gymryd o lewyr llawr yn cilch y cyffylen o gystal. Ond dyna'r cilchtro, yn dwi? Odi. Mae'n feithrinfa i arddangoswyr y dyfodol, ond hefyd ffermwyr y dyfodol. Ie, dyna chi. A chybod, os ydych chi'n mynd rownd i siarad â nhw, maen nhw'n gweud, chi sef fod ffarmwr. A mae hynna yn gret, anyway. A dwi hefyd yn hoff iawn weld y plant yn chwarae ynghylch y defed gyda'r nos hefyd. O, di. Chi'n edrych yna, partion a plant yn chwarae ac... A chlywed y ieithoedd ar y cynion gwahanol o'r gogledd i'r de, maen nhw'n ma o bob man yn dyn nhw. O, di, mae'n gret. Wel, Gwyn, llongyfrchiadau mawr iawn i chi. Ar sioe, roedd Iannis arall, a da iawn chi am bob beth chi'n gwneud yr holl waith caled i chi'n rhoi dros y gymdeithas, a dros hwn i gyd, ynddo fe? Llongyfrchiadau chi. Diolch yn fawr i chi, a gai wer un beth ag arfer, diolch i chi fel cwmni am cefnogi y sioe ar... Fi'n clywed ar hanes bod e mor ardderchog i wylio. Bobl, lle fydda i flwyddyn nesaf, fydda i'n eistedd o flaen y teli gatref. Dwi'n meddwl i roi ffordd, ond gwaith tîm ar i ore. Gwaith tîm i wei, ia. Diolch, Gwyn. Diolch yn fawr i chi. Prif bencampwriaeth ceffylau'r sioe. Mae bridiau o bob math wedi cipio hon. Pen Strymbly Awer Latif. Y poni hela perffaith. Poni bach, Amesbury Champagne. Annie Power, bencampwr yr adran cyr. Cobyn Cymreig yn codi'r brig. Dorian Lloyd wedi ymladd. Ond llynedd tro'r ceffyl gyrru o ddi. Wel, Stockdale Black Prince y gorau o'r gyrru preifet. A hynny am y tro cynta ers 2015. Wel, pencampwr y dosbarthiadau gyrru. Pa geffyl fydd yn plesio'r beirniad yr actor Martin Clunes. Pedwar diwrnod o gystadlu. 4 diwrnod o ddathlu a gorfoleddu, ac dyma ni, pen llanw y cystadlu yma yn y prif gylch ar gyfer Sioe 2025. I ni wedi cyrraedd prif bencampwriaeth ceffylau Sioe Frenhinol Cymru. Wrth yn ochr i, ac yn braf iawn i gael eu cwmni nhw fel mae wedi bod drwy gydol yr wythnos, fy nghyfeillion, y ddau fel craig yr oesoedd, diolch i chi. David Oliver a Beth Simons. Ac mae'n braf i brofi'r eiliad arbennig yma yn eich cwmni chi. Mae'n dipyn o adeiladwaith o brynhawn yn dwi i gyrraedd yr uchelfannau yma. Yndi, mae yna dipyn o gystadlu wedi bod trwy'r wythnos, gystadlu brwd yn yr adrannau, ac yn sawl adran, cannoedd yn gystadlu. Ac dyma ni felly pinnacle ar goreuon yn dod at ei gilydd i gael ei feirniadu. Felly, i atgoffa pawb sydd yn gwrando ac yn gwmni ni y prynhawn yma, pwy fydd yn dod nôl nawr mewn i'r prif gylch i fynd yn erbyn ei gilydd? Enillydd y gyrru, enillydd mewn llaw a'r enillydd tan gyfrwy, ie? Ie, a fi'n credu bod y bobl sydd wedi cael y cil wobr hefyd yn gallu dod ymlaen. Felly ni'n gweld
Mae yna dipyn o stori wedi bod a dipyn o drafod wedi bod yn adeiladu lan hyd at y sioe wrth edrych ar y gŵr arbennig yma, yn enwog ac yn adnabyddus fel actor, ond heddi yn llythrenol yn gwisgo het arall, ac yma yn rhinwedd I swydd fel beirniad, Martin Clunes. Ac ychydig a wydden ni am berthynas Martin Clunes gyda cyffyle trwm yn dipyn o ddileit gyda ge. Ie, fi'n credu y cyffyle trwm nath enni'n ei ddiddordeb yn y lle cynta. Mae wraig o be fi'n ddeall hefyd a diddordeb yn y cyffyle, felly maen nhw'n cadw sawl gwahanol teip adre, ond cyffyle trwm sydd wedi cipio I galon e. Heniar Shaboom fyna wedi ennill y pencampwriaeth mewn llaw, gold top, wedi ennill y gyrru fyna. A'r gyrru welon ni'n chael ei llynedd, felly fi'n siŵr fydd y gŵr hyn yn gobeithio mai gyrru fydd I eto. Casgob Welsh Doll oedd yn is-bencampwr mewn llaw gyda Hannah ac Ellie Owens. A dyna beth sy'n ddiddorol bod y cil bencampwr yn gallu dod nôl hefyd. Mae'n ychwanegu rhywbeth arall yn dwe. Ydy, wel, llygyd gwahanol arnyn nhw, felly fydd na result gwahanol. A wedyn ni enillydd pencampwriaeth tan gyfrwyn y pellter yn 15 oed. Ie, Ella Einon gyda Stretchel Roulette. Fyna, a fi'n credu bod Kate Williams wedi tynnu Alex oddi ar y cyfrwy a wedi neidio nôl ar gefn ringside King Triton ei hunan, sef pencampwr yr adran B dan gyfrwy, ddoi. Os mae yna dipyn o gymeradwyaeth yn dos i'r gyrru gold top. Mae hon di bod yn dipyn o ffefryn, mae Martin Clunes yn amlwg yn safru pob eiliad o feirniadu fan hyn. Ac ar ei ben blwyddyn hanner can mlwydd oed, fe gath Martin Clunes wobr ag anreg arbennig a gallu mynd ar drip I Cymru I farchogaeth y Clydesdale ac y cyffyle trwm yn dipyn o ffefryn gyda ge. Wy'n gwybod bod e hefyd wedi bod hentre y cyffyle trwm ar bwys y cylch cyffyle a wedi mwynhau'r profiad o fod yna. Mae rhaid bod hwn yn eiliad eitha nerfus iddo fe hefyd, cofiwch. Sa'n i'n meddwl? Siŵr, ie, ac wrth gwrs mae'n amlwg I weld I fod yn deg yn mwynhau ar y chlysur hefyd. Ydy ma fe. Dwi'n siŵr bod o'n gwerthfawrogi y cyfrifoldeb sydd gyda fo fan hyn, ond ie, gret I weld bod y beirniad Martin Clunes yn wen o glist I glist. A mae'n ei tipyn gyda Cymdeithas Cyfhyle Pryden. Yndi, ac mae o'n llywydd ar y gymdeithas yna, ac oedd o'n llywydd yn 2011 ac yn dal I parhau I dal y rôl yna. Mae hefyd yn gweithio tipyn gyda canolfan sydd yn defnyddio marchogaeth fel therapi arbennig ers 2014 yn defnyddio cyffyle I gefnogi pobl a heriau corfforol, emosiynol a meddyliol. A fel doi sydd yn cydweithio ac yn byw yng nghanol y cyffyle, allwch chi weld siwr dellen o fod o fydd I bobl sydd yn wynebu heriau yn eu bywydau. O, fi'n credu heb os chi'n cael diwrnod anodd yn y gwaith neu mae rhywbeth yn poeni arnoch chi wedyn mae fe'n hyfryd gallu mynd mas a treulio ty bach amser gyda nhw a anghofio am beth I ni. Tu fas yn helpu fyd ond y cyffyle yn tanlinellu hynny fi'n credu. Yn bendant, maen nhw'n gymeriadau unigryw to bob un o'n nhw ac mae'n braf cael gwario amser efo nhw. Fel mae Beth yn deud, dim nhw'n caled yn gwaith adre allan rownd y ceie gyda'r cyffyle. Dyna ni, gold top. Enillydd pencampwriaeth y gyrru. Welwn ni ddo, wy'n credu, yma yn y prif gelch. Tipyn o waith
eto wedi mynd i lanhau ar ôl ennill yr holl gymalau yma. Mae'r gwaith efo'r gyrru yn does yn ddi-stop, dwi'n meddwl, llnau a polisio a... Odi. A fi'n credu, bod ni'n gwerthfarogi hynny, a gwir, fi'n meddwl a fydde rhywun fel Martin Clunes actually'n deall faint o waith sydd wedi mynd mewn i baratoi ceffil ar gyfer y sioia, achos fi'n credu, ond ran i, fydde cael gwobr gyda rhywun fel Colin Tibby falle yn golygu bach mwy mewn ffordd, achos mae fe actually'n deall beth yw i ddangos a faint o waith sydd wedi mynd mewn iddo fe, ond fi mor reidrwydd yn credu bod rhywun sy'n dod o'r tu allan yn deall yn gyfan gwbl faint o waith sydd wedi mynd mewn iddo fe, heblaw gweld y snapshot yma heddi. Pwynt i'w drafod. Pwynt i'w drafod, fi'n credu. Ond yn lun hyfryd y prynhawn yma. Gold top wedi plesio sawl un yma yn cystadlu ar ddydd Mawrth ac wedyn yn ôl ddoe cystadlu yn y pencampwriaeth gyrru. A mae yn ffefryn gyda pobl sydd wedi dod yma i'r eisteddle. Mae'r ymateb wastad wedi bod yn wych. Yndi, ac bod yna dipyn o werthfawrogiad yn does o bobl cyffylau a'r cyhoedd i'r cyffylau gyrru. A fel i ni wedi crybwyll, yr timlad o edrych yn ôl tuag at ddo, y dyddiau a fi. Rhywbeth nostalgic am byti ni. Nawr te, ele einon, yr ienga yn y cylch, o bell ffordd, sy'n ni'n meddwl. Yn nawr yn cystadlu gyda stretchod roulette. Yn 15 oed, ond wedi cael y prif bencampwriaeth o dan gyfrwy. Wedi ennill y cyffylau hela Sioe, neu'r merlod cyffylau Sioe. Mae eiddfedrwydd mawr yn perthyn i Ela Einon. Oes, fi'n credu. Mae'n eitha cwl dan bwysau fel arfer. A mae'r ceffil mae'n edrych yn hynod dda chwarae teg. Ydy. Wedi paratoi gyda help mam a dad, wrth gwrs. Ond Ela yn gweithio'n galed iawn ar ôl ysgol, fi'n gwybod. I wneud siŵr bod hi'n wneud y gorau mae'n gallu. Ydy nhw Martin Clunes yn dawel werthfawrogol o pa mae'r eiddfed mae Ela Einon yn y cyfrwy. Ac chi'n gweld ôl profiad mae'r rhai bod wedi bod yn y cyfrwy ers yn dwten fach. Ydy, yn siŵr. Fi'n yn credu mae'r tro cyntaf iddi fod yn y brif bencampwriaeth yma o dan gyfrwy, ond y tro cyntaf iddi gipio fe, fi'n credu. Mae meistrolaeth arbennig gyda'i yn dos o stretchol roulette. Oes, a mae'r berthynas, mae'r ddau hyn di ennill dipyn gyda'i gilydd, a mae'r ddau di ennill dipyn cyn iddyn nhw ddod at ei gilydd, ond mae'na berthynas hyfryd rhwngthyn nhw, fi'n credu. Mae fe yn edrych mor hapus gyda Ela, a Ela mor hapus, a fi'n credu bod ni'n mynd i weld Carla am nawr gyda Ela. Cer amdani, Ela. Da iawn. O, mae cro'n gwydd dy fi. Wedes i, mae'n broffesiynol tu hwnt am ei hoedran, chwarae teg iddi. Gwych gyda hi. Di roi sioe dda. Hynny, felly pencampwr tan gyfrwy fyny. I ni wedi cael y pencampwr gyrru, hefyd enillydd pencampwriaeth tan gyfrwy. A nawr ringside King Triton gyda Kate Williams. Kate Pittman, mae di priodi. A hydde nhw wedi ennill y bencampwriaeth ar gyfer yr adran B dan gyfrwy a wedyn y cil bencampwriaeth dan gyfrwy. Ie, werth atgoffa bod modd i'r rheini sydd wedi ennill y cil bencampwriaeth fod nôl ar gyfer prif bencampwriaeth cyffylau Sioe Frenhinol Cymru yn dos. Ydy'n digwydd yn aml bod rhai sydd wedi ennill y cil bencampwriaeth yn ennill y prif bencampwriaeth? Mae o'n gallu digwydd, yndi. Beirniad gwahanol, beirniad ffres. Mae'n eitha tebyg falle, ac mi allai ddigwydd bod un o'r rhai sydd yn mynd ar gil bencampwriaeth yn mynd ar prif obr, ond dyna fel mae o cystadleuaeth ar wahân, cystadleuaeth newydd mewn ffordd, a pawb o barn wahanol.
dyma'r tro cynta eriod i Martin Clunes i feirniadu ni ydy wedi cael profiad Na, o ma' fe feirniadu mewn wedi. sioe bach a Ma' fe sioe wedi. eraill? Fi'n gwybod bod e wedi beirniadu y prif bencampwriaeth yn Royal International yn Hickstead o blaen, ond mae yna 3 beirniad yn beirniadu. Maen nhw yn beirniadu gyda'i gilydd mewn ffordd gyda cerdiau. Maen nhw'n cael marciau ar gyfer popeth, marciau allan o 10. Ond fi'n cedi, falle bod fi'n mynd hollol siŵr, ond fi'n cedi dyma'r tro cyntaf feirniadu prif bencampwriaeth o'r math yma ar ben 'i hunan, ond fi'n mynd siŵr. Yn dipyn o gyfrifoldeb. Yndi, mae'n gyfrifoldeb mawr yn sioe frenhinol, ac ond parhau mae waith. Heniad Shaboom. Pencampwr mewn llaw. Cael sgwrs bach gyda Richard Miller. Chydig bach o hanes, bach o gefndir, pwy o wyr? Pa gyfrinachau sy'n cael ei rannu? Wrth gwrs, mae'r gaseg yma wedi wneud gymaint yn barod. Richard Miller, y chwith, a Meirion Davies ar y dde. Ond Richard Miller sydd yng ngofal Heniarth Shaboom. Y gaseg fach yma wedi perfformio dros y ddeuddydd dwytha, ac gawn ni weld os neiff i'r cystar rwan. A flaen rhoi steddle ar dorf yn cymeradwyo'n sydd. Mae hi wedi mynd a mynd yn dwi. Odi. Mae ddim di blino o gwbl, a mae hwnna'n dipyn o beth gan feddwl bod hi'n gaseg magu hefyd. Mae yna ebol gyda'i. Mae di gorfod mynd prynhawn ddoe, a wedyn heddi to ar gyfer sawl pencampwriaeth. A chwarae teg, mae ddim wedi blino, a mae chlystau di bob lan bob tro. Odi hwnna'n arwydd o iechyd da? Iechyd, hapusrwydd, a fel sy'n joio'i job fi'n credu. Yr is-bencampwraig yn y cystadleuaeth mewn llaw o bencampwriaeth mawr. Casgob Welsh Doll. Mae wedi bod yn brynhawn a hanner i'r teulu me ar ddwy chwar. Di darganfod bod nhw ym mis Hydref yn mynd i fynd i sioe ceffyl y flwyddyn, gan bod nhw wedi cymwyso. Gwych, ond hefyd yn gwybod faint o waith sy'n blaenau. Ie. A gaseg yma'n gwybod yn union bod y swclyn wedi diflannu o tu ôl iddi. Dangos pa mor gryf yw natur. Ie. A mae hon wedi mynd a mynd a mynd o ran tegwch ydi. A Hannah hefyd. O'n i byth yn meddwl na wedi tynnu Hannah ar y sydle sawl gwaith nawr, a mae Hannah wedi cael digon o waith, fi'n credu. Sia Hannah i gysgu am feiddydd, fi'n credu. Fi'n credu, falle fydd hi'n stiff ar ei. Synen ni ddim. Mae nhw i'w edmygu yn dyn nhw, y gwaith maen nhw'n neud o ran y dangos a'r paratoi. A fi'n credu, maen nhw hefyd wedi ennill yr Interbryd yn y defyd, a maen nhw wedi ennill gyda gwartheg y teulu Owens yma yn y sioe. Felly maen nhw'n bobl stoc ac yn bobl cyffylau ar y ddyrchog, gwych. A o le maen nhw to? Henffordd. Ochrau Henffordd. Ie, rhwng Lemster a Llanandras, Prestine. So just dros y ffin. O'n i'n clywed bod dad John wedi gorfod, mae fe'n meddwl bod e'n anlwcus os yw'n watcho nhw, felly ddoth e ddim i'w gwylio nhw yn y dosbarth, ond pan nath i ennill, wnaethon nhw weid bod rhaid, neu pan gath i falle'r bencampwriaeth benywaidd, wnaethon nhw ffono dad a gweud bod rhaid iddo ddod, a nath e llorio i ma mwyn dala y prif bencampwriaeth, a gweld nhw'n cael y Prince of Wales. A fe welodd e? Fe welodd e. Iawn. Os amcan dych chi, am ba un i chi'n credu eiff Martin Clunes? Beth? Wel, fi'n un am y merched, so licen i weld Ella neu Hannah yn ei chael i fi'n credu. Ella fel y ienga a Hannah gyda'r gaseg fi di meddwl
bod hi'n beautiful ers i gerdded mewn, a wedyn mae yna sawl un arall beautiful mewn yma, so sa'n siŵr, ond ie. Wel, mae penderfyniad wedi wneud, mae'n debyg, yn barod. Ie, beth ti'n feddwl dy David Gloi? Ela. Heledd? Ela. Na. Hannah a Ellie Owens. Casgo Welsh doll sydd yn mynd a brif bencampwriaeth y sioe. Mae'r stori yma yn gwella a gwella a gwella. Wi'm yn credu fydd llygad sych mae'r praw yma na fydd. Na. Mae'r stori'r ddwy war yma yn arbennig. Maen nhw methu deall beth sydd wedi digwydd, methu credu beth sydd wedi deall, a wedyn Alan cael y gil bencampwriaeth. Wel, y merched sydd yn mynd â hi. Y merched sydd yn mynd â hi. Girl power. Ie. Da iawn, Beth. Ie. Wel, mi fydd na ddathlu heno, dwi'n siŵr. Y merched yma wedi mynd syth adre neithiwr ar gaseg i baratoi ar gyfer heddiw. Do. Ac dwi'n siŵr bydd John a Philippa wrth i bodde. Ac o fan hyn, dyn ni jyst yn gweld Philippa yn yr cylch ymgasglu. Dwi'n siŵr bod hi wrth i bodd. Casgob Welsh doll. A wrth gwrs, ni'n cadw gweud am beth i Hannah, a mae Ellie wedi chwarae rhan hanfodol yn dyfefyd. Hannah fyna gyda casgob Welsh doll. Mae'n berchen i Hannah, gath Hannah i'w mhamu yn anreg deunaw gan mam a mangi. A wedyn wedi magu hon. Mae'r llinach y menwod yn gryf. Ydy Glei. Lle mae'n swyddogol. Ceffyl gorau Sioe Frenhinol Cymru 2025 yw casgob Welsh doll. A Hannah Owens ar y chwith fyny, a'r fi'n cael sgwrs bach gyda'r beirniad Martin Clunes. Wi'm yn credu bod wedi suddo mewn, nadi? Na, fi'n credu fydd hi'n watcho hwn yn y bath, falle nes ymlaen. A fydd e'n suddo mewn, o'r rhywbeth. Fel bydden ni gweud, bydd sgrwb ar Hannah. Bydd sgrwb, ie. Bydd angen gofal ar y cyhyren y dros y dyddiau nesa. I casgob Welsh doll a Hannah. Falle. Sash arall nawr. Mae'r golygfeydd mewn rhai i'w trysori yn dyn nhw. Mae'n edrych mor addfwyn fyna, dwi. Yndi, chwarae teg iddi. Na beth fi'n licio beth i'r cobiet yma. Maen nhw mor addfwyn, a wedyn mae'n dipyn o dan pan chi moyn e. Wel, ar sash na gael ei gwobrio gan Stuart a Dydd Lloyd o Llambed, wrth gwrs. Ac yn y cefndir? Ela yn wen i gyd. 15 oed. Mae'n braf gweld tair merch ifanc yn ganol y cyrch wedi neu be maen nhw wedi wneud. Maen nhw'n ysbrydoliaeth yn dyn nhw? Odyn. Girl power, ond hefyd girl power eitha ifanc. Fel bydden ni gweud yn rôl model gwych. Odyn. I ferched ifanc. Dwi'n siŵr bod y nifer yn edrych lan a train. Y ddwy chwar. Hannah a Ellie fyna. Ellie gyda'r ebol. A Hannah ar y chwith. Cyfer catalog blwyddyn nesaf, siwod? Heb os. Siŵr bod Martin Clunes wedi bod wrth i fodd mae prynhaw yma. A fydd e'n cofio'r eiliad yma am byth. Gobeithio. Dyma ni. A fe hunan wedi serchu at y ceffylau ers blynydde. Pan nath i ferch Emily
ddechrau dysgu marchogaeth. Ac mwyn ymuno mewn, fe gath ei geffil ei hunan a fe dyfodd pethau o fyny. Credu bod yna rhyw 12 o geffylau gyda Martin Clunes a'r teulu gyd. Cymysgef o Clydesdale yn credu'r Shetlands. Ie, pob math gwahanol fi'n credu. Ond dyna lun i'w drysori. Ie wir, un llun o filoedd yr wythnos yma, casgab Welsh dol, felly prif bencampwr y ceffyla yma yn Sioe 2023. Ond dwi wedi mynd nôl wyddona, 5 ydy hi. O'n i'n sefyll fan hyn am 9 o gloch y bore yma yn deud y byddwn ni cyn diwedd prynhawn yn gwybod pa geffyl ydy ceffyl gora Sioe Sir Gaernarfon. Ac dyna ddiweddglo da ni wedi i gael. Cyn i ni ddychwelyd i'r prif gylch ar gyfer cyflwyno y gwobra mawr, Martin Clunes yn amlwg wedi cael ei blesio. Mae o mor angerddol am geffyla. Doedd rwy'n ddim yn siŵr i ba gyfeiriad y bydda pethau mynd a gynta a'i ddileit wrth gwrs efo'r ceffyla trymion, ond yna y Cobyn Cymreig ac mi sonio ddo yn dos, da chi'n cofio sgwrs ges i efo fo'n gynharach heddiw yma. Mi roedd na Gobyn Cymreig, roedd ganddo dipyn o feddwl ohono fo yn ymddangos yn y gyfres deledu out there, welson ni yn ddiweddar. Ond ta waith am hynny rwan, dewch i ni fynd nôl at yn tîm ni wrth i ni dynnu tuag at ddiwedd yn darllediad ni. Dewch i ni weld erbyn hyn, mae yna gystadlu oes, mae yna wleidydda oes, geiriau Dei Thomas ydy'r rhain, a mae yna gyfeillgarwch yn rhan o'r sioe yma. Dwi'n siŵr, Meinir, dy fod ti wedi tystio i'r cyfan yn ystod y 4 diwrnod dwytha yma. I le mae'r 4 diwrnod wedi mynd, gwedwch, sy'n syniad y fi, ond mae'n hedfan heibio. Ac bod y cystadlu drosodd, mae dal yn fer o gwyllt yma. Y cerbydau gyd yn dod mewn nawr i gasglu'r holl anifeiliaid. A phawb yn gwenu, pawb wedi mwynhau mas draw yma, a o'r plant ifanca i'r hynna. Ond gallai weid un beth chi, gallai sicrhau chi bod y rhan fwyaf o'r arddangoswyr yn barod yn paratoi ar gyfer Sioe Frenhinol Cymru 2026. Mae'n dda gen i fod Meinir yn gwybod pa flwyddyn sy'n nesaf. Dwi wedi colli'n rhywydd yn llwyr ar hynny. Ond ie, Sioe Sir Frycheiniog fydd honno. Dyna'r sir nawdd nesaf. Mae yna gylchdro yn does. Pob sir yn Ithro yn sir nawdd. Ac fel o'n i'n sgwrsio'n gynharach efo John Owen, llywydd Sir Gaernarfon. Cyfle i bob sir roed i stamp ar faes y sioe yma am 4 diwrnod. Wrth gwrs, mae'r tymor yn cychwyn efo sioe y Gwanwyn yn ar Sioe Fawr, a'r cyfnod yn dod i ben wedyn yn y Ffair Eia. Felly, bryd hynny, fe fydd pethau yn cael eu trosglwyddo o Sir Gaernarfon i Sir Frycheiniog, a'r flwyddyn ganlynol Sir Fôn, Ynys Môn, fydd y sir nawdd. A mae'r cyfan yn rhoi blas gwahanol i'r sioia yma. Reita, dowch i ni fynd draw at Eiron rwan i weld o'n i'n faint o gama. Ti wedi bod yn cyfrif y gama, dwi'n gwybod ti wedi crwydro'r maes yma, wel ers dydd Sul a dweud y gwir, ond sgynno ni gyfanswm o gama erbyn hyn, sgwni? Ti'n gwybod be, Nia, o'n i'n cyfri bore di llun ac o'n i'n camu'n o fres, ond erbyn nos lun, o'n i wedi colli cawnt yn llwyr. Ac dim bwys faint o gamau dwi wedi gwneud, dwi wedi mwynhau bob un o'n nhw, dwi wedi crwydro i bob twll a cornel. Mae'n ardaloedd newydd, ardal y mel a'r blodau wastad yn codi'n nghalon ni, fyny efo'r hen dractorau, bob twll a cornel fel o'n i'n dweud, a dwi wedi mwynhau cwrdd y bobl. A mae wedi bod yn sioe i alw chi arni, dwi wir. Dwi wedi mwynhau un o'r goreion yn y marn ni. Ond cofiwch, dydy'r sioe ddim drosodd eto i fi, mae'n nos Iau, na dractors ar ôl yma, a mae yna fargeinion yn dal i'w cael, felly dwi'n mynd i chwilio am dractor fy'n adref o fi. Ie, ffwrdd y ti, gobeithio gei di hwyl arni, diolch i ti. Da ni'n dychwelyd rwan i'r prif gylch ar gyfer y diweddglo felly o bencampwriaeth y ceffylau. Yr holl waith, yr holl ymdrech, yr holl baratoi wedi talu ar ei gamfed, a Hannah Owens yn gallu datgan mae casgob Welsh dol yw prif geffyl Sioe Frenhinol Cymru 2025. Mae wedi bod yn stori o lwyddiant, mae wedi bod yn stori emosiynol, mae wir wedi bod yn dipyn o daith i Hannah a'i chwaer Eli. David Oliver a Beth Simons wedi bod yn gwmni fi trwy'r prynhawn, a fe ddechreuodd y siwrne ardderchog yma brynhawn ddo, yndo? Wel ie, Hannah wedi cael dipyn o lwyddiant, ac y ros cariad Hannah jyst yn mynd i cymryd y gaseg am ryw rhan fach a bron i'r swcle'n cymryd ffwrdd i hosti.
A mae mor bwysig yn dyw bod pawb sydd wedi bod yn rhan o'r magu, o'r paratoi, o edrych ymlaen at y diwrnod mawr, bod nhw gyd yn cael y cyfle i brofi'r wefr fan hyn. Odi, mae. Achos mae'n cymryd tîm i gael ceffyl o'r safon yma i'r cylch. Mae dach ac i wydeb wedi cael ddeuddydd prysur iawn a mae ddal i fod yn symud. Ydy. A mae'n dal i wenu, mae'n chystau ymlaen. Mae hon... Calon mawr ydau fi'n credu. I ti'n gallu timlo nawd? Fi'n credu. Lligau mawr addfwy'n dau, clustio ymlaen, yn joio'i job, symud ymlaen. Ac eto'n sefyll yn dawel, mae hwnna'n cymryd calon mawr fi'n credu. Ac ych chi'n gweld fyny Hannah Owens methu credu'r ffaith bod hi wedi mynd ar brif wobr, prif bencampwriaeth ceffylau Sioe Frenhinol Cymru. Does dim byd yn uwch na hyn fan hyn? Na. Y cwpan y byd. A'r ddwy chwaer fyny, da'i gilydd. Well, Hannah and Ellie Owens, I don't think at the start of the week you thought it was going to be finishing like this. Supreme champions of the Royal Welsh Show 2025. Can you say anything? No. I heard Dad has been banned again from coming today because we were told you don't win if Dad comes. So where's Dad right now? Dad is trying to sell lambs in Kington Market, I think. So, yeah, he's making money while we're trying to spend it. And he has no idea what's just happened. Oh, my God. No, he doesn't. Well, many, many congratulations. You have qualified for the Horse of the Year show in October. You've got to now keep these horses in great condition, which I'm sure you will. Many congratulations from all of us, and go enjoy every second. Oh, we will. Thank you. Thank you. Ie, dathlu. Am eich afbwynt ynde i gloi yn rhaglen ni ac i gloi y sioe anhygoel yma. Ie, mae wedi bod yn wythnos i'w chofio. Un o'r greon fel wedodd Eiron yn sioe a hanner, mae rhai cyfadde. Ac yng Ngeiria Myrddin ap Dafydd glywson ni ar ddechrau y sioe yma yn pwytho bro a bro yn gwilt ar faes y sioe ynde. A mae pob ardal yn ei dro fel o'n i'n deud yn rhoi di farc yn dydi. Ydy, mae e heb-ost ac o'n i bai. Ni gyd yn gwybod am y rhwystredigaethau cyn y sioe, ond oedden ni ddim i'w deimlo gwbl o gwmpas y maes yn unrhyw un o'r adrannau Cymru, y gorau o Gymru, a ni wedi codi'r entrychion fel oedd angen, ac oedd angen stoc o'r safon uchaf, ac ni wedi gweld e'n pob twll a chornel o'r maes yma. A diolch i Ifan fod Martin Clwns yn edrych mor smart yn y cylch na heddiw, ynde? Nes i gweld e fe rhai wythnos yn ôl, ac atgoffa fe bod rhai gwisgo'n smart yn enwedig yn y prif gylch. Bowl a hat a chwbl, war y teg iddo fe. Dipyn o brofiad iddo fo. O'r gorau, diolch i chi adra am gadw cwmni ni'r wrthnos yma. Da chi yn ôl heno? Nôl heno am 9 o'r gloch ar S4C fi, a Mari'n barod amdani. Ond diolch i chi gyd am eich cwmni a than y tro nesaf. Hwyl fawr.